Со мара дош вара шуна аьлла, хӀинца волуш ву со. Аллахе полный жов дӀайоккху хӀинца. Трон бега байта вай, Аллахе. ГӀозе йила, Бато. Дела реза хила. Аллахе дека дайта деза вай даже. Мажар доьлла хир ду цунна трон тӀехь хиъна Ӏийна. Аллахе дека вар ду вай, иншаллахӀ рахьман. Иншаллах, чеченский народ сделает опущенным Аллаха. Алхьамдулиллах. Вопрос только во времени. Смотрящий за путанами Аллах будет опущенным. Иншаллах рахман. Мы сделаем Аллаха самым опущенным всех существовавших божков. Вендетта или Эл пришёл вас поприветствовать. Таутский суд тебя всё-таки оправдал. Вот, рад тебя видеть в строю. Вот, будешь поднимать нам настроение. Спасибо большое. Приветствую, марш вола, природите свободными. Да, альхамдулиллах, по воле смотрящего за путанами Аллаха, кефиры всегда на моей стороне, потому что я говорю правду, какая бы она ни была. Говорить невозможно, если честно. Шалом, не получилось у меня мимо пройти, Вендетта. Всем шалом. Приветствую. Я здороваюсь, как кафир с кафирами. Всем здравствуйте. Здравствуйте. Хочу официально заявить, я как сионист дал Вендетте 100 долларов, он мне сдачу не вернул. Договаривались на 80. 20% как раз как Аллах. Всё верно. Машаллах. Чё за сдача там, Вендетта? Приветствую, Ладик, марш вола, шалом. Короче, это Мухаммед такию делал своим вот этим одноразовым, когда ночью нападая на спящих, а потом забирая у женщин, детей и трофеи, Мухаммед раскидывал всё, 60% оставлял себе, 60-70. Остальное муджахидам раскидывал, разбойникам. И первый отстёгивал Аллаху. Так, вот эти 20-25 Аллаху, 20-25 мне, 20-25 для нужд ислама. Остальную кость вот эту обеденную кидал муджахидам. Короче, поэтому они сейчас сегодня такие голодные, да, получается, потому что это обычай такой. Ну, ладно. Зашёл просто поздороваться. Всем здорово. Вот эти, получается, доля, да, которая Аллаху принадлежит, она вообще куда девалась? Аллах же как её использует? На постройку мечети в Чечне. Мухаммед на Аль-Бурак забирал её туда. И, короче, Аллах за это золото там Фирдоус, этот публичный дом обустраивает. Мрамор, золото, платиум, вот это, серебро, это же всё отсюда же забирается. У Аллаха там стройматериала нету. Это вот такой вопрос. Тебе доводилось проводить дебаты с мусульманами, вот чисто по их писанию, или ты просто хадисами их пуляешь? Да, какие дебаты с ним могут быть, если они ни один хадис, ни один тафсир аята не принимают? Это вообще, короче, кукухой поехавшие. Как не принимают? Они ж принимают, сами говорят, читайте тафсиры, там, Ибн Касира, туда-сюда. Не, когда я читаю, говорят, что это некрасиво бывает. Короче, я красиво читать не умею. Преподнести нужно, говорят, красиво. Ты вроде красиво поёшь, мне очень нравится. Я там углы просто не сглаживаю, а просто как раз-таки то, что они хотят скрыть, вот этом аяте, тафсире, там, хадисе, я как раз-таки на это ударяю. А когда ты ударяешь на то, что, ну, обычно вот эти муллы, балаболы хотят, чтобы ты закрыл глаза, вот тогда ты уже врагом становишься. Не, ну они говорят, что ты из контекста вырываешь, понимаешь, что ты в целом чего-то там не понимаешь. Ну вот часто Бхармату тоже предъявляют, что он как бы из контекста что-то там вырвал, сказал, там прочитал. Марша войла, Абрахам Линкольн. Марша войла, бля. Марша войла, приветствую всех. Так, это что у нас за эфир? Иншаллах, мы хотим Аллаха чуть с трона поднять, чтобы проветрил трон. В смысле, потеснить кого-то хотите на трон? Да, да, постоянно сидит же он на троне. Ну, нужно проветрить трон. А, Ибрагим, это ты, да? Шалом, шалом. Это... О, шалом тебе тоже. Это, меня блокнули с того аккаунта. Вообще, ну, не по адресу. Чё тебя блокать, я не знаю. Чё тебя блокать? Ты же вообще правду не говоришь здесь. Зачем тебя блокать? Ну, вот как раз, не знаю, ТикТок. Мы там, у нас тема была, и, короче, русские вот обзываются на американцев, вот это пин и там дальше вот это слово. Короче, я как раз-таки это критикую, да, осуждаю, и так это выражаюсь, когда я об этом говорю, и всё равно блокнуло меня вот это дело. Я всё равно, вот я такой человек, задам, наверное, в конце концов вопрос. Не знаю, во мне он такой сидит. По поводу трактовки. Вот трактуют, они же тоже, получается, трактуют, правильно? Они же не посланники, получается, да, те, кто трактуют, те, кто пишут хадисы. Они не пророки, правильно? Ну, как я это знаю, опять же. Да, да. Это не пророки, это обычные люди, которые просто берут, как бы читают, и вот как они понимают, и так трактуют, получается, да? Видишь, если о логике говорить, да, там, о логике, о здравом смысле, то вообще, если происходит какое-то божественное послание, вот, тот, кто его передаёт, он, как он в туалет, с какими камнями ходит, на ком он женится, я не знаю, что он там о ком-то думает, это вообще не должно иметь никакого значения. Вот по логике божественный посыл должен быть просто передан человечеству. Да. А тут получается, что это обычный мусульманин как бы это делает, да? Ну да, тут получается, что нам вот кумира вот так вот показывают, который помимо ещё божественного послания, ещё ты должен, как он, всё делать. И вот это божественное послание, оно тоже как бы получается, ты его не понимаешь потом, не можешь понять, и тебе нужно вот смотреть на то, как посланник поступал. А как он поступал, тебе разъясняют уже вот эти чуваки. Потому что ты тоже там не догоняешь. И они тебе говорят, где 9 лет, где не 9 лет, откуда считать, откуда не считать. И у всех там разные мнения, короче. И получается, ничего конкретного у тебя нету, и до бесконечности вот эти манипуляции всякие. Ну, я понял, это получается как бы как бы выпустили такой по шариату, ну, как это называется, да, вот как в Иране. То, что можно делать операцию, как бы, да, вот, геев. И почему они такой шариат выпустили? Потому что им, наверное, кому-то из них понравился какой-то мальчик, наверное, да? Только без полового органа, получается. Да, да. Да, да. Тот, кто за рулём, ему нравятся мальчики, поэтому на данном этапе халяльные мальчики. Потом другому нравятся, короче, вообще девочки, не достигшие зрелого возраста, там они становятся халяльными. И вот так вот на протяжении истории, да, какое-то вот эти вот менялись всякие там, вот эти диктаторы, халифы, там, правители, короче. И вот так это всё менялось. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху мусульманам, а остальным всем не мусульманам, вы все кафиры, муртады, наджасы, да полюбит вас Один. Ну, ничего, Один, не знаю, как. Маршалла, Криксрам. Да, маршалла. Модуш кӀентий. ГӀарчӀал, всё чётко. Шо, кстати, вот это Один, это слово, от слова один, да? Типа, ну, ага. Ну, как единый, да, как один, да, как единый там, как единый, да, вот так означает, да. Хочешь завербоваться в наш джамаат, Ибраим? Вообще не страдаю какими-то этими. Уже, да, А, я уже понял, всё, всё, понял, Ибраим, понял. Ты завербовался к яхудам. Я вижу, у тебя имя Абрахам. Ты больше даже не Ибрахим. Аузу билля, смотри, Прочитай его правильно, прочитай его на английский лад. Ну да, Абрахам. Не-не-не, на английский лад прочитай. Абрахам или как там будет, я не знаю. На чеченский лад прочитай сначала. Ну, Абрахам будет, если я начитаю на чеченском. Не-не-не, вот смотри, имя, вот это вот имя, да, Ибрагим, как чеченцы говорят? Ибрахим. Ну вот теперь то же самое на английском. Англичане как говорят? Это самое, слушай, Абрахам, яхуд наш, не надо щас это самое. Ну, всё нормально, мы свободные люди, у нас демократия, ты можешь завербоваться под яхуда, под мусульманина. Моё имя по-английски, вот как англичане его выговаривают. Лазик, ты знаешь, как англичане говорят? Абрахам. Авраам Линкольн. Авраам, Авраам. Это, ну, да, это не это. Абрам, Абрам. Нет, подожди секундочку, я скажу сейчас. Он получит, ну, этот, не по-еврейски, как он у нас слышится. Чуть-чуть по-другому это получится. У вас как, у евреев, как это? У нас Аврам, Авраам. Авраам, да? А он Абрам. Ну, Абрам, на английский лад Эбрем. То есть там вот так читается, почти как у чеченцев. Не надо, Ибраим, всё, не надо. Нормально, ты можешь быть яхудом, ничего страшного, ты можешь быть яхудом, читать свою Тору, Талмуд, там, Меня просто... ну, разные там мидраши. Не надо, всё нормально, Ибрахим. Ну, демократия, ну, Ибрахим, демократия. Я знаю, что ты яхуд, всё нормально, Ибрахим. Лазик тебе сейчас повторит, как это на иудейский лад. Лазик, пожалуйста, повтори ещё раз, как Авраам, Авраам, Авраам. Ну, я говорю на иврите, допустим. Я говорю с таким, ну, как вот это, я тяжело буду понять, но ещё раз, Авраам. Кикс, вот. Как тебе там? Вот Авраам. Ибрахим, Ибрахим, во ма во, я имею в виду, имя, во ма во, всё нормально, ду, Ибрахим. Во ма во, всё нормально. Имеется в виду, что англичане именно вот более, у нас похоже, как у англичан звучит это. Потому что меня дома родители Ибрахим называли. Не Ибрахим, понимаешь? Не вот так. А Ибрахим. И у англичан Эбрахим. Ну, это всё отмазки, я понимаю, но опять же говорю, это самое, Абрахам, ты можешь быть яхуду, я против ничего не имею. А у меня вот такой вопрос. Братом яхудом во Христе. Такой вопрос, вот, кстати, вот серьёзный вопрос ко всем, да, вот по поводу тех, ну, тех, кто мне может это объяснить, я имею в виду, да. Вот все же имена всех пророков, получается, в исламе, они же неправильные, получается, они изначально как бы были еврейскими, да. А как-то сделали, поменяли им имя. Они как раз таки говорят, что и называют себя этими же именами иудейскими, получается, только на арабский лад. Искажённым, да. Они наоборот просто говорят, что вы типа исказили. Я понял. Всё искажаете специально, чтобы запутать. Ну, а как, здравствуйте всем, как можно исказать имена своих предков и каким-то чужим людям дать, чтобы они там этим воспользовались? Не, ну вообще, как можно изначально, как бы, признавая Тору, говорить, что нет, его звали не так, и при этом ты признаёшь, как бы, да, первое Писание? То есть у них такая логика получается очень такая низкая. То есть как можно искажать имя своего прадеда величайшего, да, и дать людям ещё воспользовались этим? Можно поздороваться? Добрый вечер. Да, добрый вечер. Машо. Да пребудет с вами сила. Иншаллах. Вот кто-то приветствует тебя. Вендетту я знаю. Вот, ребята, вы же евреи и противоборствующая сторона мусульмане или кто? Или христиане? Да, да, мы здесь половина нас палестинцев, половина израильтян. Ага. А какой смысл, Абрахам, что ты топишь за Палестину? Я палестинец, я твой брат мусульманин. Абрахам. Я полностью топлю за Палестину. Я за то, что Абрахам, почему ты топишь за Палестину? Ты что, палестинец, ты араб? Нет. Ну а что тогда? Зачем ты топишь за Палестину? Для чего? Ну, Палестина должна, вообще вот это вот, скажем так, проект Палестина, он должен быть закрыт. И тогда всем будет нормально житься. Вот как закроют. Палестина должен быть закрыт. Как понять? То есть ты хочешь ликвидировать Палестину? Нет, Палестина должна быть свободна от Иордании, скажем так. Закрыть. Да, проект закрыть, и вот этих людей там, вот, нормально, короче, кто их сзади толкает, да, вот им как раз-таки Хорошо, аккуратно евреям что делать? А евреям что делать? Ну, правильно говорит, ты слышишь. Всем будет нормально, и евреи, и арабы. Ну, а евреи не хотят Палестину отпускать. Что теперь делать? Нет, Стэн, ты не услышал его еще раз. Палестина должна быть свободна от вот оккупантов, да. Будь то иорданцы, будь то частично ливанцы, там, ливанцы, хорошо, частично сирийцы, как бы, да. Она должна быть свободна. Израиль с этим не согласна уже много лет. Не так ли? Ну, конечно, не согласна, потому что это исторически, как бы, да, там находилось постоянно. Ну, не как государство, там, Иудейское царство. Ну, а почему тогда, было, да. Почему тогда они должны, ну, отделять Палестину, если они не согласны? С чего это? Так оккупировали, арабы оккупировали Палестину, в том-то и проблема. Не, если вот это вот проект Палестина закроется, все будут нормально жить, никто там, никаких этих не будут драконить против евреев, да, там, вот эти вот, на всякие террористические действия. Просто закрыть этот проект, вот эту, я не знаю, бесконечную вот эту рану, скажем так, не заживающую, её пора, всем просто лучше будет, если это... Хорошо, Абрахам, ты мусульманин или ты не мусульманин? Он запутался, Ибраим запутался немножко. Нет, он Абрахам же, да? Не, я не Абрахам, я Ибраим. У тебя написано Абрахам. Ну, это надо правильно читать просто. Это не по-русски читается Абрахам. Это Эбрахим. И я вообще-то 72% мусульманин. Понятно. 72% мусульманин. Он так говорит, потому что на самом деле он яхуд, он применяет стратегию такию. Среди мусульман ходит, он работает, кстати, имамом мечети. А в итоге что он делает? Он просто в мечеть ходит, ну, просто поставить галочку и кого-то поставить на карандаш, понимаешь? И там. У меня мечеть... Лишнего. А так он яхуд, ахи. А почему у тебя флаг Ичкерии, флаг Ичкерии является террористическим, не так ли? Азов, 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 אתה לא מבין אותם. Скажи, это реально так и есть. אתה דובר עברית, Стэн. Лазик, смотри, я ничего не имею против государства. Не, не, я просто говорю о... Тут шутят, шутят, всё, хватит, успокойся. Нет, смотри, ну, флаг Ичкерии, реально закон вышел, не я же его издал. Не надо тебе туда лезть, как Ичкерия. Что тебе в Ичкерии? Вот не защищай сейчас Израиль. Здесь не надо Израиль защищать, здесь нормально всё. Я согласен, что вот это вот сейчас в Чеченской Республике, ныне оккупированной, прошёл, скажем так, суд, и в суде они приняли, что Чеченская Республика Ичкерия... А ты откуда, Стан? Признать как террористическую организацию. Ты откуда, Стан? Я из Казахстана. А где, ой, подожди, ещё у вас это признано, что это непризнанный флаг? В смысле? А при чём тут Казахстан и Ичкерия? Я говорю то, что Россия, я говорю новость, делюсь, Леон. Новость. Хорошо, а что такое Палестина? Вот ты можешь мне объяснить Палестину? Что такое Палестина? Государство Израиль — это Палестина, да? То есть территория Израиля, да? Государство Израиль, верно же? А когда родилась Палестина? Полуавтономная, как бы, может, автономия, так называемая. Когда родилась Палестина? Кто создал Палестину? Как кто создал? Она же возникла из-за того, что, в принципе, я бы, ну, если мы не будем, Леон, если ты меня пытаешься выудить информацию, являюсь ли я там, поддерживаю арабов и так дальше. Интересно, как... Я тебе говорю, есть два, да, политический момент, есть здравый, и здесь есть религиозный. С какой точки зрения ты хочешь от меня услышать мое мнение? Просто интересно, насколько вы знаете всю информацию. Кто создал Палестину? Ну, смотри, я тебе говорю, со стороны здравого смысла война, ну, очень странная, потому что эти арабы бездельники, по сути, те евреи, ну, из государства Израиль, которое является развитой экономикой вообще всего Ближнего Востока, в принципе, ну, вот эта Палестина, она просто не даёт развиваться израильтянам. Могли бы интегрироваться в политическую жизнь, экономическую жизнь Израиля, приносить какую-то свою пользу для государства и радоваться. Я так думаю. Стан, да. Стан, услышь меня, услышь меня. Просто услышь меня, лёгкий вопрос. Я не знаю, почему так тяжело. Кто создал Палестину и когда она создалась? Оставь мне эту политику. Так Палестину, как её создали? Это, её, в принципе, она на территории государства Израиль была создана. То есть была Палестина, это была создана, ну, если ты хочешь сказать, что это французами, да, там, по-моему, или там, когда под французским протекторатом. Не, римляне, это было намного раньше, это были римляне. Да, это, ну, если ты говоришь тогда хорошо в историю, когда... Территория, территория. אבל למה תוקף אותו? אני לא מבין. Что, я не понял, что-то не то. Не, не с тобой, с тобой. Нет, если говорим исторически, это римляне упразднили Иудею, провинцию, из-за того, что евреи восстали. И потом воссоздали провинцию Палестина, да, Филистин, да, так называемую. Ты знаешь, что палестинцев называли евреев? Серьёзно тебе говорю. Ну, как бы, если с точки зрения религии, здесь есть разница, потому что евреи и арабы — это семитские народы. Послушай меня. Может быть, во всех книгах Палестину называли евреев палестинцами. Не, ну, нынешние палестинцы себя идентифицируют как арабы, мусульмане. А там, откуда эти нижние... Смотри, давай подчеркнем, что то, что Палестину у нас создал римский император, это регион был, во-первых, да? Да, окей? Провинция. Когда был переворот. Не провинция, а регион. Как Сибирь, Кавказ. Сирия, Палестина назывался. Сирия, Палестина. Вот. А палестинцем называл евреев. Может быть, в историю почитать. Да, я почитаю просто. В честь какого-то племени, да. А настоящие палестинцы, ты знаешь, кто они такие вообще? Вот как бы слышал о них? Не слышал. Не слышал. Если ты проверишь их фамилии, ты увидишь, что это Иордания, это тот же Ирак, Ливия. Зачем это филимстяне? Это настоящие палестинцы? Их, они есть вообще? Подождите, филистимляне и палестинцы — это разные вещи. Нет, это они. Это разные вещи. Филистимляне это были греки. Филистимляне — это арамейцы, филистимляне, как и финикийцы. Это все семитские народы, которые ныне исчезли. Существует группа семитских народов, где вы сами, собственно, евреи, арабы, получается, ассирийцы, да, по-моему, да, ассирийцы. Ну, еще, по-моему, кто-то, я уже забыл. Еще какой-то народ, который тоже входит в семитскую группу народов. Леон, получается, что и ладно, как это, здесь просто немножко получается, опять же, еще раз. Какое отношение евреев к арабам, скажем так? Можно узнать? Никакого отношения. Никакого отношения. Ну, а вы не считаете, что это как бы ваши родственные народы? Даже не двоюродные братья. Ну, как не двоюродные? Это же семитский народ, арабы и евреи. Если на то пошло, то это саудиты, как бы, да. Народ. Ну, это потомки Сима, да? Почему ты меня спрашиваешь, что такое потом семитский народ? Интернет это подключиться и Да ладно? Что ты мне в конце показал, Леон, как бы? Что доказал, я так и не понял. А что, да, слово, чурчун, мотосово, хуза. Микрофон. Короче, я не понял, при чем тут филистимляне и вообще Палестина? Мы сейчас говорим про Палестину, про Оттуда название, от них пошло название этой территории. Ну и ладно, ну пошло, ну при чем тут мы в Грецию пошли? Не от них, не от них. Ну пошло и пошло, и что теперь? Не от них, потому что у него была жена, похожая на это имя, он дал это имя. Сирия, Ну, Леон, да какое отношение нынешняя Палестина, ты имеешь в виду, вот нынешняя ситуация напряженная имеет к этому названию? Ну, никакого, это просто забрать у нас территорию. Все. Прямо тебе. Забрать у нас территорию под любым предлогом. Все. И мы кто-то начал, Леон. Говори как есть. Мы сделали большую ошибку. Не, подожди. Мы сделали огромную ошибку в 95-м году. Но мы ее это исправим. Исправляем уже. Что мы вышли из Газы, дали им Хеврон. Это подписали договор. Этот, подписали договор с ними. И даже вышли с армией, и да, платили им воду, газ и все такое. И договор Осло назывался. А когда они уже нападали, взрывали, мы там пытались с ними как-то так еще церемониться, после 7 октября все, тут уже пошел разнос. Газа больше не будет Палестины, это уже факт. Это уже после Ирана мы вернемся обратно, вернемся опять в Газу. И просто их завели в угол. Их сейчас завели в угол. Когда мы ударили по Катару, напоминаю, да? Потому что у нас были там заложники. Все поняли, что у нас уже свисток горит, и мы уже идем в расход, всех кидаем в расход. Катар надавил на Хамас сдать нам заложников, всех, даже живых и мертвых, и тех, которые они держали до 7 октября, там тоже были. Вот. И они их заставили сдать оружие. Все понимают, что они не сдадут оружие. 2 недели назад был уже переговоры, спросили: вы готовы сдать оружие? Они говорят: нет. Все, после Ирана придут сейчас в Газу, откроют границы Египта, хотят или не хотят. И все. До свидания. Леон, сделай доброе дело, пожалуйста, задай вопрос своему ChatGPT, как вообще появилось такое название Палестины? Вообще, как эта территория, в честь кого назвалась, как Палестина? Приветствую всех кафиров, яхудов, многобожников, безбожников. Этого Леона кто поднял? Этот вообще страшный еврей. Народа филистимлян, тех самых, которые в Библии воевали с Давидом и Самсоном. Египтяне ещё в 1150 году до нашей эры. То, что я тебе и рассказываю, Лазик. Да, а что ты мне рассказываешь? Подожди, а что ты, нет, ты рассказываешь, что это греки. Ну да, что рассказываешь? Да, всё. А твой чат GPT говорит, что это племя больше не существует, как бы их просто нету, как бы, да. Ну да. А теперь потомки, а теперь вбей в потомки. Кто ихние потомки? Они ушли отсюда. Неважно, вбей, ну да, оттуда твои факты, как бы, да, неважно, вбей туда же, да, вбей туда же, спроси его, кто ихние потомки. Ты что, не знаешь это, про царя Давида? Я-то знаю, я-то знаю по ТикТоку, ну как бы, то, что я знал, оказывается, неправда получается. А когда мне рассказывает кто-то из греков, да, это. Вот сейчас вбей, вбей сейчас, вот задай вопрос. Кто ихние потомки? Да. Кто ихние потомки? Кто ихние потомки? Филистимлян, ну, добавь там, кто ихние потомки. О, блин, сбилась. А что тебе рассказали египтяне? Ну-ка, да, послушаем. У тебя написано в Торе это. Ну, что греки? Ну, давай тогда. Представь себе даже. Не слышно. Кто был ихние потомки? Кто есть ихние потомки, а не кто были. Нет у них потомков, они ушли отсюда, греки. Ну, а так ты мне сейчас расскажешь, что это греки. Бля, у тебя в Торе это написано, про царя, псалмы царя Давида. Ты что, прикалываешься, блин? Что они потомки их. У тебя Давид с кем дрался? С кем Давид дрался? Давид. С Голиафом. Царь Давид. А кто он был? Филистимлянин, но не грек. Ну, откуда они пришли? Я не знаю, откуда они пришли, но они пришли, как бы, но это не греки были. Все, Лазик, оставь меня. Не, давай, ну-ка. А что потом с ней произошло? Прочитай, даже фильм есть про это. Ты что, серьезно, блин, такие вопросы задаешь? Ну, я не знаю, это, ты как бы, когда ты... Тебе какой-то грек рассказал, тебе какой-то грек взял, рассказал. У тебя есть книги, исторические книги, это все. Ладно. Что они греки? Они греки. Что, не знал? Хорошо, нет, опять же, я не хочу спорить, греки ли, да или нет, как бы, но это для личной информации, потому что я считал по-другому, я это имею в виду. Что ты считал? Я тебе только что сейчас сказал, что они греки. Нет, он только что не сказал никто, что это греки. Ты сказал. Там шел спор, что они были или с Афин, или с Крида. Вот. А между ними там идет... Потому что в то время каждый остров, он имел какой-то свой клан, свою силу, понимаешь? Они не были объединены. А как 300, как этот, как это с этим, ну, с троянским конем. Леон, а у вас есть еврейские курейшиты, хушимиты? Хушимиты, все у нас есть тут, блядь. Лазик, бэмен. Да, чё бэмен? У тебя фильм, когда троянский конь был, когда это же все были греки между собой дрались. Ну, были греки, но называли они себя греками же на тот момент, как эти себя назвали римлянами. Ну, может, на другом языке, как бы, да, но не называли себя филистимлянами там и так далее. Ну, хорошо, да. Ну, хорошо, может быть, я что-то не знаю 100%, скорее всего. Не 100%, как бы, скорее всего, а точно не знаю чего-то. Ну, тут и как бы, вот как я знал. Теперь я интересуюсь, мне интересно стало. Лазик шмазик. Хьяр чуркш, хьяр йохш. Вот так вот. Спасибо тебе. Я надеюсь, это был комплимент, да? Я вижу, ты закидываешь мне, Михаил, комплиментами. Это твой брат мусульманин, Лазик. Тебе, ой, короче. Братуха, как ты, ле? Как ты там, как там Дон поживает, ле? Че он там вообще? Говорят, болеет вообще, совсем больной стал. Да, просто все мусульмане боятся это говорить евреям в лицо. А так вот так они про вас все думают. Ну просто кишка тонка сказать это в лицо евреям, что они о вас думают. И именно вот эта фашистская идеология аморальная, вот эта бичевская, рабская. И вот эта идеология заставляет их о евреях так думать. Бичуганы грёбаные. Ну, он не бич получается, он получается как бы это, раб, а раб как бы теперь потом своего ребенка так делает рабом. Ребенок же не бич получается, если он такого же его научит. И так дальше идет. Да, не, просто сегодня, чеченцы, вы скажите арабам, что русские ваши враги, и что каждый араб должен говорить, что русские их враги. Арабы вас нахрен пошлют. Потому что они и тогда, и сегодня взасос целуются с тиранами, вот теми же, такими же самыми тиранами, которые ездят на горбу русских рабов. А на арабских рабах ездят Бен Салман и вся эта хуешиты, хуйшемиты, кто их там, вот эти 25 тысяч голов. На полмиллиарда голов ездят вот эти 25 тысяч голов. Вы все рабы. У вас рабский менталитет, у вас рабское нутро, мышление. Но мы не хотим. Вот я вас просто прошу, скажите арабам, чтобы они на весь мир, как вы сегодня говорите евреям вот эти гадости, скажите арабам вот такие же самые писать про русских. Они вас нахрен пошлют, все до единого. Скажут, что им русские ничего не сделали. А вот вы конченые, вы опущенные, вам врагов сделали арабов, евреев врагов для чеченцев сделали арабы. Да-да-да, да-да-да. Вот эта сказка бедуинская, грёба, вонючая. Чем больше копаешься, тем больше воняет. Трусы конченые. Да, это просто элементарно этот. А кто говорит, что мы в арабов нуждаемся? Кто тебе это сказал? Я говорю, ты куда будешь раком вставать? Подожди, без Каабы. Куда ты будешь паломничать? Дань куда будешь платить? Алло. А? Какую дань? Без арабов вы, вашей религии нету. Арабы хозяева этого дерьма. Ну, из-за того, что у них находится святыня, мы должны. У них находится все, у них находится, что у них находится вся Но, окей, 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 тогда смотри, всё у них. Ты арабский знаешь вообще? Тогда почему? كيف حالك يا أخي؟ Смотри, католики, когда едут, католики, сабр де, сабр. Ну, подожди, католики не лохи, в отличие от вас. Тоже катаются в их святыне. Ну, вы, когда на хадж едете, сколько с головки там стрижут с вас? 56 миллиардов долларов в год. Мал, подожди, подожди, а ты что так отрицаешь? 56 миллиардов долларов каждый год. А Ватикан, они бесплатно, что ли, ездят? Ну, спроси у них, я не знаю. Камень, где вы целуете? Не, ну подожди, ответь мне на вопрос. Ватикан, что ли, бесплатно катается? Те же самые язычники. Подожди. Не, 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 не. Окей, окей, короче, смотри, ответь на мой вопрос. Ватикан бесплатно катается? Чтобы поцеловать камень, чтобы поцеловать камень. Визу оформляете бесплатно в Ватикан? Не, подожди, подожди. Визу бесплатно? Визу ты бесплатно оформляешь, когда в Ватикан ездишь? Всех приветствую. Тебе говорят, чтобы поцеловать черный камень, ислам вы это платите деньги, едете и там погибаете. Да, это арабский бизнес, весь мир. И вы это прекрасно знаете, что вас стрижут как лохов. Да-да-да, вас вообще за лохов не считают арабы. Окей, окей, но я тебе говорю, что Ватикан бесплатно. Даже вот этот Хабиб Нурмагомедов, Ислам Махачев, вот видишь, у них миллиарды денег. Вот видишь, они за арабов выступали под арабскими флагами. Поэтому они деньги дают, едут, ихний камень целуют, голову кладут, плачут, молят этот камень, долбятся, понял, подожди, подожди, в него. Подождите, ребят. Ну окей, а ты когда в Европу едешь, ты не принимаешь конституцию европейскую? А? Слушай. Я, Лазик, ты у меня спрашиваешь? Двойные стандарты. Секунду, да, да, да. Не, не, секундочку, Хоков, секундочку, да, если можно позволить, да, пускай Леон, он просто у вас разговор какой-то происходил здесь. Да, я просто был немножко занят, сейчас я, на, Лазик, раз ты не знал, я тебе... Ну, все, я узнаю, может, что-то новое, как бы, да, для себя. Пускай говорит. Ну, я чат-GPT имею в виду. «На» — это русский предлог, который чаще всего значит «он». Например, Книг. Что это? Сейчас, сейчас. Я думал, ты знаешь, поэтому я это лениво тебе отвечаю. Да, филистимляне были пришельцами из Эгейского мира, очень близкими к грекам, точнее, к микенской культуре, которая рухнула около 1200 года до нашей эры. ДНК-исследование 2019 года из Ашкелона показало, в начале Железного века там внезапно появляется европейская примесь. 20-70% генов ближе всего к древним жителям Крита, Испании и Сардинии. Через пару поколений эта примесь размывается. Они быстро смешались с местными ханаанеями. Археология тоже подтверждает, их ранняя керамика почти точная копия микенской, позже стала знаменитой двухцветной филистимской. Дома, очаги, ткацкие грузила, даже любовь к свинине – всё из Эгейского региона. Обычаи, не потомки, Леон, обычаи, обычаи. Потому что они проживали там. Это две большие разницы, Леон. Слушай дальше. Так что нет, они не были греками в классическом смысле. Не афиняне и не спартанцы. Это были беженцы с моря, часть народов моря, которые после краха микенской цивилизации приплыли и осели на побережье нынешнего Израиля. Но по происхождению, да, ближайшие родственники древних греков. Арм, Арм, ты не ответил на мой вопрос. Я такой же родственник. Я, Леон, Леон, то, что сейчас рассказываешь, братан. С какого острова они пришли? Подожди секундочку. То, что сейчас рассказал, я такой же, братан, и ты такой же. Откуда бы ты ни приехал. Не, они, в чем заключался твой вопрос? Но мы при этом евреи. Ответь на мой вопрос. Ты упрекаешь, что там... Секундочку, да, ребят. Хабиба, там, Чимаева, что они якобы выступают под арабским флагом, что они якобы получают с них благо. Окей, когда ты в Европу едешь, ты следуешь же законам европейского согласия. Ты получаешь пособие от Дании. Библия. Я, во-первых, в Европу не езжу, я живу в Грузии. Не, ну это пример. Я слышу тебя. Я не могу слушать. Ну хорошо, давай теперь сравним Люди законы Европы и законы арабов. Да, они пришли с Крита. Я тебе говорю просто, ты же принимаешь конституцию их той или иной страны, которая находится в Европейском Союзе. Хорошо, хорошо, давай. Леон, Леон, я не могу тебя, братан, слышать, потому что Один момент, один момент. Подожди, Европейская конституция пять раз в день нужно вставать раком и каждый год платить 56 миллиардов долларов. Я не пойму. Ну, ты зачем сравниваешь? Смотри, вот ты зачем говоришь Европейская пункты? Я тебе просто говорю. Он вот вашим мусульманам приходится кефиром, раком вставать пять раз в день. Приходится или нет? Ой, Самвел. Алло, чё ты кричишь? Закрыл, я вопрос задаю. Смотри, ответь на мой вопрос. То есть вы, нет, вы нет, сначала ты будешь отвечать на вопрос. Я тебе приведу шесть аятов и хадис достоверный сахих, в котором Аллах и пророк отрекаются от мусульман, которые живут среди кафиров. Вот вопрос у меня в чем? А почему вы вот своих вот этих так называемых муджахидов, мусульман опущенных, не заберете с Европы? Забирайте их. Во-первых, Европа — это не религиозная страна, это демократические страны во многих конституциях. Там не Но там же живут люди других религий, там же живут люди христиане, буддисты, иудеи, там же живут люди других религий. Да они же среди них там живут. Имеется в виду, где руководство кафиров, видите, как я тебе говорю. Ну, но так, они не... Но так они в этих же странах не как раз таки руководство кафиров. Они же не К примеру, даже Республика Дагестан под руководством кафира. Президент Республики Дагестан христианин. Меликов, он христианин. Я тебе еще раз говорю, у них в Конституции есть какая-то закрепленная религия или нет? Ответь мне на этот вопрос. Да нигде нету закрепленной религии в Конституции. Ну вот, нигде. Я вопрос ответил. Сама суть того, то, что президент, глава президента, там, премьер-министр, они все христиане. И эти мусульмане живут по тем законам, которые написали как раз-таки президент. Вот эта конституция, она составлена этим президентом, а этот президент другой религии. К примеру, те мусульмане, которые живут в Америке, они живут по приказу Дональда Трампа. Те, которые живут в Дагестане, живут по написанному приказу Путина и Меликова, которые оба христиане, не мусульмане. Они следуют законодательству, в чем минус? В чем минус? Ну это же законодательство написали и подали и изменили именно кафиры, ну по-вашему. Их же кафиры изменили. Но смотри, я же тебе еще раз повторяюсь. Конституция той или иной европейской страны, будь ли это США и другие, Австрия, не знаю, там есть какая-то закрепленная религия на законодательном уровне? Закреплённой религии нет, но те, кто подали эту Но вот эта страна не являются по религии христианами, то есть те, кто составляли и писали, и давали. Эта страна не является религиозной. Хорошо, вот сейчас по Конституции ты живёшь в Российской Федерации? Что? Ты живёшь в Российской Федерации? Я тебе не буду говорить, в какой стране нахожусь. Если ты живёшь в Российской Федерации, где живёт до хрена мусульман, это как раз таки православная страна на законодательном уровне. Президент православный, ходит в церковь. Я тебе говорю, президент Тысячу видео могу тебе показать. Президент и конституция — это разные вещи. По конституции это православная страна, по конституции. Покажи мне пункт Конституции, где Россия православная. Ребята, минуточку, пожалуйста, минуточку. Вендетта здесь? Вендетта? Да, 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 Лео. Глянь наверх. Да, вам Аллах помогает, 100%. Ребят, можете говорить, извиняюсь, сейчас прибил. Баракаллаху фик, ахи. Покажи мне пункт Конституции Российской Федерации, где там написано, что на законодательном уровне укреплена, там, закреплена православие. Я тебе покажу пункт 5, сура 51 аят, в котором Не, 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 подожди, подожди, просто я тебе Конституцию Аллаха читаю. Подожди. Я ему говорю. Я читаю Конституцию Аллаха. Смотри. 5 сура, 51 аят. Подожди, да, подожди, Иудеи, христиане друг друга братья, помогают друг другу. А дело в том, что вы живёте среди других религий. Я по Конституции сейчас, давайте я прочитаю Конституцию Аллаха. Он не успокоится, пока я не прочитаю. 5 сура, 51 аят гласит Конституция, Коран, Камасутра Аллаха, что иудеи, христиане друг друга братья и помогают друг друга, а те, кто просит помощи у них и имеет с ними дружелюбные отношения, сами являются одними из них. Машалла. Процитируй ещё раз, процитируй ещё раз. Иудеи, христиане друг друга братья, подожди, подожди, подожди. Давай легче. Скажи мне суру, аят. Не берите в друзья и помощники иудеев, христиан. Они помогают друг другу. Если же вы поступаете так, Подожди, процитируй мне суру и аят, процитируй мне суру и аят. 5:51. 5:51. Сейчас, сабр, давай я считаю. 5:50. Представь, мусульманин пошёл аят искать. Ребят, он не понимает, я к тому Значит, вернёшь потом, я пошёл пока что. Всё, давайте. У них в Дагестане, всем свободным людям. Спасибо, Ладик. Давай, давай, удачи. Давай. У них в Дагестане, где вот сейчас все вот мусульмане дагестанцы, у них президент ихней республики, глава республики Меликов, который лезгин, наполовину русский, он прямо говорит: «Я православный христианин». Могу тысячу видео найти, скинуть. Машаллах. Ну и чё? Это его выбор, бро. Так они же все живут под его правительством, они все живут под его Помнишь вот этот, который был там? Ну а в Конституции, бро, в Конституции, а решил Конституции. Подожди, подожди, Абдулатипова, помнишь? Абдулатипов как раз таки говорил, что он на вертолёте летел, и там стреляли, и он автоматически перекрестился. Но если человек исповедует ту или иную религию, как это относится к всему народу? Заранее перекрестился. Во имя Аллаха. Просто ноль аргументов. Вообще, хабар Особенно история. Вообще, вообще. Сабар де, а хӀун бу? Петуши ца деш. 5:51 дӀадеша. ХӀинца хьаделла. Со петуши ца деш вац. Вот сейчас открываешь 5:50, ну, та нормально вистхила, хӀун къамел, нах, я эти. Открываешь 5:51 и читаешь. И никто здесь никому ничего не говорит. Просто возьми и прочти, и всё, ты поймёшь, что ты можешь вот у Леона вот этот вот аватарку взять и себе её туда поставить. Да, можно, крест можешь повесить. Леон, вот звезду Давида, потому что ваш Аллах говорит, что они братья и помогают друг другу. А вы Которые вот к ним ходите, у них помощь просите, у евреев, у христиан, вы сами являетесь В те времена, потому что в те времена А, там так и написано, да, потому что в те времена. Ты там так нашёл. Коран Ну, а когда этот хадис, когда этот хадис, это, когда Коране сказано, Коран когда, в какие времена спасался? Он же не сразу в один момент спасался. Да мне какая разница, какие времена не спасался? Ну, я тебя цитирую же, я тебе говорю, 29-й. Какие времена? Аят послан до скончания веков. Ты что, хочешь? Хорошо, если Давайте тогда оставьте Коран в то время. Когда была, в 7 веке оставьте свой Коран. Сейчас я могу менять. Я тебе говорю, были хочу, да? Я могу менять Коран, как я хочу. Были спосланы, когда были битвы. А при чем здесь битвы? То есть давай я буду менять Коран, как я хочу, искать. Окей, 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 смотри, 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 окей, давай, короче, мы вернемся. Ты же это еврей, да, по национальности? Окей, мы, короче, вернемся. Представь себе, что твою семью всю вырезали, да? Конечно, это не желаю никогда, но мы просто представим. Твою семью всю вырезали. Не, давай твою семью. И человек, вырезать, который... Давай представим твою Не, я тебе говорю, это как пример. Я тебе же говорю как пример. Я же тебе говорю, давай как пример. Как пример. Я же тебя предупредил. Не, давай как твою Не, ну я же тебе вопрос, я же тебе говорю, просто проверяю, смотри. Ты можешь твою другого семью, представить. Твою семью вырезали, и человек, который это содеял, он тебе дает какую-то подачку. Ты бы взял бы от нее это или нет? Ты бы его возненавидел. Послушай, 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 послушай. А, он хочет сказать от Путина, да? Путин, который мечети мусульманам строит, Путин, который зарплаты муллам дает. Вот ты это имел в виду сейчас, я правильно понимаю? Я, подожди, я ему задаю вопрос. Я правильно понял тебя? Подожди, ты взял бы от него подачку? Понял. Дай ему ответить, Пинко, послушай меня. Пинко, я тебе говорю, вот слушай. Если бы, не дай бог, мою землю бы захватили бы, мою землю, я бы костями, и мы все бы костями легли бы, но мы бы отбились бы. Понимаешь? Ну вот. И так вот мы... Секунду, секунду. Мы отбились бы, отбились. Мы бы ни под кем не были бы. На нас нападали семь стран, пять стран, шесть стран. Сейчас восемь стран, мы здесь деремся с Ираном. Для чего? Мы каждый день воюем за нашу землю, каждый день. Каждый день мы, Так мы соблюдаем ты наши... подтвердил то, мы что ты не взял бы никакую подачку. В этом и есть весь смысл. Так ты взял подачку, ты А почему тогда у Путина берут мусульмане подачку и еще раком встают перед Путиным? Да. Я не понимаю. Да, да, да. А почему мусульмане едут? Тот же Кадыров говорит: я пехотинец Путина. А почему, а почему, а почему? Смотри, я ответил на вот твой Подожди, вопрос. Почему ты не ответил на вопрос? Ты сам себя зарыл. И ты сам себя зарыл в этом Почему, вопросе. Почему? Я тебе ответил на твой вопрос. Вот, давай скажем так, вот смотри, ты интересовался своей историей своего народа до ислама? Интересовался. И что ты узнал? Что я узнал? Ты интересовался? Узнал, что мои предки были в какой-то период были язычники, в другой период были православными. Окей, смотри, пришел ислам, не, даже не, смотри. А какие территории были ваши, ты знаешь? До Дагестана. Если Нет. брать в общем Нет. чеченцев и ингушей. Нет, нет, нет. В период, До Дуная, когда, в период, когда ислам пришел, было до Дагестана. Нет, нет, даже больше. Да, иди дальше даже. Ну дальше окей, иди. Короче, допустим, нет, давай, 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 Понимаешь, что получилось? Цитирую, что ты хочешь Пинко, сказать этим. Пинко, я тебе Ну хочу ты, сказать, что нет, пришли окей, окей, ты сейчас мусульмане. хочешь привести к тому, что ты хочешь привести к тому, что якобы ингушам, чеченцам ислам навязали мечом. Но это не так. Нам ислам Не, не, принес послушай, ты один же за меня говоришь. Кута Хаджи. Ты же за меня говоришь. Послушай, подожди, подожди. Ну я Давай знаю, по к чему ты очереди. это ведешь. Ну я это знаю, к чему ты это Не-не-не. ведешь. Получилось так, что твою историю стерли. Но я тебе хочу И вписали ответить, что ислам нам не и вписали принесли мечом. Нам ислам принес наш человек. Секунду, подожди, ты услышь меня. Тебе навязали другие традиции, другую религию. Мне не навязали, и моим предкам не навязали. Мои предки это приняли. Хотя некоторые не приняли, некоторые приняли. Цундела хьан предкашна не навязали. Вот на чеченцам пытались Те навязать. Предкаш суьле бац. Дер бу-кх. Кунта Хаджи нохчи вон. А вон Мича Кунта Хаджи нохчи? А? Кунта Хаджи нохчи. Кунта Хаджи нохчи. Цунах муча сохранить. Кунта-Хьаьжа нохчи ву бара. Цун каш муча хва. Цуьнан каш миччахь елахь бо, Кунта-Хьаьжа нохчи ву бара. ХӀа. Мичара хаьа хьуна? Потому что, хӀинца, Мичара хаьа хьуна боху, потому что ца боху. Давай, давай, шен нохчи мотт буьйцуш хана. Нохчи мотт буьйцу, хьо ву кхузахь. Я нохчи хуьлу. Сейчас, Вендетта, секунду. Давай далеко не ходить. Пришли русские. Давай сейчас, говорит, пришли русские, захватили твою землю. Захватили твою землю, твой дом. И ты сейчас сидишь и радуешься русским. Я не понимаю. Куда это, докуда это? Подожди, подожди, астагфируллах. Ну. Бля, где я упоминал, что я радуюсь этому? Где я упоминал? У тебя, что значит, ты не радуешься, да? Подожди, Леон, 2 минуты. Подожди, пожалуйста, Леон, 2 минуты. То есть ты не радуешься тому, то, что русские пришли и захватили Чеченскую республику, правильно? Какой ты тупорылый, то есть ты категорически против этого, правильно? Подожди, я же тебе не говорю, против я или за, я же тебе это не говорил. Нет, я тебе задаю прямой вопрос. Ну, а вы откуда-то берете, что я за? Вот смотри, ты против того, что Российская империя владеет Чеченской республикой, то есть Чеченская республика в составе, в Чечне, я тебе не буду на этот вопрос отвечать. У нас другая дискуссия, у нас не политика. Нет, я хочу из этого вопроса прийти к другому вопросу, сделать антоним двух вопросов. Он боится Путина больше, чем Аллаха. Он не будет отвечать. Хорошо, Вендетта, у меня к тебе вопрос тогда. Вендетта, ты за то, что Российская империя взяла под свой контроль Чеченскую республику, территорию Чечни и Ингушетии? Я за то, чтобы Россия убралась с нашей земли. Я за то, чтобы ислам убрался с моей территории. Вот, подожди, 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 насчет ислама сейчас будет вопрос. По той же самой системе, как Россия пришла в Чечню и в Ингушетию, по той же системе и пришел ислам со своим халифатом, арабский халифат, 600-й, 580-й Но у нас никакого урона не было. Год. У вас урона не было, потому что вы подлегли под арабов. Вы легли под арабов, поэтому у вас урона не было. Вы чеченоговорящие силой, вы продали задницу вот этим арабам, вот отправляли 300 девственниц каждый год и жили под их халифатом. Вы своих девочек и девственниц отдавали в Дербенте. У вас в Дербенте мечеть стоит, которой 800 лет. Покажи в Чечне одну мечеть или в Ингушетии, которой 300 лет. Одну мечеть. Одну мечеть. Я тебе еще раз говорю, окей, тогда почему исламизация началась с первого тронного с чеченцев? Тогда зачем чеченцы, если будучи, почему они приняли ислам, если это от чужого человека Ни один чеченец ислам не принимал. Нам сделали такие суфизмом. Суфизм, уйгӀа. Но суфизм это и есть часть ислама. А суфизм это пришло со ислам. Это турецкая параша. Суфизм это одно из течений. Суфизм это полный ширк, бидъа. Грех, который Аллах никогда не простит. Это ширк. Является частью ислама. Это ширк, это никакая это не часть ислама. Но суть в чем, а все суфисты, все другие течения себя называют ислам. Они верят, это является частью ислама. От какого-то там течения это не меняет суть. Мы все мусульмане. Хорошо, тогда почему некоторые Сейчас, подожди, брат, сейчас, минуту, подожди, сейчас я конкретный вопрос дам. Зикар деш, зиярте вуьйцу устазашна мел луш берш бусалба буй? Жоп ло, микрофон. Юха ал. Зикар деш берш буй? Уьш ши, зиярте боьдуш, зиярте бечу нахе доьхуш берш ши, устазашна мел луш берш бусалба буй? Хьала, зикр запрещённый, я буй я бац аьлла боху. Хьала, у тебя вопрос, смотри, давай его разберём сначала. Зикр не запрещён. Уьш бусалба буй я бац? Зикр не запрещён. Эй, зикр как не запрещён? Это бидъа, это нововведение, это ширк, это хуже голубых считается по исламу. Автоответчик закрой свой. Тебе вопрос задаю ещё раз. Являются ли мусульманами те, кто делают нововведение, ширк, зикр, вот и бовда бовч. О, хула, хулала, хула, хулала, боже, зикр де, абарде, вопрос да чекъдаьлча, хьахлебарес дакъолу цхьа минута. Автоответчик, Пророк Мухаммад же не делал этот зикр, Али ибн Абу Талиб не делал этот зикр. Никто, ни пророк не делал, ни асхабы не делали. Он прекрасно это знает. Никто не делал этот зикр. Ни Умар Ат-Табари, ни Али Даже если человек делает, он является мусульманином. Какая разница, какая у него акида? Мы все мусульмане. Подожди, подожди, Вендетта, ты говоришь, мы все мусульмане, какая разница, вы все мусульмане, какая разница акида? Правильно? Ты только что это сказал? Никаких чеченец никогда не был мусульманином и не будет, да, мула. Смотри, Пехко, как ты говоришь, какая разница, какое течение, какая акида, вы все мусульмане, правильно? Это твое выражение было. Ты отвечаешь за эти слова сейчас? Да, я имею в виду, Теперь у меня к тебе вопрос. Это, что мы верим в одного, Хорошо, в одного теперь у меня к тебе вопрос. Если нет разницы, какая акида, и вы все братья мусульмане, то почему больше 300-400 лет шииты и сунниты друг друга в задницу долбят? Почему? Потому что это была борьба за власть после смерти. Так вы же братья, какая разница? Вы же братья, братья. Но этим самым они занимались, вот, когда пророк Мухаммед, когда пророку Мухаммеда Айша траванула, с тех пор они друг друга, короче, отправляют на концерт Кобзона, к Аллаху. «Битва верблюдов», прочитайте. Шииты друг друга цепями бьют, долбятся. Вражда между братьями всегда была. Вражда между братьями всегда была и будет. Шииты, рафидиты друг друга цепями бьют до кровотечения. Между чеченцами никогда не было никаких вообще враждебных отношений. Чеченцев даже к соседям не было враждебных отношений. У вас между братьями вражда. В одной семье два брата себя Не, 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 у нас таки этого нету, это у вас, у мусульман есть. Потому что вы можете даже жену собственного брата отникяхать во все щели. Это у вас в одной семье. У вас это можно. Кстати, это, кстати, по сунне, по сунне. Можно я вопрос? Если твоего брата нету дома, а его жена дома, то ты имеешь право её. Пахеко, ты считаешь шиитами своими братьями? Что? Ты считаешь шиитов своими братьями? Да, они верят в это, вера в Аллаха. Они считают, что Аиша проститутка. А они считают, что Аиша проститутка. Поздравляю тебя. Это... Хорошо. Они считают... Они заблуждение. Они считают то, что язиды, то есть истинные мусульмане. Молчит, молчит, потом как засунет. Подожди, Леон, подожди, Леон, подожди. Леон, Дензел, подождите. Он говорит, он считает шиитов своими братьями. Подождите. Тогда почему шииты убили 35 миллионов мусульман в Ираке, суннитов убили? Я тебе ранее отвечал, это была 35 миллионов мусульман, суннитов в Ираке. Идут еще, когда борьба за власть была. Так вы же братья, 35 миллионов детей и женщин, мать, извиняюсь, я тебе говорю, там перерезали, убили. Идут, когда была борьба за власть. Ты что, тупой, что ли? Подожди, то есть, если у тебя с братом будет борьба за власть, ты пойдёшь Подожди, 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 окей, окей. То есть ты отрицаешь, что в мире не бывает войны между братьями, да? Давайте Между братьями войны никогда не будет. Если эта война есть, значит, там и нету братьев. Это не считаются братьями. Это не братья, если они Один момент, один момент. Единственная идеология, единственная религия, так называемая, в кавычках, в мире, которая дозволяет друг друга, короче, гасить, и братьев, и отца, и мать, и сына, и соседа, это ислам. У них это будет до скончания вот это. Да, окей, окей, давай тогда смотри, по исламу можно даже наложницу делать свою сестру, мусульманку. Собар де, а цхьа дуьйча, хлебарес дакъола, он дин ца долу. Хлебарес дакъола цхьа минутан, аьлла аьлча. В исламе можно даже из мусульманки сделать секс-наложницу. Да-да-да. Бисмилла. Да, да, я тебе отвечу на твой вопрос. То есть ты, смотри, ты ханов человек, что такое кровная месть? Секундочку, ребята, подождите. Чем тогда кровная месть была связана, если чеченцы и ингуши друг друга не убивают? Лартах бусалба, боху, нормальный мусульман, говорю, не поднимайтесь к этим мушрикам этим. А иди да отсюда, по-братски бедуину поклоняйся у себя там где-то в пустыне. Иди в пустыне бедуину поклоняйся. Сейчас, ребят, ребят, ребят. Голову клади на камень или камень на голову. Подожди. Вот, вот, Карпова пришёл спонсировать. Подождите, у меня вопрос к Киладу. Сейчас Ибрагим вам закинет на карту за ваши разговоры. Да, Пинко, подожди секунду. Подождите, сейчас Ибрагим закинет вам. Пинко, подожди секунду. Элади. Было, когда была верблюда битва. Не, я с тобой дискуссию не хочу вести. Я с тобой дискуссию не хочу вести. Да не тебе. Да, я с тобой не вижу смысла вести дискуссию, потому что ты сливаешься. Я с тобой не разговариваю. Я тебе даю ответ, ты сразу приходишь на такой. Ой, когда была битва верблюдов, Элади, слышишь? Аиша ведь проиграла, правильно? Элади. Ну, конечно, бля, с мыслями о том, что её 9 лет долбили, конечно, она проиграет с такими мыслями. Против кого она была? Один момент. Арго ситуация хун, хьаверза хула ма дие, хухула хун, нереально шу дини. Абардин, вист хулуч ма вац, хьо чӀо къона ма ву, блин. Нереально шу дини. Эфир яр бош, эфир яр бош, блок ма ишар бош, къона халю хьаи. Хьо олуш, Вендетта, чуть-чуть. Ас боху, ас нормально. Ибрагим, нехорошо. Я говорю, чтобы вас не слушали, вашу чушь, нормальные. Скоро деньги придут от Закаева. Сабрли, сабрли, бро. Сейчас деньги придут от Закаева. Подожди. Вообще, да, так, бусал бош вудо вист хуьлу шуьга. Хьан бусал бош вист хуьлу, вац, собар де. Шу гӀовше деш мон ду шу. Эй, сом вац, сом дӀаделла ву шу дин тӀера. И до лахахь луьйш верг хьан бусал бош ву. Цуьнца лерам хила ца беза. Ала дуатара, хьан бусал бош дола, ара, вообще тхов дӀабайта ду ара, короче. Автоответчик дӀайуьйш вац ара. Вац, цхьана жамаӀатехь бацахь, шайн жамаӀат юкъахь вацахь, вахко мегаш ду мила вала, бусал вуй ваций ца боху. Делла, шун шаьш делча бен, хун шун хӀора дац, шайн нухалла дац. Шаьш делча бен, карор дац. После смерти вы пустите. И нормальный мусульманин. Уьш милш бу? Нормальный мусульманин. Чу эхи, чу эхи, вниз головой, ялсмани да вон. Хьаввала сон юьхь дуьхьал ас дӀавогӀуьйту хьо ялсмани. Хьо бетта алара, еле, дӀаяли уза. Один на один валиш, ца ас ялсмани дӀахьажош. Ца мали тиш, хьажа со, ца мали та. Ма бетта алара, еле, дӀаяли узар. Хьуна цигахь хӀун хир ду хаьа, хьо цигахь хилла? Суна хаьа, суна ца хаьа. Мичара хаьа хьуна? Суна ас сайн хаьа аьлла хьоьга. Вот ахь ца боху, делча хуур ду шуна, хьуна мичара хаьа цигахь велча хуур? Велча хуур дац хьуна хьайна хӀун хир ду, тӀаьхьа бен хуур ду. Ва ас хьуна хӀинца дуьйна хаийта? Ас сайн хаьа аьлла вега велча хӀун хир ду. Ва хьайна хууш санна къамел деш, хӀун хьо делча хуур ду шуна бохуш? Я суна ца хаьа хьуна, но велча, я суна ца хаьа, хьуна ца хаьа. И не ты не знаешь, и не я не знаю. Но когда мы умрём, мы узнаем, что нам будет. И это вы прекрасно знаете. Но у вас в душе сидит шайтан. Ты неправильно поставил вот это вот, ну, формулировку, да? Ты должен был сказать: «Дела, кӀентий, велча хӀун хир ду те цигахь?» Вот тогда бы тебя Вендетта понял. А ты говоришь: «Велча хуур ду шуна». Ну, вы, Ибрахим, вы прекрасно знаете, что вы сейчас вообще не в ту тему лезете вообще. Какую не в ту? Ну, вот ваша, вот где ваша, хорошо, давай, где ваше место, где ваше государство, где ваше, давай, где ваше племя, вот, где ваша земля, что у вас есть, хьала, на сегодня? Кто, ты про чеченцев говоришь? Да, вот про вашу тобу я говорю. Какую тобу? Ну, Ибрагим, Ибрагим, ава. Безбожники, нохчий тобу дукла, давай, ишт, хьала, шу хӀун до доху, дальше хӀун до доху? Ты вопрос правильно, уже в корне неправильно ставишь. Безбожники, безбожники. Ну как ставить, если вы сами... Смотри, ты если хочешь, просто давай подискутируем. Вот спроси, какие вот у тебя видения, или вон у Вендетты, какие у вас видения, например, на нашу дальнейшую политическую обстановку. Видение чморить каждого, кто в эфир заходит. У него больше нет башки, чтобы что-то говорить. Ему, у него только Ибрагим, чморить Ибрагим, хочешь любого, кто зайдёт, и всё. И блок может он ставить, и всё. То есть он власть, я сейчас, если грубить будешь, власть, да. А грубить ты, что нормально дискутировать, если можете, вам нечего предъявить, это нормально. И ты знаешь, вот, о законах чеченского государства, о законах знаешь? О законах чеченского государства знаешь ты? Законы чеченского государства знаешь? Скажи хотя бы исторически. Чеченцев не знаю я. Закон, вот, закон чеченского государства, Чеченской Республики Ичкерия, закон в Конституция. А Чеченский республик закон долуш юй хьан? Не, ю дера. Мичахь ю? Мичахь ю, мичахь ю, мичахь ю кхин государство? Россия мичахь ю? Россия ша йолччохь ю. Ну, нохчи, Чеченская Республика Ичкерия ша йолччохь ю. То есть любое государство, 98-го яра Ичкерия. Да, любое государство, это когда ты его, да, когда ты это государство, скажем так, формируешь, да? Вот каких-то государств, я не знаю, каких-то, скажем так, коробок, да, вот на планете нет уже, то есть это условно всё, границы, короче, законы, если там люди живут, они соблюдают эти законы, какие-то границы соблюдают, вот эта территория наша, это всё формально, иштта хӀума ду иза, а так каких-то коробок, чтобы государства были, я не знаю, или банок, такого же нету. Точно так же и твоё, если тебе вообще, ты не считаешь себя ни чеченцем, ни своё государство, ничего не считаешь, конечно, оно не будет. И России не будет, если русские трясут сзади штаны и разойдутся, да нафиг нам это всё нужно. И американцы разойдутся, и германцы разойдутся, и не будет никаких государств. В том-то и дело, что люди, когда за это держатся, они говорят: «Мы государство, вот наши законы», и следуют этому, и вот так вот и существуют эти государства. И у нас сначала, чтобы был закон, надо иметь государство, нет? Ибрахим, цхьа хаттар ду, мегий? Ты не понял вообще, что я тебе объясняю. У нас, мегон с вами всех волн. У нас в статье 43 в Конституции Чеченской Республики Ичкерия прописано абсолютно там в соответствии с международным правом, здравым смыслом, с логикой, со всем что угодно. Гражданин Чеченской Республики имеет право исповедовать любую религию, либо не исповедовать никакой. Всё, вот что нам гласит наш закон нашего государства. Остальное уже, что ты там хочешь, как хочешь. Ну, естественно, там есть продолжение этой статьи, где сказано, что исполнять религиозные обряды и придерживаться любой другой религиозной деятельности, не противоречащей законам государства. То есть, если у тебя какие-то идеологические, религиозные убеждения, да, вот, например, государство тебе не позволяет свободы других граждан нарушать, с их границы, короче, переходить через их границы, а у тебя в твоей идеологии предписано там людям принуждать, да, там, джизью брать, короче, будучи униженными, или там какие-то конечности там рубить, то тут уж извините, тут уж закон государства этого не позволяет. Вот такая ситуация. Хьо нах вац до Гардалионе, хьо Францера вуй? Соьга луьйш вуй? Ву, ву. А, со Австрия ву, Франция вац. Суна хьо Гардалионе гина цхьана. И цара дуьйцуш дерг нийса ду боху, бой. Францехь хилла ма ву со цкъа пару раз. Не, и цара дуьйцучунна тӀехуьйтуш, и хӀума нийса ду боху, бой. ХӀун ду иза, хӀун ду и нийса доцуш дерг, нийса дин сий тӀекхийдар, хӀума дин сий тӀекхийча буш, нийсачун царна тӀетевжаш ву кхо цара дуьйцучун. Объяснять до, нийсачун тӀе тӀехӀуттуш ву, харц дерг харц деш ву. Масала, хьо, хьан дин дала, и хьан шу воре дас багӀа, и тхан воре да вуй, дакъа дуй дӀадиллина, даьӀахкаш а хьаена, хьажа, ну, хӀокху хьан воре дас дика ду ма багӀара иза аьлла, ахь цуьнан даьӀахкаш суна хьагайтина, посредством этого хьо спекулировать дан гӀерта, аса боьхалла тӀелоцур яц никогда. А дика хӀума дуй цу чохь долу, дика хӀума, цӀена хӀума, дика хӀума. Дера лоцу ша дерг. Ца лоцу, нах зударий изнасиловать барий, педофилия, А мича, мича изнасиловать? Бусурба дино зударий насиловать бен мича бу? Мича? Арсенца дӀадоьшур ду. Арсенца дӀадоьшур ду. 4 сура ду, 24 аят. 4 сура, 24 аят. Тафсир Ибн Касира. ДӀадешал. Собар де, собар де, Собар ца до, цкъа аят доьшур ду, цкъа аят. Хьо хаза лууш вала, хьо бакъдерг хаза лууш вуй, цкъа аят ладогӀа, цкъа деша ма ца деши аят. Къамел деча аят Ӏамор ду. Цхьа минотан собар де, собар. Шайн ден докъуй шу гӀойла шайн бусалба динца, собар де, цхьа дийцина валац. Короче, Ибн Касиро боху, Аллахьан аятехь долчун чохь дерг хӀун ду? И замужние женщины, если ими овладели ваши десницы, то есть невольниц, с ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Дес дуй боху шу, къего бидӀур бац. Хьаверза, къего бид. Собар де, цхьа хлеборез дакъоле аят доьшу со. Аллахьан аятах вешаш вуй хьо? Цхьа минотан собар де, къего бид ца буьйцуш. И замужние женщины, если ими овладели ваши десницы, то есть невольниц, с ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передаёт: мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. То есть дӀа ца нисбира шаьш уьш боху, уьш марехь болу дера. Мы спросили об этом пророка САС, и тогда был ниспослан аят: «И замужние женщины, если ими овладели ваши десницы». Этим аятом мы дозволили себе совокупляться с ними. Этот хадис рассказал Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе. То есть, иза аятан кхин а бух балош сахьихь хьадисаш ду. Иза аят царна шаьш и нехан зударий марехь болуш дӀанисбира боху, хьан пайхамар вуй, цунна гонаха йолу акхарой, асхьабаш. Ялла йо, Дела мостагӀа. Цхьа цӀоган кӀел мера, тосо хила ларта, йист хила цӀога ма дер со вай дам. Никархо куьйшкун шорсо. Хаза никархо. Ага, о Дела хӀунда хьехаш ва, Аллах хьехо веш ва. Дела нохчашнаг ву, ара а ваьлла, баккхий а кхарзий, шахьарна лаьрриг, юха чу волу. Никархо хаза иза. Оцу ахьа йийцуш йолу оцу государство, кхин религия оскорблять ян еза аьлла дуй цо, оцу тӀехь аьлла даздина. Эмоционально. Цунах лаьцна Конституци чохь дац, иза Уголовный кодекс Российской Федерации, статья 48-я, яра те, что-то у меня, статья 48 УК РФ, закон о оскорблении чувств верующих. Ну и нагахь санна Уголовный кодекс, и санна долу законна тӀелаца йиш йолуш ду-кх вай. Только он будет, должен работать одинаково для всех. ХӀинца масала, хьо ван веана, цхьа халат а доьгӀна, цхьа хача эла ю хьо. Хьо ца вуьйцу ас именно, вообще бас. Вот кто-то подходит, какой-то хача эла в халате, и говорит, что если ты гордишься своим происхождением, то есть нацией, а вот я лично горжусь своим происхождением и своей нацией, и чту своих предков, и всю их борьбу, и все их устои. Просто я до такой степени горжусь ими, что я вот на данном этапе мне стыдно, во что наш народ сегодня превратился. И вот эти вот предки, которыми я горжусь, вот этот чувак, который пришёл в халате, он говорит мне, если хадис сахих, если ты гордишься происхождением, то есть своими предками, укуси коренными зубами гунадинаг своего отца. Я не буду это цитировать, хотя в хадисе сказано, цитируйте это и не говорите это по-другому. Вот в данной ситуации мои чувства верующего там в память своих предков, верующего в свой народ. Вот тут по моим чувствам ты проезжаешь или не проезжаешь? Если ты проезжаешь, то тебя нужно тоже привлечь к ответственности, понимаешь? То есть тебе можно, да, тебе можно мои чувства оскорблять, да, моих предков оскорблять, а твои какие-то вон посасывания пять раз сиськи, которые в Сахих хадисе передается, это я не могу, да, оскорблять тогда. Любой религия исповедовать, да, закон ду ма боху ахь цу тӀехь. Эди та вай Ӏадат царна догӀуш дац, ахь дуьйцуш долу хӀума. Вай Ӏадаташ дац вай дуьйцург, динехь дуьйцург ду вай дуьйцург. Тхан Ӏадаташ дино боху. Ай шу чаьлла мегар ду, Ӏадаташ Ӏалборчий ду. Ӏадаташ Ӏалборчий ду. Ӏалборчий ду и Ӏадаташ. Вай Ӏедал ду, вай Ӏедал ду. Соьга цхьа хӀума ала йоьтий аша? Хьадерзиш, хьан чу ваьлча, иза ма ца хуьлуьйту аша. Эт ма вела только, эт ца веш. Ваша, цхьана минот, цхьана минот. Шаьш дин Ӏадатан дӀадогӀний, шаьш дӀадогӀанчу кхо тӀе Ӏайш бале, о чоло эфир ца еш, нахуй. Шу йо бале, кӀегар. Ара Макаловый проститутка ду. Ара Макаловый проститутка ду, ара. Соьга личку связи. Собар де, шныр, собар де. ХӀара ю шун Макаловый яц, цунна шен личку дина долу къамел дац ас Аллахани, пайхамари, Аллахи нан чу детташега. ХӀокхара дуьненна дӀахозуьйтуш, Аллах реза хила хьуна а, Макаловна а, суна шорта подписчикаш тӀе кхетча шина бахьанехь. Яло, хӀинца хьайн садаӀа гӀо. Яло, вай, вай, дӀакхаьчча. Хьа аз суна сразу дойзана. Нет, Макаловый шныр, я хуй я, я так вообще. Жали царна вуьйш волу саг вац, цхьа дин дуьйцуш лелаш волу хила Макалов. А хазиш дийша, дац. Ваще ша общаться деш, да, никто больше, собеседник не нужен, да? Так, хьан дийца, хьайн дийца хаза хӀума дийца. Ты галдёж устроите. Тила, виш тила, яр ме, яр бисти, Макаловый шныр яц. Макаловый шныр яц. Макаловый шныр кхуча метк бац. Шныр яц, кхуза не понимаю. Бекхан, цхьа хаттар дайта, марш вола. Бекхан, 65-й сура, 4-й аят чохь Аллах ву, бераш дац, месячный доладалаза долу. Цаьрца развод муха еза, объяснять деш. Юха 33-й сура, 49-й аят дац, цу чохь нагахь санна шаьш царна тӀе куьйгаш ца Ӏиттиний, то есть жӀаьле боху ца биний, кхаа баттахь ма Ӏе боху, и срок Ӏидда яц, выжидание. Не нужно ждать срок Ӏидда, если вы не дотрагиваете, ну, то есть от никаха ца йинехь, и муха къамел хета хьуна, Аллахе къамел, нормально къамел дуй? Хезна, ас аьлла, кху къамел ду. Ала, бош хила эцна суна, шуна муха хета, муха го шуна? Дела, хьо велча хьуна Аллахо гойтурам ду ахь ду. Эй, со валли, хьан лаьа суна, шуна муха хета? Шнир Макаловый, кху дош лош. Макаловец, бал бац, Макаловец, бал бац, цхьана, сан нормальный бусал, сан вош вуй, сан бусал вежарий, сан бусал нах буй, сан бусал, со сан бусал бу, сан цаьрца би. Абарне, он бусал бац, Цунах бусал баша вин лелаш. Бекхан, цо, Бекхан, хьуна муха хета, оцал хӀума хета хьуна? У меня встречный вопрос. У меня, я пришёл, зашёл к вам, вам вопрос позадавать. Со ма вац учёный, вац шайх, вац, Ну, ас хьуна деша ма доьшу хьуна, хаийта. Сарде, хьан дохчу ви? Дера ву, Дала мукъ лахь. Бусалба хилли йо, или сразу, цӀа а ца хилла, цӀа а ца хилла. Никогда ца хилла. С рождения бусалба вац, хьо вац? Дера вац, Дала мукъ лахь. Ламаз деш-м лелла со ву моьттуш, хила-м ца хилла. Маца хилла, маца, когда у тебя сомнения появились, ты начал с религии выходить, когда? По какой причине вот? Сомнение боху, кху ду сомнение, хӀинца вообще яц бусалба дин туьйр дуй. Сан сомненеш дӀайолаелар, иштта хӀара нах хаза-хаза, хӀокхара и чуьра буй аьлча, хьадийча, и мила вара, хӀара вац доккха мехкан дерг вуй, личный враг Аллаха. Цо иштта дуьйцуш хезна, со деша вахара со иштта. ЦӀеллиг вара, цӀа наха дуьйцуш, теш со Ӏа а ца Ӏийна. Да, Ӏеча чохь бакъала ду-кх и, ва, хӀара хӀун ду те, да. Юха дӀа связь до Египте доьшуш болчаьрга, цӀерера доьшуш бу бохуш, молланашка, масай. Ва, хӀара хӀун къамел ду, хӀо чохь дан, иштта хӀара кху чохь дара. Ба бела а боьлча, цхьа моттар ду, цхьа нормально хӀума. Хьуна деш совгӀат ду алахь цуьнга бохуш, молло тӀехь жоп доуьйту, карабаьхкина нехан зударий, хӀара теӀа бан магара, хӀара хӀун ю хӀара, яа боху аса, хӀара дуьхьал суд, ткъа и дуьхьал и ду аса хаьттинарг. Ка нехан зударий муха теӀа бан боху аса, Аллахо магадо аьлла. Хьуна деш совгӀат ду алахь, Аллахо, бохуш, вела а воьлча, ответ доуьйту. Ва, хӀара ма боккха, хӀара ма боккха бид бу. А когда вот ты лично решил вот так войну объявить, вот так, хьанца Али? Война бац ас объявить бинарг, ас нохчийн къам дац, и хӀаллакдан арадаьлла долу любой хӀумане дӀаболушур бу боху ас. Бусалба дин ду тахана, бусалба дин ду тахана нохчийн къам хӀаллакдеш дерг. ДӀайошар ю ахьа вала, суна дуьхьал. Хьо мичахь ву, хьо мичахь ву? Хьо мичахь? Ой, Макала, вообще, ой. Хьо мичахь? Хьо мичахь? Хьо мичахь? Хьо мичахь? Кху чу хен балта. Хьо мичахь ву ала цӀа, ой? Ас эр ду личку хьо вала. ХӀа, аса личку ву, да, нахана ю авен петушица деш ву, хьо мичахь ву? Петух ас мила гойтар ду хьо вала. Петушица деш ву боху, петушица. Макала, друг ваш. Хьажа, окху чу базарить ца еш лишний къамел. Хьо мичахь ву ола я ца ола? Хьо бу базарить еш, хьа Макалави, Макалави, я идол или шу да, шу да, Аллахьан луьйш, пайхамаран луьйш, хьадисан луьйш. Шай хьайна да дета, мин дета, хьа хӀу ду кхуза да, да. Ха, са хӀу ду, Лоьга, алита, са хӀу ду, ал, са хӀу ду, ал. Нехан зударий тӀекхийдаш верг вац, тӀам тӀехь миччана нуьцкъаш церан цӀийндай дӀа а бихкина бай аьлла, и таг яц боху ас. Нехан бераш тӀекхийдаш верг, собар де, ас хӀинца аят дийшира хьуна. Педофилия магош ерг таг яц боху ас. Инцест магош ерг таг яц боху ас. Ма пучча ботт магош дерг во имя религии харцо лело мегош ерг таг яц боху ас. Дуй беана, дуй къарба мегаш ерг таг яц боху ас. Хетий? Аса боху. Хьо лартӀехь йист хуьлу, пидорас яц, хьо чуьра кхо мер ту, тос иштта. Хетий, я луан ца даа. ТӀулгаш хьоькхуш лелаг саг яц, ала, тӀулгаш хьоькхуш лелаш верг. Макала вех шен цхьана, шен хьакам ве, вуьйлале еш, хӀума цуьнга баккхий къамел дай деш ма дац. ЖӀалица юьйш йолу хӀума яц, цхьа дина дуьйш. ЖӀалица дӀавуьйш ма ву иза. Суна сайна проводит эти стримы, и там у него собака на кровати ше Ӏуьллуш долуш. И жӀала эцна ара йолуш, юле лелаш, ма вера царна, царна хьалха аца меттехь ша дин чохь вац моттийта. Кхин цхьа а ма дукхери хазахе безбожник ши бохуш. Со безбожник валаре, и шух ала эхь хетар долуш вацара со ши копейка, шух тем более, со Делах тешаш ву. ХӀара шадерг кхоьллина Дела вуй, нохчийн дайша тешаш хила бо, нохчийн дайша вайга. Вай маттаца ву Дела. Вай маттаца Дела волуш ву, вай нохчичун, цхьана нохчичун Дела ца хьахош, цхьа де дӀадолуш дац. ХӀунда аьлча матта юкъахь волу дела. Со Делах тешаш ву. Но со тешаш вац Аллахах. Со тешаш вац шу пайхамар вуй, цунах ца тешаш со. Шу Ӏарбой туьйра дуй, дахкаделла долу, седьмой векера, цунах ца тешаш со. И ю кхузахь проблема. Лу а, Дела ву-кх. Я дерриг кхоьллинарг боху хеза хьуна? Ну, мила ву хьан дийцар? Ву боху кхоьллинарг, я дерриг кхоьллинарг. Ӏалам дерриг кхоьллинарг вуй? А хьуна мила ву хаьа? Хьуна мила ву хаьа? Суна шу Дела мила ву ца хаьа, суна шу Дела воцу хаьа. Аса хьан Дела мила ву хаьа хьуна? Собар де, собар де, собар де. Хьуна мила ву хаьа? Хьо связехь ву цуьнца вуй? А? Мичахь ву? Йо, ана ца везар. Хьо связехь ву Делаца, иштта хьуна мила ву хаьа, хаьа? Хьо вуй связехь? Вац дера. Дера вац. Вац. Вац дера. ТӀаккха хьо цхьа источник хӀума ю аш, цхьа книга? Цхьа источник яц соьга, никъ а яц соьга. Хьоьга хӀу ю? Ела хӀу ду вела мук? Аса и цӀорана хьан вела, собар де, хьо вела хӀума ду дац вай шин цо чохь хьожа. Хьан верзал хьан Камасутра, хьан вел вай шин. ХӀо чохь аяташ ду. Хьан Аллах вуй до трон тӀехь хиъ Ӏаш верг? Хиъ Ӏаш вала хьан Аллахе дуьйцуш там бацахь, кхоьхахал беза, хета кхоьха тӀехь хиъ Ӏаш ву хьайнаг. Цо хӀун боху хаьий хьуна? Карабаьхкина нехан зударий теӀа бан мега боху цо. Бераш дуй месячный доладалаза, цаьрца развод муха ян еза боху цо. Кхетий хьо? Инцест мега боху цо, 50-й аят, сура Союзники. Хета хӀара дела ас ца хьокхун цхьана метте. И цигахь валахь, и цигахь валахь, вешан вац со цунах. Мегаш ду бохуш. Вайша лело мегаш бу бохуш. Подожди, давай не будем перебивать. Смотри, подожди, давай не перебивай меня, хорошо? Ца аьлла вита, шо да, шо, хьайра ма давила шу. Чё вы все включились так? Вал, вал, дукха, дукха, бистхила. Собр де, бистхила, шорт наоборот. Тем не менее, смотри, ты эту историю уже тысячу раз тут говоришь, что эфире гладю, а дукха юсу. Хьай Дела ву бахахь, но по факту, если Ас цай Дела ву ца бах, со Делах тешаш ву бах, и словами не жонглируйте тут. Жонглировать ма де, со Делах тешаш ву бах ас. Жайна хӀуниг ду хьан? Хьо тешаш Цхьа жайна дац сан. Так ты обычный атеист, ты кого тут заливаешь? Алло, 29-й. Кому ты заливаешь? Лёг, собар де, вай хӀинца хӀокхунна жайна хьадвел, хьаделаш 65-й сура, 4-й аят. Деша хаьий хьуна? Хьан жайна хьадвел вай, дахкаделла Ӏарбой жайна дуй, хьадвел вай, хӀун боху чохь? Бераш дуй, месячный доладалаза, цаьрца развод муха еза дуьйцуш ву хьайнаг вуй, Аллах, и. Хьо и жайнах тешаш вуй? А? Инцест мега боху хьан Аллахо, 50-й аят, сура Союзники. Инцест магош волу Аллахах тешаш вуй хьо, хьайн шича, ден агӀор, ненан агӀор, хьайн шичошна тӀевала мегаш нохчи вуй хьо? А? Шу хӀун юьйцу, хьан жайна дуй? Сан жайна дац, со нохчи ву, сан даг чохь, сан сицана иштта тешам бу-кх Дела ву хӀара ша дерг кхоьллина аьлла. И ахь дуьйцуш долу жайна дуй, тӀе яхьа кхаъ пайден дац-кх и, хьан пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш хила меттиг, цига хьакха пайден дац-кх и аяташ. Дела возалора дац, пусар хам бац церан. Карабаьхкина нехан зударий теӀо магош аят ду хьуна, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят. ТӀехьа хьакха ца везаш со цунах. Иза Къуръан тӀера хьа а даьккхина, тӀехьа хьокхур дацара-кх аса. Добавить ме, бен зударий хьийзабан мегаш ду, церан бераш лайш бан мегаш ду бохуш, уьш бохка мегаш ду бохуш. Дукха хьайна, Камасутра. Не, цхьа шу жайна даций, шу Дела мичахь вуй? Моттар ду хӀорш Делан чай молуш Ӏийна бу. Ма де, къамелаш, шайн ца хӀуг ма ду, Ӏарбой тийран тӀе туьйна, нах ма белабе шайх. Цхьа жима яхь хила. Цхьа боьхалла беза чохь хӀума меца цигахь, цхьа боьхалла бе хӀума меца цигахь. Цхьа мин цхьа хӀума абис, цхьа вообще кхеча ма вац кхара, Дела мила вуй бохуш. ХӀорш, и къамел динарг вац. Цунна бусалба дин мичара даьлла цунна вообще? Мичара хезна цунна бусалба дин иштта ду, нийса ду, я Делера ду аьлла? Кху чохь вуй? Ихсан вон иза. ХӀа, хӀа, хӀа. Хьуна маца хезна вообще бусалба дин дуьххьара маца довзина? Сан. ТӀехкхийтина со, со вообще ца кхета, кху чу и ца хайта. Бусалба нах буй, оха пидораш, сайн къамел хӀун ю аша, бля, шайн ден тӀен далаш, бля, нахуй, бля, шайн ден тӀен дала. Кхоссийши. Маэстро, 5 секунд, 5 секунд. Тушица, маги. А бусалба бош ворона, мел хаза къамел да, ды? Абрахам, хаза. Абрахам вац, Ибрахим. Ну, ца сон, вазинам Абрахам аьлла. Ну, английский маттахь доьшуш хьана, Ибрахим. Ну, английский маттахь деша деш, эли къасе. ХӀу дара, хӀу хаттар далахь со делла. А, и бусалба дин иштта дуьххьара муха довзина ду вообще? А, бусалба дин, со жималш дин бевзаш ду суна, в принципе, можно так сказать. Ну, иштта, и ца, и бусалба дин, иштта хьахийхина ма дуй хьуна иза дуьххьара? Дела, суна цхьаммо хьахийхина дац, иза хӀунда дац хаьий хьуна? У меня, можно сказать, более такая светская семья. Суна бусалба дин хьахийхина цхьаммо дац. Бусалба динан тӀаьхьа ваьлла лаьлла со ву. Хьуна Дала Аллахо чудиллина дара хьуна, дарий? Абрахам, Ӏа дийца? Хьо бусалба дин чохь вац хьо, значит, вац, светский ву. ХӀа, аса бусалба дин чохь ву, Дала мукъ лахь. Сайн убежденеш. Бусалба дин чохь муха веана, мичахь, вот, что ты там увидел, как ты понял, что бусалба дин вообще... Тебе просто, вот смотри, тебе просто пришли и сказали, что Аллах. Нет, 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 абсолютно нет. Абсолютно нет. Аллах. Смотри, послушай, послушай. Дела ву, иштта, создатель. Секунду. Всего, я тебя, да. Я тебя, не, я тебе просто хочу, чуть-чуть, я тебе просто хочу объяснить, я тебе просто хочу объяснить. Ну, дай я отвечу на твой вопрос. Я на твой вопрос хочу ответить. Я на твой вопрос хочу ответить. На какой? Смотри, вот был, ну вот, бусалба дин мичара даьлла, хьо бусалба вац бохуш. Тумба. У меня был такой период в жизни, когда я тоже, вот, у меня были сомнения, это 17-й, 18-й год дались. У меня были некие сомнения, там, ну, там, в плане атеизма, там, ну, как у вас бывает, а щас атеист дац, мол, ну, так видно же, кто вы. Но суть не в этом. Эцу хенахь цхьа Делан къинхетамца суна цхьа хало тӀееара. Аллаху акбар, хало тӀееара. Хууш дац, хьожуш хен, очкеш муьлш дара хьуна тӀехь? Плюс-минус муьлш дара? Хьажа, говорю, и, во-первых, я не с тобой разговариваю, я разговариваю с Абрахамом, окей? Хьо къанвелла ца го по голосу, может, ты не будешь перебивать, да? Ты выслушаешь меня. Я ж тебя не перебиваю, когда ты разговариваешь. Очки, шиба, книги, что ты мне тут втираешь вообще, я не пойму. Абрахам, хорошо. Тхойчи вистхилийтан, Лёха, я просто хочу понять, что, как вот люди думают о Боге. Секунду, секунду, собур делаешь, я отойду. Не перебивать, дика ца во аша иштта дуьйцуш хилча. Ибрахим. Уьш ду аьлла дела, бала синга, кху очкеш дара те цунна тӀехь. Ибрахим, кху чохь вай уже дагахь дайта хаьара. Дагахь дайта хаьара цунна. Ибрахим. Де дика дойла, массаре. Дела веза, маршалла. Дела маршалла. Дерриге нохчийн мотт буьйцуш хеза суна, дуьхьана, хӀокху Вендеттаца хьалха къамел хилира тхан шинна. Аша къамел дечу хенахь, буьйху мотт ца буьйцуш, вовшашка ла а дугӀуш, тахана шу шайн позици юьйцуш ду, тӀаккха тхо бусалба дин агӀор позици юьйцуш ду, тӀаккха цхьа муха эр ду хьоьга, маршонца, хӀора саго шен бух балабеш дистунца ца хуьлу вай, вовшашца дуьхьана телефонашхула хӀу-у дийца атта ма хуьлий, когда лицом к лицу дуьйцур доцу хӀуманаш. Ас хьалхе цхьа хаттар делира шуьга. Насчёт хӀинца 9 лет Ӏайша радияллаху Ӏанху элчано йигна хилар, иза вай билгалдаьккхира тахана, цхьацца долу хӀуманаш аша искажать деш гира суна. ТӀаккха тахана шу муьлхачу динехь ду, шу Иисус арми ю шу, короче, шу хьанна тӀехьа ду, иза тӀаьхьа ца кхеру-кх со, ИбрахӀим, цунах жоп ца делира аша, вай эфир дӀаяйра, вай хьалха къамел дира вай. Со кху чохь цхьа Христосе, Иисусе вообще байла болуш саг вац, со 72% бусалба ву. 72%. Со, короче, со полностью бусалба дин тӀера дӀаделла ву, иншаллахӀ, рахьман. Вендетта, вайшинна къамел хилар ма дийца, вон хӀуманаш. Вайшиъ хьалха хаза вист ма хилара, хьан вон луьйр вац аьлла, сиха ма ло. Кхетса, аса вообще полностью дӀаделла ву бара со. Собар де, Вендетта, хьан де, ма бийца, кӀур, хьан дийца, ИбрахӀим? ХӀа, со цхьа вообще дош хеташ вац и дӀо хӀинца цхьа. Оха интернет чохь цхьа из одной крайности в другую, цхьа на вот этой теме цхьа провокаторш буй ца хаьа суна, цхьа потерянный нах буй ца хаьа суна, милш бу ца хаьа суна, ца кхета со, да? Цхьа дӀакхийсалуш, хьакхийсалуш, ша христосовец вуй, ша воскресовец вуй, ша хӀун аьлла, цхьа буддист вуй, цхьа хӀун аьлла вуй, вообще суна интересная тема ца хета, суна вай нормально бича буй олуш, ма-дарра дала оцу чуьра, вообще дийца а томехь боцуш болу, наверное, ну-ка, ваха хир дац. И хӀума просто тӀелаьцна йиш яц, кхидӀа цхьа дика хӀума любойниг хьакховдуш дала. И оцу нохчалла дац, хӀинца вай гӀиллакхаца, вай гӀуллакхаца, вай Ӏедалаца, Ну, вообще вай цхьа, вай дайша вайга хьакховдийна долу хӀуманца, вот цу хӀуманца догӀу ца догӀу, хьажа а хӀорш, муьлхха а хӀума и дала. Нагахь санна оцу вай иштта самобытный хӀуманаш дац, цунна дуьхьал догӀуш цхьа хӀума хуьлу. Иза иштта вообще кхоьссина дӀадохуьйтуш ду-кх аса, юххе. Со дӀо цхьа кӀорге, цхьа хӀун а динарг иштта чӀогӀа, короче, муха эр ду цхьа, массо а хӀуманна тӀехь цхьа нисвелли, цхьа иштта лелаш хӀун боху дац. Амма оцу идеологически хӀумаш хуьлу хьакхийдош, религиозни хӀумаш хуьлу. Оцу нохчаллах чекх ца долуш дерг дуй? Оцу нохчаллан бӀостанехь догӀуш дерг дац? И вообще кхоьссина дӀадахийта деза, иштта положение ю-кх, сан кхетамехь иштта ду-кх. Кхетий со, хьо именно вай нохчий патриот ву хьо, нохчий къамах дог лозуш саг ву хьо. Иштта примерно хила гӀерташ, иштта ситуация ю-кх. И самый важный хетар суна, вай нохчий национальный хаза ду, хаза ду, нийса ду. ТӀаккха хӀокху чохь вай нохчий мотт буьйцуш болу нахаций вовшашна денна, ненна хьийзаш деш, тӀаккха иштта цхьа къамел. Ден хьийзаш мича гина? Собар де, хьо, собар де, ва собар дича. А, бо, ю, второй раз бохуш ду, а? Ден, ух ты, раз я ду, собар де, нагӀост. Ис ва, ю, эр латя, дац, ден, де, Товрана ши по очереди хаза вистагӀуьлуш тахьан, цхьанна юкъ эккхаш вукхо хиниг волуш къамел дича хӀунах вай нохчалал дӀадоху вай. Ма ята, утверждениеш ма ята, шо метта ден хьийзаш ма бата. Сайн хезачниг ма бай ас, хӀора ден элча сан шу эфире чу а воле, шуга ла а дугӀуш, шу цокху чу ца валар, хьал ца валар шуга хьоьжуш Ӏаш ма вай цокху. Виндеттица тхашин къамел хилла, Пхьарматца тхашин къамел оха дина, тахана шуга дӀабохушниг хӀун ду, нагахь санна хӀинца цхьа стаг цхьана агӀор кхеташ хуьлу, вужа вукху агӀор кхета, вай Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду бусулбачу динехь, бусулба дин вай хӀордчуьра толгӀанчу санна ду, тӀехьодуш, дӀахьодуш аьлла. Тахана идеальный цхьаллигал цхьа да вац, тӀаккха тахана хӀоранна шен позици хьажахь, суна хӀара хета, кхузахь суна шу нийса ца хета, бало бух болуш, дӀа а гойтуш, иштта цхьа къамел деш хилча дац, вайн дист хила, диалог карая, шу цхьа нийсо гайта гӀерташ ма дай шу, тӀаккха вай телефон чу а хиъча, вай вовшашна денна диччи кхунах хила гӀуллакх ма дац, вайх цхьа нах кхаьрдар бе. ХӀинца хӀара ИбрахӀима къамел деш, я замечаю, хӀара дӀа цхьа сих ца луш, ойла еш вистхуьлар кӀант. Виндетта юкъаэккхи дӀа цхьа боккха битта туьйле, короче, дов оьккхуьйтар ас соле къайлаволу, тӀаккха цхьа кхин юкъа боху. Тахана пайхамарийн суннатехь ву, пайхамарс дӀаса ца хьожуш туьйлуш хилла миччанхьа. Собар де, Виндетта, хьо дукха. Собар де, вайшин хьалха къамел дечу хенахь ас хьоьга ала ма аьлла, боьха мотт ма бийца хӀинца, например, ахь хьайн цхьа дела ву боху. Бийцан цо, боьха мотт мичахь буьйцуш бу цо? Собар де, йой, суна хьо мила ву ца хаьа, дӀасаца цкъа хьо юкъа ма гӀертахь, тхо къамел деш ма ду хьо Виндеттаца. Хьоьга дош делча, тӀаккха вистхир ву хьо. Сан нохчи гӀиллакх ду иза, тахана хьо нохчи валахь. ТӀаккха тахана хӀинца хӀокху Виндеттас шен дела ву бохуш хилча, тӀаккха ас вахьа а хиъна, Виндетта, хьан дели трон хӀинца хӀокхунна яцахь, хьан дели коьрта юккъе ас фугас йиллина баьхча, хаза хир ма дац и дуьхьа, гӀиллакх вай, вовшах гӀиллакх дохар хир ду. ТӀаккха тахана Ӏарбой хьахабо вай. Ӏарбой нах, Ӏарбой саг кхечаш, кху чохь саг валахь, цунна любой хӀума со чу хьажда, со кийча ву. ХӀунда аьлча Ӏарбой санна нах йоцуш, нах хӀокху дуьнен чу яа яц. Это в первую очередь, оцу Ӏарбошна шайна хаьа иза. Церан зударий, боьрша нах, иштта цхьаллига цхьанне агӀор хила, я эдмиш яц иш, я нах яц иш дуй, цаьргара гӀиллакх, цаьргара долу хӀуманаш вай тӀелуьйчу дан а дац, но вай дуьйцуниг Дала бахкийтина хилла пайхамарш бу, 124 тысячи Дала пайхамар ваийтина хилча, тахана цхьана стаго вахьа а хиъна иза, тахана ас лично Библи а даьхьна дешна ас, Торат дешна ас, Инджил дешна ас, Къуръан я пишу свободно на арабском и читаю, суна дагахь хууш со хьафиз ца хиларх. ТӀаккха хийлаза хӀуманаш цхьа тӀе а Ӏиттавелла со тахана дац, дуьненца аренца кхиъна саг ву со дуй. ТӀаккха вай цхьа вахийжина, хьо хӀара ей, хьо вужа ей, муьхьарий бетташ вай гӀуллакх де. Да, Исмит поближе к вопросу, да, к теме. Собар де, Дела ма баре, Дела савайтан буа 124 пайхамар. Дела савайтан, цхьа пайхамар савайтан Дела. Со хьоца къамел деш вац, дӀасаца хьо. Ага, хьо къамел деш вуй вац, ца бо. По ушам ехать ма де бо. Давай, хьо, ахь дала деш дуй суна дош. Со къамел деш ма ву, собар де, со къамел деш ма ву, хьо чиш по ушам ехать деш ву. Хьо юкъа ма ваьлла, хьо жу. ИбрахӀим, сацве, ИбрахӀим, сацве, не вас. Дела да, сон улле валахьара дац, хьо сацван чӀу атта хир дара сон саца. Ала, саци, ахь мел сацин. Ва, ва, хьа верзан, йой. Хьо хачи эйл йо. Хьо боьрша, хьо саг ялахьара, ду, хьо юкъа вац. Вот цу тӀе дӀадоьду. И цхьа къамел хир ма дац. ИбрахӀим, Ламберт, и накъост тергал ма ве, накъост дӀаихкина вай. Собар де, со къамел деш ма ву. Со ИбрахӀимца вистхуьлуш ву. Хьо хьара хӀун ю, хӀун ю? Ахлини ала вали, Аллахах теш ву я, баккхий кхалзи, шахадат дан юха чу вала. Хьажа, Дела да, хӀинца и волуш йолу, и къамел деш йолу, и хӀуттутту ша нохчи ю боху цо, например. Собар деш, ас олу, хьажа, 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 ас хьоьга я цу лоьхагиг ас цхьаьллиг вара, цӀа цхьаьнгге хӀутту ца баьхна, хача эла ца баьхна, хӀума а ца баьхна. ХӀо чу хьа а богӀий, аьлла валийта ас хӀинца дӀаолуьйту. Хьа а богӀий, аят, хьадис далийта, шайн нанна хӀун яздинги, шайн дена хӀун яздинги, хьайн хӀун яздинги, хӀун сан хьайн йоӀний, хӀун, собар деш. И сен дуьйцуш ду, кхузахь бух бу балош. Вай бух а муха ба, иза лоьхаг са а хьоьга цхьана агӀо нийса боху. Ахь Деле, Аллах вийча хьо ширк деш ву. Дела нохчи кхетам, нохчи тешам, хӀара шадерг кхоьллина язычество, тхо Дела ву и, нохчи Дела. Со цунах тешаш ву, со язычник ву, по факту. Суна и лаахь, ца лаахь, хӀунда аьлча любой ас хӀинца, любой чо соьга хоттий, немцо, чо, китайцо, буддисто, христианино, мусульманино, хьо хьанах те, ас со Делах тешаш ву аьлча. Цо вогӀа а вогӀна, и чу ши могӀа бац бой иштта. Что означает на чеченском Дела? ХӀинца ша любойнаг чу вал, это чеченское язычество. Суна лаахь, ца лаахь, язычник ву со, Дела хьахош вуй, Делах тешаш вуй. Суна цхьаннех эхь ца хета. Тем более бусалба ю ша бохуш лелаш йолу хача эла яц, цунах вообще ца хета суна эхь. Ӏарбо язычество тӀе а лаьцна, шен дайшна тӀе бехдала деана долу дин дац, цу тӀе хуьттуш ерг вообще таг ца хета суна. Шен дайш хала волург таг вац бохуш, Ӏумар бин Хаттаб боху мудак, и цунна тӀе а хӀоьттина лелаш йолу. Нехан зударий карабаьхча насиловать бина йолу Мухьаммад бохуш, и буй хьакха яц, иштта долу бер цуьйш лелла йолу. Инцест магош, я дайша йоӀ цийжина, вообще таг яц и. И пайхамар елахь, и ху, и сигалара охьаоьссина елахь, и пидар, и таг яц боху ас. Сайн ала бакъо ю, сайн дайша хӀуманна тӀе а тойжина. Шен и бакъо яц аьлла хетарг вац, цунна сан дан хӀума дац. Цунна Дала аьтту, хьан Дала неӀ табойла, хьо давай, хьо счастье тебе. Но со Ӏад вита везар ву. Со иштта кхетам болу нохчий. Хьажа, Вендетта. Вендетта, со чекхвалийтан ша, Ихсан, севаш, собар де, со чекхвалийтан севаш. Хьажа, Вендетта, ИбрахӀимца вистхуьлуш вара со, хӀара лоьхуьг ю, хӀун боху хӀара, хӀара накъост юкъ верча, кху юкъахь дегӀана цхьа базар хили, цхьа зударий базар дуй. ХӀара шаьшшин, хӀинца хьан ИбрахӀимиг вистхуьлу, хӀинца кхин дӀа ца дуьйцуш. Собар де, хьо хила связи латта хьо. ХӀара ша нохчи валахь дац, хӀара шу язычник, кхунга цхьа гӀиллакх лардайта. ХӀокху чохь вай дин Шу язычник вац и, тхо язычник ву и. Ну, шу, хӀара къам, хӀара нохчи, абарде, нохчи муьлхха а Дела хьахош верг вуй? Дала мукъалахь, Дала маршалла дойла, Дала Ӏалаш дойла, Дала могуш-маьрша леладойла, Дела пурбанца, Дала бо хастам. И муьлхха а язычник ву хьуна, лахь а ца лахь а. Хьо соьх ца теши? Чу вале, дӀаязъял хӀун бохург ду нохчийн маттахь? Со яздина ладогӀа, хьажа, Вендетта, ас хьоьга хьалхе аьлла догӀа, вай пхьарматце хьо а волуш къамел дечу хенахь. Я тебе тысяча раз говорил, ма дийца буьйху хӀуманаш. ХӀинца ахь хьо язычник ву бохуш хилча, хӀинца цхьана Делан цхьаннен хьо подчиняться ца деш ма вай, оха буьйху мотт ма ца буьйцу хьан Делан. Мы тебя слушаем. Аша сан Далла ца буьйцу, аша сан нанна олу. Сан Даллан, со тешаш волу Делан, со тешаш волу Делан аша, аса дуьнено тӀедиттича никъ а дийр яц. Аша сан нанна олу, ас цундела Аллахьан нана яц, и ца яц. Вендетта, ас хьан нанна хӀума элирий? Хьан ден хӀума Ахь ца боху, ас бусалба нахам олу. Ну, цундела вай шиъ къамел деш ма ву, дон, бусалба нах боху, хӀунда аьлча ахь кху чу хуьй, ас Аллахьан троник аьлла фугас юьллур ю, Мухьаммадан хӀара дийр дай. Ахь хӀуманаш дуьйцу. Ахь хӀуманаш дийцинчу хенахь, ты задеваешь. ТӀаккха сан нанна чу детта деза дезий? Собар де, Вендетта, юкъа ма лелха. Хьо уьш оправдать бан гӀерташ вуй? Нохчи вац, нохчи вац, цунна нанна чу хьежош верг, и цунна тӀехӀотта гӀерташ ву. Ас хӀинца хьуна хӀун дуьйцу хаьий? Ас хьан динехь хӀун бу, собар де, вайга ца дийца ца ду. Осуждать дарам ца хаьа суна, ас хӀинца олу. Один из тягчайших грехов после ширка, дона. 5973, Сахих аль-Бухари. 90, Сахих Муслим, дона. Ши хьадис доьшур ду хьуна ваьлча. Хьо нахана хаа ма дезий, хьан бусалба динехь Аллахо, пайхамаро ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар доккха къа ду боху. Однажды у посланника Аллаха спросили: «О посланник Аллаха, неужели люди будут поносить собственных родителей?» боху. Да, аьлла пайхамаро. Ну как это возможно, о посланник Аллаха? Это же один из тягчайших грехов после ширка, то есть многобожие. На что посланник Аллаха ответил: кто-то из нас возьмётся оскорблять чужого отца, а тот в ответ будет оскорблять его отца. Кто-то из нас будет оскорблять чужую мать, а тот будет оскорблять его мать. Кхетий? Шу шайн пайхамар динах ешаш дац, шайн пайхамар къамелах дешаш дац, шайн Аллахах дешаш дац. Но аша хӀун боху хаьий шуна? Нохчашка шаьш хӀокху, хӀинца со лично нохчи ву, тӀерло ву со, со кху динах ца вешаш. Ас хӀара дин Ӏамина, хӀара дин дац, ма-дарра довза а дойуш, хӀокхунах тешаш верг, хӀара къобал деш верг, сан да валахь, сан варий да валахь, сан ваша валахь, сан и милла валахь, ас и таг вац боху. ХӀета? Цхьаъ и ду. ШолгӀа хӀун ду? Иза дин чохь долу нормаш хотя бы соблюдать де боху ас шуьга. Шайн иза дино бохуш йолу нормаш. СогӀа дин луьйш валахь, шу Аллахо даийтина аят ду шуна иза Къуръан чохь, цуьнан номер ю, да велли сага даим йицлуш. Ас хӀинца сайн дӀаяздор ю шуна иза. Шаьш хьовса дӀа а вай. Если кто-то будет поносить религию Аллаха, шу Аллахо боху шуна. Шаьш реза дац цу къаме, хьала гӀотта юьстах довла боху. О, юьстах вале, Ӏад, я хьоьга цхьа а вен ца боху. Ара шу пайхамар ю боху, пийдар яц, и цунна цхьаъ аьлча, кхузахь галовка баккха беза, хьадис ду шу. А цара шу цела Аллах вац, цара ша дерг кхоьллина. Цо шена, шен динна, шен пайхамаршна луьйш мила валахь, цо юьстах вала боху, цо цхьа а вен ца боху как раз таки. ХӀара шу пайхамар ю боху, пийдаро байитан нах. ХӀокхо буьйсанна йижана Ӏаш йолу нехан зуда а йейтан, накха баош, бер дакхош Ӏаш йолу зудий, кора йолу чу а вай муджахидо, теттан тур догӀу тхо, бер дакхош йолу зуда йина, бер, накхах летта, бер а долуш. Шу пайхамар пийдар хилла ю, Кадыров санна пийдар. Кадыровс муха бойуьйту шена сообщение яздича нах? Кадыровал миллиард раз дӀаяьлла пийдар хилла ю хӀара пайхамар. Кхетий шу, э? Культ личности олу цунах. Культ личности олу цунах. ХӀара цхьа а пайхамар яц, хӀара Кадыровал йоккха дӀаяьлла пидорас, тиран хилла ю шу пайхамар. Кхетий шу? Собар де, алайта согинца. Хьо ваьлла, хьо хьай дог дассина, ваьлла ма ваьлла, но. Юха тӀаккха хӀинца ахь хьо тайпана хӀара ву боху, вуж ду боху, хьо мила ву хаьа, хьан кӀант, хьан доьзал, цӀера мичара, ша дика тхуна хууш ду. Хьажа, сан ваша, ас хьоьга юха тӀаккха боху. Тахана хӀинца хьажал, Къуръанца догӀуш доцуш долу хьадисаш оха тӀелоцуш дац. Бусалба нах. Это во-первых. Во-вторых, на чё ты ссылаешься? Сразу повторить. Я, на чё ссылаешься? Сура, аят. Собар де, сура, аят, со хьога вистхуьлуш вац, брат. Собар де, вай шиъ тӀаьхьо вистхир ву хьуна, вистхилла ахь. Тахана, хӀинца хьажал. Ша къамел деш, ну, ой, ца ала, эл дӀаван вал дальше. Со дӀаваха ца вал, вай шиъ вистхир ву хьуна, вистхилла ахь, бу ас хьога. Юха тӀаккха начала. Вец вистхилам ца, цхьа хӀума дац, мне с тобой говорить не о чем. Хьан Аллах сура, аят, на чё ты ссылаешься? Если тебе говорить не о чем, ма де влезай, къаннела. Ибрахим, Ибрахимца вистхуьлуш вара со кху чохь. Ибрахим более понимает вещи, и чеченский язык он понимает. Да, давай, Лёва, гаржи, вита, вистхуьлуьйту вай. Мила ваьлла вата, хьоьга ас хьоьга лично, хьоьга бонус, хьоьга адамал йолу дера. Хьоьга Ас аьлла долу дешнаш хьайна принять а, суна къинтӀера вала, ас хьайна йина вац сан. Хьоьга адамал йолу дера боху, хьоьга адамал ца кховдича, со ца волу, и сан декхар ду. И ИбрахӀимиг вистхила шу шиъ, как раз спокойный ву, ши цхьатерра шу шинна къамел цхьаьна догӀур ду. Со къинтӀера ваьлла ву, ахь вай хьалхе пхьармаца вай къамел дечу хенахь, вай ахь сога элира, дика ду, ас буьйхамнаш дуьйцур дац аьлла. Дика ду, ахь юьйцуш йолу хьайн идеологи, хьайн гойтуш болу бух, балош болу хьайн бух буй, ахь любой дуьйцуш долу хӀуманна, цхьа буьйхамнаш а ца дуьйцуш, цхьа моьхьари а ца баьчча, хьажал, со хӀара ду. Может, хӀинца ахь тхога нийса хьан тӀегайтча, хьайн некъ, может, мы за тобой пойдём. Если ты прав в этом, если мы в этих твоих, короче, вещах видим правду, дуй, короче, тахана хӀинца хӀо каждый саг ас хьога ма бай, хӀинца суна дукха керста нах бойзу, жуьгти а бойзу, аккха дукха йолу насчёт много религии, я много разговаривал с людьми, хӀинца аша дуьйцуш долу къамел дац, кху чу ваха хезна, хьо хӀара йой, хьо вужа ей, шу ей бохуш, ахьа и къамел до, Вендетта, хӀинца ахьа шу ей аьлчи, ахьа уже хӀинца оцу юкъахь ты задеваешь мужское чеченца. Вай нохчи ма дай, хӀинца ас дӀа а хиъна, хьога шу юй, короче, язычникаш аьлча, тебя это заденет, брат мой. Кхечу йо? Ахь тахана шу хӀара ей, вужа ей, хӀинца ахьа боху, хьо хьайн Аллахца связь юй хьан. Окей. Юа, дукха долу хӀуманаш олуш ахь хезна суна, хьуна хьайна гинай аьлла. ХӀинца хьуна хьайна гинай тӀаккха Мухьаммад пайхамар йижина Ӏаш йолу зуда юьйш, тӀаккха. И как раз таки, и хӀун ду хаьий, и хьо цунах ца тешахь, хьо бусалба вац. Хьо цунах ца теши, и 32 хьадис цхьаъ къобалдеш вацахь, хьо, со осознать дина, я это понял, что я никогда не был, не буду и не вообще не собираюсь быть мусульманином. ХӀунда аьлча и цунах тешал шо таг ца хуьлу. Хьажал, Вендетта, хьажал, со кхечу ву ахь боху. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманаш дац. К этому вай бала бан дуккха бух ма бай вай, мы ведём диалог, мы ведём дебаты, мы Бац, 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 бац. Хьо хьайн кхетам хир бу, но бух хьан бац. Хьан кхетам хила мега. Но хьан бух цу 32 хьадис дац, цунна дуьхьал дало цхьа хьадис дац хьан, и цуьнан ца вижина аьлла. Цхьаъ. Хьажал, сан ваша, хьажал, тахана хӀинца ахь хьо дин чохь хьайн хилла моьтту хьайна боху, юха араваьлла боху. ТӀаккха суна сайна гина нохчийн маттана перевод дина Библи нохчийн маттахь дӀадолуш, ялсамане боьдуш бу некъ аьлла, короче, дуй. ТӀаккха вай Къуръан чохь яздина ма дай, тӀаьххьара зама герга еанчу хенахь бусулба нах керста бер бу, керстаниг бусулба вер ву, разные знамения шу-кх вай юьйцуш Къуръан чохь дац. И кого-то где-то Иза баккхачеран кинош бехк ма била, баккхачеран кино порно чохь сниматься деш берш бу дин тӀе оьцуш. И нийса ду, и нийса ду. Порно актрис бусалба йижарий бу. Вендетта, хьажал, сиха ма лолахь хьоьнца, хьо юха хьажал, хьо цхьа хӀума Ӏуттуш, ты камни кидаешь в огород, цхьа хуьлий, ты не спеши. Вац, вац, ас бакъдерг бо, порно актрис бу, бусалба дин тӀе оьцуш тахана. Ахча лой царна Бен Салмано. ХӀинца хьажал, ахь керста дин лаьттачи, церковь чохь тӀехьош киги бераш ду, дац, педофили ю, вужа дин тӀе лаьттачи, Церковь чохь берш сан бала бац, хӀокхахь суна хьан веана волу пайхамар вац, цо прямо шен накъост вац, 10 шо долуш дуьйна шеца хьалакхиъна. Цунна чохь дина, шу вообще керста нах буьйцучохь ма дац, шу пайхамар ма хилла педофил. Собар де, Вендетта, мохь ца йоккхуш, меллаша къамел ду вай. Хьо гина иза оцу пайхамаро цунна деш? И дала, и суна ца гинехь, и Бухари бала болу юкъ, и суна ца гиний нагахь. Оцу Бухари чохь дукха долу хьадисаш вай цхьа через такого источник бохуш, хьадаьхкийтина цхьацца хьадисаш ма дай цигахь, короче. Цхьацца ас дуьйцуш дерш Бухари, Муслим ду, цу чохь ма-дарра шадерг хьадуьйцуш ду, Ӏайшата ша деш къамел ду. 6130-й Сахих аль-Бухари. Я играла с куклами у пророка. У меня были подруги, которые играли со мной. Я знаю, ты это наизусть знаешь. Я каждую ночь слышу, ты всё повторяешь. Вендетта, со кхечу ван хьо боху. Хьажа, и вот тӀаккха хӀинца, например, хӀинца хьо язычник ву. ХӀинца хьан динехь пайхамарш бан а бац. Если я правильно понимаю. Цхьа а пайхамар вац. ХӀинца хьан дин чохь вуй цхьа а пайхамар, цхьа а известник? Цхьа а пайхамар вац, цхьа туьйра ду-кх со, со теша, со Делах тешар, царна туьйра ду-кх ша. Ну, А, хӀинца хьан дин довза лаьара суна, хӀинца хьан дино И дин сан да ма дац, и ду-кх религи, нохчийн маттахь ахь суна религи дош а гойтий, ас любой религи тӀе лоцу хьуна. ХӀа, нохчийн маттахь религи дош гойтий. Хьайниг Ӏаддийта пока, хьайниг тоьуш ю хьуна. Сан я ма яц религи. Сан дош, сан матта царна, сан дайша суна дитина дош дац религи. И боху хӀун ду, и бу сан бух. Значит, сан дайшна хууш хилла и шадерг туьйр дуй. ХӀа, собар дела далахь, хьажал. ТӀаккха хӀинца хьан язычный, хьан религехь пайхамарш бац боху ахь. Хьан пайхамарш бацахь, тӀаккха и адам первый, первый И ас ца боху, и сан дайша боху. Сан дайша бохучунна тӀехь ву со. Вай дайша-м цхьацца болчара разный хӀуманаш ма дуьйцу, хӀоранаш. Ну, дайша таханлерчара дуьйцу, тхов дӀабаьхьна дера. Таханлерчара дуьйцу. ХӀа, вай хӀоранна дайшна дуьйцучун вай тӀаьхьа долахь, вай боккха ями чу кхочур ду. Хьажал. Ӏарбой дайша боху, туьйранна тӀехь хилча ями чу ца кхочу вай, нохчийн дайша боху дича ями чу кхочу вай. Мелхо ас, собар дел, собар дел, ас хьуна хӀинца кицдала до хьуна. Нехан дино уьшлахь воссина аьлла, кица ду вай. Нехан дино уьшлахь воссина аьлла. И боху ду, хӀа, чужая лошадь тебя высадит в болоте боху ду хьуна. Как раз таки и сан дайша боху динехьара и сан къомо, вай тахана хьо бидлахь хилла дацара, тахана суна цхьаммо нанна деттар дацара, тахана со хьоьга ара объяснять дан а дезар дацара, хьо со волу кхетам тӀехь хир вара. Вай кхетам бу галбаьккхинарг. Тхов дӀабаьхьа вай. Вендетта, хаза, цхьа доӀа, цхьа хаттар лур дара ас. ХӀинца вай дайша бац, царна иза туьйра хилла хаа бара, Ӏамари. Стопроцентно. Дин, хӀинца вай дайша хьекъал долуш нах хилла я Ӏодал нах хилла, цхьа хаттар ду. ХӀо дуьнен тӀехь термер кхин шел чӀогӀа хьекъал долуш кӀентий хиллий те аьлла, хьекъал долуш кӀентий. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бусулбаш нахе. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух. ТӀаккха вай оццул вай дайша. Сабар дела. Вендетта. Сабар дела. Хьо вийначун гӀазот ду-кх. Зумса, зумса, вистхир. Таг боьрша ма хила шу шайн деш тӀехь чекх ца яьлла. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Таг боьрша ма хила шу шайн дош кхочуш ца дахь. Со связехь ву-кх, соьца личку связи вала. Ас хьоьх опущенный ца яхь, со таг вац кхунна. Дийр долуш хӀума дац. Ас иза кхо бечу мера болуш. Ас иза кхо бечу мера болуш. Ас хьо кхо бечу мера болуш. Хьан да ву жуьгти, хьо ю жуьгти, кхетий? Дела хьеха ма ве, зумса, Дела хьеха ма ве. Ас хьо иза кхо бечу мера болуш, полицейский участке дӀа ца юьгий, со таг вац хьуна, хьайн вала мича йо? Ас хьайн де. А, ахь цхьа а мийр, ахь губами дийр ду. Ахь цхьа а мийр яц. Яла, Вендетта, тӀаккха сан хаттаран жоп ло я. Хьажа, Вендетта, хила йиш йоцуш чӀогӀа хьекъал долуш нах хила элира къахьвай дайша. Дера бу, Дала мукъ лахь, со иза дайша хӀуманна тӀехь ву. Хьажал, хьан хьекъале даьккхича, хьан хьекъале даьккхича, вай дайша оццул чӀогӀа хьекъал долуш хилча, оццул чӀогӀа дукха хӀума хууш хилча, уьш бусалба дине муха баьхкина, уьш бусалба дин тӀе муха эцна цара? Уьш цхьаъ бусалба динехь ца хилла-кх, цара лелийнарг суфизм ю, бусалба динан полный противоречие ю, ширк деш хилла-кх уьш. Многобожники, безбожники, левобожники, кафиршал хуже бу-кх уьш. Аллахо, Аллах балабол яцахь, единственный грех, который он не простит, это ширк. И ду-кх цара. Хорошо, хорошо. Тем не менее, смотри, они же называли себя мусульманами, да? Название, тахана, нохчий ду шаьш бохуш. Нет, не называли, нет, не называли, они называли себя бусул. Никогда в жизни не слышал, чтобы они намаз делали? Называли себя бусул. Слушай, намаз, маршо ду шу массаьрга. Намаз — это вообще-то намасте. В Коране нету слова намаз, там есть саля. И если ты говоришь про пятикратную молитву, чтобы ты знал, это в зороастризме. А на территории Кавказа был зороастризм. Да, зороастризм. Хорошо, тогда другой вопрос. Они признавали Аллаха как единого Господа? Хьажа, доттагӀа, хьажа, собрен цхьа минот, собрен бехк ма билла. Бусулба бохуш дош, иза языческий дош, что означает белая или как молочная вера. Это не значит ислам. Ислам — это ислам, хьажа, доттагӀа, цхьа минот дӀайисна. Ас Ӏелимашна бу бохуш болу, ас Ӏарбоша цхьа Ӏелим нах бу церан. ЦӀий изучать даши, бераш изучать даши. Цаьрга хаттар делча, вообще, шу дин чохь бусулба дош дуй Ӏарбо матта аьлча. Цара старый, цара словарь хьаийна, цу чу хьаьжча, бусулба хӀун ю элира хаьий, бун ю элира, жима а йолуш, бун яц и ю элира. Цара прямо хьаьлла дара, жима а йолуш, бун ю ба, бусулба бохуш дош. Ислам дин дошна тӀе относиться дац. А насчёт того пятикратного молитвы, если ты не в курсе, то на Кавказе, ну, была такая вера, как зороастризм. И в зороастризме тоже есть пятикратная молитва. Вернёмся, бехкумбила. Аш бой кхуйгӀа бухучу ван, блядь, жуьгти хьагулъел, блядь. Ма, парс до того том бу, аз, блядь, а пидор, ма ду, хӀу ду, Аллаху расчёт нийса ин мацан зига. Алло, сада, пидор, ай, но, том парс бин. Буто, хазяин ваша. О меттехь вай ахчанаш ду бохуш, дийча масийтта шо хан яра из дуй, хӀунца ставка хьала а кхетта, деррес хила аьлла, и ставка хьалтоьхчунна. Даже эц и опущенный биш бац, церан тобан юкъера биша бер связи билша, цхьа иштта ходийтан вайга хьо, тумсал муйн я. Иштта ходиш хӀу дар те бохуш, къамел даш бераш дуй. Му аьлла хета хьуна дуй. ХӀу цунах иштта ходди движение 10 миллионов. КӀезиг ахча дац, я как понял, за Дела, вайн канал шадоьлча хаза гӀирс эца шорта копейка дай, ас боху ве. Тахана, хӀинца до июня решится ду, хӀара доьзал юьстах балар, ас хьо чу лелхашар цӀог дойуш хилар, пидарш яц цара, бусалба ю шаьш бохуш, а нохча мотт буьйцуш. Ас царна Европа тӀарал ца гаттехь, со таг вац хьуна. И доьзал юьстах баьккхина, хьо наха соьга шайн тешал хьакховдина. Со аса демократи любой конце света защищать йийр йолуш ю, хӀунда аьлча и демократи маьршо ю, и маьршо сан цӀера соьга дӀаяьккхинчул тӀаьхьа, со уже тӀаьхьа хач лелийта, ца лелийта, вообще цхьа а таг воцчу ваьккхина, дӀаваьккхина кхара. Сайн махкара араваьккхичи, со демократи йолчу хьавеачи, хьан зудчун хӀун яда, хьан нанна хӀун ядина ди, хьан кӀантана хӀара дийр дуй бохуш, петуши ца деш, кхидӀа шу ца лелийта, ас сайна тӀе лоцу-кх. Ас шуна и божа нир яц шуьга, хӀара бусалба дин шу дийца ца яхьаш, шу ца йогӀуьйтахь, со таг вац шуна. Ас шуьга баха а баьри, ас и мекх долчунах, и бӀаьрматта дуй, цунах моз тардийр ду шуна, Ӏад тӀе дӀайовла. Со кхоьруш цхьа а хӀума дан а дац. Со Аллахах ца кхоьру, со Делах ца кхоьру, со Ӏийсах ца кхоьру, со Буддах ца кхоьру, со Кришнах ца кхоьру, адамашах, со сан лаьтта бийта тоьшалла долу, тем более ца кхоьру. Кхузахь бакъдерг ду. Бакъдерг дуьйцуш волу кӀант, йоӀ, милла а делахь, со цунна накъост ву. Со цунна улле хӀуттуш, со хьалха а ца вуьйлу, тӀаьхьа а ца гӀуьтту. Но и кӀант, и йоӀ бакъдерг дуьйцуш долуш, шу цунна и харцо яц кхерамаш царний, цуьнга и бакъдерг ца дийцита гӀерташ дуй шу? Шу и доьналла кхачо нохчаллам дисна соьгахь. Шу и доьналлиг нир дӀатохийта доьналлам ду соьгахь. Дела возлора ду-кх. Шу Аллах боху мудак шен трон царний охьайоссахь, шу Аллахана тӀера дӀадала доьналлам ду соьгахь. ХӀара дин тӀелацийта шу Аллах боху пидар охьайоссахь, ас хӀара тӀелоцуш дац. ХӀо чохь боьхалла ю, хӀо чохь эршо ю, хӀо чохь гӀиллакх дац, хӀо чохь яхь яц, хӀо чохь оьздангалла яц, хӀо чохь сий дац, хӀо чохь ни хрена яц, эй. Аша кхерамаш царний нохчичуьнга дин тӀе оьцуьйтур дац. Шу кхийтарий, эй? Нагахь оьцуьйтур ду боху, хьан личку связи яла. Ас долу шу список опущенных чу кхуссур ю. Та ши кхо дош ала мегаш, ладугӀуш вара со. Марша вогӀу, эрта, суьрда кхел бехк ма билла, хӀокхара хьера. Вистхила, вистхила. Эрта. Шен микрофон леттина бохуш хӀума дац. ИбрахӀим! Хеташ тера дац. ИбрахӀим! Хезаш ву, хезаш ву кхузахь. А, дика ма ду, Ӏа веана. соьца цхьацца гӀуллакхе вон ве со дуьхьа хьоьга кху чуьра эр валле хаттар дийр дара ас. Хьо 72% бусулба ву ца элира ахь? Э, да. А хьо 72% бусулба хилчи, хьо хьанах тешаш хуьлу те? Делах тешаш. Ткъа бусулба бохуш долу дош марха кхабар, ламаз дар ца хуьлу? Марха кхабар нохчийн дош ду, бусалба динехь марха кхабар дан а дац. Собар де, сиха ма ло, вендетта, чу разыграть ца дина. Дела бохуш долу дош а вай дош ду. И шадерг и вай, как бы, вай, ас хьоьга ма аллара. Вай хӀуманна чу гӀолла чакх а даьккхина иштта. ТӀаккха нормально, короче, мегаш ду-кх иза. Нагахь санна вай нохчийн хӀуманна чу гӀолла чекх ца долу иза. БоьгӀа луьйчу жимма, и хӀума юххе дита йиш йолуш дац. Иза ахьа а дуьтур дац иза, пока. Но стоит вот этому, вай шадерш цхьа усыпить дина, кхера а дина, хӀара хӀума дийца йиш йоцуш, иштта оцу хьоле дерзера. ТӀаккха бакъдерг дийцича, вай уже тӀаьхьа тӀебогӀуш болу доьзал, цара иштта, оха дуьнен чохь лелаш болу нах бу, иштта 500 миллион, вуй иза, 500 миллионов Ӏарбой, юха вуьйш а цхьаьна тоьхча. Иштта дӀалелар бу кхунна. Короче, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, цхьа а хӀума доцуш. Со юкъара валера, бехк ма билла. Дедерлайн. Иза Ӏарбоша хьан аьлларг дац, ле хьан яздинарг. Царах теша а тешаш, дӀадаха дезаш дуй вай, цара хьан яздина, всё. Цхьа а коьртца ойла а ца еза, цара аьлла, всё, цара аьллехь бакъ ду аьлла. Ахьа ткъа 10 шо хьалха соьга хаьттича, со реза хир вацара хьуна, суна уьш святой нах хетара хьуна. Бакъдерг дӀабоху хьуна, суна хетара, шуьга бийцина бара уьш, суна ца бовзара уьш. Абсолютно цкъа а жизнехь гина а вацара, сайн жизнехь цкъа а Ӏарбало ца гинера, ле, иза наха юкъахь Ӏийна а вацара, цхьа хӀума дина а вацара, тӀаккха тешара со дӀа аьллачунах, иштта бу моьттуш. Со тешар ду, Маккахь цӀий Ӏийнар дац, всё, безопасный меттиг ю, даджал веача чу волур вац, къаьхьа де ду аьлла. Со тешаш вара ша мел долу хӀуманах. Но кхано хьан гучудала доладелча, бакъдолу сайн къайладахьа йиш йоцуш, хӀунда аьлча французаш балийна, 250 адам де доьшуш, оцу Каби чохь догӀуна хилла долу хӀума. Юха 400 лаза а веш, юха и французаш балийна, эцу чуьра уьш арабаха цӀий Ӏанийна сайн хиъчунахьа, ватӀа аьлла долу дош мича доьду аьлла, даг чу и хӀума кхоссаделлара суна дуй, шеконаш дац, бакъ ма ца хилла аьлла, цара аьлларг хилларг цхьаьна ма ца де аьлла. ТӀаккха и эцу чуьра тӀулг бац, ялсамани бу бохуш, теш вара хьуна со. Со чӀогӀа теш яра хьуна, цхьа шеко йоцуш. Проверка йина яц, со ма дина дац, со теш хьакха со. И тӀулг кхано дӀабаьххий, хии суна, 930-й года. Тахир аль-Джанамай бохучо Бахрейне дӀа а баьхьа, 22 шарахь латта а бина. ТӀехьа боьдуш болу нах меттиг болчохь латтийна цо специально. Юха шайга Ӏарабашкара хиъна суна шаьш клеить бина буй, цхьа документальный чохь гойтучунна. Цо буха а бина, 22 шарахь латта а бина, воккха хилла и стаг. Цо и буьхкан царна. Иза а хиъчунахьа, Делан дуьхьа хьажар, ялсаманера хилча, хӀара дӀа муха бохуьйтур бу, тем более до тӀехьа нах боьдучохь, цара иштта яздина ду цигахь, муха латтор бу аьлла. ТӀаккха ас сайга хаттар до ас, о Делахьа, цара дӀааьллачунна теша а тешаш лелаш хилла со, со цара мича юкъа шу хьажахьа аьлла. Иштта хаттар кхолло-кх со. ХӀинца ахь бара ая дуккха книгаш еш, пайхамарш багар бира, хотя хӀара тӀаьххьарниг бай ва вац, цул хьалха жуьгтишна баккхийтина бу уьш. Ахь 7542 хьадис аль-Бухари, единобожие, хьадис деший ахь? 7542, 7542. Собар де, дӀаяздо ас. 75. 42. 7542. Цо тешалла до хьуна, цара эцу Торе тӀера хьаэцна хилар и хӀумаш. Эцу наха Ӏамош хилар. Аль-Бухари чохь дуй, Саваш? До, до, Сахих до, Сахих Бухари. До. Сахих Бухари. Вай хӀинца тахана гойн селхана ас бахьа, 30 шо хьалха ахь соьга аьллехьара, ахь вон дош Ӏарбошна со реза воцуш хир вара хьуна. ХӀун дуьйцу эр дара ас, дац, соьга бийцина ма бара уьш. Святой нахана хӀума ала гӀерташ ву хьо аьлла. Иштта хьал ду вайгахь нисделларг вай, массо а хӀуманах цара вен аьллачунах, Теша а теша дӀалелахь, дика дац шуна. Вай чохь вара цхьа накъост, жуьгти. Цо бахара шайгара хьаязйина ду, эс тӀаьхьа ду и цхьагара хьаязйина хилар. ХӀинца ахь хьуна Къуръан дойуш ду, Бакъара Мусах лаьцна язйина ю. Юха Ӏимран ду, юха Марьям ю. Мел дукха бу уьш эс тӀехь, Лукъман ву, уьш берриге церан ма бай. ИбрахӀим ву. Дукха бу, дукха бу, хӀинца ас перечислять ца дича, чиган далур ду Къуръан хьаяьлча, тӀе ма хьаьжжина, ду, дешалур ду. Одним словом, иштта ситуация вайн тахана тӀехӀоьттинарг. Тахана и нах бевзина вайна. И меттиг евзина вайна. ТӀаккха дона, важа нах бевзина вайна дона. Вукху нах лелош дерг гуш ду вайна. Тори тӀера и туьйра долу санна ма олура, туьйра эс тӀера ду и хьа. Эс тӀера цхьана хенахь хиъна нахана. ТӀаккха юкъа кхин ас хӀу хьажа хаьа со. Хуьлу-кх цхьана хьекъал долуш нах, хуьлу-кх машен яха а, сахьт даха а, хуьлу-кх иштта. Цхьамма боху, хьажалахь, со воккха а ву, со жима а вац хьуна. До, цхьа книга ю, Китаб ал-Футух ал-Булдан аьлла. Цуьнан автор ву Балазури. ТӀаккха со вагӀан хьажа дахана делахь и, муха деана те вай Нохчийчу, и муха кхаьчна те аьлла. Вай Нохчийчу хьабогӀучу наха дуккха нах хӀаллакбина цара. Цара шаьш базош бу хьуна эс тӀехь. Под 300 миллионов адам дуьйцуш ду хьуна цара. Хьарбош бен хӀаллакбина. Да, да, 930 годехь ваьхна ву хьуна и Балазури, дворцовый хилла хьуна и. Цо ша язйина книга ю хьуна воккха вуьйш. Дворцовый бохург ду, и халифаш волчу свободным доступ хилла цуьнан чу ваха. И чу воьдуш, церан архив хьа а йоьдуш, а каждый раз иттаг вала хьуна цо, тешалла дац, хӀара командир вара, хӀара командир вара, хӀокхунга кхаьттара, хӀокхунга кхаьттара, хӀокхунга кхаьттара бохуш. Иштта хьан латташ хьа а дохуш, вовшашка декъа ца доькъу, иштта латташ дӀалуш, тӀаккха, до уьш бац, бераш, хаза йоӀарий, уьш дӀа а буьгуш, ша дигге а доьшшина, Гуьржийчу бахана хьуна уьш, хьайн грузин карвахь кхатта шуьга баьхкинера аьлла. Эрмалочу бахана хьуна уьш, хьайн эрмало гахь, ас хоьтту хьуна, Делахь хоьтту, ас лично хоьтту хьуна. Эрмалочуьнга хатта, Азербайджане баьхкина хьуна уьш, иштта хьабаьхкина вайна, тӀаккха шаьш яздина ду хьуна цара Дербенте хьадаьхкира шаьш аьлла, Дагестане. Но кхидӀа вай нохчаша сецийна уьш дац, чӀогӀа дуьхьало йина, летта цара царна. Ну, цара кхечу кепара дуьйцу хьуна. Мелла пича хӀотта гӀерта хьуна уьш вай нохчаша, кхоччина ду и ситуация. Шаьш кӀеззиг дара бохуш, мича дара кӀеззиг, кӀеззиг вай ду-кх, постоянно ду хьуна, и Чингисхан чу вагӀийча, важа чу вагӀийча, паргӀато яла яц-кх вай. Доцца аьлча, иштта къизалла царна хьабалийна бу, юха цара и зудабераш дӀадуьгуш, ша Ӏарблочо язочу нахьа гича, английскех хьаьжжа со тӀехь бакъ дуй те аьлла. Действительно, ю английскех, вай аьлла, цецваьлла со, белхах дац, хӀара иштта ма ца дийцинера вайга аьлла. Вайга мара, вайн гӀиллакхаш царна догӀуш ду аьлла, хьан тӀеэца ма дара аьлла, суна иштта хьан ма хеззай вай, со, вай цӀахь, вай Нохчийчохь иштта хьан дуьйцу нах дац, моч ма вара со. Юха тӀаккха, вай гӀиллакхаш царна догӀуш дуй, хьажа волавелла со. И нах юкъахь Ӏийна со. Ас дуккха шераш даьхьа царна юкъахь. Абсолютно цхьаллиг цхьа вай гӀиллакхаш царна догӀуш дац. Даже стаг дӀаволлар дац, зуда ялор дац. Кхидершна дийца а ма дийца, хьан яма яр даса. Вайн бохуш дац, чӀогӀа ца кхеташ Ӏийна со. Со цхьана каналаш волуш цхьа лелла накъост вац суна имаш. Хаа ца хаьара, бакъдерг аьлча, ле ас гӀерташ лела а ца дора цхьа, дацара ца дуьйцу. Иштта. Юха сайна хаа доделлачунна хьан чӀогӀа осторожно хила везаш положение ю хи ас хӀунда цигахь эцна нах царна. Масал дала догӀун ас Делан дуьхьа цхьанне цӀахь болчунна а, арахь болчунна хӀума аьлла ца боху шуна, стаг Ӏеха а ло, Ӏеха а ву. ДагадогӀун цхьа чу беана. Чу беанарг Ӏарбло ву. Ша и бохучунна хаьа цуьнан, Мухьаммади пайхамар ву аьлла, цуьнан чо боций. Но всё равно беанарг цо цхьа домашний юкъе суна ца хаьа, и бежане ду, или говрий, или вирий ю, хьенан чо бу цо беанарг. Но вайша чо боций, ма гучу ма деллина. Оццу эхь доцуш нах бу уьш. Ткъа кхин цхьа аят дешахь, хьуна хӀун хаьар ду хаьий хьуна аьлча, и сура, вай хьадис дешахь, 75:42. Торий тӀера хьаязйина хилар гучудер ду хьуна. Торий Ӏамош хилла эца, вукхара хӀара нах Ӏамош хилла. ТӀаккха уьш тешам боцуш бу боху, ну, цара дуьйцург бакъ ду хьуна боху, Мухьаммадца дуй. Ну, хӀора цаьргара хьаэца ду и. Дацахьара, егга церан историш хир ма яцара эс тӀехь. Ткъа наггахь егга бай, хӀорнаг шайн да дац, егга церан историш ю, цхьаболчарна нийса язйина яц. И хьуна муха хаар ду, ахь тиллича бен хаар ма дац и хьуна. А то слепо, Дала аьллачунах теша а тешна лелахь, цара ӀегӀа а бина, Сире буьгур бу вай шайн семьяшца царна. Цара кхечахьа дуьгур ду вай шайн метте дуй, шаьш хӀара дуьне дуур ду, вайна ялсамани обещать йийр ю вай делча. Ас тахана сайн декаш тӀехӀоьттина, ле сайн ворхӀ декаш тӀехӀоьттина, дийцарна соьга гу ду цигахь баьхча. Эр ма дац, и царна а ма хаьа, эр доцу. Цундела иштта вай тилош ду. Тиладайта ма ца деза, вай ма дай Дала кхоьллина адамаш. Хьан хан зама яра, хӀара АллахӀ хьадийш, юмаш хӀун ду ца хууш, ваьх ву со, со санна кхин нах бу. Ну, Делах тешаш бара дерриге, дерриг Ӏалам Дала кхоьллина кхара. Далла бу хастам бохуш, иштта лелаш дара. ХӀинца цара тӀемаш юкъахьа нисделла ду хӀара цара потихоньку яха. Вай кхин хӀун дора хаьий хьуна? Цхьаволчо ланта вора неӀар тӀе. Вукхо алара, ведарш даьсса долуш некъ ца тов. Вукхо алара, юхаверзачу хенахьа некъ ца тов, юхаверза мегар дац. Вукхо алара, цициг дегӀа даьлла, Ӏаьржа, всё, некъ тойр бац бохуш. Иштта хьадаьхкина нах ду вай, дуй? И цхьаъ вац, и шен хӀинца нохчочо ю. Тахана хӀума ша лора вай, четверг на пятницу. Еарий буьйсанна дуй, вай пӀераскан де хилли, еарий буьйсанна гӀоша сагӀина малош. Иштта, хӀара тӀемаш тӀехь дӀадоладеллар, эцу хенахь хиджаб шен лош бацара вай зударий. ГӀоша цхьа чӀогӀа пич-буч бацара, ден-нана вообще олуш дацара, мегаш дацара и нохчаша. Вайн юкъахьа, вайн лаахь а ца лаахь а нисделла хӀума ду, вайн мотт буьйцуш, вай нохчий боцуш нах бу вайн юкъахь, но цара нохчийн мотт буьйцу хьоьца. ХӀун, ну, кхано и суна гучу муха долу хаьа, нохчочо дийр доцу хӀума цара дан доладелча, тӀаккха хьан гучу долу кхин, Делахь. Нохчо вац, дуйла ма дац и тайпа хӀума олий, дуй? ХӀунда аьлча, вай цхьа гергара нах ма дай вай до, Сибрера вай кӀезиг цӀа ма даьхкира, иштта дӀадекъаделла ма ду вай. Дадашос эшар лекхара, миллион нохчо виза. Вай миллион хьан ма ца даьхкинера Сибрера. Иза хууш лелаш волу стаг, Делахь, хьума олуш дара кху хьалха, цхьа дара-дацара хилчинахьа, эххар гергара хуьлу олий. И хилийта а гӀоьртина хила вац, иштта ду вай, иштта гергара ма дай вай. ТӀаккха шен гергарчу нахана и муха эр ду и? Ден агӀор хилира, ненан агӀор хилира. Боьхамаш муха дуьйцур ду? Дийца йиш ма яц вай. Кхечуьнга, эй, собар де, хьо лартӀахь вуй аьлла, хьо нохчи вомона вуй аьлла, эццахь хьан гучу волу кхин? Цо дийца йиш яц цуьнан. Ну, слепо вай дӀалела йиш яц вай, вай бусулба ду бахахь, вай исламисташ ду бахахь, вай радикалаш ду бахахь, ну, уьстагӀий ма хуьлу вай слепо дӀадахча, тӀаккха цуьнга суна со уьстагӀ хета-кх, ас со мел теш волу нах. Цуьнга аьллера, до воздухехь лаьтташ тӀулг бу Сауди Арабехь. Со тешийра хьуна цунна. Еза меттиг ю, хир ду аьлла. Делан дуьхьа тешийра. Ийша иштта чӀогӀа ас аьлча. Цуьнга аьллера кхин, до цхьа лам бу, гинай ши хьуна лам. Лерта, и тӀулг гири хьуна тӀаккха, бари иза воздухехь лаьтташ. Ас хӀинца олу хьуна, тӀаьхьарна хӀара аьлла. Цуьнга аьллера, цхьа ши лам бу, ши лам юкъахь хьан шорта къинош далахьа, тӀе Ӏовда аьлла. Ну, хьуна суна хезира. Болезненно хир ду хьуна аьлла. Ца ваша, бакъ ма ду хьуна. Хьан цхьа серьёзно хӀума дара, доцу вай цхьа шарӀ шу къа яла. ХӀара сайна хаа лаьаш вара, сайна дац. Суна сой ца хетара доцу цхьа Ӏовдал санна цхьа лело ца лаарх суна дуй. И дуьххьара вай гӀажмаш етта дуьйллачу зударшна, и начало ма яра, гина хеза ма дацара и дуьйцуш. Суна чӀогӀа хала дара и дац, ца лора соьга хӀума цигахь. Ца хӀума доцуш вара. А тӀулг гирий вай элира ахь соьга. Бацара хьуна тӀулг. Соьх Ӏарбой бийлабелира ас аьлча. Мел новкъа деанера хаьа суна. Со. А вай чу хьадеанера и туьйр, вай Нохчийчу хьадеанера на весу лаьтташ тӀулг бу аьлла? Делахь, и первый стаг суна карор вац, суна ца хаьа, вай наха дуьйцуш дара и первый карор вац. ТӀаккха кхин цхьа хӀума алийта, и тӀа ас эли дац, со, хала хетта суна чӀогӀа цхьа новкъа деана суна дон. А вай шо вуьйш ву. Иштта цара шо ца йо, царна со хӀума вац, царна со цхьа циган дукха цига деана долу дац, цхьа шин кӀиран шайн ахча а дохьуш веана. Всё. Кхечу кепара уважением соьга хьоьжуш бац царна уьш. И цхьа нохчий, машалла, бари, вай ледеш лелош ду цара, как дац хьан до, цири дӀадуьгур дац. И лам мичахь бу юкъахь болу дӀаса аьлча? Догахь бу хьуна бах Сафа аьлла, Марва. Мичахь бу догахь бу? Иштта цига дӀагӀо бах, цигахь гур бу нах. ДӀасабохучу, варваз дӀасавода веза хьо бах. Аса юкъахь берг багӀий боху аса куьйгаш сай гойтуш. А, бац, ци тайпа аьлла, юха вуьйлало со. Аса ган эцано даш теше, представь де, латта лам тӀе Ӏовдабаьлча, тешера со. Цундела кхечу бар суна уьш хьалха святой ца хилла уьш иштта. Вай царна тӀехула гӀоша вай. ХӀумаш лело ца деза нохчий, Дела да ца деза. Уьш вай беш бачун. Шайн палестинчех хаджар олу цара. Хьуна хаьа ма хаьа, деш ву бакъ. Хаджар боху ду. Вот и хаджар олу цара цигана шиши олий. Пакистанчу буй, царел дукха хьафиш бу Пакистанчу. Царна олу цара, мел чӀогӀа бӀаьрг бахьа хьабахка ца беза царна цара. Эй, тайвеа долчу нах, бала бой, Пакистанец дӀагӀотта вай. Бакъ ма догӀуни, цуьнга Къуръан доьшийти мархи баттахь до, тайвеа дуй. А и вал ма ваьллина, вутара ламаз дац, и дӀавоккхий, имам дӀагӀотта воьда а воьди. Иштта до того цхьа неприязнь ю царна. Расизм ю цаьргахь. Суна дика бой, суна Ӏарбой бойуш болу уже 20 шо ханзам ю. Ас дагӀна, любой стаг шай Ӏарбошца къамел Ӏоттаделчи, ас даим аьлла ду дагӀна цаьргахь цхьанне агӀор гӀиллакх дац, диннам дуьйцур дац вай дагӀна, тешаме хӀуманаш яц иштта тӀаккха. Цигончу ийша шаьш ю, цхьа буьйгӀа лелаш и дагӀна, цхьа тешнабехк беш хӀуманаш ю, иштта хийла аса дукха вай нохчийн кӀенташна эренца тешнабехкаш бина цара. Делахь динца долу хӀума вай доьзанчу хенахь, масала, дагӀна, динца долу хӀуманна бекаш бан йиш яц, иза вай хӀора шен къаман, шен дагӀна гӀиллакхаш, шен слабосташ кхин и шен моменташ ю дагӀна, нохчийн къам суна важный ду, хӀунда аьлча вай дукха дац тӀаккха хӀо метте кху чохь дагӀна ваха а хьийжина, оха виндетта дагӀна цхьа кӀур кегабо, тӀаккха кху чу вовшан нанна хьийжа ду, кхин ду, я вообще против, и справа, и слева дагӀна, кху чохь вовшан угрозаш яри, кхин дари, къамел дечу хенахь дебаташ олу-кх вай цунах, масал дуй, вовшан хаза перебивать ца еш, вовшан ларам болуш, хӀора саго шен балош болу бух гойтуш, хьажал сан хӀара догӀна, тӀаккха вукхо шиниг гойтуш, иштта къамел деш хилчи, дуккха нах ла а догӀур ду, тӀаккха юкъахь ларам хир бу вай, цхьа буьйцу нохчийн мотт хилча, цхьа некъ доху хьуна, короче, вовшан буьйху хӀуманаш дуьйцуш хилча дуй, тӀаккха вай цӀахь догӀна, оха виндеттас хьаха дира догӀна, тахана долуш долу Ӏедал, тӀаккха хӀокху Ӏедалца дехьа-сехьа вайн дуккха зулам зенаш хилла, кхин а хилла, дуккха вай нохчий дала а делла, юха билгалдаьккхира догӀна вай высылка дина цӀа даладар. Цигахь вай оьрсаша дайина, хьо дӀахьаьжчи, массо а агӀора, хӀара дина дуьне аьлча санна, вайна тӀетаьӀна хуьлу-кх хӀорш, вай чу питана да, суна ца хаьа, вай хӀокху дуьненна вон хӀун дина. Но вай вовшийн юкъахь, вай нохчий вовшийн юкъахь мукъа а вай догӀна, цхьа маршо хила еза хӀинца хӀара ИбрахӀима, хӀара чӀогӀа догӀна хӀинца кхунна хьалхахь, вай нохчий кица ду ахь, цхьа саг хаставича, и галваккхалахь, хаставе аьлла, бусулба доцуш. ХӀинца хӀара хаставеш, хӀара галваккха ца бу ас, но хӀара вистхуьлучу хенахь, ойла а еш вистхуьлу хӀара кӀант, цундела хӀокхунца къамел дан интересно бывает, короче, дуй. Но хӀинца хӀокхо ша 72% ву боху бусулба. А ас со доьгӀна 100-процентный ву боху бусулба, иншааллахӀ, хӀунда аьлча сай цхьацца хӀуманашна со тӀе а Ӏиттавелла, доӀанца дерг, хало, валарна, дукха хӀуманашна тӀе нисвелла со дац, хӀора саги ший жизнь ю. Но мне интересно тоже вас слушать. Ну, мегар дац, 100% ву ала мегар дац, ас хӀинца аяташ доьшур ду. А, не то, что хьадис. Собар дел та, со шича яло мегаш нохчи ву йо? Мегаш вац, шича вало. Всё, дӀадаьлла, 98%. КхидӀа вай вайш? Шича яло, 100% бош, къамел дича, шек ма ца догӀу кхузахь? ХӀа, собар дел вай, хьалхе хилла хӀуманаш ма дай иш, хьалхе хилла. А, аят послан до скончания веков земных. Аллахе аят. Хьо кхузахь чекх ца вало, 5% дӀайоккхий вайшимма. Цхьа аят тӀе ца лоцахь, 33-я сура, 37-й аят чохь пайхамаро шен ден ши йоӀ дӀаниссина. Иза къобалдеш ву йо, нормально дуй пайхамарца динехь? Собар дел, со къобалдеш вац, семья не то что. Всё, кхин 90% ю. Хьо хӀара микрофон дӀасасен хьох виндеттайнца, мила ву кхузахь ведущий, короче. Хьажал, И звук ведущий. И волчунга тергӀечу ву со. Хьажал, со тан, я первый, сан нохчи къам суна важный ду. Вай юкъахь доьгӀна къийсамаш, тӀаккха хӀара тӀемаш, хӀуманаш хилийта суна ца лаьара, короче, дуй. ТӀаккха керстаниг, дино хуьлуьйтуш ма дуй уьш, дино хуьлуьйтуш ма шина вашан юкъе. Хьо хьайн ваша волчу чу ваха йиш яц по дину, цхьана вахана ву, цунна бераш хӀун деш ду хьажа, чу ваха йиш йолуш вац хьо. Не, не, чу ваха йиш ю, чу ваха йиш ю, просто пхиаза накха баа беза хьайна, эс вуззалц. ГӀорт, гӀорт, батон царна. Вендетта, собар де. Накха догӀу вайн массарна мерза а хета, дика а хета, кху чохь баккхийнаш бу, кегийнаш бу, вай и хӀуманаш дуьйцур дац, но вай гӀиллакх дуй, вай гӀиллакх, вай гӀиллакх вай лардийр ду, короче. Дуй, вай тахана, хӀинца со ма вай цхьацца, как сказать, хӀинца муха эр дара те, хӀинца нохчийн маттахь. Вай цхьацца лоьху, каждый ищет, да, свою правду, короче. Дуй, хӀинца тахана хӀокху Вендеттас ша хӀинца кхетта боху. ТӀаккха Вертас ша ван лехха боху шина ламано юккъе ву тӀе тӀовчуш, на весу лаьтташ болу камень. Суна ма хезна иза, мне тоже интересно было, муха лаьттар бу иза. Единственное, суна Верта цхьа тӀулг гина суна, тигла лаьтташ, вахьа ца бууш, бакъдерг сан гинарг эр ду ас. Суна гина тӀулг мичахь бу хаьий шуна? Суна гина тӀулг. Ца гина, ца гина сан, алийтахьа, сан ваша, хьо, да, ты послушай до конца. Суна сайн шина бӀаьргана со улле тӀелаьтташ гина и тӀулг, но Ӏарбо махкахь ца гина суна иза. Иза суна, со Сибирехь лелла саг ву, короче. Челябинске вокзале со кхаьчча, оцу центр вокзалехь лаьтташ тӀехула хица омываться а хуьлуш, цхьанне хӀуманна дӀатесса а боцуш, кӀелахь подстав хӀума а йоцуш, лаьтташ тӀулг гина со цецваьлла дукха хьежа-кх цунга, и муха лаьтташ бу иштта. Вот это я удивлён. Вист хила веза. ХӀа, собар де, нах. Аьлла, ахь аьлла цхьана хӀуманна хаттар дац, и дийр дара ас, ахь кху чохь хьахийра цкъа хьалха дац. Анзоров Абдулла варий, цо тешам бехк бина бара, корта тӀера дӀатосуш. ДагадогӀу, кӀело ца йина, ца йина. Дера ца йина, дера ца йина. Ша вен вогӀуш ву элира цо цуьнга телефон тӀе. Ша вен вогӀуш ву, тӀехьашха тӀе а кхетана хӀунда боккхуш бу цо? Цо и предупредить вина, цӀа а вина, хьо Сабар де, хьо цигахь хилла. Юкъ ма лелгӀа, сабар де, ахьа цхьаьнца сагица къамел ма ца доьцу, ахьа бара, а Маугли мультфильм чу, а гиенаш санна тӀе, Хьо цигахь хилла. Хьо непосредственный участник хӀума вац цунна, террорист. Хьо ца участник вац теракте. Достоверно хӀума ду, хӀинца хьо муха во предупреждать? ХӀинца муха во хьо предупреждать? Иштта предупредить вина цо, цӀа аьлла, шозза аьлла. Кхо вахта, со реза ву, кеста хьанаг гӀур бу цунна тӀаьхье, кхетий хьо, со реза. Хьо йинарг ю, хьо дуьнен чу яьккхинарг ю, пидар, кхетий хьо? Вай, хьо ю пидар, бала, кеста хьо, бала, да, да. Террорист грёбаный. Шай террорист вуй, шай группа, своего террориста, вот этого Сюли грёбаного, восхваляйте в своих террористических группах. У меня в группе, на моём канале террориста, кӀело ямартхо, опущенного кверху задовца, восхвалять не будут. Это террорист. КӀело ямартхо, таг яц и. И мила ву Вендетта иза? ХӀун дуьйцуш ву иза? И вийна Анзор вуьйций цо Австрера? Вуьйцу, вуьйцу. И нийса вийна ву цо? Корта баьккхинарг вуьйцу цо. Франция учитель корта баьккхинарг вуьйцу цо. ХӀа. Маршалла ду массаьрга, аса цхьа хӀума эр дара. Дела маршалла. Маршалла. Вай хьаха ду, Дела маршалла. Жак Ширак ша 100 тысяч нохчий тӀелоцу аьллера, нохчий, цхьа нохчий шаьш довзийтина дела. Цхьаммо тага шайн учительш коьртеш дохур дерг тӀелоцур воций хаьа, коьрташ даха йоьдуш верг нохчий ву бохуш Франце ван а ца веза. Хетий шу? ХӀокху чу вена юмаш ди нохчийн цӀарах къамелаш дан ца оьшу. ХӀунда аьлча 100 тысяч нохчий тӀелоцу бохуш волу тагга и нах шаьш кхобар бу боху ду. Цаьрга хьожур ву боху. И цӀахь тӀом баьлла, тӀем юккъера тӀелоцуш, учитель корта баккха хала дац. Вай къам хьийзийначарна хӀун ду вай? Вай къам хьийза а дина, и бойуш, къам хьийзош, бойуш делчарна хӀун ду дохкуш ву? Францехь учитель корта баккхар, дӀа, циге а вахана корта баккха. И циге воьдуш, и Франце, и тӀемах ведда волу, и хьийзийна гӀазкхаш хӀун олу аша? Царна хӀун ду аша? А? Учитель корта баккха, вообще, нохча коьртеш дохуш делла ма бац, Франце а оьхуш, кхечанхьа а оьхуш. Нохча шен мостагӀа мила ву хаа деза. И къонах мила ву боху, шен мостагӀа мила ву хууш верг. Етиш. Суна и цхьа нохчи ву бохуш къамелаш, суна-м новкъа хуьлу. ХӀунда аьлча эцу нахана Европе хьавеача маччана нохчийн къам юьхьа Ӏаш хӀиттош ду-кх вай цара. Цундела нохчи ду аьлла ца къасто, эцу Ӏарбохь, курдохь дӀатуху цара вай. Нохчи ду аьлла ца гуш ца хуьлу-кх вай. Ӏарбой, курдой царах дӀа а тухий, уьш шу цхьаъ ду олий, эцнаш суна-м ца лаьа цо царах ветта. ХӀунда аьлча со нохчи ву, сан цаьрца догӀуш цхьа хӀума а дац. Вай а до Сирияхь нах, вай къонахой лечени Ӏарбой цигара цхьа а шайн хӀуманна бала а боцуш, кхуза схьа а оьхуш, кхуза бехаш бу, шайн къаьркъа а муьлуш, буьлбелла а лелаш, вай Сирия дӀа а оьхуш. Нохчий Сирияхь дан хӀума дац, шен далх шен махка паргӀат баккхар къахьегар я, понимаю. Сири паргӀат яккха а ца гӀерташ. ХӀунда аьлча и вай махка бац. Но суна цхьа а ма а, со кхузе хьавеанера аьлла, со цхьаьна цхьамма дан гӀерташ волу, ах со кхузе а ца вохуш цӀахь а веза. ХӀунда аьлча цундела цо и дича кхин тӀебогӀуш болу нохчий буй, царна цо неӀ хадабо. Цуьнан да ведда юха кхузара дӀавоьду. Но тӀебогӀуш болу нохчий царна меттиг ца юьту вай иштта. Хьо дӀавахчий цига хьайна йитина меттиг хила еза, вай ца юьту. Корта баккха къонахалла оьшуш хӀума дац, иза дац къонахалла. Вообще ледара хӀума ду-кх. Учитель корта баккха. Дистхила шу. Ветеран велча, вистхила вара со, маршо. Вистхила, хӀа, Деле марша. Суна ма ду иза. ХӀара аса тӀетухур дара цхьа жима. Нагахь санна, тахана оцу Францехь Ӏаш болу нах буй, оцу Петухи террорист, цо цигахь динарг шу нийса хеташ дуй шу нагахь санна? Шуна хӀара аят ду кхузахь. Аллахо даийтина, 5-я сура, 57-й аят ду шуна. ДӀадоьшур дара аса, аша перебивать ца ван. Эльмир Кулиев. О те, которые уверовали, не считайте, которым Писание было даровано до вас, и которые глумятся над вашей религией и считают её развлечением, и неверующих своими помощниками и друзьями. Бойтесь Аллаха, если вы являетесь верующими. ХӀинца хӀокху аято бакъо ца ло, религи тӀехь глумиться деш болу нахий, неверующий нахий, юха шул хьалха йозанаш даийтина болу нахий, царех доттагӀа лаций, накъост лаций, иштта цаьргара гӀо оьцуш иштта лела. Цундела шайгара цигара паспорташ дуй, показательно, массара ара а довлий, хаза демонстративно дага а деш, етӀа а деш, дӀа а дагӀий и паспорташ. Оцу Аллахо кху чохь буьйцуш болу нах буй аята. Царна иштта, шу кафирш ю, шу тхол хьалха Аллахо цхьацца тептарш даийтинарш ду шу, шу религи тӀехь глумиться деш а ду, аша, короче, шу неверный а ду. Иштта цундела тхуна тхан Аллахо ца магадо, кхин тхан дахарш шу долчохь шуьца, шуьгара накъосталла эца, доттагӀалла эца, шуьгара убежище эца, шуьгара иштта шу махкахь проживать дан аьлла, меллаша ша верг хьан гула а вала, и ша долу шайн паспорт показательно етӀа а дина, бусулбанех махка дӀадахча, иштта чӀогӀа нийса дӀанислуш ду шуна, аса бакъволу боху бусулба динехь, шен хаза. Цхьа цул тӀаьхьа проблема хир яц, цхьанний цигахь халахетарг хир дац, я карикатура хир яц, я марикатура хир яц, хӀунда аьлча оцу наха шайн карикатура я кхин ца юьллуш Ӏа ма ца Ӏа, глумиться а ду цара над религией. ТӀаккха цара Аллахь вац а боху, цара, короче, шайн махкахь а бу уьш. Шу цигахь Ӏай бакъо а яц, тем более. Цхьанна, просто цхьа аят ма дац ас далийна. Делахь кхузахь кто глумятся аьлла, билгалдаьккхина. Вот Франция дӀаваха ви, кху чу ваьлларг вацара хӀинца петушица динарг. Хьо нагахь сан Франция валахь, катохха чамнаш кеча и, паспорт показательно дайга а дай. Иштта шу кафирш ю, шу бийхамаш ю, шу коьртош нийса а беха эли. Сих цигара дац, цхьа минот хье а ца йолича кхин хан, хьо Аллахо хьан са эцале просто. Хьо кхуьур волуш дац, иштта цигара цу махкара дӀавала везаш ву хьо, брат. Аллах аьтто бойла массеран. ИбрахӀим, валам ца веллара хӀинца. Хьан дуккха нахо кху хӀуманна цхьа дукха беш, цхьа шен хӀуманна бен ойла ца еш хуьлуш бу уьш. Царах обывательш олу. Доьзал шен, доьзал дола дан деза. Ца деза, цхьа деш хӀума доцуш, муха ваьлла доьзал кхаба гӀерташ. И тӀаьхьенна ойла а ца еш, пхиъ, ялх, итт берий дайтина а ца деза. Хьайн кхабалуш долчу бера а дайтина, но и бера хьанал хьарамца нохчийн къоманна сингаттам хир боцуш цхьа агӀор. Цхьа балха а вон нах хьийзош, доьзал кхаба а ца беза. Тахана новкъа дерг хӀун ду, но дукха нах бу и цу хӀуманна кӀезиг ойла еш. ХӀунда аьлча именно шен хӀума бен ца гуш. ХӀара нохчийн къам тахана муьлхачу хьал тӀехь ду? Нохчийн къоман тешам байна-кх вай, действительно байна вай, просто дуьйцуш ма дац и. Цхьаболу нах и цу хӀуманна ойла ца гатдо-кх, суна-м новкъа ду. Вайна гуш ду-кх вайна, Европехь, цӀахь тешам байна вай. Тешам боцучу меттехь царна юкъехь гӀиллакх хуьлийла дац. Тешам боцчехь накъостал хуьлийла дац, ахь хӀума дан ваьхьар вац. Къахетам царна юкъехь, хӀара вайгара юкъара дӀадаьккхина, хӀара вайна тӀехь къахьоьгуш ду, хӀара цхьа нах вайна къахьоьгуш бу аьлла, цу хӀуманна ойла еш бац-кх нах. Дера бац-кх. И сагатдеш болу нах, кӀезиг нах бу-кх. Новкъа ду, суна-м новкъа ду. Хьо и дийца волавелча, нохчий вац, тӀаккха эш буьйцуш болу нохчий хьан бийцийша делахь, олу-кх вай. Иш муьлш бу те эш буьйцуш болу нохчий? Леха безар бу-кх вай шаккха. Вай а нохчий дац. ХӀинца хӀокху со волчу вен накъост ву, хӀинца хӀокхунах теша веза, ца веза ца хууш ву-кх со хӀинца. Хетий, хӀара нохчи ву, хӀинца цара вистхуьлуьйту аса. БӀаьрг бетталуш буй, хьажахь цхьа бӀаьрг бетталуш буй. Вистхуьлуьйту хӀинца, хьо тешаме вац хьай. Маршалла ду шуьга. Маршалла, Дела маршалла. ХӀара вайзи шуна, ас вайзи шуна. БӀаьрг бетталуш буй цунна цхьа. Хаятулла. Муха хьал ду? Лара дуй шу? Маршалла. Алхамдулилла, в любом положении, алхамдулилла, бохуш Ас ца вайзи шуна, ас вайзи шуна. Со вайзар йон. ЧӀогӀа вайза, чӀогӀа вайза. Лор, лор аьлла вас. ЧӀогӀа вайза. Витара, вай хьастагӀа вовшахкхетча, соьга аьлла далараш, хиъна далар суна бохуш, виснера миска. ХӀаъ, ас окхунга аьллера иштта, доьлхучен цхьаьний аьлла, ну, важа и накъост вара и соьца, цхьа бегӀийла ца хийтара-кх суна, иштта цхьа некъара дӀавирзина, схьавирзина. Дела, Витара, и хьуна бакъдерг да, со а ма ваьхьар вацара цуьнга, аьлла, 2 метр дегӀ долуш цуьнга цхьа заб, ну, иштта реза воцуш хӀума, страшно. Вай тахана гинарг-м шиъ ах дош бу, вара варий лора. Я, вас и гӀиллакхаш бацара вай, тахана хӀокхунна гинарг 2 метр, ах метр свел, цхьа ши кварт лекхий вош, тахана вена иштта. ХӀокхунна гайта а гойтуш, ша тӀе вогӀу иштта, вогӀуш ву. Накъостий ледар бац шуна вай, анди домаш до. Со кхаьни уггар гӀирниг, со вош нислуш ду, аьлла, иштта вай накъостий бу шу. Ва Дела, эцу балкон тӀе ваьлла тхо шу шиъ воккха ма вуй, хьой хизари къанвелла волуш, тхо шу уьйтӀа ма валари, къайла хӀумаш ди. Хьала а хьоьжуш цуьнга къамел де, гӀарчӀа, гӀорта лазел хьийнакх со яхьа ваьлла. Къанвелла хилларг-м цул а лекха ву, цул а лекха ву иза. Цул а лекха ву, кхин цхьа корта лекха хир бу тахана вена хилла накъост. ХӀара тахана хӀокхо телефон ту иштта голосовой яьттина, ша хӀокху агӀорхьа веанера аьлла, давай аьлла иштта. Юха цхьа накъост волче кхеттийта цхьа веанина, со волчохь ву-кх тхо шиъ. Шуна хаийта аьлла, хӀокхара вовшийн тӀе а боьлхуш бац, тешаме бац, хӀума дац бохуш дуьйцу дела, тӀе ван йиш йолче тӀе а вогӀу, тӀелаца, тӀе а лоцу веача. Дела доьлху, дӀаса а доьлху, ницкъе хьаьжжа бакъдерг а хӀинца дӀанисде лумаш дац, но далуш долу ма Дала. Далур ду, ветеран, Дала мукъалахь, хьо бӀаьста, хӀара бӀаьсте вай тӀехула ца йогӀуьйту. Шу уьстагӀ са бу, йиснарг шайн мастиг тӀейогӀур ю аша, святой хи, шен-шен дӀа вкус йолуш ма хуьлу. Эцу цо волчу уллехь боккха озар бу. Аллахо хьакхаваьллан чӀеран букъ тӀехь болчу тера ду иза. Эцу уллехь уьстагӀий бууш Ӏийр ду вай кхушара, Дала мукъалахь. ХӀинца хӀара вай накъост ву, хӀокху чохь вистхуьлуш вайзар ма вай. ХӀинца хӀокхунна нохчийн гӀиллакх девзар ду, Ӏарбочунна, курдочунна, пакистанцанна ахь шеца нохчийн гӀиллакх езча, цунна девзар дац. И муха хилчий баа иза. Нохчичунна бен шен нохчийн гӀиллакх девзар дац, шеца лелийнарг. Хетий шу, вай нохчий ду, но хӀара вай нохчий юкъаметтиг йохийна вай. Нохчо хена яц, къахьоьгуш ду-кх вайна тӀехьара юхаваш. ХӀара нохчий къам, къам долчуьра дӀадаккха. Ахь и къам долчуьра барт болчу, церан барт бохий уьш цӀа пачхьалкх кхолла гӀерта, амма гӀертар бац, церан барт хир бац пачхьалкх кхолла, маьрша даха. Церан муха хуьлу, тешаш а ца хилча, теш бехкаш ямартонаш еш. ХӀокхе чу оьхуш болу нах ас юха бан селхана аьллара, цара хӀумма а дийр дац, хӀокху чу оьхуш берш котамаш ю чу ховшош. Уьш цхьа хьан гӀур яц, цара цхьа а сом дойур дац. Хьуна цхьа хӀума дан ваийтуш хилча, Ӏедало сом хӀума а делла, цхьа таг вайтур хӀокху чохь Ӏаш йолу хӀума ша уьш чу хаьлла, эцу чу ваьлла, данна а ала, вон а ала, кхелуш ве, кхера а ве бохуш, цхьа чу хийшош хӀумаш ю, уьш цхьа хьан йогӀур йош яц шуна, цара мел къамел дичи, ваийтуш хилча, Ӏедало цхьа хӀума дан таг ваийтур ву, хӀокху чохь еш балтунаш ю шуна. Цаьрца ойхьаз дийла а ца оьшу. Иштта хӀума мила ю хаийта, иштта дош муха хӀокхеран бага муха ю хаийта, иштта жима вист хилийтина, кхидӀа дӀавой, хьо вовзийтина, хӀокху наха, иштта хьо санна нах муха хуьлу аьлла, кхидӀа гучу а вай, вовза а вовзийта, хӀинца дӀавой хьо аьлла, хьоьхь тилла ваьлла дац аьлла, и хӀума дан деза. Ветеран, вай, да, хезар хьолча хьош кхеччен даг дойо. Дела, ца догӀуш даг носкеш дӀа а яьхна, когаш биллина, хача когаш хьалбина, Пхьош хьалдина, ламаз эца кеппа сечу аьлла со. Ибрахьим, со ветеран цхьанна вовшахкхетта, Хизар волча. Хизариг боху, Хизар, ламаз кхочуш а бу. Хизар соьга хьажа, бохуш бу ламаз кхочуш. Буцара куз бар. Со кхет приход ва, везине. Болш була машкуза бахс. Давай, давай. Йо, приход дерева, везине. Халиф, и важ и нохчий байракх хьахийра кхой, иза хьажур вацун. Важ накъоша шайна аьллера кхо, аса элира хьалха. Нохчий байракх ю вайн. Стандартный размер яггет. Пин тӀе кхошу вай нохчий байракх. Ветеран. Йо, ветеран, зун магат де, вай юха вовшахкхеташ, Дала мукъалахь. Ветеран, Дала мукъалахь. Марш во, марш во. Марш во, хьо марш во. Селхана томар дийнахь, цхьа кӀира хьалха YouTube чохь ладоьгӀира ас. Солидарен муха олу нохчийн маттахь, солидарен, тӀетовжуш олий? Иштта эр ду хӀинца цхьа. Баркалла аьлла суна, чӀогӀа нийса аьлла, хаза дика нийса вистхилар хьо. Дела реза хуьлда хьуна, баркалла хьуна. Массарна а хила вайн Дела реза. Но хӀинца вай хӀара къамел хӀинца аьлча цхьа, нахана цхьа хӀума ала гӀерташ, всё равно вай бохург ду. Вай хӀинца и цхьа барт хила, цхьа хӀума ца хила, вай пачхьалкх къам хир долуш дац, и цхьа хӀума дита а дитина, цхьана хӀуманна тӀе ца гӀортахь, вай кхин гӀоле нах бац вай, кхин гӀоле лехча вайн юкъахь карор бац. Карор бац. Цундела болчаьрца сабар де, аьлла, хӀара хӀума дита а дити, цхьа къам хили дӀагӀой вай аьлла, ца дийца, хьан кхин гӀоле бац вайн балхьарма. Хьовсур дара дац, хӀинца хӀара болчаьрца цхьа барт хила, цхьа хӀума ца дахь. ЦӀахь болчеран хӀума ма дой лаьцна, царна бехк ца, цхьа Европехь болчеран шанс яра. ТӀаккха вай цхьа нах хилча, кхоьна а вай нах хетар дара, вай ваьш вовшийн реза хилча. Кхара а цхьа накъосталла дийр дара-кх вай, дийр дара аьлла хета суна. Го-кх суна. Цхьа цхьа йоцу истори юьйцур ю ас, школехь немцойн мотт Ӏамабеш хенахь, цхьа керст, Ӏарбо вара, цхьа классехь дуьйцуш. Цхьаьна дуьйцуш дара тхо немцойн мотт Ӏамабеш. Хьо мичара ву, нохчийн махкара ву. Иштта жим-жим вист хуьлуш, ара а ваьлла, дӀавуьйцуш тхо шен урокаш дӀаелча цхьаьна некъ тӀе волу. Охьахаийта вай шен боху цо уже. Жима немцойн маттахь иза а кхийта, со а кхийта, тӀаккха боху цо соьга. Брат, боху цо соьга. Шу къам а чӀогӀа хаза къам ду шу. ХӀокху дуьнен чохь аша гайта дезарг дӀагайтина, шу муьлш ду. Шу хаза гӀиллакх а ду. Я интересовался вами, боху, вашей культурой. Шаьш лий ма дайталаш, шайн кегий нах ларбийлаш. И хаза мотт буьйцуш, сладко-ядовитый мотт буьйцуш, шу кегий нах боьрдах чу кхуьссур бу шуна. Ца кхета со, и хӀун бохург ду хьан боху ас. И будулайгаш бац, и бурдулайгаш бац. Цара шу нах использовать бийр бу шун бахара цо соьга. Вела шун со. Цхьа хӀума эр дара ас хӀинца. Первый тӀом балли, цхьа цӀий ца Ӏанош, маьршо яьккхинера вай. ТӀаккха просто маьршо езаш дуй гора вай, но первый тӀом дӀабаьлча, хӀара вайгара цхьа тӀом бина, хӀун дина, маьршо езаш дуй хаийтира-кх вай цхьа. Къахьоьгуш хаийтира-кх, цхьа атта маьршо езаш верг мел верг хир ву, но вай, цхьа цӀий Ӏанош, Къа а хьоьгуш, бала а ловш, маьржо еза а хоуьйтуш, тӀаккха дуьне хьоьжуш дара вай. КхидӀа хӀокху наха хӀун до те хӀокху къомо аьлла. ТӀом бина кхара. ТӀаккха действительно вайх баккхий а беш, къонах а хеташ, миччанхьа кхаьчча, цхьа вай лорур долуш, любой пачхьалкхе тӀе а лоцур долуш. КхидӀа дерг вайх тасаделла дара. Вай барт боций гайтара вай, маьршо оьшуш йоций гайтара вай. Хьалха бойла бакъдерг аьлча, и нах цхьа пачхьалкх дӀакхехьа эца уровень муш денна йолуш нах бацара, и цаьрга и цхьа барт хила, и ца, и хӀума ца дайта, гӀазкхий бара меттах бойла. Ахь уггар дика дерг хӀун гуш дара, дин дуй цунца, хӀорш эца маьршо некъа тӀера барт бохалур буй гуш, и дин хӀокхарна дан дезарг хӀун ду, динца хӀорш галба вуьшта, цхьа нохчийн хӀуманна тӀехь, кхечу хӀуманна тӀехь хӀокхарна дан хӀума дац вай, динца метта галбахалур буй гуш цара, и динца вайна и чу а тоьхна, и вай тоьхна, и маьршо меллиг, цара шаьш дуьйцуш хилла каза, иштта къоман дуьхьий, пачхьалкхан дуьхьий боху лоруш дац АллахӀан дуьхьа. А АллахӀа тӀедиллина хӀара ду вайна бохуш дац, тӀемаш бар бохуш. Тоьхна иштта использовать а дина вай къам тоьхна. КӀелкхийсий, хӀинца а вай кхеташ а дац. Дера дац. Ас баха вай барт бо шу баха хиллехь. Вайна гӀо дийр долуш. Западо кхечанхьа. Первое время тхуна иштта цхьа Ӏедал, первое не полици, цхьацца кхечу хӀуманаш нах кхолла тхуна гӀо дахьара аьлча, гӀо дийр дара, хӀунда аьлча цхьа проблема яц, Африкехь массарна гӀо деш Ӏаш ма бу уьш. Тем более нохчий эццал тӀом бина, хало лайна болу вайна дийр дара-кх цара. И Саакашвили санна цхьа полици оплатить деш, кхоьма деш цхьа Ӏедал кхолла, а вай хӀун ди? Цхьа хӀума ца дина нах, хӀинца ас аларх сабар даьнна аьлча. Хьажа хӀинца тӀом дӀабаьлла ахь автомат хьан хӀунда эцна? Ахь хӀун ду автомат эцна цара? Хьо тӀом бина, хӀинца ахь хӀун ду эцна автомат? Кара хьан эцна? ХӀун тӀом болчу вацаре вац, ахь хӀинца автомат хьан хӀунда эцна? ТӀом ма бац. ХӀа, иштта цхьа АллахӀ дуьхьа. АллахӀ дуьхьа вала, цо оьшуш дац. Хьо эцна хенахь ца ваьлла. Иштта и жамаӀат шу ма кхоьллина, и хьалабевлларш использовать деш вай маьршо хӀаллакйина. КхидӀа хӀинца динарг хӀун ду? Барт бохийна къоман. Цул результат хӀун лела дац эцна къоман барт бохабар, связь йохаяр, тӀевогӀар вар, тешам. Диза мел чӀогӀа вайн тӀехь къахьега, вайна цига кхета гӀерташ дац. Яхь ду-кх. Дисталуш. Дала гечдойла, цхьаъ бен нена, цхьаъ бен вацара тхан нена вош. Наг-нагахь вино молура цо. 95-й, 6-й год ду, и жайтӀанаш даьржаш хенахь, и ваххабиташ ю, уьш хуй, уьш, и крахоболш. Цунна тхан ненан йиши, сан ненан йиши кӀант ву-кх, и царна юккъе, оцу тоба юккъе кхаьчча-кх и, короче. ХӀинца вахана, уьш бахана, шайн тоба царна, тхан ненан вешига вино ма мала, иштта, хӀара ду, важа ду ала бахча хенахь. Вай шен дикка балхара хьан чу а веана, шен хӀума а кхаьллина, шен дикка дӀажин паьтта яьккхина Ӏаш хенахь, чу а ваьлла, къамел дан волу аьлча, стол тӀехь уьш долу урс хьа а эцна, ара а иккхина, и тобанна тӀаьхьа а ваьлла, веанча. ДӀаиккхина уьш, дӀабахана, короче, хӀара стаг хьераваьлла ву, Ӏад ир ду ша-шех, дӀабаханера уьш. ГӀажмиш чат баьхкинера уьш цунна. И къоман сагатдеш волу стаг бен тахана хӀара ойла хир яц, иза эцу ойлана хьан сингаттамо тӀевало хьо, ойланаш йойту цо. Хьо цхьа кхечу стеган ойланашца лелаш валаха, не, хьоьгара и ойла, и кхетам хьайгара хила безаш бу хьо тӀевеана. Хьайниг дацахь хьо муфтийс эгӀор ву, Кадыровс эгӀор ву, хьан а эгӀор ву-кх хьо. Царна цхьа нах ма бай хьалхабовла, Кадыров хьалхабовла гӀазкхий бу, муфтийна хьалхабовла шен кхин нах бу, кураторш бу массерий. Хьуна, суна цхьа куратор ма вац, дера вац, хӀунда аьлча вай куратор нохчийн кхетам бу-кх, дог-лазар ду-кх. Суна цхьа отчеташ луш вац, цхьа хӀума дац, цӀахь ца хила, хьайн нохчийн кхетамо хьан вохьуш ву-кх хьо. И ву-кх вай куратор. Вай Делах тешаш ду, дера ву-кх. ХӀара дуьне кхоьллина. Но и со тешаш волу Дела эцу Ӏарбийн махкахь цхьа отношение йоций ма хаьа суна. Ӏарбош цхьа отношение яц, цхьа Магомедна, тӀулгна, цхьанне яц-кх со тешаш волу Дела, вуй цунна. Террор, антитеррор элар-кх, кинчка яза ахча ца хуьлу, кино яккха вай историях лаьцна ахча ца хуьлу, наукан ахча ца хуьлу. Хьажа цӀа а вахана, хьан ва ахча хуьлу бахара-кх цо. ЧӀогӀа хаза нийса вист хилар и. И да а ду-кх иштта. ХӀинца чубоьхкина арабевлла болу, хӀинца дикка хан тоьхна арабевлла, после лагерей арабевлла цӀахь, гергара нах ца бисина, къий хаза хала бохкуш бу нах бу. Цкъа болх бац, некъ бац, чохь а меттиг йоцуш берш бу, царна а гӀо ца до. ХьаьжцӀа гӀур бу. Царна гӀо дан, цхьа вовшахкхетта, тӀеюха, куга юха, квартира лаца, даа-мала хилийта, цхьа поддержка, цунах суна хьахийтарехь, цхьа а са гатдеш вац. ХӀинца вай цӀахь хьалха муха хӀоттийна ду? ХӀинца хьуьжарш дӀайиллина, хьуьжаршкахь преподавательш ма безий. Цигахь преподавательш кечбан институташ еза исламский. Уьш ша вай дӀайиллина, уьш просто йиллина яц. И хьуьжаршкахь кечбан нах, цигахь бӀаьннашкахь хьуьжарш ма ю. Представьте, сколько там преподавателей надо. ТӀаккха цундела исламский институташ дӀа а йоьлла, и система дӀахӀоттайо. И системехь болу нахана царна и система хийца луур дац. Уьш Аллах тешаш балха бац, хӀунда аьлча кхин бан болх ца хилча, уьш вон Ӏаш ца хилча, йовха чохь хойшина а Ӏаш, юьртахь Ӏовдал нана юкъехь уважение кхеташ болу нахана уьш боьха хӀумаш ю хаьа, но кхеташ болу нахана юкъ, кхеташ боцчарна юкъехь авторитет, уважение ю-кх церан. Молланаш хаьа-кх вайн юьртахь, мел йолу меттехь. Стаг велчий царна сом кхочу, дуьнен чу бер даьлчий, хӀуъа хилча, зуда ялийчий, дӀаяхийтчий, и вуьгуш ву, юхане хьаяло. ХӀуъа хилчий, молла ву и, вон Ӏаш вац молла. И система дӀахӀоттийна, и система хийцаялла луур йоцуш, дукха нах бу эцу юкъа задействовать дина. Кхетий шу, хӀарца вайга ца хийцаялийта. ТӀаккха эцу нахана и Ӏедал, гӀазкхийн Ӏедал деза царна, тахана, хӀунда аьлча и гӀазкхийн Ӏедал дӀадалахь, и система юхур ю шу. ТӀаккха цара завод, фабрика хьуна ца йоьллуш, цара эцу стагана пенси тӀе хаало, и пенси дохуш волу стаг вай цӀахь обещать дича кхоьруш хуьлу, эцу Россехь цхьа хӀума хиларна, пенсехь хадарна, хӀунда аьлча хала диллина цо, эцу хьал тӀе и валийна ву. Суна завод, фабрикехь со болх беш хилча, пенсина сагатдан дезар ма дацара, дацарий? Хьо эцу социальна, эцу динца, эцу пенсица, хӀуманна цӀа а хьоьга маьршо хӀуманна са ца гатдайта. До жӀаьла муха хуьлу, клетки чу доьша а дуьллу, арахь ца дуьллу, юхане эцу чу дахийта. И жӀаьла эцу клетки чу даха ца лаахь, и доьша чу диллича, я хӀума ца хилча, эцу чохь бен ца хилча, эцу чу доьша цучу ду цо. И ца лаьа цунна чу даха, но всё равно это вынуждают эту собаку, эцу чу дахана, чохь а, эцу клеткан чу доьша а дуьллу. Изза вайн дина эцу динца, эцу гӀазкхаша мел йолу агӀор. А кхара кхеташ волу стаг вац, и сацо аьтта ду царна. И система, миллиарды ахча дойуш хӀоттийна система ма ю нохчийн къам. ТӀаккха хьо со кхерийна хӀуъ дина, саца вийна хӀуъ дина, муха сацор бара те хӀара нах? Новкъа бу-кх царна. Вот и ша нохчи ву бохуш волу системехь волу стаг вац. Цунна хьо со везийла а дац. Кхин везар а вац цунна, хӀунда аьлча хьо санна и ша хила гӀерташ вац, и яа юуш мала а молуш, и нормально Ӏа гӀерташ ву. Ахьа, аса дуьйцуш долу хӀуманна цо сагатдийр дац, цунна сагатдан а ца лаьа, хӀара-м цӀахь хӀума дуьйцуш шен, дукха нахана ахь цхьа сов къамелаш деш санна, даккхий къамелаш ду аьлла, даккхий къамелаш дац вай дуьйцуш. Нохчий, просто хьуна хета хир ду даккхий къамелаш, но вай дуьйцуш дерг нохчийн ду. Хьо и дийца волавелча, и цӀахь единомышленник ца карора, алай-алай, ма тиша хьал ду-кх вай нохчийн къоман олий дагадара. Дистхила шу. Аллахо кхел йойла шун массарна. Ау! Иншаллах, дукха хан ца йиш ло шун, шун головкаш. Хазион муто. ХӀуъа дина дац цунах, и 10 миллион суна хьаетарахь, иза специально хӀара Ӏовдалш меттахь яра дӀадолийна къамел да. Йо, они сминоискателями ищут одноразовых. Миноискатель яц, одноразовый лохуш бу. Ас бах, оцу, иш муз вац? Уьш ши, хӀара чигатар кашкаш, уьш настолько тупой ца шаьш, дукха хӀуманна тӀехь разоблачение яц, шайн еш йолу, хаа ца хууша, Ӏедин дӀагайта, основной и чигатар кашкаш вообще тупой хӀумаш дуй. Цара вообще чӀогӀа разоблачать. Ца хьаста шайн подставить йина шайн муфти ца гира хьуна. Ваха ваьлла, жуьгтиша багуьйла. Опусти, Беллазарс опущенный ца вира цунах. Ава, да, Шатун юн за, ятлу шун ай пульт чу, шатун дӀаяьлла ма чун за. Шатун клавиш. Call Jihad of Duty, тӀом бу кхуза беш. Один но а тӀом башу. Шатун ца стук йолчу ду. ЧГТР кан просто ца Берлазар, вац и то шукса. Ой, чӀогӀа хала хьал ду, хӀунца представь, хӀунца хаза вистхилча, хӀунца цхьана агӀор, короче. Цхьа мех ю, цхьа конченый вообще. Среда гин вац со жизни, от ЧГТР. Ибра, нохчашка. Просто вот гӀаьстишин, Бесплатно лизнуть ду-кх цара. Представь, да, ше картина. Нохчашка кхара хӀун боху? Жуьгти уьш ю ала, жуьгти хӀун динга ала, за Палестину хила, палестинцаш хьабалош, палестинцы мы братья, мы мусульмане бо. А шаьш ша Россия Ӏаш волу Беллазар вац, цо ши дош олу кхеран муфти опущенный вокху. Я цунна дуьхьал Кадыровка а ца яхь хӀума ала, я Путинка а ца яхь, я срала Лубянский вообще ца яхь. Представь, дайш. А соьга хӀун боху, хьан? Полный жуьгташна дуьхьал вала боху соьга, представь, дайш. Самый прикол, хан, хьажа, буто. Ас вызов бросить-йина оцу чагатаркашкашний царна, оцу чу Ӏаш волу и Бувайсар бохуш вац, и воккхатаг бохуш волу. Цунна ас царна ладугӀуш Ӏаш бу уьш дуй. Они слушают. Ладно, Путина хӀума ца олура аша. Хьо, мила, Си Цзиньпин ву шуна, хьо Китайехь уйгур шу а бохкина, бусулнах хьийза баш, я шу чӀогӀа бусулнах поддержка баш хилча, раз вы поддерживаете палестинцев, давайте дӀа а гӀой, китайский посольство хьалхахӀоттий, Си Цзиньпин убийца уйгурского народа объявить де аьлча, борш хила аьлча, схьада ца ваьлла. Ответ ца дихха цара дуй. Настолько пич-пич пайда боцуш хӀума ю уьш, нагло вахьа дуй, пич-пич цара дуй. А и воккхатаг бохуш волу, и Байсангура, ещё мастера вана, 2017 дарий иза вана, цхьа гейш преследовать бохуш вана. Цу хенахь тоже хӀара гонять вина дуй. ХӀара за подозрение, ЛДПР тоба ву бохуш дуй. Цу хенахь дийца вахьа хӀара боху бара, и ЛДПР-чу бац, уьш выявлять бе аьлла. Цхьа хӀума ду олуш, ЛДПР-чу, ну, гея видеть издалека олуш дуй. Хьуна хьайнаш дика бевзар бу, оле вахьа боху бе аьлла, иштта вахьа вина хӀара дуй. Ну, тӀе ма хьаьжжа, вовшен нух ма хуьлу, и пайхамарна просто так беш ма ца хуьлу уьш, пайхамар ма хуьлу вай. Да. Хьо Армения цхьаъ договор шуна веддийркъ иза дуй, насильственно, короче, уьш выявлять бе аьлла шен, короче, ша цӀахь вита ца виташ, хьавена ша, короче, шен хӀоцан принуждать вара ша иза интернет чу лехуш бохуш дуй. Но охуна и болх тарбелла, хӀара и Байсангур вац, и болх тарбелла, охуна чӀогӀа ю и тема, хьуна дагадогӀу хӀара бамбехе команда, хьала а бийлаш, вай канал чу хьала а бийлаш, любой геян лаьцна истори хаьара царна, Европехь любой пачхьалкхехь гей-парад муха хила хаьара царна, муьлхачу улицехь хила хаьара царна. Дела, Европехь волу 8 шо ду со, сайн дахарехь суна кхузахь гейш буьйцуш ца хеза, и нохчийн мотт буьйцуш, и проституткаш, цара санна дукха гейш бу, я цхьа парад ца гина суна, я уьш хуьлий ца хиъна суна, я уьш еш, и именно и бамбиш, мамби, хӀара бусалба дин дуьйцуш йолу, хӀара заднеприводный уммат яц, хорш хазал суна цкъа уьш Европехь, уьш движение юй ца хиъна-кх суна. Так, поймали писану, блядь. Сабар де, Вендетта, со хьан дестичун хӀун дан гӀиртинера, хьан кху хьан ден тӀенда. Со Аллахьан нан деш гучуваьлла. Аллахьан нан деш гучуваьлла ву со. Аллахьан нан тӀера охьаваьккхина ву-кх со, алхьамдулиллахӀ. Иштта бага юкъа бусалбачу нехан, би юкъа бага. ХӀо цхьа дагадогӀу, Виндет, и цхьа пацанаш бара хьалаьцна, хӀо цхьа 2020 году дара-кх иза, сан никнейм Лоскутун яра, со хӀара вара бохуш, хьо чагатаркаш хьалаьцна, хӀума дира. Оказывается, и хьалаьцна, царна и хӀо цунахь, царна и кӀилло йиниг, уьш хӀо цунна хьалоцу бохуш, хӀара, оказывается, воккхатаг бохуш хилла. Цо йина спецопераци хилла и дуй. Юха, короче, уьш гейш бан обвинить байта гӀерташ хилла уьш, уьш, оказывается, ну, бусалба ца хилла уьш дуй. Хьадисехь бусалба дин лийша хилла бан уьш, ачо тамашийна хета суна бакъдийш дуй, потому что хьиджаб тиллина хьалаьцна юкъа яра цу юкъахь дуй, мало верится дуй, ца навешанный обвинение. Ну, гейш ву бохуш, обвинять беш бара цара, ю тӀаьхьара террорист ву элира цара, короче говоря. Ну, как раз хьо закон о терроризме ма ю, экстремистский лоруш ма ю, ЛГБТ ю, ЛДПР ю, организация дуй. Ю в итоге чу буьхкира кегий нах цара дуй. Вот, цунах, хӀара Бувайсар бохуш ву цу юкъа замешанный дуй, именно непосредственно он и является дуй тем, кто вот оцарна и кӀилло йиниг дуй. Вот, цунах. Иштта под видом геев, и хӀумаш а лелош, ша гей ву бохуш, скорее всего, иштта выявлять дина бух цо дуй, и пал, и уьш хилахь гейш ца хилахь суна ца хаьа дуй. Ну, чу буьхкина уьш дуй, обвинение навесить царна дуй. И болх лелош бу-кх хӀорш, дуй. Кхузахь вай кхайра доцу, как обычно, кхайн пайхамарийн суннат дуй, гейский движение, инцест, педофилия. ХӀорш вообще гейш буьйцучохь дац. Суна эхь хетар дара шайн пайхамар заднеприводный йолуш, цхьа тема йийца. ХӀунда аьлча хӀокху пайхамар хьадисаш ду-кх иза. ХӀокху Жабраил вича тӀехьа верзина кхуьнца вижина Ӏуьллуш, народ аьлла зуд. Короче, бераш и хӀуманаш цӀуб еш. Шорта хьадисаш ма ду. Со просто маста яц и дийца, суна противно ду. Иштта хӀокху сайн бетах сайна бидӀа жа йолийра суна хӀара дин дийцина дукхуш, я даьвеш докъа тӀе, хӀара юкъадаьккхинарг, хӀара даийтинарг, хӀара дош хетарг вогӀург, шен ден докъа тӀе. Сайн отвращение йолийла-кх суна хӀара дин дукха дийцина. Ну, ас хӀун боху? Ас единственно цхьа дош делла, нохчий шен цхьа тайпана цӀе яьккхина. До шай, хӀинца и вай дайш буй, нохчий къоман дайш. Зикар диний, ширк диний аьлла, уьш голубой шала дӀабойла нах бу аьлла, иза дин тӀе а тойжина. Нохчий цхьана тайпана цӀе яьккхина, хьо чохь вистхуьлий, цхьана тайпана тӀе а тойжина. Со тайпана тӀерло ву шуна, со галанчожера ву шуна. Со таг боржа а вац шуна, ас шу пайхамар тӀехьа дойтуш хилла аьлла, шуна бух ца бала бахь. Хетий шу дин зани. Ну, вуьшта ас и дуьйцур дац, сан маста яц, иштта ю шу хӀара йоккха пидар. И тӀехьа дайтар ца дийцчи а яра, вообще уллехь йийца таг яц хӀара. Дега-нега йийца йиш йолуш яц хӀара пидар. Йиша-вешига йийца йиш йолуш, доьзалига йийца йиш йолуш, лулахошка. Цхьанний къоман юкъахь йийца таг ма яц хӀара, нохчашна юкъахь хӀетте а. Вуьшта ас и дуьйцур дац, вуьшта маста яц. Виндет, и бере хьалха хьаэцна оп аьлий бохуш, и хьадис дац, жуьгти бац, кстати. Церан обрезание йича, церан юкъа обычай. Во время обрезания цхьа цӀий хьауллуш, хьастагӀал хьо церан жуьгти газеташ тӀе хьалтӀехь дара, иза раввино хьаэцна, цхьа бер хадийча, цунна цӀий хьауллуш, чу инфекци нисдийна, полный деххо, цунна поражённый ду бац, цунна инфекцияни за жизнь бороться даш. Цу чуьра ду, охчу цхьаммо хьадиркъ, иза ду жуьгтичу хьаэцна ду, иза ша дум аьлла. Иза нисдеш хӀун дуй? Иза фактически неоиудаизм ю-кх иза дуй. Неоиудаизм там, более изменённом виде дуй. Ассаламу алайкум. Марша вогӀийла. Делера салам, маршалла хуьлда, салам делира. Арбош бац кху чохь. Ну, 70% вижна пока. Бля, вижна ва? Вистхила мегар дарий? Марша вогӀийла, Эдам. Эдам, хьо вистхилла, просто коротко же объяснить дийр дара хьуна, конечно. И салам хьан ца оьцуш, хьоьх цхьа ца веший, я хьо цхьа, хьоьца цхьа гӀиллакх ца лоцуш, иштта ца оьцу хьуна кху чохь. Просто ша и тема юй цхьаьна, представь, вай цхьа кхечу къомах нах ду, ваьш цхьа мотт а болуш, ваьш матта цхьа кхайкхо, маршо а йолуш вовшах. Ну, цхьа муха эр ду, цхьа чу ваьлла, масала, цхьа вайн, цхьа хьуна халахетийта ца бац цхьа хьо. Ну, делахь цхьа со стороны цхьа муха хир ду. Цхьа нохчийн маттахь къамел деш, вистхуьлуш нах а болуш чу а ваьлла, здрасте аьлча муха хир дара, или гутен таг аьлла. Иштта, вай просто цунна ойла ца йо, цхьа тергал ца до, и цхьа деза ду, иштта сийлахь ду олий. Ну, по факту, иштта со стороны, да, хьайн маттахь вистхуьлуш нах болуш, ас ялха чу а ваьлча, цхьа раз, хотя бы нохчийн маттахь, цуьнан эквивалент юй, дословно. Делера машар хуьлда шуна, иштта, короче, Делан бакъдерг дийцича, цигахь хьан хууш вац, машар хуьлда шуна, олу, ассаламу алайкум боху. Наггахь ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ олий, тӀетуху къинхетам, беркат хуьлда шуна, аьлла. Иштта хьуна цхьа халахетийта ца бац, хьо марша а вогӀийла хьуна. Марша а вогӀийла. Буьйса дика а хуьлда шу дара. Со чу ден детти, нанна али, и цунах со категорически цу хӀуманна реза вац со, хӀунда аьлча уьш хаза хӀумаш дац, оьзда хӀумаш дац уьш, я вайгахь догӀуш хӀумаш дац уьш. Дала мукъ лахь, вай уьш дуьйцур дац. Уьш дийцчи, а эхье хьайн сий ду дойуш тайп. Милла вела, и велар сан да, сан родной ваша, уьш дуьйцур дац. Иштта цхьа хаттар дара сан. Сан 55 шо ду, сан 71-го года ву. Сан цӀе Адам ю шуна. ХӀокху 55 шар чохь никогда в жизни я керста стагера, даже вай бусалба нах, вай даже готтара вай чӀогӀа ца дезаш болчу нахера, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, иза вай пайхамар луьйш хезна ма дац суна, хӀара стаг луьйш ву аьлла, хӀинца и хьаваккха. ХӀинца любой хьаваккхий шайна, уггаре вай бусалба къам вай ца дезаш волу стаг хьаваккхийша, хӀара варх луьйш пайхамар аьлла. Даже хӀинца Вендетта. ЛадогӀалахь, собар де, собар де, ас сайна ца хезна боху, Вендетта, ас юха а боху хьуна, со хьуна, валлахӀи, вац, со дена деттар долуш вац, ас сайн сий дойур дац хьуна, боьха къамел дина. Суна сайна со стаг хетар вацара хьоьга. Хьо марша вогӀу боху ас. Хьан дин дуй? Хьан дин дуй? Хьан дин? Хьан дин ца аса лерам бу? Хьо тешаш волу пайхамар вуй? Хьо тешаш волу пайхамар. Цуьнан ца аса лерам бу? Хьо тешаш волу Дела ца аса лерам бу? Хьо тешаш волу Дела вуй? ЛадогӀалахь. Массаьрга, шуьга, массаьрга. Юха и пайхамар лера, иза, валлахӀи, чӀогӀа-чӀогӀа цхьа муха ала деза, и со волччахьа оьхкуш лаьтта со. Теша йо, Делан дуьхьа, валлахӀи, баккъал ма боху ас. Ма ала, хьо дукха ван, ма дийца ца оьшу ахь. Вай хьуна, кхана Ӏуьйранна дог этӀаш хир бу, хьайн доьзална ахь бала бан кхоьру. Цунна боху хьуна ас, мегар дац, может, делахь цхьана хӀуманна тӀехь, я галваьлла луьйш ву те хьо, аьлла. И ца дуьйцуш, вита и пайхамар, цхьанне дас цунна вониг аьлла ма дац, и дика вийцан стаг ма ву, веза леран стаг ма ву и. Ма ала, баккъала уьш а ца дуьйцуш, цхьа кхин хӀума хӀуъа дай, и ца ала хьожуш хӀума де? Адам, Дела вазлора, ас хьуна чӀагӀо йо, со тешаш волу Дела чӀагӀо йо, ас хьуна нохчийн къоман, ас цкъа вониг аьлла дац, я эр дац. Кхин цхьа хӀума ду, хӀокхара ас и чуьра хьадис аят дац, пайхамаре аяти, Аллахе аяти, пайхамар хьадис со волавелча, хьайн нанна хӀун динга, хьан нанна оха хӀун динга до, оха хьан нана, хьан зуда, хьан йоӀ. Ас тӀаккха дан хӀума ца олу, ас Аллахе нана юкъа хӀинца по кругу оьхуьйтуш олу ас, единственное. Со царна дуьхьал ала йиш яц. Собар де, и хӀора стага нанна бохург Дала лардойла вай цунах, везан Дела. Ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна? И шен оьздангалла ю хьуна со гойтуш, со оьзда ваций? Хьан нана хьехош, хьан нана хӀун динарг, оьзда мел йоцу хӀумаш со юьйцуш велахь, ладугӀу, хьо со санна буьйху хӀума ма хила хьо. Со дӀаяьлла хӀума ю-кх хьан нанна луьйчу со велахь, вай, сан мичара яьлла суна и бакъо, и къамел хьоьга дан? Хьан елла и бакъо суна? Дала лардойла вай олучу балех, везан Дела. ВаллахӀи, и къамел дина иза уьйтӀа вала ваьхьар ма вац со. И боху хӀун ду ша дан? Нохчалла ду-кх, нохчалла ду-кх хьуна чохь долу Дела, Дала сий дойла, Дела реза хуьлда. Например, сан дов дуй хьоьца нагахь санна сан цхьа гамо елахь, а? Делахь, а? Хьажахь, сан ваша хийла я, доттагӀа хийла я, накъост. Вай шо метте вовшах кхетийта, цу метте къасто деза, хӀокху чу валар дерриге дуьне ду, метте ла а доьгӀуш Ӏаш ду вай. Ткъа ваьш вай сий дой вай, мегар ма дац вай, вай хаза нехан санна, хӀокху дуьнен чохь цӀе йоккхуш оьзда нах ма ду вай, оьзда нах хилла а ма ду вай. Вай дайш, вай дей дайш, вай муха хилла нах ду вай? Вай санна къам дан а ма дац, оьзди, дики. Хьажа вай дуьйцуш дерг, хьан нанна хӀун яй вай, и боху хӀун ду? Зуза оьху дегӀе, Делан Къуръанора оьху. И къамел хӀокху чохь деш ца лало, валлахӀи, ца лало, хе. Нана ма ю, цхьа нана ма ю. Хьан нана, сан нана, дена нана хьедеш. Шега шена хьо церан да, нана хьегӀийш, йиша, шен йоӀ хьегӀийш, шен зуда хьегӀийш, цаьрга дуьхьал хӀума олий, иштта дерг ца олу. Шен багажник чохь шу Аллахе нана ю олий. Олу цо. Цунна дӀа а даьхкина, дан мегар ду шуна. Хьажал, хьажал, со нагахь санна хьан нанна хӀун яздина, мин яздина бохуш, со оьзда доцу къамел деш ю, ас айса сайн нанна бохуш ду, сан хьекъалца ма иштта ду. Ду, и бу, айса боху дац, мегар дац, вежарий, хьовсал, хьо чу а дуьйлуш, и ма ала, цу тега царний, виндет царний дов дуй? Хьан вала хӀокху гӀовш хетийта вай дукха вахарг алий. Аса гӀовша а хетий, цигахь къастадехьара хӀума. Нана а йита, йиша а йита, ваша а вита. Уьш ма дийца. Уьш ма дийца, пайхамар ма ле. ЦӀена бакъ ду, 5973 Сахих Бухари, 90 Сахих Муслим, шиъ хьадис ду, и пайхамар вац, и къобалвеш верг ву, и цуьнга бахара аса. Иза пайхамар ву боху и шинний хьадисехь. Нехан нана, нехан да хьехош верг вуй, шен дений, нанний бӀаьра чу а хьоьжуш, бӀаьра а хьоьжуш, царна чу хьежош верг ву боху. Один из тягчайших грехов после ширка, после многобожия. И динах ша вешаш воцуша, суна хьа а веана, сан да-нана хьехош, ас иза динчуьра аяташ дийцара, ас динчуьра хьадисаш дийцара, суна и хьежош верг, тӀаккха со цу динах, я и веана волу цуннах, я и ваийтина Аллахах, иза пайхамарах ца вешаш олу ас. Цо ло суна и бакъо. Шен дин хотя бы рамки религии чохь ца лаьтта, соьца вистхуьлчийн. Хета, цара вынужден, СаӀаб Макалов боху, иштта личку чу соьца цӀера связи йолий, хӀара саннаг ю цӀернаг. Кадыров воккхо кӀант вац, Ахьмад боху вуй, цунна болх беш, цо ахча, цо цӀера карабаьхкина болу до нехан телефонаш тӀе кӀентий буй хьалаьцна болу. Церан телефонаш тӀе цу чохь цхьа зудабераш царна йолу перепискаш, суьрташ, уьш хьакхоьхьуьйтуш, хӀара ша долу кхахьпа, нохчийн мел долу хӀума хурде доккхуш уьш болх беш ду. И цӀахь долу и кадыровский кхахьпанаш ду, хӀокху Европехь дин дуьйцуш лелаш долу кхахьпанаш ду, Тумсо, Сулейманов, хӀара Ломаев, Закаев, мел ю уьш, хӀара шайла петушок яц хьа а яьккхина Европехь дин дуьйцуш йолу. Уьш цхьа а таг яц. Уьш цхьа а нохчий яц. ГӀеш беш боху, Европехь а баьхкина нохчийн дер боху. Мер дела, вай барт хила беза, имма хаьа суна, барт хила беза, вай мегар дац. Барт вай нохчалла тӀехь хир бу, барт вай нохчалла тӀехь хир бу, кхин вай барт хир болуш хӀокху дуьненна Дала хьакхвеллина цхьа хӀума дац. Нохчалла тӀехь вай барт хир бу, вай юкъаметтиг хир ю, вай гергарлонаш хир ду, даим хилла ду. Вай бусалба динехь цкъа зуда ялийна дац, вай бусалба динехь цкъа таг дӀавоьллина дац, вай бусалба динехь мостагӀчунна царна юкъаметтиг листина дац, вай бусалба динехь иза магош долу хӀума, цхьа хӀума приемлет дина дац цкъа. Иза бусалба динехь приемлемо долу хӀума долу таг вац, и таг а вац, нохчийн метте а вац и. Иза бусалба дин чохь 4-гӀа сура, 24-гӀа аятехь, тӀам тӀехь карабаьхкина нехан зударшна тӀекхийда магадо. 65-й сура, 4-й аят чохь кегий бераш дац, денош доладоза долу. Цаьрца развод муха йин еза дуьйцуш Аллах ву, 33-й сура, 49-й аят чохь царна шаьш тӀе куьйгаш ца Ӏиттинехь, то есть цаьрца шаьш жӀаьле болх ца бинехь, цаьрца иза кхаа баттахь, цаьрца уьш выжидать ма бе бо Аллахо. Инцест магайо Аллахо, шен гергарчу нахана тӀекхийдо магош ву и Аллах. 50-й сура, 50-й аят, сура «Союзники». Цу чохь хьайн ден агӀор, ненан агӀор, хьайн чуьра дуьйна, хьайн гергара нахана тӀевала магош ду Аллахо. И аят къобалдеш верг сан да валахь, сан варий да валахь, шу варий да валахь, шу да валахь, шух муьлха валахь, шу цхьаъ таг вац ца аьлча, со ца волу, со нохчи ву, и суна ала бакъо елларг сан нохчалла ду, и цунна шу дан дац, шу нир ихчи. ТӀаккха кхидӀа доьду вай. 33-й сура. И а бохуш дерг, и магош верг-м, и хӀума магош верг-м, аса боху, хӀунда делахь, иза-м таг-м ца хаьа суна, таг вац-м аьлча-м и цхьа слегка хуьлуш ду и, иза я бусурба а вац и, я адам дац и, и хӀумаш магош верг. Вендетта. Пайхамарс магийна ду иза. Пайхамарс лелийна ду. Пайхамарс лелийна ду, цо магийна ду иза. Вендетта, пайхамарс магийна ду, лелийна ду цо. Иза ахь деш дерг нийса цхьа яздина, цхьа, и дац цунна, и, Да, бардел, ас дӀадоьшу, суна дагахь хаьа, почти ша ду. Иза. Ас хьоьга номер олу, тӀаккха ас ца доьшу, ахь эр доьшур ду хьо чу вахча. 33-й сура, 37-й аят ду, шен ден йиша йоӀ ю, шен ден йиша йоӀ. Собар де, Сайхан, собар де, цхьа минута. Собар де. Сайхан, хьо суна хьо мила ву хаьа, хьо суна гина а ву. Хьо боьрша вуй соьца дуьхьал кхета, просто дуьхьал кхета. Боьрша вуй хьо. Боьрша вуй хьо, ала, цхьа собар де, дуьхьал кхета. Личка вала соьца. Всё, Адам, а шен таг вег, шен таг вег, шен боьрша вала деза, Адам. Собар де, собар де, собар де. Собар де цхьа минута, собар, ас дуьстича. Хьажал, кхана Ӏуьйранна 9 даьлча со хьоьца Банхо хьоьжуш Ӏа. Хьо цига хӀун дан йогӀуш ю аьлла, таг боьрша йий хьо? Хьаввала, любой меттера вокху со, любой меттера вокху со. ХӀун дан вогӀуш хьо? Суна хьо мичахь ю ма, суна хьо волчу хьан кӀентан ма висина со, хьан хааме ма ваьхна со, хьайн ден дакъа яьлла, хьайн хааме, хьан доьзал чу ваьлла, чу иккхьа хьан доьзал цецбаьхна хиш йолуш, хьан лаьтта ма висина со. Ас хьайн ден дакъа йойтур яц. Хьо ца дӀадоккхур долуш, хьо тӀекхеччи. Хьо таг боьрша йий, хьо ца дӀадоккхур долуш. Хьо букъ яш хьо хьоьжуш хилла хьо, йий хьо буьйхьа. Хьо лоцур йолуш ю. Хьо Опель цани лоцур ю, хьо Опель цани лоцур ю хьо. Хьо мича лела хаьа хьуна суна, хьан хӀун лела хаьа хьуна, хьайн лола лела. Хьан пайхамар бо пидар яц. Цо йижан хьо даг боьрша яц. Эй, ладогӀа, ладогӀа. Хьан пайхамар бо пидар во, йижан йолу, накха баош, наб кхетта йолу зуда йий шен беран. И йейтан, шех стихотворение яьккхина аьлла. Хьо пидар иштта кора йолу чу а ваьлла вен воллий со, я иштта нохчи ву хьо, нохчаша шайн чӀир хьакхайдо, со тайпана тӀерло ву хьо, со галанчожера ву хьо, сайн тайпа тукха долуш ву хьо. Хьайн чӀир хьакховдо таг боьрша йий хьо, хьо хьенан юкъа вотӀалйина хӀума? ХӀа? Пидар хьо ма яр йолу. Хьан йийцал хьайн тайпан тукхам цӀе? Хабар дел, собар, хьан йийцал хьайн тайпа тукха хьенан ю, хьайн фамилия цӀе хьан йийцал? Со таг боьрша вац, со хӀара нах теш болуш, хӀара 135 таг теш волуш, со кхана Ӏуьйранна хьоьга хьоьжуш ца Ӏа. Хьо пидар а хӀинца хьайн фамилия йоккху, хьайн цӀе йоккху, хьайн тайпан цӀе йоккху. Со хьоьга хьоьжуш Ӏа кхана. Аса прямой эфир йийр ю хьуна. Хьо пидар цига тӀейогӀу ца йогӀу со кхана. ДӀайогӀийга ван, и ду-кх шу. Кхузахь петушить ца дича, къамел чекх ца долу. Шен къамел тӀехь чекхвала веза стаг хила. Цхьа тайпа яц, цхьа хӀума яц, цхьа хӀума егг яц, шакалли ду. Микрофон дӀа а ца йойуш сан, хьайн ден дакъа яхьа вара. Микрофон дӀа ма яхьа сан. Хьо чу микрофон дӀайой, а каждый раз хӀума олуш хин. Хьан верзан, любой метте, ба, любой метте, шу любой чӀира, шу вогӀуш ву со, любой метте. Шу боьрша юй цхьаъ, ба, шу сан дин тӀе кхийчо, шу цхьаъ боьрша юй, ба, шу сан дин тӀе кхийчо. Любой чуьнца дӀадехьа волу со. Хьан валиш? Со цӀе Шамил ву, со дишно ву, со любой метте дӀавогӀу, Герехьа вола, Эрфурте вола, хьо бутт бе, бутт жеттехь, хӀу юхь хьо Ӏаш метте. Хьо цига дӀавогӀу со, любой метте. Собар де, собар де, собар де. Хьо со вен вогӀуш ву йо? Со хьуна любой хӀума хьадан вогӀуш ву-кх, сайга далуш. Хьо мичахь ву бара, Герехь ву бара? Со Герехь ву, со Эрфуртехь ву. Фамилия хӀу ю? Фамилия хӀу ю? Ай, ала, ала, сразу, но, айдали, хӀу бала. Э, собар де, собар де. Аса, ай, ала, ала, чу, чу, кхуьрчу, айдала, пидар, а? Э, хьаярза, хьо Аллахах чу, абаде, айдала кхуьрчу, и пидар. Айдала кхуьрчу, а, со хьуна. Ой, да, машина, собар де. Хьо суна пидар, хьо суна петушица да, не цо. Со хьо тӀекхача ве, хьо Ӏедален мотт вахачу, со хьо Ӏедалах кхоьруш ю, тӀа, ю. Хьо Ӏедалах кхоьруш ма ю, ю. Шу со хьуна тӀе ца кхачар, кхетий хьуна? Хьо кхана цу тӀе вогӀуш вуй? Хьо кхана цу тӀе вогӀуш вуй? Со любой метте. Так ма вац, хьо вац кхана тӀе ца ваха. Любой метте. Со ве вогӀуш вуй? А? Со ве вогӀуш вуй? Хьуна любой сайга далуш дерг дийр ду ас. Всё, со вуьйр ма ву хьайн кадалахь вуй? Сайга кадалахь ас вуьйр ву кхо запись. Всё, чекхдала. Кхана хьо ваца оьшун со гери дӀавогӀун. Ас хьоьга тепхьагал ца йой, со так вацун. Ас хьайн в личку связи вала, сразу в личку, сразу личку связи, со Хьасан пидор. Связи вала, сон гери хьавеч. Хьо гери мулуш лагеря йо, пидор. Со лагеря яц хьуна, пидор, со Ӏаш волу меттига, со дӀаэр ду хьо, таг дош. Хьаята, личку, хьаята, со кхана, ас неӀ тор ю, кхана хьожур ву. ХӀинца дӀаала йиш йолуш ма ву, да, хӀинца дӀаала тӀаккха, хӀинца дӀаала, хьо муьлхачу хьайн адрес хьаала, да, ву, ма баха ас цуьнга, хьаязъе, хьаязъе соьга, кху чу сайн адрес дуьйцуш, ай, ма вац со цуьнга. Ва ас цуьнга боху, личку хьавола, ба ас цуьнга личку хьавола. Пидор хазон. Ас пидор шийр ю шух полностью, подряд дуй. Шу боша те ма яц шу кху чу хевшин дуй, э къамелаш еш, шу боша те. Шу цхьаьна кхетча шай мал йохьуш ма яц шу, шу цхьаьна Хьо кафирши махкахь хӀун деш ю? Хьо кхуза шарӀ хӀотто еана ю, хӀун дан еана ю кхуза? Хьалатия микрофон. Хьо хӀун деш ю? Хьо ца бохкуш, а эрна просто хан петух ю, сразу да эр ласти террористический. Суна уже мича ю хиен, иза гӀуллакх ду, вай хӀара цаннаш ма ю, кху чуьра аьртас еши. Хьо хӀун деш ю Германия? Связи яла, хьо Германия хӀун деш ю, бос, пидор? Хьо Германия хӀун деш ю? Хьо маьждиге лелаш ю, маьждиге лелаш ю. Пятница мо маьждиге йоьду. Сун модерк лу, модерк лу сун, бисмилла. Ну, дела, цхьа йогӀу, хьо ве валли, со, ас хьо вуьйр вари. Со кхузахь велла вац. Со кхузахь велла вац, со Самуэль Пати вац, ас шуьга нир дӀаоьхуьйтур ю. Соьгахь ворхӀ лезви дуьллуш болу гӀирс бу, мел чӀогӀа нир дӀатухуьйту хаьа со. Кхо, кхо. Сурт ма до ас иццара, чу кху. Эй, связи яла аьлла, кху хьан тӀе вала кхана. Петух дӀаэр кхуьйси, петушица дайтур дац вай кху чохь. Хьажал, кху чохь цхьа бессмыслица шуна. Петушица дойчу цхьа. Церан шай, короче, церга хьоьжуш болу, вай хӀокхузахь налог луш, кхин а луш, определённый цхьа нах бу, оцерца разборка, оцерца лелийта еза. И хьо чу веана хилларг вуй, хьуна просто хазийта бахана, шу главный Багдади вуй, шу ша йолу ИГИЛ, хӀара ша йолу международный исламский терроризм юй, полностью шу сеть. Оцу Путин тӀера дуьйна дар хьан вола а велла, иштта хьан мел йогӀуш йолу, цхьана метта иштта ловзийна ю кхунна оха. Именно ас иштта сайгара дӀабаха кхунна. Шу ша йолу сеть ю международного исламского терроризма на одном месте ловзийна ю-кх ас. Ас лично хьо соьга нагахь санна хаттарш вала. И шу ша йолу петушня ю кхуза днём с фонариком лоьхуш ю-кх. Хьо кхин хӀун дан яла хьо, короче, тахана Ӏуьрга чу дӀа а лечкъаш Ӏаш. Кху чохь хан ма яй, петушица а деш, хӀокху чохь всё равно ладугӀуш берш бу. Вай тема яц иза хӀара, петушица а деш кху чохь. Вай шаьш боху хьале беза. Вай, короче, кхуза цхьа ваьшкара, цхьа самодеятельность лелай, цхьа иштта вариант яц вай. Вай кхуза массеран цхьатерра бакъо хила езаш ю. Нагахь санна хьо хьехар де, хьехам беш валахь, хьо нохчалла дӀахьоьхуш валахь, хьо Ӏарбалла дӀахьоьхуш валахь, короче. Хьо любой динаш, ца динаш дӀахьоьхуш валахь, массеран цхьатерра бакъо йолуш положение ю оха дуьнен чу. Цундела кхуза петушица дан чу а ца оьхуш. Иштта дац шаьш, нагахь санна реза дацахь, Аллахьо а, пайхамаро а бохучунна тӀехь чекхвала лууш верг, меллаша Афганистане, Лимпопо, иштта кхидӀа дац, цигахь вариант ю шуна, шайн ма-товв саца а ца соцуш петушица дан. Цигахь коьртош дохуш меттиг ю шуна, куьйгаш дохуш меттиг ю шуна, исс шо кхечча гелла а меттиг ю шуна, наложницаш бу шуна, шадерг шух шайх а йийр ю наложница, шу нагахь санна, хӀара хӀокхузахь санна, иштта Аллахьо бохучунна тӀера а бу, цхьана кифирш болчуьнга иштта ваха а хиъна. Цхьа хӀара санна долу мунафикъий, потом Иза, Абрахам, варо, мила варо? Кафирский, Инкархо. Инкархо, верза? Хьо. Ас петухица къамел ца до, вообще петушица дар, шуьца интерес йолуш вац со. Хьо адам санна чу а ваьлла, хьо хӀун беспокоить веш ву? Хьажал, иштта хӀара а, хӀара а ду, хӀара цхьа кхетам бу аьлла. Хьо иштта нормально хаза гӀиллакхехь хьо чу ваьлча, хьоьга вист а хилла кху чохь, хьоьца къамел дийр дара. Аша шу ша йолу петушиная террористический сеть юй, хьо просто хьайна лелаш ма яций, хьо суна хьо хӀун ю ца хаьа, например, я суна а ца хаьа, я Вендеттина ца хаьа. Вообще я тебя знать не знаю, никогда в жизни не видел. Хьо кхуза петушица дан, дӀо шайн ша йолу и сеть юй, дӀо царна. ТӀехьа, короче, хӀума а Ӏуьттуш, кхузахь карзах юьйхуш, короче, иштта лелаш ю. В такую, короче, разборку здесь никто не собирается играть. Шу Путин дуй, сама хьалха лаьтташ долу. Шун ца ма вистхуьлуш вара со, вистхилийта? ТӀаьхьара ма кхийса со. Со чекхвалийта къамел дина. Шун а дуьйца, а дуьйцург одно и то же. До целый день. Шун ца моьттуш хир ду, иштта шу и Путин, шу халиф ву, цо шу полностью тоьттуш ду, и хууш хир дац шуна, но тхуна хаьа иза дац. Цундела оха цу Путинан тӀера, самый первый цу Путинан тӀера дӀаделла, воввас мегар ду цуьнан уже тӀера дӀаделла цунна. Аша шу цхьа в 10-й, в 20-й степени цхьа шнариш ю, вообще шайн хӀун хилла а ца кхеташ кхуза дац. Цхьа хӀун яьнна вай, и сяма бохуш кхуза дац. Динах кхетта со, тавхьид дойзна суна. Иштта, короче, хӀинца шул тӀаьхьа, короче, акъида нисъелла сан бохуш. И берийн хӀуманаш дуьйцуш кхуза хьан чу хьоьхуш шу. Шуьца кхузахь петушица дан вообще план йолуш ситуация яц. Но шу главный берш буй, уьш хьан тӀебахкийта, там, Багдади верг, Путин верг, я не знаю, Патрушев верг. Церца встреча йийр ю, разборка йийр ю, любой переговор йийр ю кхузахь, хӀу дийр ду. Шайн хозяеваш хьабахкийта боху-кх, шаьш лайш бу, шайн хозяин хьавайта, хозяин хьавайта боху-кх. Остальное петушиные вот эти вот бои абсолютно здесь неинтересно. Цу хьо цхьа шнийраш цхьа мо тӀехьа тетта а тоьттуш, хьоьца кхуза цхьа. Ӏовдалаш хӀума ца моьтту шуна, короче, каждый шнийран. Хьо тӀех мел долуш долу жӀаьлин биъ кога а хуьттуш дуьхьал, короче, хьов-хьов бохуш латта. Вообще, хьоьца вообще бала болуш саг вац хьуна. Хьайн Германехь ву йо? Хьайн, короче, полностью Guten Morgen али цигахь, Салам алейкум али, да? Исламский германец хили, короче. ДӀалелчан вообще хьоьца бала болуш саг вац хьуна кхуза абсолютно. Не, со кхералуш валахьара, тоххара кхералуш хила везаш ма вара. Аллахьан тӀера дӀаделла ву аьлча, уьш кхеташ бац. Шу дин тӀера дӀаделла ву аьлча, кхеташ бац. И цигахь баккъала Аллах дӀакхаьччаш хилчи, цунна тӀера дӀа а делла, сайн варий дайша царна вечна ад гӀур волуш ву аьлча, уьш кхеташ. ТӀаккха шаьш тӀекхаьчча я шайх кхоьру аьлла, шуна и мичара коьрте догӀу? И цунна тӀехь ца кхуьу со. ХӀун ду хаьа, хьажал, Буто. ХӀара европейцаш бац, охара прощать деш радум га а гина. Цундела иштта массо а цхьатарра тарбелла хир бу-кх хьан дуй. Но хӀара европейцаш санна дӀахӀоьттина, мы требуем справедливость на суде бохуш, вай лела ма ца дай, да, вай демократи езаш ду вайн, демократи къобал, демократи хьаьнца признавать я, шу ас лично, я за себя скажу, я не за вас говорю, а именно за себя. Именно демократи, хӀо, цунах низамаш къобалдеш буй, да, цаьрца, да, демократи йийцар ю. А демократи къобал ца еш, хӀо, цунах свобода слова, там, права человека къобал ца еш, царна хӀу демократи йийцар ю. И нийса ду-кх, ахь шайга кхедош гӀиллакхах вешаш воцуш, кхаьрца гӀиллакх лело, собар де, и ма дуй вай дуьйцуш де, как раз таки. Нохчийн гӀиллакхах хӀорш бешаш бац, нохчийн дайша дитина хӀуманах хӀорш бешаш бац, нохчийн цхьа а ламасташ, цхьа а вай дайша вай охьадиллина хӀума дац. ХӀа, да, я ишан ца жехин шунер хила гӀолег тед вац аьлла, Ӏумар бин Хаттаб бо петухо. Эй, шу Ӏумар бин Хаттаб яц стаг. Шу пайхамар яц стаг. Шу цхьа асхьаб ца хилла стаг боьрша, нохчашна тахана дийна болу нохчий бац, царна уллехь йийца стаг яц шу пайхамар даже, шу хьалха яьлла йолу шнир. Ас беллаш тхо дайша бийца а ца буьйцу. Тахана дийна болу нохчашна хьалха йийца стаг яц, шу пайхамар, шу предводитель. Кхетий шу кхузахь мел боккха бийда бу? Виндес, до конца вист ца хилийтара со. Бехк ма белла, Адам, вист хилийта. Адам, бехк ма белла, дела, бехк. Бехк дац. Дела, ас хоьттуш вара со, гуам, ас юха а боху хьоьга. Хьайна хӀинца и чуваьлларг, пайхамарна хӀун луьй хьо аьлла, цунна чуваьлла ма варий, вай хӀинца, вай аьлчи, хьо петух ю, хьо хӀун аьлла динарг ю, цхьа ца оьшу, вайна юкъахь и цхьа чӀогӀа ца догӀуш хӀуманаш ду уьш, вай дукха а дацара вай. Шен да махара, уьш вай гӀо дуьйцура, уьш шен да ваде, гӀо олу вай, валлахӀи, баккъала ма боху ас, новкъа ду. Со хьоьга хатта гӀертарг хӀун дара? Иза масийтта миллионна бусалба стаг ву. Иза массо а бусалба стага къобалвеш ву и пайхамар, и массара а чӀогӀа, Вац хьуна, Адам, вац хьуна, вац хьуна. Лично а ца во и къобал, Адам, ца во, ца во. Ва Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къобалвеш ву Дала мукъалахь. Дера ву, АллахӀ тешаш ма ву. Собар дел, вела ма вела. Вела ма вела. Адам, Адам, дика ду, Мухьаммад пайхамарс мел динарг къобал ма до, доцца олу хьуна. Давай, давай. И масийтта миллион хӀокху вай дуьнен чуьра, иза вай бусалба нах, масийтта миллион, даже керста наха цу луьйш ца хезна суна. И ша веги харц ву, а хьо хӀинца и цхьана хӀара цхьа сура, хӀара сура ду, хӀо метте хӀара боху, и сура хьуна мичара даьлла, и вайна хууш дац, я хьуна а ца хаьа, я суна. Суна ца даьлла, Къуръан чохь лаьтташ дуй, дӀадаздо. 33-я сура, 37-й аят. Пайхамаро шен дайша юкъахь дӀанисдина аят ду. 50-я сура, 50-й аят, сура Союзники. Хьайн дайши, дай веши, нен веши, нен йиши юкъахь дӀанисо магош аят ду. Цундела ладогӀа, нийса дац, хаза дац. Нийса дац дера, вайна юкъахь нийса дац. Вай тӀе ца лоцу-кх. ЛадогӀа, и масийтта миллион стага хӀинца ахь деш долу къамел цара ца до, хьо цхьаъ ву. Или масийтта миллион бакъ хуьлу. Нах магеш, бусалба нах магеш, Ӏарбош магеш ду иза. Ӏарбош магеш ду иза, царна мегаш ду иза. ХӀу. Ӏарбош юкъахь бу. Дуьйцург. Хьан хьоьга дӀадуьйцург, ахь дуьйцуш болу миллионаш буй, Ӏарбой. Цара магеш ду иза, цара магийна ду иза. Ас именно Ӏарбой бац. Ӏарбой юкъахь амма дуккха боьха нах бу, бу бохург дан а доцуш. Цу Ӏарбой дин чохь болчара шайна нормально ду боху иза. Иштта шо кхаьчна бер даьлла ду, нормально ду боху цара. Делахь и бусалба шен ши ялар нормально ду боху цара. И бохуш болу Ӏарбо вуй, и бусалба вац боху ас хьоьга, и къамел деш верг. Хьо ма вац, хьан дин ду иза? Хьан дин ду иза? Собар де, юха дӀаволавала. Хьан дин ду иза? Ас юха вопрос. Хьан дин ду иза? Часами кху чохь къамелаш деш кхано, хьан дин ду иза тӀаккха? Хьо кего, хьо чу ваьлла кегийна а, ца кегийна. Хьан хен дац цу чохь боху, хӀинца ша дуьтуш яздина ду иза али. Дуьтуш яздина ду ала. Дуьйций, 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 кхано, в конце аш олуш дан хаьа суна. И бусалбаш яздина ду и гӀома чуьра бохуш. Хьагайта, чистенаг хьагайта, тӀаккха мича ду яздина. ЛадугӀа, ладугӀа, тӀаккха хьо дукха, хӀинца и аш, иццахь хӀара яздина ду, яздина ду бохург дуй, со и даже, айса и деша дӀаволавелча, валлахӀи, и до конца со ваьхьар ма вац, и деша теша йо? Делан дуьхьа ваьхьар вац со. ВаллахӀи, боху, со и кхидӀа деша ваьхьар а вацара, и шу муха дахь и деша, вай мегар ма дац и. Ва ас юха тӀаккха боху, вай бу бохуш болу, вай деш бусалба наха. Къобалвеш волу дийца, и деша ваьхьар вац бохуш, аш хӀун тӀаккха мичара хӀора догӀуне? Хьоьга ма-дарра хьан дуьйцур ду иза тӀаккха? Ма-дарра вай деш например, хьоьга сура аят аьлла, хьоьга сура аят аьлла, ва, ва, кхана чу вала цига. Цигахь дуй дац и хӀора догӀуна иза. Адам, Адам, цхьа ши дош алийта, къайниг къайниг ду, Ӏажниг Ӏажниг ду алалой хьоьга? Дера ало, Дала мукъалахь, и боху. И боху хьоьга, и хоьттуш бу хьоьга. Ас боху. Лично, лично. Адам, цхьа ма лета. Сабар деш, сабар деш, сабар. Адам, хьажа, деши йоӀ царна йижнарг таг ма яц, миллела. Бусарба а вац, вообще адам да а дац, кхе, ахь таг Всё, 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 всё. 33-й сура, 37-й аят, тафсир Ибн Касир, Абу Аделя. Аллахьий пайхамарий къамел ду хьуна иза аят чохь дерг. Аллахьо боху. Ца теша хьуна дара, и церан къамел ду аьлла. Муха ца теша аята, та хьо бусалба муха хуьлу хьо? Дера ву, со хьуна догӀун дац цунна, Адам, да, со хьуна догӀун дац цунна. Ас боху, хези хьуна, даже сан коьрта чу, сан даго, хӀокху мозго хьама ца лоцу, и цхьа деш со къамел хьо тийши? Валлахи, О, деш къамел дац и. О, деш къамел дац. Ручка еци, ручка ю хьоьга. Ручка ю хьоьга. ДӀаязде сура аят. Сура аят дӀабоху, дӀаязде, ва, кхана хатта, моллин тӀе гӀой. Мила ву цигахь, учитель мила ву? Устаз мила ву? Хьан устаз мила ву, учитель мила ву? Хьан устаз мила ву? Цуьнга тӀе гӀо, хатта, хӀун ду цига яздинарг аьлла. Собар де, сан устазам вац хӀинца, дӀаваьлла, дукха хан ю и дӀаваьлла. Ха, дӀаваьлла, цхьа устаз вац, цхьа хӀума яц, и хӀун ду, и хӀун ду, и хӀун вай? Ваххабист ву, Адам? Вац, со хӀун ду ваххабист? Да, устаз дӀа ма волу. Ну, ва ма ваций, дийна ма вац. Устаз дӀаваьлла, уже ваххабист ву хьо. Со ваххабист вац, хьажал, суна тӀе цӀераш ма кхолла, бесполезно догӀун. Ас ца боху, хьо устаз къобал беш вацахь, тхан суфизмо боху, хьо ваххабист ву, хьо цӀа кхачахь цара подстановка дӀабошур ду цара. Хьоьга устаз къобал беш вац элира ас. Хьан устаз вацахь, уже ваххабист лоруш ву хьо. Вай, хӀунда ву со ваххабист? Ма ала. Ва ма бусалба дино хӀунда ву и устаз къобал веш, голубой дӀаваьлла таг лоруш? Сулим-Хьаьжа. Со жима вара. Сулим-Хьаьжа, как раз таки, са а вара кхин, любимчик. Вот, Сулим-Хьаьжа вара сан устаз. Со дукха жима дуьйна дӀа аьлла. Ай, хӀунда витина, хӀун даьлла цуьнгара? Ца теша хьо цунна? Витина, витина аьлла, тӀе ма диллина аса, вац и дуьнен чохь бохург дара сан и хӀума. А, дуьнен чохь вац аьлла, цунна мел бала ца мега, ца меги цунна? Дера мега, муха ца меги? Дера мега, Дала мукъалахь. Пайхамар ма вац дуьнен чохь, цунах стен теша хьо? Теша дера, теша. Цунна устазах теша. Сулимах стен ца теша хьо, и ма вац дуьнен чохь. Пайхамарах теша хьуна со, Делах теша со, но Сулимах хӀунда ца теша хьо? Со теша, ца теша, хьан боху хьоьга ас, ца теша, ма ца боху. Пайхамар ву аьллачух тешна кхидӀа вуьйцуш ву хьо, и Сулимас аьлларг дӀа хӀунда тесна ахь? Ва Делан Къуръанора ца аьлла ас хьоьга, аса дӀатесна, хӀунда дуьллу ахь суна тӀе, хӀа? Хьо уже харц дуьйцуш ма ву. Со нийса ца кхета хьуна даккха. Делан Къуръанора ца боху ас хьоьга, аса дӀатесна, хӀунда боху ахь? Валлахи, биллахи, таллахи ца боху, сан устаз Сулим-Хьаьжа ву, Дала декъала волу и везан Дела. Мел дӀалуш вуй хьо, мел боккха? Ву, и сан проблема ю, хьайн бохург ладогӀа ас до конца. Хьан проблема яц, вай бусалба динехь, устазаша мел луш верг, зикар деш верг, зиярте вахана цигахь доьхуш верг, голубой дӀаваьлла таг ву боху тахана бусалба динехь, хьуна хаьа ца хаьа? Уьш даже вай хӀумаш дийца а вайна эхь ма ду вай, вуно яздинарг вай. Вайна-м эхь дарий, бусалба динан эхь дан а дац, бусалба динехь гӀиллакх дац, яхь яц, сий дац, оьздангалла яц. ХӀун бусалбанаш бу, хӀун бусалба бу? Стопроцентный бусалба динехь боху ас. Ма муха? Къуръан тӀехь дерг бакъ дуй хаьий хьуна? Хьан тӀе къобалдеш ву Къуръан тӀехь дерг? Вай, ву тӀера ву, хӀунда вац? И боху ду. Ву тӀаккха кху тӀехь яздина ма ду боху хьоьга, сура 4, аят 20, сура 4, аят 24. Собар де, иза ду, шен шича яьлла цу тӀехь. Хьоьга дин деца бохуш да, шен шича яьлла цу тӀехь яздина ду. Хьоьга цхьа шича яьлла боху аьлла, оха цӀа а ца аьлла, шича яьлла мега боху Аллахо, пайхамаро. Пайхамаро как раз таки яьлла йина. Шу бусалба дин тешаш делахь, шуна тӀехь и фарза ду, суннат ду, хӀунда аьлча аят ду, шен шича яьлла мегаш ду шуна аьлла. Суннат ду пайхамаро ша яьлла йина гайтина. Шу я суннат къобалдеш дац, я аят къобалдеш дац. ХӀунда дац? Шу нохчи долу дела. Аша ца хьокху Аллахе аят, ца хьокху аша пайхамаре суннат, ца хьокху аша даже пайхамаро тӀулгаш хьоькхуш хилчи. Это пайхамара тӀулгаш мича хьоькхуш хилла, 21-я глава Сахих аль-Бухари, 155-й хьадис ду шуна. Однажды, когда посланник Аллаха, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним, бо Абу Хурайра вара. ЛадугӀа, хьайна цхьа хӀума хатта, ахь хӀинца, ахь хьоьга хаьттича, магош ду боху ахь шича вай. Вай а маьӀна дац, ас стаг боьрша вац боху, Аллахо, пайхамаро магош ду-кх. Вай и магош дац, вай хаьа вайна, дийца ма, дийца даже я ду-кх. А, иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах, бусалба динехь мегаш дерг. Хьо, со мила ву и ца магада? Хьо мила ву и ца магада? Хьо мила ву и ца магада? Аллахо магош дерг ца магада? Аллаху акбар. А гуьйна йо хьовза. Ас ца боху, бусалба динехь Аллахо магийнарг и ца магадо хьо мила ву боху. Хьажа, хьо хьайн устаз лоруш вац, хьо устаз, а дӀа хӀунда тесна боху, а ас хьоьга аьлла а дац и. Вай он хьо уже соьга вац устаз бара. Мегар дац и, хьайна мостагӀой ма лела. Аьлла дешнаш дарий, хӀинца сан вац элира. ХӀокху дуьнен чохь сан мостагӀа вац, единственный. Дийна волуш тӀелаьцна вари? И цхьа буьйху хӀума йоцург. Аса ма дийна волуш тӀелаьцна вари? Мила? Сулим. Вай, мича ву и, воцу хӀун хан ю? Вот аса-м дӀа хӀинца вац а, аьлча дӀа ма ца доьрзу а, дийна воцуш ша тӀелаьцна вацари? ХӀун дера, ас хьоьга бан ма боху. Пайхамар ма вуй а, дийна воцуш хьайна ву вац. Хьуна пайхамар хилла ца хилла ца хаьа, хьуна Ӏарбоша даздина туьйран чохь ву и просто хилла аьлла. Ты даже не знаешь, существовал ли он или нет. Хьуна Ӏарбоша яздина цхьа тептар охьадиллина, чу чохь хьовсал хӀоккхахь, 7-й векехь пайхамар вара тхо аьлла, дӀаваздина и. Хьуна а ца хаьа, и цхьанне а ца хаьа, и хилла ца хилла. Хьуна хаьа? Хьуна хаьа? Ца хаьа де. Ца хаьа де. Ну, тӀаккха хьайна, хьажа, тӀаккха хьайна хууш хӀума доцуш, и цхьа книга тӀера хӀумаш деша а деш. Бухари хьадисаш доьшуш ца. Собар де, хьайна мостагӀий хӀунда гулбо а, ма бо. А, сан мостагӀий бац уьш, нохчийн къоман мостагӀий бу уьш. Нохчийн къоман мостагӀий бу уьш. Нохчий мел долу хӀума дӀа а доккхуш, нохчий бусалба бан гӀерташ верг нохчийн къоман мостагӀий бу, сан мостагӀий хилла ца Ӏа уьш. Аха, хьо пайхамар, хьо хӀунда луьй пайхамар боху? Пайхамаран лер дац, пайхамар 9 шо долу бераца вижина аьлла, 32 сахьихь хьадис ду. Ахь доьшуш долу хьадис суна делахь ца хезна боху ас. Ахь деша деза, Ӏамо деза, ахь еша язъян хаьа цхьанна маттахь. Со майра а вац деша. А, да, майра хила ца веза, доьналла хила деза и деша. А, хьо Делах кхоьруш хила веза, Дала. Делах со ца кхоьру, со Делах кхера хӀума а дац. Ва муха дац, и къамелаш дан ма, Со хӀун бахьана ду цунах кхера? Аша дӀа а дахьана, даздина, охьадиллина аят, хьадис дешча, со хьанах кхера везаш ву? Муха аша яздина? Ӏарбоша яздина, охьадиллина аят, хьадис дешча, со сен кхера везаш? Вайн Ӏарбоша яздиний ца хаьа, ахь доьшуш дерш. Уьш суна хеза а дац. Собар де, да, ас доьшуш кхинарг гӀуллуш, ас доьшуш. Хьо вела ма вела, хьо со вела хӀума дац, хьо воьлуш верг вуй, валлахӀи. Со вац воьлуш. Ва лоьху, цунах бехк бац ахь дуьйцург, смешно выглядит ма до цо. Смешно хӀума дац, опасный хӀумаш ду аш дуьйцург, ас дуьйцург. Опасный хӀума хьан дуй, ваха а вахана, ша хьажа ца хьажар. Ва Делан Къуръан вара, шу хьолаш долу, аш дешшаг деша ваьхьар вац, со ас хьоьга хӀинца дийца а дӀабоху ас, со ваьхьар вац. Ас номер дӀааьлча, хьо ваха моллиг хоттехь. Ас аьлла номер моллиг хоттехь. Цу моллас хьоьга хӀун эр ду, суна хаьа. Суна хаьа цо хьоьга, хьо доцаьрга ладугӀуш ву эр ду-кх цара хьоьга. Ва, хӀун дуьйцу, хӀун ваьхьар вац, и хатта а даже. Ва, дала, да, иштта Ӏийр ду-кх вай, лайш хила да. Вай, да, вай иштта Ӏийр дац, вай иштта. Аса хьоьга хӀун боху, хьайна мостагӀий ма бе дуьнен чохь боху ас хьоьга, нохчи ма ву хьо цхьа, ХӀара дуьнен тӀехь мел долу адам сайн мостагӀа дан реза ву-кх сан харцо тӀе ца лаца. Пусар хьан дӀабеш вац? АхӀа, харцо вай лоцур яц, но мостагӀий. Хьажа, ас хьоьга хӀинца номер аят аьлча, ахь и хуьлийла дац бо, но соьга и тӀе лаца бо, ахь кхетий? Соьга кхера бо. Соьга ма ле боху вай, пайхамар, ма ле. Со пайхамаран луьйш вацара, со Ӏаттуьйту сан нана ца хьехинехь, со аяташ, хьадисаш доьдуш вара. Хьан бусалба вежарш, сан нана, сан да, сан хӀусамнана, сан йиша, сан йоӀ, хӀун аьдинг дийр ду ша баьхча? Ас шу Аллахьан нанна дийр ду аьлла-кх ас. Уьш боьха хӀума, уьш ма дийца, Дала лардойла вай, ма дийца. Хьажа, собар де, Адам. Къамелаш деш, Адам. Адамаш яц уьш. Ла ма дегӀа цаьрга, хьо дукха ваьлла, дӀабаьлла. Адам. Хьайга оьзда доцу къамел деш верг вуй, Собар де, цигахь кнопка яц хьо, давай, Адам, собар де. 97-м году Бараев бохуш цхьаъ варий вайн цӀахь? Вара, Ӏарби. Пассажир. Оцу Бараев маьждиг чу веана, да, маьждиг чу веана, оцу баккхий нахана, хьусам баккхийчу нахана мел тӀе пӀелг бетташ. Хьо меттигера яздина ду, яра Къуръан тӀехь яздина ду, шу хӀун ю, шу хӀума яц, шу яздина хӀума ю и бохуш, мел тӀе пӀелг бетташ, царна ахьа товбина, дӀаяхара хьан веана. Иштта хьоьга хьан веана эр доцу Къуръан тӀехь ду. Цу тӀехь дан ма дуй иза? Ахь дац бахахь, вай тӀелаций, ца лаций бохуш, хабарш-м дуьйцур ду. Хьо бусалба вуй хьо, ву, хӀорда Къуръан ду хьан деана. Цу тӀехь яздина ду. ТӀаккха хӀун ду ахь? Дела, и аша дуьйцуш долу, и суна, со цунах Адам, цо дуьйцуш дац, юха тӀаккха ма ала, ас хьоьга номерш дӀа олу. Не, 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 аша дуьйцуш ду, аша шайгара дуьйцуш ду ца боху ас. ХӀан-хӀа, аша цхьанхьара яздина хьан дуьйцуш ма дуй, ас шуьга хӀун боху, цунах ма тешийша боху ас шуьга. Вай, со ца теша как раз таки, и Делера хила йиш яц, сан коьрто тӀе ца лоцу, сан хьекъало тӀе ца дуьту, Адам. Во, ма дита, мегар дац и тӀедита. ЛадогӀалахь, и хӀума и яздинарг вуй, и хьайн доьшуш долу, и яздина ву, может, цхьа Делах лаьцна стаг яздина хир ду, пайхамар хӀара иштта вуй, цо хӀара дини, иштта шо кхаьччарг ялийнерий. Бухари, Муслим Делах ваьлла хилла бая. Хьо вела ца оьшу хьуна, хьо вела, ма вела, валлахӀи, кханалерчу къематдийнахь ма дукха велха везар ву хаьа хьо со. Цигахь хӀун ду хаьа, къематде хаьа, ма хуур ду цигахь, хууш ву йо. Дера вай деш ву, нахе лам доьху ас. Вай санна, хӀун метте хӀинца къамелаш деш берш буй пайхамаршна а луьйш, Далла а луьйш, даже забар еш ала, ала бакъо яц вай. Аллахьан забар еш, даже забар еш, даже. Аллахьи аят ду Къуръан чохь шен динах, шех, шен пайхамарах кхерчаш, боьлуш, шен дин ша унижать веш нах хилахь, юьстах довла аьлла. Шуна шайн дин ца дойзу просто, шу проблема и ю. Аллахо приход тухуш, шен динах кхерчаш нах балахь, юьстах довла аьлла шуьга. Довза а лаьа, Дала мукъалахь, сайн дин а деза. Со бусурба хиларра, воккхавийна а ца волу. ХӀун ду цигахь воккхаван, хӀун ду цигахь, хӀун бахьана ду цигахь? Со бусурба хилар ду. Аса хӀун бахьана ду и воккхаван, хӀун ду цигахь? Дукха, дукха кхузахь, дукха, хӀун ду ала, шича яле магдар ду, я бераш туьйжа магдар. ХӀун ду, карабаьхкина нехан зударий дӀанисбан магдар. Воккхаве хӀун ду цу чохь? И боьхалла ю ахь юьйцург. Хьо хӀун дуьйцуш ву тӀаккха? Ахь дуьйцуш дерг хӀун дин ду? Квадратный ду я треугольный ду я, хӀун дин ду? Хьажал, квадратный, хьуна дойуш долу бусалба дино хӀун магадо? Ӏаьршинаш веш къамелаш ма де хьуна со, мила ву ца хаьа. Ас хьоьга бакъдерг дӀабоху, цу аяташкахь дерг ду, хьадисам ахь хьокхуш доций. Ас хьайга ма дара соьга, оьзда къамел де ас, со хьоьга нормально. Вай, со кхета, Адам, хьо аяташах мукъана веший боху ас. Со массо а хӀуманах веш ца веш, со ахь деш долу къамелех хӀума ца веш. Давай, диъ, 24 аят, ахь деш долу къамел ала ца валара хьуна со. Ахь деш долу, ахь деш долу, деш, хӀара ю и книга. Аятах ца веш, аятах ца веш. И книга. И цунах со ца теша хьуна боху ас хьоьга. Дела хӀун яздинчунна хӀара хилла, и хӀун яздина шу ойла. Ас сайгара ца даздина, шу Ӏарбоша даздина, шу Къуръан тӀера аяташ дуьйш. Мегар дац бо, ас ма ала бо, хьайна мостагӀий ма бе дуьнен чохь. Ва и тӀера аят деш, со мостагӀий хӀунда хуьлуш бу? Вай, ма ала, ма ала, Ӏад тӀецури ала ца олуш. Вай, хьан доьзал къа ца хета хьуна? Вай, и сан доьзалх, шу доьзалш къа а хета, араваьлла ву-кх со, ша дерг сайна тӀе а лаьцна. Ма лаца, ахь тади долуш, цхьа хӀума ма дац, наоборот. Ва дер ду-кх, дер ду-кх, хӀинца хьо лаахь а ца лаахь а, вогӀа а вогӀа, аят деша дезар ду-кх ахь. Ой, собар де, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ахь деш долу аят доьшур ма дац ас, теший хьо? ВаллахӀи, доьшур дац, ахь доьшур. Я ахь дуьйцур, ахь дуьйцур, я юххе дуьтур ма дац ас. Мухьаммад пайхамар хӀара хилли, Мухьаммад пайхамар и хилли, шу Далла, шу АллахӀан хӀун яздина, ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна вообще, ва мегар ма дац. Хьан хӀума ала аса, новкъа ма даийталахь хьайна, хьай Алла, бакъ Алла боху хьуна ас. Бусалба ма ву хьо вуй? Дала мукъалахь вац. Вац, а? Дала мукъалахь, вац, я цӀа хилла ма вац, я хилла план ма яц. ТӀаккха суна бехк ма белаш, давай, шу Ӏадика йойла. Ӏадика Дала йойла, Ӏадика Дала. Давай, давай. Кхетам болу вай, веза бусурман. Кхетар волуш вац, цхьа а хӀуманах кхетар вац. Кхетар волуш, суна дац со кхетар долуш. Вац, со деша гӀерташ вац. Со бусурман вац. ЗаьӀал волуш вац, со цунна ма хаьа. Аса хьан аьлла, къонахой хьаваьлла, Бусалба динехь къонахой бац, бусалба дин уллехь къонах дош употребить дан эхь ду. Бусалба динехь гӀиллакх дац, яхь яц, тогалла дац, доьналла дац, сий дац. Бусалба динехь къонах хила йиш яц. Бер иштта шо долу бераца вуьйш верг таг вац. Шен ден, шен йоӀаца вуьйш верг таг вац, пайхамар гӀонара ша верг вуьйцуш верг. Карабаьхкина нехан зударий тӀекхечаш верг таг вац, пайхамар гӀонара. Ваша велча вешин зуда яло мегаш верг таг вац, хьан пайхамарийн суннат догӀуне. Шен накъостах ваша веш, цунна зуда яла мегаш верг таг вац, хьан пайхамарийн суннат догӀуне. Суна ца хаьа, хьуна вайша верг, мила суна ца вайша. Пайхамар, тӀаккха пайхамар цхьа розовый хӀумаш дахьаш веана ву-кх хьадисехь. Хьан дин дуй цхьа розовый какой-то? Ас доцца цхьа хӀума эр ду шуьга. Бусалба боцуш болу нах буй, нохчийн къамел деш, нохчийн мотт буьйцуш. ВаллахӀи, биллахӀи, таханлерчу дийнахь дац. Шун хазний сан къа долуш нах догӀу шу. Дуьнен чохь, кханлерчу къематдийнахь. Дала къинхетам бойла. Безан Дела. Адам, Ибрахимга вистхила, Ибрахим, сан бисник догӀу. ХӀума эр дан, Адам. А? Адам, Дала хьо дукха вахавег. Вай цӀийца хьадохуш ма ду, оьзда, щедрость, честь, достоинство. Вай цӀийца хьадохуш ма ду, вай дин ца дийцахь. Дер ду, нис. Вай Ӏадатца ду и. Нис ду. Ас кӀанто хьоьга бохург хӀун ду? Яздинниг дуй, яздинниг хьан дуьйцуш ву и, шегара дуьйцуш вац и. Аса проверка йина цу хӀуманах. Хьалхе дуьххьара сайна хешхана делахь, нах лар буй теша аьлла. Цхьа кхо-биъ бутт бу. Ас бийр яц, хӀунда и проверка а йина, хӀинца аша деш долу къамел дийр Къуръанор, и къамел дийр ма дац. Сайн цӀийх оьздангалла йолу дера, со бусалба а волу дера, со цӀена дог долуш, сайн цӀена цӀий сайн чухула лела дера ваьхьар вац со, аша дешнарг деша. Ас боху хьуна. Ца хатта, ца хатта, мила ву хаьа, ца Адам йон, Ӏожа вон. Эр ломужир вон. Макаев Дудин кӀант вон. Цхьа хаттар дайтина, Адам. ХӀинца да, Европе тагана, валлахӀи, оьзда доцу дош дий, эр долуш вац хьуна, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Нийса ца. Цхьа хаттар дайтина. Хьо Европе Ӏаш ма ву вуй? Дера ву, Польшехь ву со. А, хьажа, хӀинца хьан луху, допустим, например, керстаг ву-кх вуй? Атеист ву, например, боху ас, например, атеист ву, я керст ву и, я жуьгти ву и. И нормальный, цхьа порядочный стаг, цхьа нормальный, если он порядочный человек, ты должен его ненавидеть? Порядочный стаг, и керст вара аьлла, я должен ненавидеть? Иштта боху я? Нет, подожди. Если он не твоей веры, ты должен его ненавидеть? Вопрос. Нет, и боху, куду, нормальный и стаг хилча, Дала цунна делла шен вера ю, христианский хила и, я католический хила и цунна ду, со сайн вера лелийчхьана ваьлла, цуьнан дикалла ю, цуьнан дикалла, и уважение мийр ю ас цуьнан, сай уважение, сай гӀиллакх дуй, и цунна дӀа а гойтур ду ас. Нагахь санна иза, ахьа ма баххара, цхьа дика стаг ву-кх и керста а волуш. И керста вара аьлла, и стаг дӀа а теттина вуьтур вац ас. И меца велахь, цунна хӀума а лур ю ас, яа. Де доьхна велахь, гӀо а дийр ду ас, и керста вара аьлла, Ӏийр а вац хьуна со. Адамал ма ю и. Иштта нохчи, вай нохчи иштта ма ду. Со иштта вон де, Ӏамийна а вон со, тхан да Дуда вуй цо, Дала гечдойла цунна. Амин, Дала гечдойла цунна, Дала. Валлахь, вай массеран дайшна, боччарна, наношна. Иштта и хӀума ду, кӀентий, валлахӀи, ма ала, со бусурба а вац, ма баха, мегар дац, ала даже. Ву бусурба а ду вай, Дала мукъалахь, ца оьшу вай, может, цхьа ца оьшу, шу хӀу боху ас, валлахӀи, иштта цхьа хета суна, цхьа деш аша и цхьанхьара, я ца хаьа суна, пайхамар ле а мегар дац, Далла аша хӀу дуьйцу, дӀадовла. Суфист ву, суфист ву. Хьо суфист ву. Мила ву? Хьо суфист ву, вай мел волу нохчи ву цигахь дукха берш суфист бу. ХӀинца уже салафизм тӀе бохуш бу, вай молодёжь долу Сири чу кхоьссина, а салафизм тӀе баьхна. Хьо суфист ву. Нохчи вай хилла долу цхьа лелийна дин дуй, суфизм олу цунах. Уьш бераш бац, шайн настоящий дин болча, вайх бераш бац уьш. И бераш боцурш бу боху ахь суфисташ? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вай дӀабохург, собар де, собар де, вай дӀабохург, вай суфисташ хилла, вай мы до сих пор думаем, ша дин чохь, бусалба дин чохь ду, суфист чохь ду, суфист чохь ду вай. Салафиш буй, и шен Къуръан долуш, Ӏарбой буй, церан дин ду иза. Вай лелийнарг суфизм ю боху оцу меттехь, Турцера хьаеана йолу. И цхьа хаза яздина, имам Газалис яздина долу «Смесь христианства с мусульманством». Цу юкъера дика хӀума хьаэцна, христианство юкъера дика хӀума хьаэцна, иза и ю вай лелийнарг, шу ца кхета шу даккхина баккхинарш, ца кхета шу оцу хӀуманах. Дика ду, дика ду, иза цхьа хӀума эр дара ас. Иза минут 5, 10, 15 иштта къамел дина ас хӀокху чохь. Делан дуьхьа бакъдерг алалахь. Ахьа а ала мегар ду, Виндетас а ала мегар ду, ИбрахӀимас а ала. ИбрахӀим. Аса меги. Дела мег, ас цхьа а шуьга, цхьа, хӀинца муха ала деза шуьга? ХӀинца шу реза доцуш, я шуна цхьа, шу цхьа оьгӀаз дахийта, я шуна цхьа хӀума аьллий ас шуьга? ХӀума ца даьлла, просто кхеташ вац дӀадуьйцучу шунах. Хьо дӀадийцча, цу юкъа дац боху. Может, хьо ца Цу Къуръан тӀехь, хьажахь, собар де, цу Къуръан тӀехь ду бохуш дерг, сура аят дӀааьлла вега. И проверить до хьо ваьхьаш ца хилча, я лууш ца хилча, хьо муха вац, Дела вац аш бохуш хилча, Делах тешаш вац аш бохуш хилча, Мухьаммад пайхамар шуна ю? Хьо хӀинца харц дерг дуьйцуш ву, Адам. Ас со хӀинца, собар де, собар де, Адам. Собар де. Ас хьоьга иттаза элира, со Делах тешаш ву. Ахьа хӀинца дуьйцуш лаьтташехь, шу Делах тешаш дац бохуш, хьо харцо кхуллуш ву. Хьо ван хьайга дӀааьлла йолу номер, аят деша ца ваьхьа хьо, ну тхуна тӀе харцо кхолла ваьхьа хьо. Это и ю опасный момент. И ду шу бусалба дино, адамах опущенный ву шу дино. Это нахана тӀе харц дерг дуьйцуш, шу пайхамар боху пидар лелла, буьйсанна бийшина болу нах байа мега шуна бохуш. Харц дерг дуьйцуш, там многобожники, безбожники бохуш, нахана тӀе цӀераш кхухкуш, йолаелла ял пидар ю и пайхамар. Это таг яц. Хеза, я, ладогӀа, оцу баккхийчу цхьа а хаттар соьга, баккхий нах, нохчий ду боху, Делах тешаш бу боху, короче, гӀиллакх гӀуллакх ду боху, шайгахь дац, бусалба нах вон бу боху, хьо, бусалба нах вон бу ца бахара ас, бусалба дин дерьмо ю бахара ас. ЛадогӀа, цхьа аьлларг не факт то, что цхьа иштта чӀогӀа аьлли, а гӀийла аьлли. Ну, факт в том, что хьо реза вац цунна, а хьуна хьайна хьо реза ву, хьажал, аса боху хӀума дац, ас боху хӀинца адам чубаьхкина берш, кхин берш, со дика ву аьлла ца боху аса. Кхарна хьалха иштта боьха къамел дар дика хетий хьуна? Боьха къамел дац, и цунна кхин суна цунах цхьа педофил аьлча шу корта баккха гӀерта, медицинский определение ю. И сайгара хотя бы пидар аьлча, мон Ӏад утур вацара. Ма боьха къамел ма де, боккхий нах. Педофил хӀу ю хаьа, вообще педофил боху хӀу боху? Хеза, хӀу боху ду педофил боху? ХӀу боху ду, хӀу боху ду? ХӀинца оха адаман ларам бина, собар де, собар де, иштта гӀуллакх ца оцун, со вистхуьлу, я хьо вистхуьлу, педофил боху хӀу боху ду хӀинца, ала? Хаза, сан ден хеннара нах бу кху чохь боху со, баккхий. ХӀу бохург ду педофил боху? Короче, хьан верза, со кхетта, хьан ден хеннара болу нахана хьалха йийца мегаш яц шу пайхамар, яций? Иштта нийса боху иза, нийса кхеттий со? Боьха къамел ма де боху соьга. Кхетий, хьан пайхамар педофил хилла, медицинский определение ю, шу пайхамар ца могуш хилла. Юха вай къамел дина, Виндет, собар де, со юкъе дӀа а ца вохуш. Ма дийца, хьайн мостагӀой ма бе, ма боху хьоьга. Дала некъ нисбойла. Дала ма некъ нисбойла, Дала маьрша гӀойла, дӀавала, дӀавала, кӀордина уже. Дела, дӀадолу, дӀадолу, шу дӀадолу нах ду, Дала лардойла шу. Цхьана минута, листаш, ца хилийта кху чохь, юкъа. Къахетам болу. Шен лаахь. Адам, Давай, ара кхийсо, короче говоря. Делдаш вац. Ара вал, делахь, иштта дӀаэр ду ас кху чохь. Аш ара ваккхийш, суна ца хаьа ара ваккха. Вай Ӏехина хилла вай. Со ца Ӏехина. Вай Ӏехина хилла. Со ца Ӏехина, сан цӀий. Кхин хӀума. Со вистал вер ву, юха, ма вистал ву. Суна иштта ма моьттара, я тоже самое думал, иштта, хьо дӀакего хӀара гӀуллакх долича, вай хаза нехан санна чӀогӀа Ӏехадина хилла. Вайгара кхин хӀуманаш ду вайна дийцина, догӀу, вай дайша лелийна, гӀиллакх, гӀуллакх, и нохчалла дац. Иза а юьйцуш, цхьацца ког бохкуш, вай бердах чу кхийсса дӀадуьгуш хилла. Step by step бохуш, шайн полностью идея, идеологи а йолуш, шаг за шагом. Цхьацца ког бохкуш, оцу чу дӀадуьгуш ду вай. ХӀинца тахана хьо уже ца воьху го, дӀа а вахана, проверке а ца воьху хьо. Иза, как бы, ну, нормальная реакция ю иза, кхин иштта вон хӀума, кхин цхьа догара страшный хӀума дац. Иза нормальная адамийн реакция ю. ХӀунда аьлча дӀо шен хьагулбелла болу тешам кхин раз аьлла один момент цхьа наха баха а бахана, цхьа кхин хӀума дуьйцуш хилча, Дела, я лучше даже туда смотреть не буду олий, дац? Иза иштта психологически цхьа защитная реакция ю организма стаг. Иза нормально хӀума ду. Но тем не менее, хӀинца хьан и нормально хилларах, кхузара хӀинца оха ойла муха йо хаьа кхузара хӀинца со кху чохь бистхуьлуш болу дукхах болу накъостий. ХӀинца хьо цхьана иштта хьайна цхьа хьажа а ца хьожуш, иштта хӀара дика ду, шадерг дика ду аьлла цхьа хьайна коьртачохь выстроить дина цхьа позитив, я? Хьо иштта Ӏара, хӀара вай къоман юкъахь лаьтташ ситуаци хийца ца ло адам, кхетий? Цхьа вай дӀо берда дӀадуьгуш ду цхьана. ДӀога 14 тысяч Сири чу кхийсина, цигахь вабехки. Цхьана зударий бу по рукам лелаш, вообще, уьш цхьаммо хьокхуш бац цхьана. Вообще, къам ду аьлла меттиг бац вай, хӀокху аренца 300-400 тысяч нах полностью цхьа сформировать йина, цхьа диаспора йина, цхьа хӀума дина, цхьа кхин болу нехан санна, цхьа ваьш гӀуллакх, ваьш вопрос на повестку дня хьалататта йиш йолуш. ХӀинца, масала, оцу вай цӀахь долу хьал цхьанна а дац кху дуьнен чу. Там Северная Корея иштта цхьа меттехь хила мега. До того тиша хьал ду вай. Даже хӀокху аренца цу цӀахь йолу ситуаци юй, оцунна бахьанехь ша мила ву хаийта а ца воьхуш, иштта Ӏадъеш ду-кх вай, дац? ТӀаккха и ша, и цӀера кхин а хьаоьхуш нах бу, кхин а хьаоьхур болуш бу, к сожалению, кхин а поток хир йолуш ю цигара. ТӀаккха я царна а хӀокху кхузахь я бух ца бина вай, наоборот, кхузахь бухахь болчеран а шадерг, короче, гала а даьккхи вай. ТӀаккха я дӀо вай мохк тоьхна хьабехкина мохк а бу вайгара. Оцу мехкан, короче, дац, гӀаьскхи хьа а веана, маралла деш дӀахӀиттина, иза а ву цигахь чу кхуьйсуш цхьана шен ден мере бохучу нах бу. Иштта хӀара шадолу хӀара вай гӀуллакх. А что ты предлагаешь, брат? А что предлагаешь, да? ХӀара вай шадолу хьал оцу гӀуллакхах дӀагӀуьйртина ду. Вот вся наша беда нашего народа. Цхьа къийса хӀума дац вай вайна юкъахь. Хьо нохчи ву, со нохчи ву, дӀора верг нохчи ву. Вай ваьш долу долчуьра, на общий национальный чеченский интерес, национальное самосознание, полностью вот в этом направлении вай культурный хӀума дерг, вай кху аренца деградировать ца дай, языковый хӀума делахь, культурный хӀума делахь, шадерг поддерживать деш, вай политический вопрос на повестку дня тоьхча, вай иштта дӀалела дезаш, оцу чу дӀагӀертина ду-кх вай хӀара шадерг, хӀун динарг хӀара хьарам ду, кафиршна цхьа хӀун динарг. Политика лело, международный судиш, ва цхьа хӀун дина хӀара шадерг хьарам ду. Вай, короче, бусулба нах хила деза. Вовшах кхета, вовшах тоха, ахчанаш вовшах тоха маьждигаш дайта вай. КӀезиг ду маьждигаш. ЦӀахь 1600 кӀезиг дина гӀаьскхаша. Кху аренца кӀезиг ду. Маьждиг. Кхин, вот хӀинца кхин цхьа 100 маьждиг вай динчул тӀаьхьа. ТӀаккха полностью дӀанислур ду хӀара шадерг бохуш санна дац. Ца нисло хӀара, цхьанна а нислур дац. Оцу тӀера чу дисса деза, чу диссина, вай нохчийн гӀуллакх ду вай лело дезаш. И нохчийн гӀуллакх ца леладо хӀокху юккъахьа, именно хӀара ю хӀара ша йолу хӀара барьер ю, хӀара преграда. ХӀара преграда хӀара ю, хӀокхуза дӀа а хӀоьттина, ахь цхьа хӀума олуш, хӀунадин ва салату, ва салату, ва салат. Винегрет, оливье, хӀун яра цу тӀе тухуш, короче. Цхьа винегрет, салат юьйцу, да, хьуна цхьа гӀурт а буьйцу. ХӀунадинаг, хьан цхьа хӀара а леладан йиш яц, хьан юрист деша ваха а йиш яц цхьанна. Хьан хӀунадин къаммий, умматий ахь терзан тӀе диллича, цигахь къам дан а дац иштта, АллахӀ бохург, уммат бохург, иза тӀедаккха деза бохуш, хьуна и хӀуманаш а дуьйцуш, шаьш, оказывается, Европе массанхьа оццул ялх аят ду-кх цу чохь, оцу Къуръан чохь, хьан вообще кафирш болчуьнга гӀо эца цаьргара, цаьргара доттагӀалла лаца, цаьргара покровительство эца йиш йоцуш. Ялх аят ду-кх оцу чохь. Вообще плевали на эти аяташ. На кучу аятов вообще плевали, дуй де. Но сам, вся вот эта проблема, да, весь вот этот комплекс чеченской вот этой вот ваххабизма, да, вайна хьан чу йиллачул радикализма, всё это крутится вокруг того, чтобы мы не стали ни национальной единицей, ни чтобы у нас национальное самосознание, государство, политика, вот и хӀуманаш ахь ца дийцича, вокруг этого крутиться деш ду хӀара шадда. А кхидӀа хӀинца окху чохь вай хьахийна долу аяташ дац, ты не можешь, хьан Европе Ӏан йиш яц ахь аьлча, хьо вообще как горохом вот так взял, раз об стенку ударил, и горох упал, и вообще не слышат, до аят хийла оцунна ойла йо-кх ас, и аят чӀогӀа цхьа дика аят ду иза. Оцу Къуръан чуьра. Когда ты им говоришь, они не слышат. Короче, пардо дуй, иза ду АллахӀо, короче, ша хӀоттийна бохуш. БӀаьргаш тӀе, лергаш тӀе. Ахь мел дӀадийцарах ца кхеташ. Видящие не видят, слышащие не слышат. Вот ахь и дӀадийцича абсолютно, как горохом об стенку, да? Цхьа хӀара хӀунадинаг. То есть шена ца дезаш долу, я аят, я цхьа хӀума ца лоцу, амма нохчийн национальный интересаш долу аят дуй, и дацахьа, и аят, и хӀунадинаг, цунах тафсир доккхий, цунах хӀу йоккхий, пӀелг чуьра цхьана вытянуть дой, из пальца дац. Хьуна иштта и нохчийн гӀуллакх дӀа ца дахийта. Ша де мере, короче, гӀуллакх вай дӀадахийта, хьуна полностью и дуьхьал, и барьераш, преградаш хӀиттайо-кх. Вот цундела иза ю вай, в основном, ша йолу кхузахь йолу проблема яц. Хьо цу тӀера и хьан чуьра хьекъал, хьан хье бац, цхьа жима баста а белла, хьо маьрша хуьлу, хьажал, хӀара къайдерг ду, хӀара Ӏежадерг ду, хӀара боьха ду, ма лаца, ма де къобал, боьха дерг къобал муха до? Ма дита юха, хьо цхьана Ӏада а вина, кхера а вина. Цхьана бакъдерг лаха а ца воьхуш, иштта Ӏийр ма вац нохчи, хӀей. Вай иштта ма дац, вай нормально къам ма ду, хаза дай, бийца дай болуш, бийца буха а болуш. Хьан оццул, короче, Ӏун карах хӀоттийна Российский Федерация. ХӀара шадолу дуьне просто хьовсийша, Дела деш хьовса. ХӀокху дуьнено лелош дерг. Шаьш хӀун дан деза ца хууш, и оцу гӀаьскхишна хьалха дац, дӀайоьдучу цхьана Аляскехь вовшах етталуш, цхьана Иранан тӀекхетий, дӀакхетий, хӀунадинаг къеш, оккхузахь мы поможем, мы не поможем, мы цхьа хӀунадин. Оцу гӀаьскхишах Ӏада а дина, хӀара шадолу дуьне Ӏун карах хӀоттийна, къам долуш хенахь Ӏун карах хӀоттийна. ДӀайило, дӀайолу кху чуьра аьлла, ара а тесна дац, кхин вайш дайа а ца дайта. И бахьана даьккхина дац, оццул цхьа сийлахь, хаза нормально. Понятно, цу хенахь боьха хӀумаш, оппозиция, моппозиция, дермош ду-кх яра. Ну, цхьа хотя бы цхьа костяк ма яра вай къоман, дац, цхьа рассел, цхьа хӀума дӀахьоьжуш. ХӀинца хьовсийша вай хилларг. Цхьа хӀунадинаг, хьо вала балайтахь вуй, хьо хӀунадин вуй. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, ва хӀунадин, хӀуна. А десятиэтажный салам шан ло ахь, но цо болх ма ца бо. Хьо шу цхьа тешаме а ма яц, цхьа, короче, вовшах. Цхьа тешаме дац ца хой. Ахь хӀун саламаш хуьлуш, хӀун ду шу? Салам делла хьуна мотт вогӀа, хьуна тешам бе, дӀо цӀера дуьйна дӀа связаны. Петушки йиш дац, кхуза меттанаш ечу лелаш дац. Саламаш луш хьуна дина а дуьйцуш. И ю вай проблема, кхетий, Адам вег, хи вег, кху чу веанарг, шуьга хӀума а ца боху шуна. Са мет, со чӀогӀа реза ву ахь бохучунна, Дела да ву. Шуьга хӀума а ца боху шуна, хьажал, шу цхьа просто шай цхьана, шай ламаз, марха а деш, цхьана чохь Ӏатӏаш болу наха, шуьга вообще, шуьга цхьа претензи ма яц. Вай хӀара шайла претензи, хӀара шайла петушки шуй кхуза хьаяьккхийтина. О, Телевизор чу хевшина, ши-кхо чо ваха а хеци, годами нах мариновать. Зелёные комиссары, ала. Да, целый, короче, Тузик Абдурахманов ши, ва цхьа хӀун аьлла ши, балбалай, малбалай, малбалай, балбалай бохуш. Оцу чу хевшина, да, цхьа ша йолу, хӀун аьлла, шичина мара ма кхети, хӀара ма дай, хӀун аьлла, короче, кафирш, хьо Аллахь бохучунца судить деш вацахь, цхьа а шеко йоцуш кафир вуй хьо, цхьа хӀун аьлла вуй хьо бохуш. Иштта гарза а уллуш дац, хӀара къам нормально цхьа сформироваться а дина цхьа, да. До цхьана Сири чу хьаьжна 14 тысяч человек. Ва къаьхьа ма ду и просто, жима хӀума ма дац. Цхьа баркалла гинай шуна, цхьа сирийцо, цхьа живой арабо иштта. Аллахь реза хуьйла шуна, нохчий, 14 тысяч тхан дуьхьа хьа а дехкина, къахьоьгуш, хӀара уммат чӀагӀдеш, дӀакхелхина шу аьлла. Цхьаъ гинай шуна. Представить де, умудриться 14 тысяч людей туда закинуть, да, по рукам пустить женщин, и ни одного спасибо а доцуш. Просто дуьхьал кхеччигахь. Шу ца баьхкина, шу ца даьхкинехьара, дикох хир дара шайн гӀуллакх бохуш бу-кх уьш. Да, дӀахьовсийша царна Америка, ваха а вахана, марафон эккхийтина шиммо. Цхьаъ суьйле ву, важа нохчи ву, ну, нохчи ву аьлла, цӀе дӀаяхана цу шинна. ХӀун дан оьхкича а дӀакегавича, Сирера бусулба нахана тӀехӀуьттина, американчу бӀоьхам шу, Сирера бусулба нахана тӀехӀуьттина, баха а бахана марафон эккхийтина. Иза эккхийтинчул тӀаьхьа оцу Иракера мел болу молланаш цу Америкехь, кху дуьнен чохь массара, мы полностью осуждаем, осуждаем, плюс 32 аьлла дӀа а хӀуьттина, да, цу чу. Цхьа, короче, и боьха террорист шу, оха тхуна цхьа и хӀума оьшуш дац. А и ша йолу цӀе нохчашна хьан тӀе юьйжи, да, хӀокху шинна тӀе гӀолла дуй. ХӀара цхьаъ тоьхна цхьана тюрьма, даже до того дог детта оцу американчу церан министр ара а ихкина интервью луш. ХӀун аьлла, мать-перемать Чехия, мы вам покажем, аьлла, къамел вообще бехк боцуш волу целый Чехин, короче, чу хьажи дац, дахьа а дац. Юха, ну, извиняться дина, иштта оговориться дири, дика ца кхийтари, аьлла. ХӀинца и хӀума, и хӀун дан оьшуш ду вайн, вай хӀун деш ду, хӀе? Вай террористаш хилла бакъволу оцу гӀаьскхаша ма-баххара, шу террористаш дуй, хӀе, Шу иштта кафирш-мафирш, эй, ези, хӀун аьлла, шу нехан коьртош дохуш, цхьана дӀа а бахана, зударий насиловать беш, цхьана Сирия дӀа а бахана, наложниц хьалуьйтуш, кхуза алокпар пара бохуш, мотт бетташ, зударий хьа а луьйтуш, дӀа а уьгуш, шен салам Ӏалайкум лелош цаьрца. Базарахь сутенёрш санна зударий а бухкуш. И ду шу дуй, и ду вай нохчий дуй? Ибрахим, можно один вопрос задам, Ибрахим? А Мухьаммад пайхамар вуй, цо шен йоӀега Фатимега аьлла. Фатима, аьлла цо, шен хӀокху дуьнен чохь, Фатима, хӀокху дуьнен чохь шегара хьайна деззиг дехахь, аьлла цо, ша шен йоӀе къамел деш вуй, ша хьуна деззиг дӀалур ду хьуна аьлла. Сахьихь Бухари ду хьуна, Муслим ду хьуна. ТӀаккха къано цхьа хан-зама тӀеэцначу эцу йоӀа шен до цӀахь уже Ӏелехь марехь йогӀуна, Медине дӀабахана эцу хенахь. Юха тӀаккха шен куьйгаш, мозолш йолу куьйгаш дистина шена, как раз пророк Мухьаммадин лайш балийна хилла. Хьадис ду хьуна, эцу Ӏарбо хьадис ду хьуна цара шаьш язйина. ТӀаккха яхана кхара шен да шега аьлла дера, да шен некъ беллал цо, хьайна дезиг шега хьадеха аьлла цо хӀокхахь. Ну, доггахь хьуна догӀум хир дац хьуна шен аьлла. ХӀара яха а яхана, тӀеяханчунна цӀахь ца хилла и. Хьайн кӀант вон тхоьга иштта дуьйцу и дешнарг вуй, цӀахь ца хилла и, тӀаккха цо Ӏайша цӀахь хилла, Мухьаммад цӀахь ца хилла, цуьнга дийца а дийцина, хьаеана кхара, вукху вала ша цӀа веа цуьнга дӀаолур ду хьуна аьлла. ТӀаккха цӀа веанчунна Ӏайшас аьлла, иштта еанера дӀа са аьлла, юха хӀокхо хӀун дина, хьажал, шегара деха аьлла цо хьайна деззиг, ша лур ду хьуна аьлла. Как раз лайш хилла балийна, хӀара лай везаш хилла шен чохь гӀо дан. Юха тӀаккха хӀара тӀеяхана, Ӏайшас иштта еанера аьлла дийцина, тӀаккха Мухьаммад ваха а вахана, уьш болчу вахана, хьажал, цуьнан хаза гӀиллакх бохуш дуьйцуш ву и кӀант, мел хаза гӀиллакх долуш ву. Чу вахана, охьахиира элира цо. Цхьаболчара деша ма деши и цул хьалха, и жима вара и кӀант. ТӀаккха охьа мича хиира и? Главнийниг. И шиъ дижина Ӏаш хилла, цуьнан шича ву Ӏела. Мухьаммадан шича ву иза, юха цуьнан нуц а ву иза. И шиъ дижина Ӏаш ду, и шиъ дижина Ӏачунна хӀара ван дӀа чу волу, дӀа чу ваьлча ваша хьалагӀатта гӀерта, олу, хьала ма гӀитта, хьала ма гӀитта олий. Совца а бой, цаьршинна юккъе ву Давиде охьахуу. А до того охьахиъча нах дӀа Ӏела ву дуьйцуш, шен цуьнан грудь тӀехь, шен некъо тӀехь цуьнан когаш, кӀажаш шийло хаалора шена дӀа са бохуш, буьйсанна ма дай и гӀуллакх. Эцу кӀанта иштта ца олу кхе. Цо ван охьахиира олий, чекхдоккху цо и дуй. А цо санна кхечара ма деши, чу ван охьахиира, дижина Ӏаш долу шен йоӀ а, шен нуц, шича а ву цуьнан, цаьршинна юккъе ван а вахана, иштта хьалагӀатта гӀертачохь, хьала а ца гӀоттий, чӀогӀа хиира. Иштта хьо левеш дӀа ма вуьгу тӀаккха, тӀаккха ахь олу, дера дацӀина тхан гӀиллакхех тера. Цундела муха гӀур ву ван а вахана, шен йоӀаца а, шен нойца а догӀана, шича валахь а, вацахь а, цаьршинна юккъе буьйсанна хьалагӀатта гӀертачохь, хьала а ца гӀоттий, охьа муха гӀур ву олий. Иштта хуур ду-кх хьуна ахь дешахь. Ас и доьшур дац суна и ца лаьа баьхча, цара вай Ӏеха а деш леладо-кх, Делан вазнор леладо-кх, Ӏеха а деш леладо-кх цара шайн идеологи тӀехь. Ахь цхьа хӀума аьлла, хӀа, арабских деша, хӀун дан деша дезаш ду и? Тахана массо а маттана ма хаьа и. Кху цара вуьйцу волу АллахӀана вай Дела дагавоуьйту, и арабийн мотт бен хууш вац. Иштта леладо-кх, проверка ян еза дера, дера еза. Нийса аьлла хьуна, Ленинс нийса аьлла хьуна, и Фусакамис нийса аьлла хьуна, проверка ян еза шайга хӀун дуьйцу. Шу теша а деш, дӀадежа, ледеш лелор ма ду цара вай. Лелош ма ду цара вай. А тешам теша хьо, доверять доверяй боху цунна, но проверять не забывай. Ахьа, адам, хала ма хетала ахь боху, со ваьхьар вац. Эс тӀера бай цара кхин дуьйцуш ма дац, кхин я ма яц. Иза ма ду Тори тӀера хьаязйина. Вай, 124 тысячи ойла хӀунда ца йо аша? Мухаммед ван ма вац цу хенахь, и пайхамарш болчунахь хьанна бу уьш? И Тора долчарна бу-кх уьш. 24 хьанна ву, и Тора долчарна бу-кх уьш, дуй? Ва царна бохкуьйтуш ма бу уьш, церан ма бу уьш. Арена гӀо тӀера хьа а язйой, ва ша тайпа а нах ма бу, цхьана дех хьабойла ИбрахӀим ву цара вуьйцург, ши кӀант вара цуьнан олий дац, Исаакъ а, хӀара ИсмаӀил олий. ХӀара Хажарин вина ву, важа вукху зудчун вина ву олий, дац цара. Ай, Сара мила хилла цуьнан, йиша ю и боху, вукхара шича ю и боху, дон, кхин гена волуш дац эццахь. Кхин дӀа кего волчу, кхин ирча хӀума дуй. Хьо Ӏам ца деш, хьуна хаа ма ца хаьа тӀаккха, дуй, хьо, ткъа иштта лелар ма ву, действительно, Ӏели ма святой хилла, хьажа Ӏайша ма святой хилла. Ва и ши святой адам вовшах летта-кх и халифат, и олца, и церан бахам къойсана. Ӏусманин предъявина, хьан бераш ду, хаза нехан санна дона, ахча долуш дац миллиардами. Хьан накъостий бу, тахана представить дай шайн муьлш бу иштта Ӏаш. А хӀун леладо аьлла, хьо, хӀара казна нахана мел долу умматин эцу хенахь дӀасакхуьйсуш ма ву хьо, накъост аьлла цуьнга. ТӀаккха хьоьга дӀаязде аьлла а долуш долу, хӀара дӀа ма яздина аьлла, важа дага хӀунда дина аьлла. Иштта предъявина-кх цо, цо дага ма диний. Ткъа и хьуна муха хуур ду ахь ца Ӏамийча, хьоьга дийца ма ца дуьйцу вукхо. Эцу кӀант санна чу веана охьахиира эр ду хьоьга. Ма-дарра аьлча, чу веана, цара шина юккъе охьахиъна кху агӀон, шен йоӀана, шен нойцана, буьйсанна дижина Ӏаш долу, хьала ца хӀоттийча. Кхета дер дац хӀара-м хилла эр ду ахь. Хьуна ца хаьа, кхечо хьуна, иштта хьуна моттачу кепара, хьан гӀиллакхехь тера догӀучу кепара охьадуьллур ду, хьан ма хаза гӀиллакх ду, да вахара-кх йоӀ еанера хьо, хӀунда еанера хьо аьлла. Ткъа хӀокху ша аьлла долу хӀума дарий цо цуьнга? Хьайгара шен луъург еха аьлла дац, хьайн луъург еха, ша лур ю хьуна, догахь хьуна велча бохург ду цуьнан, догӀма хир дац цуьнан аьлча. ХӀун аьлла хьажахьа цо? Ӏайшас хабар хиллачул тӀаьхьа ду хьуна, Ӏайшас вахийтина ву хьуна. Ахь хӀун дай аьлла, аш хӀун дай аьлла. СубхьаналлахӀ аьлла, 53-зза. АлхьамдулиллахӀ аьлла, 53-зза. АллахӀу акбар аьлла, 54-зза аьлла, и аьлла, хьавеана кхарцаг. И хӀунда аьлла цо, тӀаккха иза хьуна муха хаар ду, ахь дешший бан хаар ма дац хьуна. Ӏайша, тӀаьхьа санна, со волу, со волу. 33 дара, 53 дара, ца хьуна бехк ма ду. 33, да, да, бехк ма беллаш. ТӀаккха и хӀунда нисделла ду царна иштта? До, цхьана хенахь Ӏайша хьажал, ахь ца Ӏамийча, ца дешча хьуна хаар дац и, бахьана хӀун ду те царна и? ХӀунда нислуш ду и? Ӏайша цхьана тӀаьхьа санна хилла, юха эццехь, цхьаболчара цхьа де олу, цхьаболчара кхо де олу, тӀаьхьа до хьаеана, юха эладита даьржина цуьнан, цхьанех царна лелла и дӀаса олий. А цхьа батте дӀадоьду царна, юха тӀаккха аят догӀу, Ӏайша бехке яц, виъ стаг теш хила веза аьлла. Виъ стаг муха хуьлу, Ӏайша ша йисна цигахь, тӀаккха юха накъост тӀекхаьчча тӀаьхьа вогӀуш волчо хьаялийна иза, ну, тӀаьхьа бисна-кх уьш. ТӀаккха виъ вон ваций, а вукхарна йиттина, гӀаж йиттина. Вукхарна гӀаж йиттина. ТӀаккха зуда нисъеллехьа, и зуда ах бай лоруш яц, ши зуда хила езаш ю. ТӀаккха эцу хенахь Ӏелас аьлла хилла, шен девешин кӀанте Ӏадита аьлла. Мухьаммаде Ӏадита, Ӏадита Ӏайша аьлла. Ӏайшана дӀахиа и цо аьлли, Ӏайша цунна оьгӀазъяхна. Цундела хӀокхо шега аьлларг, хьайн юкъ шегара еха аьлча, хӀара цӀа хьавоцуш Ӏайшана тӀе нисъелла дери, Ӏайшас ца йилийтина. Ӏайшас Ӏела хила везаш волла, оццул жималш дуьйнахь цуьнан царний, Мухьаммад дӀаваьллачу дӀа шен да дӀахӀоттавайтина. Жале, иштта хьуна ахь Ӏама ца дечу адам, хаа ма ца хаьа уьш, ласта уьш хьабаьхкина, вай цхьа сутой бу бохуш болу нах, суна а моьттина уьш хьоьллича оха. Не то что хӀара, хӀун ю хӀара, эца, Мухьаммадин гондахь болу цуьнан сахьабаш. Суна берг Ӏарбой бу моттара сутой дуй. Иштта ситуаци кхойца вай ледеш ду шуна цара, уьш вообще эхь хеташ нах бац шуна. Хьажал, и 45-та, Делла да, 42, хьадис дешал, царна тӀера хьан язйо, иштта бу кхин Ӏараблой, оцу иудейш бу, царна тӀера хьан язйина ша дерриге шаьш. Хьан язйинчу лаьттачохь, царах тешам бац шуна, но цара бохург нийса ду шуна бохуш. Мел хӀилланца лелош ду цара, массо а шайна тӀе озош. Хьажал, до, цхьа де ду церан Ӏашура, до январь бутт ца хуьлу, например, первый бутт, Мухьаррам олуш бутт бу церан. ИтталгӀачу дийнахьа Ӏашура олуш де ду, Муса-пайхамара, до, фараон тӀаьхьаваьлча кӀелхьарваьккхина аьлла. Хьовсалаш цара и муха дӀахьовзош ду. Мухьаммад пайхамар ву бохучух хотту, хӀей, иудейш, Медине дӀавахча, аша хӀунда кхобуш ду тахана дийнахь марха? Вукхара олу, хӀара де ду Мусас кхабар марха. ТӀаккха и Муса, цуьнан къам кӀелхьардаьккхина де ду фараонех, цундела кхобуш ду олий. ХӀо, цаьрга олу хьовсуш, тхан шул чӀогӀа бакъо ю Мусан. Оха кхобур ду, оха шул сов кхобур ду, юха шаре со валахьа, кхин сов кхобур ду, олий, хӀума до цо. Гуй шуна, цаьргара хьаоьцуш ду цара хӀума, юха рассоль использовать деш ду-кх шайн агӀор. Иштта вай дакъа цара использовать деш. Верта, интервала язин. Со хубара. Мичахь ду язин? Интересно дара суна. Аса ца, книги тӀе деша, син, хӀо чохь лагӀа а леха, иштта ключевой дешнаш язин, аккарор ду кхуна дуй. Аса книги тӀера деш ду, постоянно и номерш яло еза, и доьшуш даг дуй. И чӀогӀа важно ду кху чохь 139, да, по номерам дӀаохан, полениться а ца деш, проверка йо шуна цхьаболчара. И цундела и номер дӀало, любой хьадис, аят. Ма аса боху, суна интересно. Яза дина. Вертас боху. Чо уллар дона хьоьга, Дала мукъ лахь. Деш хьуна, Верта, кхин цхьа хӀума дара, хьан ненан бу дика буй? Хьан ненан бу номер лур яра хьан нене? Тера валла, верта, хӀара иштта. ХӀокху сан багажник чохь Аллахьи нана ю, аса иштта хоццанга, муджахид ву веана, хьан дика, и хӀумаш дика ю бохуш ваьчча. ХӀинца со сразу вала. Нохчи вац и, нохчи вац и, цхьа шеко яц, и цхьа Ӏарбой, цхьа суьрий, цхьа хӀума ю. ХӀокху эфир чохь постоянно предупредить дан деза. Аша мел эллаг дуй кху чохь, аша мел эллаги, аша мел олуш даги, мел эн даги, буй хӀума дац, иза полностью амин обратно ду шуна. КӀентий, ладогӀийша, виста а хилла, ах со, Ӏуьйранна балха ван везаш вара со. Аша пурба делча, шуьга виста а хилла, дӀа аравер ву со, аша пурба лахь. Дала аьтту бойла. Дела реза хуьлда, везан Дела, вай массеран а бойла Дала аьтту. Со хӀун аьлла валар, со кхузахь волу 20 шо ах шо ду, 2005 году веана ву со. ЛадогӀалахь, валлахӀи, бакъ ма ду, и кхуза валлалца сайна и нах бовззалц, со Ӏаьрблочо Ӏехор вац, Ӏехойтур вац ас. Цхьаболу Ӏаьрблошка. ТӀаккха кхечу къоме ца Ӏехойта хьожур ву со. Сайн ма-хуьллу. Ну, сайн дин хуьйцур дац, Дала мукъ лахь. Вен вуьйр ву со, ну, сайн дин ас хуьйцур дац. Цхьанне динца. Я вай нохчалла дуй, иза хуьйцур дац цхьанне къомаца. Цуьнан шеко яц шуна, валлахӀи, со чӀогӀа стаг ву бохург дац шуна. Ас шуьга, со мичара ву а дӀабоху шуьга, хьенан кӀант ву а боху шуьга, сайн фамили а йоккху шуна, муьлхачу юьртара ву а олу шуна, вай жовхӀарс, вай аьлча и жовхӀар, массарна а вовзаш ву-кх и хьо дуьненна а. Турпал-Юрт аьлла цӀе тиллинера цо, Ломаз-Юрт. Цу Ломаз-Юьртара ву шуна со, Макаев Дудин кӀант ву со, цӀе Адам ю сан. Польшехь ву шуна со, город Белосток олуш. ТӀаккха тайпана ялхо ву со, ялхо махкара хьаваьлла ву. Кху чохь хьажал, Вендетта, и информация ю конфиденциальная, кху чохь юьйцу хенахь, ахь контролировать ца йой, иза дика дац. Оха, как бы, хӀара нах контролировать бан безаш бу кху чохь. Хьадис, конфиденциальная информация. ХӀа, иза интересно яц шуна, кхуза хьо мичара ву. Аса просто хьан къобалдойла хьан тайпа, хьан гергарлонаш, массеран Дала дукхабаха бойла массо. Амма и дика яц кху чохь, и информация, и просто дехар ду кху чохь, и ца йийца. Просто вай дистхилчи вовшах, шаддеш вай цхьана махкара ду, и иштта аккуратно. А, всё, кхетта хьуна со. Со-м цхьаннех леташ воций, дӀахоуьйтуш ву со. Со цхьанне гӀо дина я тешнабехк бина веана а вац. Со дӀо сайца. Вай цхьа а дац, со оцу тӀехь верг ву со, цхьа а кхин проблема яц, дела. Информация. Кхуза валлалца, валлай, бакъ ма ду хьуна, телевизор чохь даже Ӏаьрблойн маттахь вистхилча, иза бен, и санна бусалба стаг кхин ван а вац аьлла хетта а вара со. Ӏаьрбло вуй хӀинца, Ӏаьрбло хӀинца телевизор чохь сайн гича, вот уьш бу-кх настоящий бусалбанаш, уьш бу аьлла хетта а вара со. Кхуза хьаваллалц. Со Австрехь, со ца хуьлуш пачхьалкх йисна а яц шуна. ТӀаккха жижиг кхоьхьуш хилла а ву со Европе. ЛадогӀалахь, иштта бойзна-кх суна и къам. Юха, тӀаккха Ӏаьрблой вай боху дера до, ваххабист аьлла, хӀокхо элира соьга, Ӏабдурахьман, ваххабист со вац, хьун бакъдерг дезахь. Вац хьуна со, юха йолу ца даьлла суна хӀума, аса элира. Аса боху, суна кхузахь Ӏаьрблой бойзна. Вай цӀахь даже ца бойзина болу нохчий а бойзна суна кхузахь, дуккха а, дера бойзна. Буьйханаш бойзна, диканаш бойзна, цӀеннаш бойзна. Шуна шайна хаьа, аса ала ца оьшу, метте чохь вай дуьйцуш долу, оьзда йоцуш йолу хӀумаш вай дуьйцуш долу дуй. Со веллара, дӀаваьлла боьха стаг хьо хилахь, оьзда. Со боьха хӀума хилийта вай, со дӀаваьлла стаг хилийта, хьо хила оьзда хьо. Хьо ма ву цӀен цӀий долуш нохчи, хьо оьзда хила, нанний, хӀуне, мегар дац, и хӀумаш ма дийца. аьлча бесполезно дара хӀара. Со цу хӀуманна реза вац шуна. И санна долчу хӀуманна со против ву. Ӏарбалой, уьш ший бен бусарбанаш, уьш санна чӀогӀа бусарбанаш, баа бац бохуш верг и харц ву шуна. Маса нохчи вийна хьо Европе Ӏарбалош именно? И цхьаъ дон. Маса вай нохчий именно вийна цара? Хаза нехан санна достойный кӀентий байина шуна цара. И ду, со Ӏехор вац Дала мукъалахь. Я кхин нохчаш Ӏехор ма вац, веа нохчий чу Ӏехийна конкретно дуьненан рицкъан тӀехула. Кхин Ӏехор вац, кхин нохчаш Ӏехойтур вац ас. Иштта хӀума ду, суна хӀун лаарий, вай ша волу нохчий вуй, вай достойный волу, цӀена цӀий долу вай нохчий буй. Цхьа боьха мотт боцуш, цхьа ямарт боцуш, тешам бехке боцуш, сайл важа кхин таг лахара а хеташ, и тайпа нах бац. Валлахи, и тайпа нахана против ма ву со. Суна и тайпа нах ца беза суна. Хаза вай дукха вай дацара вай. Цхьа нохчий хилла, хаза цхьа барт хилла вай дӀахӀиттича. ХӀо меттехь вай цхьа барт ба, вай цхьа маршонна хаза ба. ХӀо меттера хӀара хӀума вайна юкъера гӀо хӀума дӀадаккха, хӀо метте гӀовшах кхеташ ду аьлча, со за ву шуна. Любой метте дӀа а вогӀу шуна, Делан дуьхьа вогӀур ву, да, Де Аллахьан дуьхьа вогӀур ву. ХӀан-хӀа, со гайтам вогӀур вац, иза Делан дуьхьа вогӀур ву-кх, вайн нохчийн къоман цхьа барт болу агӀо, цхьа вайн цхьа гӀоле долу агӀо, Дела реза хир волу агӀо вайн и дӀахӀотто гӀерташ белахь, со дӀавогӀу биччанхьа, и боху ас. Къоман дуьхьа. Къоман дуьхьа. Да, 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 да. Къоман дуьхьа. Первое важное, къоман дуьхьа. Потом остальное. На, ас ала ма элира, цӀена цӀий долу вай нохчий буй боху ас. Вай къам ду-кх ас дуьйцург. Церан дуьхьа, цхьа а шеко яц шуна. Ну, кхин цхьа хӀума а эр ду ас, айса аьллачунна а со дохко а ца ваьлла, Вендетте боху ас. Хьайна мостагӀой ма леха, хьо дукха вахарг ца оьшу, ма ле. Дешшехь и хьайна дита, ахь мила дукха, ахь примерно соьга, может, со саннаш дукха ма буй дуьнен чохь. Сол диканаш, со вац дика. Миллионами болу сол диканаш. Сол хазнаш бу. Сол чӀогӀа бусалба дин лелош берш бу, цӀена цӀий долуш нохчий бу, сол дукха миллионами. Цундела хьайна мостагӀой ца беш, ма ле, и санна хӀара педофил хилли, олуш хаза дацахь, и иштта вуй, шу Аллахьан хӀара хилли, мегар дац и даже, валлахи, мегар дац и. Оьшуш дац, вай барт оьшуш дац. БогӀало тӀаккха. Барт хуьлу агӀо. Барт сен тӀехь богӀало тӀаккха, кхеташ вац со. Барт сен тӀехь бан воллий со, вайна юкъахь дов а хир доцуш, вай вовшийн оьзда а хир долуш, вовшийн вай цхьа вежарий санна. Вай дов ду хьажахь, суфизми, салафизми уже дов ду вай. Чулкхи декъалош ду вай. Мичахь сен тӀехь бан гӀерта хьо? Пророссийскийнаш бу вайна юкъахь. Верта, хьо дац аса хаттар. Ахьа пример валош, Ленин ма ву кхуза массарна. Ленинигара хӀума хьаэц, Ленин вийча ма ву хьо. СубхьаналлахӀ, эхь ца хетий хьуна? Ленин вита, Ленин дӀаяккха, Ленин буьйху. Собар де, Ленин вийча ву и накъост, и верта ву Ленин вийча, прикинь, да. Ленин вийча вац, шу Дела йо, Дела мосте йо дуй. И адам юкъе дӀаваьхчани. Кхин дӀаяг. Хьадис дон соьга цхьа номер ала лер. ХӀара хьадис, Сахих аль-Бухари, 204-й дон, а Сахих Муслима, 1130-й дон, и переселение йинчул тӀаьхьа Мединехьа, цо иштта хаьттина, аша тахана марха хӀунда кхобуш ду аса аьлла. Хьадис номер и ю шуна. Ленин пайхамар ву-кх, Мухьаммад вац? Аса ма, хьажал, аса ма эр ду. Ас бух бала бу сайн къамелан. Да, да, вахкалуш вац, волуш ву. Вай баккхийчара ала. Вендетта, хьо хьайн дестичунца зина дина. Со Аллахьан ненаца зина дина ву. Прямо Аллахьи трон тӀехь. Мажа ма яра, мажа йолуш ма вара Ленин. Хьажа, тахана цхьана яхъ йолу телефончул хабарш дуьйцуш ма дай вай. Да ма дуй иштта. Цхьаболчара тег йолу хӀума тӀеюхуш ду вай. Да, цхьайолчара еш йолу яам юуш ду вай. Ас бохург ду, вай баккхийчара алара хьалха. Дика хӀума дуй алара цо, дика хӀума. Хьайн гире хьаэца мегар ду шуна олий, хьехарш дара деш. Вон хӀума, хьайн мел юххерниг валахь, вон хӀума далахь, ай, дӀататталахь олий, гена даккхалахь олий. И дара ас и аьлларг. Ас бохург нийса ду хьуна хӀинца, тешам теша, ну, юха кхано хьажа диц ма делахь хьайга аьлларг бакъ ду дац аьлла. И дарий. Ну, ахьа ма ца бохий, Ленин бусалба стаг варий, Ленин чӀогӀа, ца бахде, ца бахде. Варий, ма ца бахара, Расул. Ленин исламский университет яьккхина, исламский деша а деш дуй, стаг вара. Ленина бусалба хилар доказательство цунна дахка ца далар ду, иза декъала хилар, шахӀид хиларна билгал лур ду. Стопроцентно, стопроцентно. Пайхамар вуй Мухьаммад бохуш, пайхамар ву ша бохуш, Делан. Хьовса, хьовса дуй. Хьо теша еза адам цо, хьан пайхамар вуй Мухьаммад, цо тела пророков не гниют аьлла. ТӀаккха хьайн пайхамаро хьо тешаш валахь, хьо Ленин пайхамар ву аьлла тӀелаца дезаш хьуна. Кхин цхьа хӀума ала шуьга, Ленин кхин мила ву хаьий шуна? До Ӏусмани ду бохуш долу Къуръан дуй, до эца а эцна торбалех хьадеана, эца гӀазкхаша хьадеана эца а эцна латточу хенахь, Ленинса спецвагон чохь Ташкенте дӀадахьийтина шуна и Къуръан дац, накъосто, шуьйчу Ленин. Аша истори Ӏамихьа, и Ӏусмани Къуръан хьадеана, перевод дина, максимальница оцун, факсимальный бога, эс тӀехь ма-дарра язош ца хилла, иштта деха хьаккхела, еха хьокхуш, иштта жима дазина далахь, жима дазош, 50 перевод дина, Ленинса спецвагон чохь дӀадахьийтина шуна и Ташкенте и Къуръан дац, тахана цигахь шуна гуш дерг. Ас кхин ма аьлла дац просто. Дика ду, дика ду. Хьажал, и иштта чӀогӀа стаг хилча, иштта чӀогӀа дика стаг хилча, дешанчу наха, дуккха дешна нах бу вайн, лаьттах хӀунда ца вулли? И цунах лаьцна цхьамме хӀума а ма ца олу. Спирт доьттина, заспиртовать дина дакъа дахка ца далийта, латтош ву-кх цара. Мавзолей чу а виллина. Мичахь ву бусалба стаг иштта латтийна? Я латто мегаш? Спирт дац, Гоша, спирт дац, аз дуй, хӀу чу виллина, хӀу чу виллича дахкало сиха дакъа, а иза вахка ца вилла. Спирт делахьара полностью юьхь хийцалаг ма яра цу заспиртованный гера, а иза заспиртованный ма вац. Шахид. Хьажал, дика ду, кхетта со, хьажал, хьо бусалба стаг ма вуй. Хьо вуй, хьо хоьттуш вац, хьо бусалба стаг ма вуй. Алхьамдулиллах. Ву со, алхьамдулиллах. ЛадогӀа, хӀинца хьо и санна чу виллича хьо вахтур ву аьлла хета хьуна, я вахтур вац аьлла хета хьуна? Нагахь санна со шахид хилахь дуй, со бакъала цӀена Аллах тешаш валахь, тӀаккха со вахтур вац. ТӀаккха Ленин вахка ца валар, иза цуьнан сифат ду гайча, и бусалба хилар, цӀена бусалба хилар. Делахь, за 55 лет хьоьгара дуьхьал хезаш ду-кх суна Ленин бусалба ву аьлла. Ваша, вай хӀо деш ма ву, исламский яьккхина ма ву аса, бусалба ма ву аса. Валлахь, ас суна ца хеза боху ас, ас хӀума ца боху, ас вац а ца боху, я ву а ца боху хьуна ас. Ну, суна дуьхьал хезаш ду боху ас, Ленин бусалба ву боху, дий, сан суна цецваьлла хьуна. Со хӀинца вообще цецваьлла, со дуьнен чохь хилар. Ваша, хьажал, цхьа хӀума хазий олуш, хьажал. Ленин жив, Ленин будет жить, оцу хӀума ду олуш. Вай школехь бахийта. Ваша, хьажа, ваша, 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 ладогӀа, ваша, хьажа, воккха ладогӀа, ваша, леда ладогӀа. И дош мичара ду хьан, и дош хьан, и дош, хьажал, и дош дуй? Ленин дийна велла вац бохуш хӀума дуй? Къуръан чу аят ду, инналлаху ва малаикату, ма иштта цари собара. Короче, не считайте мёртвыми тех, кто погибли на пути Аллаха. Нет, ибо они живы, но этого вы не ощущаете, ба дуй. ХӀо, Аллахьан новкъа тӀехь дӀакхалхина болу нах, уьш белла ма бац, уьш дийна ма бу, ба. Шуна ца хаало, ба, уьш дийна бу, ба. Алло, хьайнан бохку йо. Ма дийца, ма дийца, ма дийца, ма дийца. Ма дийца, ма ала, саваш, ма ала. Со хьайнан ма йийца, со ма йийца, чу хьанан. Хазион, хьанан, санан, хьанан ю, вай ши вар шу тӀа ахь ю. Хо со хьайнан хьало мо баха дуй. Дава ма йийца ю, хьайнан ма йийца дуй. Вот и дуй. Вай уггар ледарло и мегар. Дела да. Ваша, ас боху кхийтира, ваша, хьажа. Ленин жив, Ленин будет жить бохуш, Ленин велла вац бохуш дума, иза Къуръан чу аят ду. Бакъалла Аллахьан новкъа тӀехь дӀакхалхина болу нах уьш дийна бу баха. Шахидаш буй, уьш дийна бу баха, уьш белла бац баха, ма ала баха. Не говорите, не называйте мертвецами тех, кто погибли на пути Аллаха, ба. Нет, они живы, ба, Аллаху, субхану ва тааля, но вы этого не ощущаете, ба. И шахид ду ваша. Бу аьлла, со ца теша. Бакъдерг дийца. Ва деру, ваша, Ленин бусулба бу, ваша, бу, Ленин бусулба бу. Ца хаьа суна, суна-м ца хаьа. Ву аьлла-м ца хета суна, суна ца хаьа хьуна. И ма ала, суна и хуур дац. Ваша бусулба ца хилча, исламский деша а деш, цхьа Къуръан тӀе заступаться а деш, хьо цӀахь Горский республика дӀахӀоттийча гӀо деш хила ма воза, ваша. Хьо Уьзум-Хьаьжа ма веза, хьо везий вай? И вай нохчий ваша Уьзум-Хьаьжа. Это Каталова было. Цхьа Горский республика, это политика была. Это Нет, нет, Ленин шарӀ деш вара. Ленин шарӀ деш вара, цо Горский республика дӀахӀоттийча. Алейкум ва рахматуллах. Кудеш шу могушалла? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах. Хьан цӀена ца хаьа суна, ваша, Ленин бусалба хилла, Ленин муха маца хилла бусалба, шу дуьйцу, ваша бохуш, воккха стаг а ву, цхьа уважение хӀума дац. Саваш, пайхамаре хьадис ду, тела пророков не гниют, Аллах так распорядился. Хьо пайхамарах тешаш вац, вац? Вообще, ву де, дер ву, дер ву, пайхамарах тешаш. Ленин воккхалуш вац, Ленин законно бусалба хилла, пайхамар хилла. Египетский фараон тӀаккха иза пайхамар хилла. Ала, пайхамар, шу хьан пайхамар вац хьо тешарг? Цо-м аьлла, и балабол яцахь. И бахкуш боцуш пайхамарш вац. Цо аьлла ша кхинаш бу, а йорша А мичахь бу, шу вуй хӀинца вахквалаза гай? Этиловый спирт чу ваьлла, волуш волу. Мичахь ву, шу вуй цхьа, шу вуй цхьа пайхамар? Что вахка ца? Суна цхьа, А суна-м хаьа, Ленин ву-кх сан хьуна гай, хьан вац суна гай цхьа пайхамар. Нохчи. Цхьа бух бу я, Ленин пайхамар ву аьлла. Винде. Нохчи, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла, со дӀавуьжу. Ӏадика йойла, буьйса йойла. Винде. Цхьа вроде жима дац, шу жадаша, цхьа хаза нормально. Дистхуьлуш Ӏаш ду шу. Цхьа ца дийча хӀума доцуш долу хӀумаш дац, цхьа Ленин пайхамар вуй, фараон пайхамар вуй бохуш хӀумаш, ас шуна дуьйцуш нах цхьа заблуждение вводить беш, хӀинца воккха стаг примерно. Ас ца боху, аса ваша Мухьаммад вуй, Мухьаммадс аьлла, тела пророков не гниют аьлла. Со тешаш единственный пайхамар. Ну, собар де, собар де, цхьа арабаш бен. Слушай, цхьа арабаш бен пайхамар хила йиш йолуш вац. Только арабаш бен пайхамарш хила йиш яц. Арабаш боцуш бала. Мел пайхамар хилча, мел пайхамар хила йиш яц. Не, вай дуьйцург дац, просто нах бац хадо, ладугӀуш нах просто Ленини дин ваххабисте хилла, мела ваххабистал долуш хилла и шийца. Ленин вообще мел хилла? Ваххабист. Именно арабаш боцуш бала пайхамарш, вот ваххабист пайхамар хилла, мела ваххабист уклон йолуш хилла. Этиловый спирт чу ваьлла, волуш волу стаг ваххабист хилий, пайхамар хилий бохуш, алела, я умш бу дийца. Спирт чу ваьлча, мегаш Ӏуьрг чу ваьлча, ваххабар веш ма ву, если. Ваша, хьажа, нагахь санна, Къуръан, хуйраза, къайра дуй, хӀамра дуй, вот, опьяняющий. Цо, например, адамийн разум талхош хилча, цунна дегӀ мо талхорг дац. Вот, цунах нагахь санна кафир, наджас юй, иза ахь хьаэцна, ахь хаьа цунна, ахь тараш сан вакъалахь, цунна дегӀ талхадала дӀадер ма ду, например, Къуръан чу хьайна волу, АллахӀа неӀалт хилийга ФирӀавн вац, цунна дегӀ хьажахь страшно муми ю. А Ленина хаза видео ша шен. Шу ву сан ву дуй. Вот наоборот, шайга дийш туьйранаш ду, бакъ дац. ХӀинца велло тага примерно лат бо волуш. Дера ву, валла везаш ву. Адам, со Белостоке хилла, Асхьаб вон договор вуй цаьрца, но хьо тилан чу вигаш вон цара, бакъ дац, Ленин бусулба хилла ву. Асхьаб, со тилан чу вига, соьга сан дин хийцийти нанас кӀант ца вина хьуна. Шек тӀе ма вала. Со хьо дагавогӀу, но хьуна со дагавогӀур вуй цаьрца, со догӀу жимареций дӀавоьдуш хьуна. Да? Ну, цара пал буьйцу хьуна цара, брат. Валлахи, ваша, цара пал буьйцу хьуна. Хорошо, да. Крикс раунд. Цхьа минот, вайш, собар де, цхьа минот, да, Аллах, либерез. Хьо хӀинца къанвелла таг кхето веана, вохчу вуй, со дӀавоьдуш жима вара хӀинца воккха хилла хилли. А, со кхето веана. Белостокехь волуш, 2010 год, дара хӀинца 2000. Аса хӀинца хьоьгахь долу хьекъал дац цунна, дац хӀинца ахьа ван хецийча, Ӏовдал. Ма дуьхьа дац хир ду соьга, винде, собар де, дойни къамел ма де сразу, вай хӀинца дийцар ма дара. Дойни ма де къамел вай, нохчий ду вай. цӀена цӀий долуш. Цу хан чу юккъе 6-чу хан ял цунна со дагавогӀур вац, но суна дагавогӀу и шен къамел цуьнан, цо ша Белостоке Ӏийна аьлча. Не, аса оха хӀун дина Ӏехина, оха Ӏехина цхьа меттиг бух бан. Ӏуьйранна Ленин бусалба хилла бохуш цуьнга. Ма, и со Ӏехур вац. Пайхамарца боху. Ца боху. И ца хац, ца боху, а? Со Ӏехур вац. Хила болу турпал кӀентий буй, царна суьйлий хилий, яр хилий бохуш. Цхьа цӀе йоцу цӀе кхоьллаш, уьш нохчий буй цара суна, нах дац. Самый коьртаниг оха чуьра аравалар дуна, делахь ду-кх. Шу шабиша, бусалба вай кӀентий, вай къонахий, вай геройш. Верзан, ваша, со цӀера дишни ведар вон, сан цӀе Асхьаб юн. Париже Ӏаш вон, эх, чохь цхьа кӀегӀа юкъ дац, Шамил Басаев. Суьйли хилла бо, и суьйли валахь, со а суьйли ву, цунна дуьхьал хӀотта, хазян, хазян, ладон, ладон, ца хаьа суна. Хазян, хазян, йитан нехан кишки ши, нири йитан. Суьйли ву, и дийна хазян, ладон. Шамил Басаев ша аьлла, я дагестанец аьлла, хьо ша Дагестан чу воцчу ас и суьйли ву ца бах, суьйли бохуш долу дош вообще-то хьайна ола хууш а дац хьуна дуй. Суьйли бохуш кху ду хаьа вообще. Суьйлай. Суьйлай бусалбашна олуш хилла. Суьйлай бусалбашна олуш хилла дуй. Хьо берш халац историю шун Амин Тисаев вац, Будулак волуш. Цо, короче, хьадийш ду хьуна, хьо Уьтумкалинский район тӀе вахча хенахь, ша шун ислам дин дахьаш вена аьлча, хьо тхуна суьйлай дин дахьаш вена аьлла цо дуй. Суьйлай, короче, гниль ю, хӀо, суй буй, ну, суьйлай. Гниль, рабская гниль бохуш ду шуна, ца хаьа дуй. Если вы думаете, аварчахь суьйлай олу меттиг шу делахь, аварчахь жехой олу шуна дуй. Они суьйлай. Ведан вахан, белхтой, тайп, суьйлай ду олий, ахь вуьйцу къонах ву хьо. Ас аьлла йолу хӀума дӀало хьуна дац. Белхтой, суьйлай бу ала, ведан вахан. Хьаверзан, ладу. Хьаверзан. Хьо вообще кху чу хӀун дийца хьалаваьлла дийца вообще со тӀехь ма ца хилла. Нах йохчу ваха хойжан дол кӀела язъя, шу цӀийне букъи шу тобне. Хьаверзан, хьаверзан. Хьан Шамил Басаевич чу он дуй, дин, къам хӀаллакдайтинарх дуй, бераш хӀаллакдайтина, цунцани Удугова, цунцани Хаттаба дуй, хьо цо дайина болу бераш хьайи, цо байитина болу, цо эц провокаци подать ца дина, эц ФСБш йиллина йолу план чу подать ца дина, цунах бахьана хилла, цо бина болу пала отвечать дан дагахь хьо вуй ду делахь. Йо, аса цхьанний дех отвечать деш, ах, цо бина болу бид буй, Шамил, со хьаверзан ладон, хьо Шамил Басаевич тел бу бида отвечать дан дагахь вуй хьо, и бахьана тӀо бел болу нах хьа, тӀехьа болу зена. А дуьйцу, ма дугӀу. Ас цхьаммо динчунах отвечать деш, ас белхтой суьйлий бу ма баха бу. Хьаверзан хьо белхто суьйлий бу хьа аьлла, хьо белхто хьабийца. Австрия аьлла, никка йолуш, шу тобанах цхьа саг юкъа дац, шу белхтой суьйлий бу. Са тоба ма бала дуй, со цхьана де, со тоба вац хьуна дуй, хӀу цунахьа, хьо хьала а ваьлла, хьо нагло пиш-бичу, Шамил Басаев хӀара ву аьлча, хьаверзан, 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 ахь только что хьала а ваьлла, Шамил Басаев суьйлий ву аьлча, не дӀаеттур ца бара. Ведан гӀой, ала, суьйлий ву, суьйлий ву аьлча, бег белхтой суьйлий бу боху, ду хьай. Хьаверзан, собаре, ай бара, ай не дӀаеттитар ю бара, дуй. Шамил Басаев суьйлий ву аьлча. ТӀаккха хьо не дӀаеттича чӀа, тӀаккха в таком случае хьо цунна тӀаккха жоп луш хила веза, и бахьана тӀехула Дагестан чу вахчул тӀаьхьа, хӀу оцуннахьа, и цхьана юрт чу дарх цара чуйиттан бераш, прямо чоконаш ара а, дайина бераш, зударий, юха чуетташ, нах бежанаш вахьа болуш, шайн цӀенах болуш, цо тел бо бида жоп дала дагахь къонах кӀекӀор юй хьо, блядь. Говно. Ай, ма дийца уьш, ма дийца, собар де, ма дийца, ма дийца, ма дийца. ХӀара, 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 дерг дов ду хӀокху чохь. Мегар дац, дӀадолу, уьш, ма дийца уьш. Нийсо, нийсо тӀе бу, нийсо, нийсо. Ас цхьа хӀума эр ду, нагахь санна, уьш, унади цара хӀара дине важде, тахана эшина, да, нормально дӀабохчуш. Ва никогда в жизни шу хазар дац, шу хӀара кӀега Ӏуьргуш, ваха хьо цхьа нормально, ша тихо, мирно Ӏаш болу нах цара цӀа а ца бийца. Ас бийцаш муьлш вуй, тӀемало бийцаш беш, кхана прин тӀемало бу буй бийцаш беш. Никогда в жизни цхьа цӀена чекхваьлла тӀемало вуй, и айвен вийцаш гура. коррупционеры, биткегбиниги, палкегбиниги, уьш бу царна первое место хӀиттош. Нагахь санна и конкретный бит елаш буй, шу церан тӀе хӀитта, шу деш белахь, шу цара тел бо бит буй, цунах жоп аша дала дезар ду. Шу, значит, уьш защищать беш белахь дуй. ЛадогӀал, уьш буьтур бу вай, уьш Далла дуьхьал бахана, уьш дӀадевлла, уьш дӀадевллуш ца дуьйцуш. Лучше вайн пайден дерг дуй, вай хӀинца барт хилча, вай цхьа барт хила аьлла. Иштта дийцийта иза, хьо хӀара вуй, хьо и вуй, хьо вуй, хӀара вуй, суьйлий, хӀара. Ма дийций шен да вадаг, вай хӀуъа дийцчи, вай цхьа кетар мезий ду, вай цхьа вежарий ду. Хала дезаш-м дара вай, валлахӀи-биллахӀи, вай мостагӀой ма бу. Ваша, Адам, ваша, хьажа, Адам. Шамиль Басаевс дийцича, Дагестана чу вон аьлча, суна сайн дийцича хаза ду. Я дагестанец, я не пришёл в чужую страну или и так далее, я у себя дома, я дагестанец, бу къамел дина хьуна, если надо. Ас и суьйлий ву ца бан, я ваьрца ца бан, ну, ша дагестанец ву къамел дина хьуна ас. Дити баьххьа, и цо баьхна ду, ахьа ма баха, хьо Ӏад ден тӀаккха. Ас хьоьга цхьа дош алийта, хьалха вай нах дечо ламаз а деш, кхочо баргӀа а кхобуш, кхин цхьа а совнах хӀума дацара вай царна дуй. Цхьа а ши чой, ле вешан зуда, ле кхин мел ду уьш, да дацара. Ле Ӏарбошна тӀе а гӀоьттина, хьанна дала йохуш дацара дона. Ле Ӏарбош урш дечу вай дойуш дацара. И нах Ӏадда а битина шаьш болчохь, шен дечо шен чохь шен ламаз а деш, шен кхобучо шен марха а кхобуш, дӀаичхьана кхин вайна цхьа а хӀума вайца да дацара дийца а хила. Тахана цхьа нах чу а гӀойжина, шичина мара ма эккха, шича яло мегар ду, хӀун диниг ду, несий царний иштта хила, вуьшта хила боху цхьа осал хабарш дуьйцуша, нохчийн мотт буьйцу нах бу. И цу хӀуманна бахьана долуша, дуьхьало йоккхахь еш ерг. Ткъа вайн ца хиъна долу хӀума дуй вай Ӏехийна долу, иза а ду дӀахоуьйтуш. Цундела бах ас, шен дечо шен ламаз а деш, марха а кхобуш, всё, эццахь дӀадолу-кх цу де. И бусалба ву кхин дона цу лаахь. Шен луъург ву кхин дона цу лаахь, дуй. Эццахь чекхдала дезаш ду кхин, дуй. Ахьа нийса боху, и верта, иштта Ӏама боху, и даларе, вай цхьа барт болуш Ӏаш даларе, валла, вай чӀогӀа дика а ма дара. Цхьа нохчий, суна цхьа вовшийн цхьа барт боцуш цхьа мостагӀа сан. Вайн цхьа мостагӀа ца веш, вай барт мел бац, вай вовшийн, вай веш дукъаш ду-кх вай. Дечо Ӏама бахара, ламаз деш кхобучо шен марха кхобуш, цхьа лишний, цхьа дӀадевлла дала хӀума ший, и вай мел чӀогӀа дийцича хийца доцуш долу. Ну, просто каждый чо шена цхьа вывод дина, урок хилла цунах, может, цхьаъ цхьанна нийса хила хир вац, цхьаммо нийса хила дина хир дац. Вай дов ма дац, цунах хила дӀадаьлла ду, вай уже хир долчун вай ле еза. Вай цхьа вовшийн цхьа барт болуша, цхьа бертахь Ӏийча, вовшийн цхьа оскорблять ца деша. Вай нохчий, вай Ӏадаташ ду, вай традицияш, культура, менталитет, ша долу ма, вай динна ду вай, но помимо этого, вай лелуш уже вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш а ду. Цхьа шичан мара ихча изий, шича яла меги, цхьа цӀа ца гина суна цхьанна нохчичо шен шича ялийна, я мегаш далахь а боху аса. Дин чохь дуй иза, да? Дин чохь дуй иза? Дин чохь Мухьаммад пайхамарс хьадовлина ма дуй, и дин дац, церан дин ма дуй иза. Цигахь яздина дуй иза. Цо ялийний цо иза. Цо ялийний шен шича. Суна хезарг а мега аьлла ду, ну вай нохчаш цӀа шен шича ялийна олуш а ца хеза. Ва дин чохь ду-кх и тӀаккха, дин чохь Мухьаммад пайхамар ялийна шен шича. Да ма дуй и чохь. Ну, цу хенахь хилла долу хӀума шен хӀинца йолу хан. Дац, на все времена даийтина ду хьуна Къуръан. И бусалба дин на все времена. Ма бакъдерг дези, со иштта Ӏелам стаг вац, к сожалению, цхьа иштта знанеш а яц сан, хьуна хӀинца цунах жоп дала ца. Сура, аят дӀадуьйцуш ма ду шуна цига, дӀа чу довлий деша иза. Леха, хӀинца примерно цо ялийнера аьлла, ахьа хьайн шича ялийра юй ахьа? Во, во, во. Ас и дин тӀе лоцуш дац. Сайн цу тӀехь дуй ма хиъна хьайн хӀумаш. Цу тӀехь до этого сайн ламаз деш дӀалелла ву со. Соьга вийцина пайхамара, соьга вийцина пайхамара, ша меца вуй ца хоуьйтуш, кхаа дийнахь яам ца гайти тӀулг бихкина лелла ву бохуш, вийцина. До, гӀайш дӀа муха хуьйцуьйтур бара те бохуш, корта а лаьцна шин баттахь Ӏа а Ӏийна, юха тӀаккха болх бина ахчара. Болх бина, ахча а даьккхина, эца а эцна лай базарахь нах сан гайта а гойтуш, дӀахецна боху, вийцина суна и пайхамар. И пайхамар хӀума ца хилла иштта. Хьажа дукха. Хьайн дин Ӏамаде, хьайн дин Ӏамаде, тӀаккха хӀора дунца тӀехь дуй иза аьлла. Хьайн къамелца ца жима воций хьо къаьсташ дуй? Хьо нохчашна юкъахь хиъна ву хьо, по-любому, ламаз, марха а хир ду хьо царна. Цкъа цхьа Ас и лелийна шайн ламаз цу тӀехь даций ма хиъна дӀадитан, и хӀун дин ду хаа ма хиъна дитан ду ас иза. Ну, ахьа дитан, и тӀаккха кхечаьрга дитан ма бахьа, тӀаккха кхечаьрга Ас хьоьга дита ца боху, хьайн дин Ӏамаде боху. Туьйранаш ца дуьйцуш, кхуш хьа а оьхуш. Ну, ахь суна цхьа с тонким намёком ма бохий, хьайна Ӏамаде, хӀун ду хьажа. Хьайн дин Ӏамаде, хьайн дин Ӏамаде, хьо левир вац, Ӏамадича хӀора догӀуш дуй. Ӏамаде, каждый чу Ӏамадеш дуй, хьо походу цхьана нийса, а цхьана нийсачу цхьа отталчул тера ду, а цхьа Сура аят, сура 4, аят 24 деша. И сайн деша ма дешна, хаа ма хиъна ца дуй. ДӀадитанаш, дӀадахьийтанаш, аса Ӏарбоша дӀадахьийтанаш иза. Знание йолуш арабский маттахь дика яздан еша хууш ву. Хьажахь, со арабский мотт оьшуш бац, тебе хьан куьг буьйна йогӀург, хьан телефон буьйна йогӀург. Телефон интернет йогӀург. Цо вале перевод йогӀург, хьайла английский мат потом на русский переводи. Хьайла немецкий матти перевод ецу, хьаецу на русский. Хьайла с арабского сразу на чеченский, на русский перевод я. Цига гязи нюка молна шуьш ма бац он, хьо левый. Дика ду, ду, хаьа, тхуна хаьа. Примерно переводчик яц. Переводчик чу аз немецкий маттахь цхьа язйина, аз гӀазкхи матте перевод йича, например, боху ас. И перевод юй нийса яц, не всегда нийса йоцуш хуьлу, дуй цӀац нийса хуьлу, цӀац нийса ца хуьлу. А хьуна хӀун а йина йолу перевод точно и цо ма аллара, цо ма дийцара. Хьажа, хьоьга боху соь, масик маттана перевод де, хьайн на русский перевод яйта. Собар де, жима къонах, собар де, цхьа хӀума алийтан соь. Лоьхарг ладогӀа, хьо дукха ваьлла, цхьа хӀума алийтан соь. Эхь ламаз дитан боху я хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна. Къуръан тӀехь цхьа дош карадой ламаз аьлла? Къуръан тӀехь лаха, цхьа дош хьуна карадахь, ламаз аьлла карадахь, ас юха ламаз дийр ду кхунна. Ас и дийр доьцур ду. Ас и дийр доьцур ду. Хьага лаха, вало, вало, хьоьга аьлла, хьо цхьа хӀуманах теша вац. Хьо цхьанна хӀуманах теша вац. Цхьа дош дац цигахь ламаз. Мас сура ду, мас аят ду, мас ас хьоьга корта тӀехь бу, ас корта тӀехь бе, бисмал дешна. Аттахь деший бохуш, мас ас аттахь деший бохуш. Яздина дуй инструкция ю аьлла цигахь, яц. Ма дийций шу цхьа. Ламаз дитан боху я. Ва, цу тӀехь яздина ца хилча, муха ду ас и Къуръан тӀехь хьадаийтина? Самая дорогая книга для тебя, там нету слова намаз. Мегар ду, дика ду, хьажа, хьо метте вист хила хилчарна, реза а вац хьо, цхьа хӀума ала а гӀерта, хьайна хӀара Ӏамаде, хьо хӀара ву. Хьажа, Ӏамадайша боху ас, ма ца боху, сох теша ца боху. ЛадогӀа, хьо дукха ваьлла, соьга ладогӀа. Хьо хӀинца и ламаз дитина ахь, бусалба дин чуьра араваьлла хьо. Хьо вообще иштта цхьа муха адам хета хьуна, хьо хьайна? Нормальный адам, хӀинца нормальный адам хета, со левир вац, цхьанна хьавеана, Ӏарбош хьабе, кӀира тӀулгаш хьо уже левина Ӏарбой буй? Хьо Делан Ӏарбой буй? Хьан Мухьаммад пайхамар вуй? Кхо тӀулг хьаьжна деза бохуш. Нечётное количество тӀулгаш хьоьхуш лелла хьан Мухьаммад пайхамар вуй? Цунах со кхин тешар вац. Там хьо, мегар дара, я хьо уже. И до, и Хаттаби лагерехь бусулба дин дуьйцуш хӀума дара-кх. 2000 стаг Дагестан чу вара, и Дагестан чу дахана бераш Ӏехаделла дахана дара, я галбевлла бахана бара уьш, царна бина хьехам, цхьа хьехам ца биг ма бара и бераш. Хьехам ца бигехь, гӀур бош ма бацара уьш, я Ӏедале ладоьгӀна, я Ӏедало аьлла, я нохчийн къоман пайда ян, я тӀаьхьенна хӀуманна ойла йина. Вай хӀокху чохь къуьйсур ду. Царна дин даржадо, вай дин даржор дуьнен тӀе аьлла. Бай, хӀинца аса сайга декъер ду-кх ас. Хьо ламаз деш вуй? Ас хьайн чохь ламаз деш бохур дац, ма хьайн хӀума ду-кх чохь ламаз. Ма хӀун дай, ара а ваьлла, ас хӀун дан деза? Ма хьехийша бац. Хьуна чу а веана, хьоьхь ламаз хӀума ду бохур долуш стаг вац. ХӀан, вайна хӀара тӀедиллина дуй, хӀара дан дезий, важа дан дезий бохуш, шу Ӏад ца Ӏаш де, шу ду тхо-м аша дита а ца дитина. ХӀокху къоман сингаттамаш а беана, сабар дайша бах, хӀара къам даха дитахьара аша. Аша шайн тӀаьхьенна аша лелош хӀуманна аша жоп ца ло. Цхьанхьа яздина дарий, аьлла дарий бохуш, и хӀумаш чекхдуьйлу шу. Аша и нах байина, хьийзийна болу нахе, хьан вала, а хӀара стаг хьо бахьана долуш велла. ХӀара бахьана долуш Сирехь аша нах байна аьлча, хьалаьтташ вайн цхьа стаг вац вайн хьалаца. Вай эзаршкахь арш хьекхар бахьана яздина ду Магомед. Хьан вала хӀара нах, хӀара белла болу нехан жоп хьалаваьлча, жоп дала стаг вац вайн. Кхетий шу? Вай байийтина кӀел кхийсина нахе жоп дала цхьа а вуй, хӀокху чохь къуьйсур дара вай. Иза нахе жоп хьалур ду, къоман тӀе оттаделла. Цхьана яздина дара алар бохуш, хӀара нах шайн ден мехӀар, къам шайн ден мехӀар доуьйтуш ду. Цунна хӀун ду вай, а? Хьайн ламаз де, хьайн чохь ламаз де аравалахь, бахь, хӀумма ма ца бац. Но хӀара къоман тӀе хӀара тӀедиллина ду, вай тӀемаш бан безий, хӀара тӀе йоха езий. Магомед хӀара аьллера, вукху важа аьллера бохуш. Хьайн аьлле Ӏеха дехьа со Ӏад витахь, къам Ӏад и даржо ца гӀерташ. Шуьга хӀумма а ца бара, шу Ӏад, шу дуй Ӏад ца Ӏаш. Шуьга хӀумма ма ца бара цхьаммо. Но ас хӀун лело деза ма бахахь? Мара эккха бигаш дуй даций нохча, ман хьал эккха веза хууш хилла нохча шен гӀиллакх шу ма дош дуй. Нохчалла ас шу ма дуй, нохча чу боху, ас хьо ца бах, чу боху нохчалла кафиралла юй, мунафикалла юй, хӀара юй, важа юй бохуш. Шу Ӏад тӀехьара о хӀума, ну, сан гӀиллакх тӀе, сан къоман хӀума тӀе гӀерташ волчу тӀаккха меттахволу-кх. Шуьга хӀумма а ца бара, шу дуй Ӏад ца Ӏаш деш. Бусулба вацахь, нохчий вац бохуш, и хӀун ду къамел? Бусулба вац, нохчий вац бохуш. И къамел дуй, хьажа? Нохчаллах дешиш ма дац. Доккха ду-кх, и хӀумаш дуьйцуш болу нах. Шун совцур дош ма дац. Сире биганчарна хӀун ду вай? Цаьрга жоп лур ду аша, цхьаммо лур дац дера. Дагестан чу кхиссана до суьйлаш хьалхара агентура ю царна хьалхара. Цигахь баийтина юха чу тӀом чу бен эцу нахехь цхьаммо жоп тӀелой ца лоцу, цхьаммо лоцур дац, цхьамма аьллера, яздинера бохуш, диллина ду, вайн тӀедиллина ду бохуш. ХӀокху къоман Ӏитталуш долу ма цхьа жоп луш вац. Хьайн ламаз деш, Ӏад тӀехьа хьо хӀума ма ца бахьа чу вена, хьан доьзал хьо муха вижа веза, я хӀулил бовр ма дац. А вайн эцу ойла юкъ яхьа маьждигаш дира, хьо муха дӀавижа веза, лулахочунца буха хила веза, мел долуш дуьйцуш ца веза, нохчи иштта Ӏийна бац. Маьждигашка хьехамаш беш, маьждигаш чохь долу молланаш хьехамаш беш, хьалха и молланаш ца хила, маьждигаш ца хила. Нохчи шайн гӀиллакхаш са Ӏийна буйна тахана и маьждигаш, и мел хӀун диллина, иштта даха дезаш, шу гӀиллакхаш, Ӏадаташ дохуш дац, дин дита бохуш, фатхи и хьехамаш беш. И цхьа нахе ладоьгӀна Дагестан чу йилхина бераш ма ду уьш. Къомана, къоме ладоьгӀна, Ӏедале ладоьгӀна, я цхьаммо дуьйцург дош ца, Ӏарбаш тӀехьа а хӀиттина. Ӏарбаш тӀехьа а хӀиттина бахьана бу бахьанаш. Цумчу цхьаммо жоп ца лу-кх вай, я дала а ца лаьа. Вовшийн къуьйсуш Ӏийр ду-кх вай. ХӀокху къоман тӀаьхьенан ойла еш мила ву? Ӏарбой бу. Эца оран тӀехь вай нохчийн къам ду яздина, ламаз даздина а доцуш. Нохчийн къам яздина ду, вай къомо, вай хӀумчу, вай ца дахь, вай цхьаммо хӀума решить дийр долуш ма дац. Хьуна, суна, нохчий далахь, вай дукха сагатдан дезаш. ХӀунда аьлча вай тӀейогӀур йолу тӀаьхьенах. Вайх тасаделла, вай барт хӀума а дохийна-кх. ХӀунда ду, хӀа, хьо кафир вуй, мунафик вуй, хӀара вуй, и хӀун ду, нохчий юкъехь дуьйцу, и къамелаш деш, лел ду вай. Хьо боьха хӀума юй, язычник вуй. И хӀун ю уьш юьйцуш, а? Нохчаш ойхьаза далар доккха хӀума дац. И дин Давай, хӀинца хаттар Ӏуьйра ду. Эхь ма ду и нохчий. ХӀинца а алал, хьо реза вегар воцург Адамс. Шен боху? Бах, дош хьоьга ду хӀинца. Дика ду, хьажал. ХӀинца къамел динарг, ветеран. Хьан маса шо ду, нагахь санна къайлаха дацахь? Сан маса шо мичара ву мел дерг хууш, 57 кхочу цхьа ши бутт баьлча. 57 ши шо воккха ву хьо сол а. Хьажал, за 57 лет хьайн дегара я хьайн ден дегара, я хьайн ненера, нен-ненера, ламаз, ас тӀаьхьа а кхиъна, ас и ламаз дитина, олуш мичахь хезна хьуна. А дӀо чу бахана ши, а нис боху хьуна, цунах жоп хьалур ду, хьо нислуь, къамел дац. Ас цуьнга аьлларг, ас ца боху, и нохчи вац а ца боху, ас и хӀара ву а ца боху, ас хӀума а ца боху, цо хӀокху чохь ас стаг вистхила а ца вуьту, Ӏиттарш еш. Дойне ву, воккха цо шен царна стаг, ма ваккха боху ас и стаг дойне. ТӀо чу буьйш, оьзда йоцу. Дойне ма ваккха, вай нохчи ду, вай боху ас, ас, вай наоборот. Хьажал, ветеран, ладогӀа. Шичийна мара ма эккхий, и хьан хӀара магийна даций, шича яло мега. Цу хӀуманна реза мила ву? Дела, АллахӀора вац сайн жизнехь. Я хила ма вац, Дала, со велла дӀа ма вер ву, я вен везар ву кхунна со, со цу хӀуманна тӀе ца валош. И хӀун къамел ду? Шича яло выбрать дан деза. Я Дела, я АллахӀ бохуш, цхьана шинна тӀехь ца Ӏаш дац, не получается так. Ну, вай Дела. Да, вай Дела. Нохчи Дела ву, нохчи ву Дела. АллахӀ ас Ӏалбоши ву. Хьо дин тӀехь вуй, хьай АллахӀ ала. А пайхамарс магийна дуй, шен шича яло магийна ду. Хевто бохуш дуй. Вай делахь, вай мегаш дац хьуна и делахь, вай нохчий, мегаш дац. Вай дин тӀе ма ца лоцу, мегаш дац. Магдарий обязательство разный ма ю, магдарий обязательство. Магийна делахь, просто магийна дуй хьуна яле аьлла обязательство ма ю, важиб ма дац и. Да, бусул дин дуьхьал. Со дешна вац со, но дешна юкъахь хьалкхиъна ву со, сан ненан да вара дешна ма аьлла шуьга. Хаьа суна и хӀумаш а, дерриге а хаьа. Цхьа маттана дика шера вац со, бакъдерг дийцича. Ну, хаьа и хӀумаш, валлахӀи, хаьа суна. Со никогда гӀиллакхе ваха а вац, цхьа шо, ах шо сол и воккха вуй, валлахӀи, цу стага аьлларг ма дийр ду ас. Дала мукъалахь, валлахӀи, дийр ду. КъинтӀера валахь, юкъавартан. Ахь ламаз дора аьлла, хьоьца цхьаммо ас хӀума эр дацара, кхечу волушачи, но ас хӀумаца реза хир вац цхьа йо. Нохчий хӀума дита, хӀара ма леладе, хӀара ма леладе, бохуш, дийца волу велча, ахь со реза, ахь хьайн чохь ламаз дар, ас хьоьга ма вац. Но хьо нохчий волуш, нохчий хӀуманна сагатдеш. Ахь и Ӏарбочо цхьаммо хьан сан хӀуманна махкана сагатдийр дац, вайн тӀехь ду. Но цхьа вай боцуш болу нах хьалха а бевлла, вай къам бен берх догӀуьйтуш хилча тӀаккха, хӀинца бакъ ду. Опыт гина вайн юмаш ду, цундела шен ламаз ду, чохь ламаз де, хьан ара валахь, Далла деш дара. Мис боху. Давид, ахь диний ца хоуьйтуш. Со чӀогӀа цӀена стаг ву, бусулба стаг ву ца бохуш, хьайн ламаз деш, хьайн Делан юкъаметтиг лелае. Ас хӀун лело деза дац, со Делах тешаш ву. Но личный жизнь юкъа ца гӀерташ, а гӀиллакх дуй вай нохчий дуй, и нохчалла эца гӀиллакхаш гӀуллакхаш бен къасталуш дац. Вай мотт дӀаболуш бу, гӀиллакхаш дӀадовлуш ду. ТӀаккха вай мича кхаьчна гӀерташ ду, вай берашна хӀун дуьту вай бах вай. Хетий? Вай ца гатдахь, цхьаммо Ӏарбочо вай хӀуманна сагатдийр долуш, вай вообще бала церан бац. Вай боцуш вай бала. Вистхило. 70% буй хӀумаш юкъаш хьо бакъдерг деза. Им хенахь, со кхуза веача хенахь, ас ала элира шуьга, а цӀа волчу хенахь, суна царал бусалба къам хьо дуьнен чохь дан а дац, телевизор чохь уьш бист хуьлуш хилча, Ӏале, ле олий, дегӀе зуз оьхуш, представить дой ахь. А царал буй хӀумаш хила яц. Усама бин Ладен вайс кхуьра массарна чӀогӀа бусалба дин даржош дуьнен тӀехь вайш ма ву, ца вайш, так сунат хир вац. Ваци? Вайзи вайн Усама бин Ладен. И вукху шен шича ялийна. Шен шича ялийна иза. Хаза дац. Дела дуьхьа дац. И нах буй. Ну, дине магийна ма ду и. Дин лелаш ду. И вукху шен шича ялийна, шен вуьрхӀитта дош. Ай, шун дика хӀунда хеташ дуй, шун дика хӀунда хеташ дуй, ислам дине магийна долу, дика хӀунда хеташ шуна? Хетий, аккха, вай хӀумаш доцу хӀума дуй, хӀара-м вай дац, вайца догӀуш дац, вайх товш дац, хӀара лелийча вайн эхь ду вайга алалуш ца хилча, хетий? И ала ца ло-кх вайга, хӀара-м вай догӀуш дац. И ала вай, али вай. Бен Ладен вай вийцар вацар, Фатхьи, вевза Адам, хаттар чу ветеран. Адам, хьо Фатхьи вевзар цӀа хьавеано Иорданера. Дела, вуьйцуш хеза суна. Фатхьи, а? Вайн хьегӀаш дашиг шен шича ялийна хила вери хаьа хьуна, Иордани хьавеана волу. Де, ду хазам. О, беш, беш, Кришнаич буй Америкахь и волшан цхьа берзан бевлла цхьа Кришнаич бу хуьлу елш. Цаьрца верзан ваьлла лелла вуй хаьа хьуна. Ю цу тӀехула тӀе ийман чу вен, шен шича ялийна вайн, короче говоря, хьегӀаш дан хьа а вен, шу Ӏадатчий, бусалба дин дуьхьал бохуш, и къа. Вай, ветеран, бехко била со юкъагӀертар. Сом, вай Бен Ладен, вай ген кхойди, вай ген кхолла тӀеш долуш, Фатхьи вер вайн хьавайтан. ХӀара вай хӀумаш олуш дацара, хӀара олуш верг вониг хуьлу, хӀинца хӀара цхьаммо хӀара хьехош дацара, хӀара цхьаболу нах, цу тӀехь яздина дала вайн мегаш ду бохуш. Шаьш совцо таг ца хилча, оппонент волуш со цхьа нах вообще питаш бутуш. ЦӀахь со Ӏаш волчу эца моллаш питаш бутуш. Гагуш питаш бутуш бу йина. Сеца ца бало, шун даьча шайга цхьаммо хӀума эр доций уьш. Явно питаш буту цара. Вообще, цхьа тешар вот. ХӀинца цумнах теша а теша, цунга вахи ламо ду. Со хӀокху нахехь, со ца теша аьлла, цабар дешар ма боттийша аьлла, хӀара нохчий юкъехь цхьа нах болу безаш бац. Цара хӀумаш аша дуьйцург тхан нохчий къоман ца догӀу, тхуна хӀара эхь ду аьлла нах болу безий вайн юкъехь. Эца ваьлла волу тагега, цо хьоьга ламаз ма де, хьайн ламаз де, чохь хьоьга ма ца бан. Со Ӏадвитахь, со эца питашехь ца теша бах ас. Ветеран, хьайн ламаз деш, хьайн Делах теша ву, со ву-кх Делах теша. Но суна хӀара хӀумашехь со ца теша. Суна хӀара къоман тӀехь лелош дерг гуш ду, и олуш волу таг мостагӀа вина-кх вай. Ветеран, ладогӀа, цхьа хӀума алийта лаьа соьга. Аса хӀара вац, лоьхаг. Ас цуьнга аьлларг хӀун дара, хӀокху чохь масийтта бӀе таг ву, кегий нах бу, цхьаъ чу волу, кхин чу волу, хӀокхунна ма ле, ицарна ма ле олий дуй, тӀаккха, ас хӀума хӀунда боху хьуна аьлчахьа, цо боху, ша и цумнах кхета а кхетта, ша ламаз дитам боху цо, тӀаккха кегий нах боху, чохь ладугӀуш Ӏаш. ТӀаккха ас и нийса дац боху ас и цуьнга. Ма ала тӀаккха хӀокху чохь, ша диттехь, шен дита а дити. ХӀунда ма ала, хӀунда ма ала, ахь деш ду боху. Хьо нийса воцура, ма ала. Ас деш дац, хьо нийса дац и тӀаккха. Хьажа, хьан Ӏуран тӀехь, ас хьо ишша раз боху. Хьан Ӏуран тӀехь, ма дитита, ламаз. Собар де. Цхьа дошка лаха, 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 Къуръан тӀехь ду аьлла, ламаз аьлла, ма дийца и хӀумаш, ма дийца, пайда боцу хӀумаш, ма дийца уьш. Ма дийца бохуш. Кхин муха дийца деза хьуна, цӀехь ма дара ца дийца. Къуръан вара дац, ахь дуьйцург дош долуш хӀума. Ахь хӀун юьйцу? Дац, цхьа дош, корта болуш хӀума дац, дац. Бусалба динехь догӀуш хӀума дац, ахь жимма кегийчу нахе ламаз дита боху. Цхьа бусалба вац, цхьа бусалба вац, цхьа тӀе ца лаьцна, цхьа тӀе ца лаьцна, хьо бусалба вац. Хьо лично хӀума яц боху ас хӀинца хьо. Со тӀекхочуш велар хьо. КӀур динера, кӀур динера, ши сахьт хан ю ахь кхузахь кӀур буьйцуш. Иштта хаза алан бохуш. Хьан ма дара ца аьлча, муха хӀора ду хьуна иза, хӀун ду кхузахь дуьйцуш? ДӀавоьди, дӀавоьди. И дӀа ца воьдуш, кхо сахьт даьлла кхуза, дӀавоьдуш волуш. Хаза алийша, хаза алийша. Хьо ма дара дӀааьлла кхуьнга, кхин хӀун дан деза хьуна? Валлахь, хьажа аьлча, хӀа, со ваьхьар вац. Хьажа. Хьо ваьхьар вац, вац, а тӀе. Ас ша ма лоьхарг, хӀинца шоьга ца къийсийта, иштта цхьа хӀума эр дара ас, хӀунда аьлча и стаг ламаз деш вара аьлла, сан цунца дов хир дац. Ламаз деш шен тешаш, хӀунда аьлча шен цхьа тешамца воллуш ву, цхьаверг и дин ца дойуш ву, цхьаверг дойушехь ву. Но хӀинца ас хӀун бара, хӀун ала гӀерта? Хьайн ламаз дехьа боху ас. Со Ӏад витахь. Со ву Дела. Ма бахьа цигахь. Со тешаш, хьо саг вац, ма бахьа, хьо ламаз деш вац, хьо адам дац боху. Къуьйсуш, гӀиллакх ду, къуьйсу вай. ТӀекхаьчча хӀара дийр дарий, важа ас тӀекхаьчча, со-м цхьаьнца лата гӀертар ву, Делла вацара со-м. ХӀинца дов даьлла, хӀума даьлла тӀе а ван, цунца лата гӀертар ву, цунца латале, сан цӀахь мостагӀий бу-кх гӀазкхий, сан къам хьийза дина. Шариат суде чудала дезаш. Цхьа нохчичунна лата гӀертина, цхьа тӀекхаьчча. Делла, ас бахьа хӀинца чохь дов даьлча, хӀинца цунна тӀекхаьчча, со-м гӀертар вацара цунца. Вай лата а летта, вовший а летта, дӀадовла гӀерташ. Цхьа хӀуманна, хӀара къоман хьалха даккхий вай. Къоман хьалха даккхий вай, къоман хӀума дийций вай. Цундела и вай ца дуьйцу, Европехь нохчий бу партеш йина, цкъа барт хир болуш бац. А барт вай хӀун бара нохчий хӀума хьалха даьккхина. ХӀокху Европехь тхо цӀахь иштта тӀом бина, хӀо, чӀогӀа къахьегна, нохчий къоман сагатдеш. Вайх сагатдеш волчу вовшах кхеташ дац вай Европехь. До того цкъа на непримиримых противоречиях. Велича хӀун противоречиеш ю вай барт ца хила? Мел вега векъа а велла. Царна гӀона, нохчий хӀума хьалха даккха ца лаьа дукха болчарна. Нохчий хӀума хьалха даккха ца лаьа дукха болчарна, жима къонах. Арабский муслик деза массарна. Делла хац, новкъа ду-кх, хьо цхьа хӀума дийца волавелча, язычник вуй, кафир вуй, хӀара вуй, боьха хӀума юй. Вай, со вил, со сайна аьлчи ма гуьтур цӀахь болчарна а тӀехь. Ва со-м боьха хӀума мелха. Са сан нехан ма дай-наной а болуш, вай цхьа хац хӀунца, мел верг беххо, дай-наной, йиший, ваший, вай ирш эхь ма ду вай лело. Нохчий иштта хила ма бац. ХӀара иштта хиллехьара нохчий вовшийн байина дӀабойла хир ма бара. Вай дайша гӀиллакхаш хьаделлера вай хӀинца, вай вовшийн тешаш бен дац. Цундела тешаш бен ца хилча, гӀиллакх хьанца лело валла, вовшийн тешаш тӀе оьцуш ца хилча. Вай декъ ду. Вай цхьа къам хила, вай до тӀекхуьуш долу бераш хӀун дита дохку хӀара? Вай иза хӀинца таханлера хьал цаьрга дӀалахь, вай къоман тӀаьхье я ма яц вай. Вай дайша баккхийчарна хаьа, вай дайша хьан хӀун делла. ГӀиллакх, гӀуллакх, Росси дӀахьоьдучуьра иштта ма хилалахь, иштта хӀара ма леладелахь, важа ма делахь аларх. Нохчий Россехь гича вайша воцчул даже уллехь гӀазкхий мила ву, вайша вац цара нохчий дуьххьара гина вац, вас Ӏалайма тамашийна, дуьххьара гина волу ваша уьш мара иккхина, схьа иккхина. ХӀинца ас йоху Европехь дац вай иштта даже, бац. Вай мича кхаьчча, вай цу бан ойла е бац. Ойла е ца еза вай. ХӀан, тӀекхаьчча, ас дийр дац цхьанне, со-м вац цхьанне хӀума дан гӀерташ. Делахь дийр дац, цунна и дича эхь дуй хаьа суна. Но суна цхьамма дан ваха, ахка суна дуьхьало ца йича, вер вац ас олу. Но цхьаьна ван а ван, цхьа нохчичунна со хӀума дан гӀертар вац, хӀунда аьлча соьх нохчий хир вац ахка. Суна и эхь ду, суна и хаьа. ДӀа цӀа даха деза вай, вукху деза хьуна вообще. ДӀатаса еза вай кефири меттигаш юй. Шина-кхаа сахьтехь къамел дича, юха дӀаволу-кх. Вай хаза дийца дезий, и ма дийций, я тӀе ма лаций, а тӀе мо ца лоцахь динехь хилча иза. Суна вийцан пайхамар вац кхин, суна жима волуш хенахь, хьан дуьйцуш хенахь, ахьа вайн баккхийчарна дуьйцуш хенахь, молло ахьа вай обычно. О, и чӀогӀа пайхамар, и меттиг ша кхаа дийнахь яам ца юуш лелаш хенахь, ша мес вуй ца хаьа, гайтий тӀулг бихкина лелла бохуш, вийцан ву суна иза. О, схьаьта лайш дӀахоьцийта, яра дини, шин дин бахьана долуш нохчашка и бусулба вара аьлла, и къийса ца лара, но хӀинца ас цхьа дин долу хӀума шун дуьйца, Динца эгӀа а деш, вай къам эгӀийнарг, хӀунда аьлча и хьехамаш ла ма доьгӀна аса цара. Цхьа нохчийн къоманца бала болуш бацара и хьалхабевлларш. Ӏарбоша беш хьехамаш, тӀаккха царна тӀеуьттуш хилла нах. ТӀаккха дукхахберш политик хӀуманна кхеташ бацара. ХӀокхунна хир дерг тахана хӀара хьал хир ду ца хаьара, цхьаболу нах хиъехь цара юмаш лелор дацара. Тахана хӀара вай къоман тӀехь тӀом хир бу. ХӀара хӀумаш хир ду хиъехь, иза дуккха нах юмаш лелор дацара, хьекъалш дацара. Но вай и хилла долу хӀуманца хаа ма хаьий вайна, иштта лелча и хуьлий. Цхьаболу нах тахана ойла ца йо, цхьаболчарна кара сом дена дела, и мига. Но хӀара кхидӀа тӀекхуьучарна хӀара хӀума вай тӀедаийта гӀерташ долу, ца хаьа суна. Суна ца лаьа. ХӀара къоман иштта вай галдийлан, вай иштта хӀара питан ду иштта хӀара вохуш. Вай хьо бусулба волу хьайн ламаз деш, Ӏа тӀе суьй хӀумма а ца бах, со Ӏад витахь бац. Суна цхьа цум гина, тӀехьа а кхиъ, питаш буччаш юмш, дӀахьежош, схьахьежош нах. Цхьаммо жоп ца ло, хьан вола, хьо вуй хӀара дийцинарг, цхьаммо жоп лур дац. Тахана дӀахьежор болуш, къахьоьгуш бу-кх нах. Вай первый том выиграть ма бина ас нохчалла тӀехь вай хилла дела. Цхьа а дин дуьйцуш саг вали цигахь. Иза йолаелларш, фатхи и хӀумаш яра, и цхьа палка егеш лелаш. ТӀом выиграть бина, шолгӀа тӀом проиграть хӀунда бира? Массо а къам первый тӀом, массарна, массо а къам, да, тӀемалой булхе чу буьги, яа а лора царна, мала а лора царна, тӀера йитта еза хӀума йитта а юьттара, массо а къам дара кху арадаьлла лелаш цхьаьна. А шолгӀа тӀом болбелча хӀун олура цунах? ШолгӀа тӀом чу беанчу хенахь. Цхьаммо поддержать вирий, ца вира, хӀунда ца вира? Вайн гайтарий шаркъ юкъ гайтарий, бусалба дин хӀун ю гайтара, и жамаӀат хьайла нах и беш, нах бухуш, нах бойуш лелабала нах бац. Вайн юкъера нах ма буй уьш. Микрофон. Хьан боху, Бараев санна, мертий пӀелг бечу баккхий нахана, хӀун меттехь яздина ду, я Не понял, что тут Амира выкидывают? Что за базар здесь, я не понял. Туда, если тебе базар какой-то кажется, козёл. Базар, что за базар тут? Нах уьш чубаьхкинарш нохчий бац. Сабар делла чубаьхкинчаьрга, тхо тхайн нохчийн хӀума дуьйцуш ду. Вуй какой этнаш, хьалур, действительно, нохчий сингаттам, шар нах чу а оьхуш, хӀо юкъехь цхьа и динца ю хӀокхаьрна тӀе цхьаболу нохчий тӀе а хӀуьттий. Сабар де. Тхо шу суьйлуьйман юкъа гӀерташ дац. Тхо тхайн нохчий дин дала хӀуъ дала, тхо тхайн нохчий юкъехь и динца дерг дала хӀун тхайн юкъа шу ис долниш тхо ма ца бах, тхо шу канал чу даьхкина лелаш дац. Цундела хӀокху нахе хӀара нах ойхьаза ца бохуш, хӀара Шамил скайпош киниш, уьш ойхьаза бац, вай нохчий хӀума дуьйцуш, нохчий сингаттам. Суьйлуш шайн цхьаъ дер. ХӀокхаьца иштта ала деза. ХӀокхаьрна ахь цхьаболу нохчий тӀе а хӀуьттий, динца тӀе а хӀуьттий, шен нохчий хӀума дуьйцуш верг мостагӀа ву бохуш. Тахана ситуаци нохчий карах йоций нохчийчу вайна хууш ма ду. И признать дан ма деза вай, нохчий кара хӀумма а дац. Даже и первый тӀом дӀабаьлча вай маьршо яьккхича и дацара вай кара хӀумма, признать даь вай дацара. Дацара действительно. Цхьаболу нах гӀазкхаш болх беш бара, цхьаберш до агентура, хата бен хьала ахча бохкуш бара. Хьан во хата бо цхьа таг, цхьа ваийтина хуьлу, шим командир вега, цхьа ваийтина дуьйна, ахча деха веана. Хаттаб Ӏовдал таг вацара. Ахча хӀумана просто луш дацара. Ах, Хултыгов леча бари таг дӀавахийта. Начальник СНБ вара, службы национальной безопасности вара Хултыгов. И таг кӀур кегош ву уже, вайн бале верш ву, дӀавахийта, тӀом дӀабаьлла бара, хӀа. А цунна ша Хаттаб вацара лелош, цунна до арах. О, внешний сила шуьйра лакхара. И цара Нохчийчохь ситуаци, церан нохчий къоман бала бацара, церан нохчий къам оьшуш дац. Уьш шайн кӀур кегош бу, цунна ахча хьадоуьйту лагерь йиллина. Аккха вай Ӏедал ницкъ бацара, цхьа хӀума а да, нах эгӀийна бара. Аккха 97-й годехь цӀа чу иккхара и, до Дагестан чу, Буйнакск тӀелетара. ГӀазкхи Ӏад и но кӀурш кегабойту, шайн кечам беш бара, хӀунда аьлча тӀом дӀа а балий, сразу чу болу, но ни почву готовили, чохь агентура мел йолу болх беш. Юха тоьхна 99-й годехь, юха чу эккхийти. Дукха болу нах цунна хир дерг хиъехь, я цу чу гӀур бош бацара, удугон мичахь ву. ХӀара къоман хӀара хӀумаш вай иштта ла гӀерташ дуй вай? Вай лайнехь до тӀебогӀучарна хьалха, тӀекхуьучарна ответственность тӀелоций вай царна? ХӀара хӀума иштта дӀадала дохкий вай царна? И дӀадала гӀерташ волу таг аса нохчи вац. Бусулбан хила табуй, но нохчичо беш, нохчичун сагатдеш ца лац, и хӀун нохчи ву? Ас цундела бахьа ламаз деш нохчи хила гӀуллакх дош хилахь. Хьо ма ца ба, чу ван ас бохур дац. Цхьаьнгге ма хьо ламаз деш ву, хӀара ваций, бохур хьайн тӀехь. ХӀара къам Ӏаддитахьа бан, хӀокху эр гӀиллакхаш дӀадаха а ма гӀерта, бусулба динца догӀуш дац. Мара ма эккхий, нохчашна мара хьан эккха веза хууш хилла. До тахана санна башхалла йоцуш мара лелхаш ца хилла, цхьаммо шен йиша а оьккхуьйтур яцара хьалха башхалла йоцуш хьан хьалха. Юмаш ма дийца. ХӀара бехк ма гӀерта, нохчий юм бах вай. Ну, именно дон. Именно акцент на Удугова йош, и хӀума яц, и йош, дукха болчара юьйцуш дон. Удугов, Удугов оле. Удугов сен Яндарбиев, важ Басаев, массара оправдать ца вири, вери дон, чу яхарш. Яндарбиев, Удугов цхьаьний баркъ уьш, цхьа контора яр. ТӀаккха, тӀаккха уьш бег хьалха бела. Уьш хьехеш бу, куча. О, машу куча, уьш бу, хьехеш бу. Маршалла ду массаьрга, лоьхарг. Цхьа дош алийта ше. Вай дуьххьара йоцу пачхьалкх вала гӀерташ дара вай, независимость. Вай кхин цхьа а ма бохуш дацара. Вай чисто зударий, бераш, баккхий, кегий, берг цхьана ара а бевлла, цхьана бертахьа, йоьдучу трактор тӀехь лафете яамаш йоькхуша, вай пачхьалкх вала гӀерташ дара вай. Кхин цхьа а бала болуш дацара вай. Юха вай и план яра. Ну, гӀазкхий шайн план яра. Цара чу ца кхоьллина яра пачхьалкх, пачхьалкх кхоьллина яра Дудаевс, Албогачевс, тхуна дуьззина шариӀат дӀакхайкхийнера. ХӀинца кхоьллина йолуш яра. ТӀаккха хьажа, тӀаккха Путинс бах, уьш халифат ян гӀерташ бу, дӀаса аьлла. Вай халифат ян гӀерташ бацара, халифат хӀун ю ца хаьара, нах а шайна йоцу пачхьалкх яккха гӀерташ бара всего лишь. Царна церан план яра и дуй. Цара иштта дӀадийцара, хӀо дуьненне шайна зелёный йоккхуш бара уьш. Международный терроризм ю исламский, и хӀотто гӀерташ бу уьш, от Чёрного моря до хӀун яздиниг халифат ян гӀерташ бу уьш бохуша, вайна тӀе хӀумаш кхийсина, юха вайна тӀе бомбанаш йиттара цара. ХӀинца и Хултыгова вирх Радуев ваьр дуй, цунна тӀаьхьахӀиттина вирх. А Радуев серьёзно дика вацара, коьртана дика вацара. Радуевна Хаттаб сом кхусс хьала первый тӀом боша, Радуев вогӀу аьлла, лам чохь долуш, керла формаш елла тхуна. ТӀаккха цхьа парад деш санна кеп хӀоттийна, и цхьа лазийначуьра гӀоле хилла иштта ма меттера кхин. ГӀоле хилла веана. Веанара цхьа ши стаг ву кхунца парад деш, Хаттаб сом-кхом кхуссий, дӀавоьду. Иштта нах бу иза Хаттабс подкупать беш, хӀума лелош. И Радуев ваьрчара, и Хултыгов цаьрга вейтира цара. ХӀунда аьлча Хултыгов арчӀел кӀант вара. Къонах кӀант вара, нохчийн хӀуманна сагатдеш ца хилча, вай къомана хӀара кӀур кегош ву окху чохь. ХӀара вайга дӀа ца Ӏажа вайтах. Бале волуш ву шуна бара цо. Цунна гора, дуккха нахана ца хаьара, эгӀош бара нах. Цара и дӀаваккхийтира. Работа спецслужб хьан. Хьан просто вийна ма вацара иза. Им вейтина вара, это заказ. Цхьа дов да, не, просто дов да, да, чу бан, дов долуш цо. Это заказ был убрать его. Заказ яра. Цунна вахарин цунна дагадогӀу, первый тӀом бош, хьан вогӀу Хаттаб болчу, цхьа хӀунда веана? Эца Ӏарбаш цхьа, эца уллехь бу, цара за деньгами пришли. ТӀаккха эца наха Хаттабе хӀума олийла ца хилира. Ахчанаш дара хьакхоьхьуьйтуш. ШолгӀа тӀем тӀехь ас баьхьа суьйличо, и вийна бохуш волу, ИбрахӀим бохуш, цхьа суьйли, цо отравить, кехат дӀаделла боху. Вайш вара. Каждый раз я минимум миллион долларов привожу бара цо. И тӀом ма эца ахчанаш. А кто сопровождал, Аланси, кто сопровождал его? Нохчийн къоман маьршонна арабевлчарна цхьа сом луш дацара. Дацара, действительно, дерг ду шуна вайн дуьйцург. Шаьш бохург дац дочун. ТӀаккха и церан соьмаш луш ю, и кӀентий и соьман, и церан луш долу соьман царна тӀаьхьахӀиттина жамаӀаташкахь беш, лай дӀа ма бовлий. И цӀе луш долу соьман цара беш, беш дӀа ма бовлу, тӀаккха и тӀом соцу. Нохчийн къоман маьршонна араваьллачунна луш сом дацара. Вай получалось хӀун лелош дара до, джихад, хӀара, важа, за счёт крови чеченского народа. Вай иштта дӀакхеха гӀерташ дуй те хӀара? Имам Шемил лучу ду туркаш хьалхара. ХӀунда аьлча туркаш тӀом беш болуш цара вокху Кавказе хӀара къаьмнаш метта а хӀоттийна, шайн импери йоха ца йогӀуьйту финансировать а деш. Вай иштта хьалабевлла нах эгӀа а беш. Дуьйцуш ма ду, нохчий эгӀо аьтта бу кавказский племен. Бераш санна наивный, берийн хьекъалш ду цара. Аьтта ду цара бохуш, язъеш ма ду. Вай 21 веке иштта Ӏовдал хилла, хьаьнгга эгӀа а дойтуш, хӀара къам иштта дӀакхехьийта реза дуй вай? Со-м вац. Со вац. Ас аьлла, ас аьлла, лай амалш сан яц. Цхьа нахе, цхьа шу хаза дийцчи, цхьа хӀумаш иштта дела, не, хьаллера и вай, и луш йолу характеристика ялийта йиш яц вай, цхьа берийн хьекъалш долуш, тешаш, хаза дийцчарна, цхьавега вохкуш, и вай хийцийта деза вай. Деша деза вай. Вай цхьа къам хила дӀагӀур дац вай иштта делахь. ХӀара вайна йоьдуш йолу ученый, идеологи, вай къам хилийта гӀерташ, вай къам яздина да, дац, вайх тасаделла ду, вай къам хила даха гӀерташ долу. Это от нас зависит. ХӀара вай хьехамаш беш болу нах, вай къоман сагатдеш нах бац. И ду-кх вай, кхин дац хӀума, хьан ламаз деш чохь Ӏе, но хӀара къам ма дуй ду, хӀокхе дӀаваха везий, хӀара тӀедиллина дуй, да суд дона, да, хӀара Нохчийчуьра жихӀад да, Нохчийчуьра дӀадолалур долуш дуй, мел ду дуьне нохчашка хьоьжуш дуй, шу майра дуй бохуш, вай эгӀа а дуьйцуш, юмаш ца леладо, хӀан-хӀа. Иза мегар дац ю, вайн тӀехь лелор ду. И дукха кхин хӀума дацара, Ӏаддитара, Ӏад аш дара, ца дитарх. Ветеран, цхьацца беш хир бу кхин, цхьацца бист хила лууш ду хьуна, цхьацца вист хуьлуьйтуш иштта, рогӀана. Дика ма дара, вист хила шу. А, вист хила шу шайн, вист хила шу. Кху шу иштта, цхьатера ойла еш бу я иштта, кхин берш бист хила шу кху чу. Чан мегар ду хьуна. ТӀаккха кху де деза ван дийцинаш, со иштта Европехь. Цхьа метте хьадийца а хьо, хьоьга дӀаделла дош. Аса ма бо, Европехь вина а хьалкхиъна а ву со. ХӀун де деза вай иштта? Иштта къамелаш дуьйш бу кху чохь, бу дехьа къамелаш дуьйш бу, сехьа къамелаш дуьйш бу. Вай хӀун де деза теша? Хьан тӀаьхьа деза, хӀун де деза? Цхьаммо деша бах, даккха дика ду, со дешна ву, болх беш ву. ХӀун де деза теша? Цхьаъ ша верг цхьаъ дуьйцуш ву-кх. Сири вон ца боху кхузахь, хьайн деша боху. Хьо пока цигахь вуй, аьтту буй, учись, работай, дӀагайта, хьайн нохчалла дӀагайта, адамалла дӀагайта, хьоьга бохуш хӀума дац. ХӀун дан деза бохуш, хьоьга бохуш дац. Ас дин дуй, ас дино ледеш ду, бахийтина бу Сири бахийтинарш. Ас дин царна галбаьхна. Цигахь хӀинца и зударий бу, и бераш царна цигахь хӀинца бисина, и цара вовшах бохка а бухуш лелеш. И дӀабахийтинчаьрга хьабалийна, ца балийна. Хьоьга и боху, хьоьга тӀом бен ца боху кхузахь, тӀом ца беш, головой работайте боху шуьга метте, ма эха цхьана метте, Сири ма эха, Украине ма гӀо. ХӀинца цхьа аравоккхуш ву-кх цигахь, цхьа дӀа а вахана, с России перебрался он туда, но там живёт уже где-то с 15-го года. Цхьа украинка яьлла, кхо бер а долуш. Уже гӀаьшхашна цара хьан ву аьлла, и дӀавала кечбелла бу-кх уьш. А хӀун дан доьлхуш ду цига Украине? ТӀом бан. И с одной, и с другой стороны, хьо аш, меттехь, цигахь, хӀо жихад ду бохуш. И межи, и чукхуьйсуш, цигара дӀайогӀуьйтуш бу, цхьа жихад ду бохуш, вай нохчий. Цу агӀор бойуш бу, кху агӀор бойуш бу. Сирия иштта байина, дӀа а бахийтина, 14 тысяч. Ӏарбоша, 500 миллионов бу Ӏарбоша, всего 10 тысяч вахана цига Сирии. Вай нохчий 14 тысяч вахийтина цига. Нёхаг, и цхьа тема шо къиндер долу со юха вистхиларна. Вай цхьа зудбераш хьехош хӀума доккху вай. Цхьаммо вай цу хӀуманна ойла ца йо, и зудберийн хьал тиша хьал долу, и ца йоккху, и зудбераш и цхьал тӀехь хӀунда ду аьлла. ТӀем юкъ кхиссича, тӀом тӀе биллина аьлла, тӀем тӀехь кӀентий байти, Сирияхь кӀентий байти, вай хӀинца Украине дӀахьежош, и зудбераш дуьсу. Цхьаммо ца дуьйцу и хӀума, дуьйцур дац. ХӀунда аьлча хьо и дийца волавелча, и зудбераш цхьал тӀехь хӀунда ду, ваьш плачевный состояние, зудбераш галдойла хӀара дуй, и хӀумаш дуьйцу вай. Цхьаммо и серьёзный причина ца юьйцу, дийца вахьа ца, хӀунда аьлча хьо и дийца волавелча, до Сирия дӀахьежийнарш, до Дагестан чу кхуьйсуш, цхьа кхуьйсуш Украине хьежош берш бехке бан безара, ваьхьар вац цхьа. ХӀунда аьлча уже хьо дуьхьал вала везаш хуьлу. И нах буй вай къонахой юкъара дӀабохуш, зудбераш дуьсу, церан хьажа таг ца хуьлу, да ахь тӀем тӀе хьажийна хилча, цуьнан ваша хьажийна хилча, цунна еха меттиг ца хуьлу, цуьнан дола дан таг ца хуьлу. Хьо и хӀумаш дийца йиш яц, хӀунда аьлча и дино хьежийна бу и кӀентий вай. Хьо и хӀумаш дийца волавелча, вай хьуна. А дийца а ца дуьйцуш, Ӏад Ӏан веза вай и хӀумаш. И молланаш буй дӀахьежош? Цхьаммо тахана хӀара состояние, зудбераш курчка а йохь, хьаьнге а йохь, буьйлабелла хӀара хӀунда ду? И йоӀана маре яха таг ца хилча, цуьнга хьажа дола дан жима йолуш кхио ваша а ца хилча, да ца хилча, ахь до царнах дӀахьажийна вейтинарш, хӀара хӀумаш ду-кх вай дуьйцуш. Ахь эца юкъахь ламаз деш вуй баьхча, хӀара цхьа хӀума дуьйцуш воша, салам зехь тасаделла ду, ахь ламаз деш верг до царна дӀахьажийна, цунна хӀун ду ахь, ахь цунах жоп ло ахь аьлча, иштта кхетас бу. Нах хьенан баьхка бу уьш иштта, и цига дӀабахар хьенан баьхка бу? Зелёный комиссарш бехк бу-кх хьайна тӀехь хьабахка, томсикаш, момсики боху, Ӏадаташ, мӀадати боху, шайн удостоверенеш киснахь долуш хьаяьккхина ю, хьаяйтина ю, Россия хьаяьккхийтина. Ма меллиг и маьждиг дан дезий бохуш, церан белхалой ю. Цара ахча хьадойту, метта ахча вовшах тухий вай маьждиг дай. Какой маьждиг? Цхьа а йиний аш культурный центр, цхьаъ йиний цигахь? Кхехачу къаьмнаш ма ю уьш, культурный центр ю, дӀабоьлху цигахь, знакомиться. Вовшах гергарлонаш карадо вай цигахь. Иштта хилча дац? Хьан боху культурный центр, хьан йолу ши бутт бале цунах маьждиг хуьлу. И комиссарш тӀехьа хьан боху, хӀан-хӀа, яра мегаш дац, йиш лакха мегаш яц, халхаваьлларг саг вац. Вай хӀинца ма хан, вай догӀу ялсамане яккха дала деза боху, ахь вайшна Ӏаш ма ю комиссарш. Цаьрга хӀума олий аша цхьаммо? Цаьрга ала дезаш ма дуй, Ӏажахь, собар де. Мила ву йиш лакха мегар яц аьлла саг вац боху. Ӏумар ву боху. А и мила ву? Кто он для нас? Хьан дин чохь вала, хьан пайхамарца аьлла ма дац и? Ӏумарца аьлла ма дуй иза, получается. Культурный центр хьаеллаш, ши бутт бале цунах маьждиг. И массанхьа меттехь маьждигаш хьадоьллуш Ӏаш бу. ХӀун дан доьллуш ду уьш? Цигахь хьан дин дийцар беккхий ма и корта, и корта и до, нака бу, дӀавиза Ӏункар ветвалар беккхий ма деша мегар дац, и малнаш дуьйцуш ма дуй уьш? Деша мегар дац, бала ван мегар дац, стройки ван мегар дац, государственный цхьаъ еш елахь. А цаьргара ахчанаш хьаэца мегаш ду хьуна. Налог собирают, сводки, не сводки. Интересно, ду-кх со вист. Массо а мол ву-кх, массо а мол ву боху, и дин дуьйцуш верг вуй, адвокат лаьцна ца мегий боху. И дин чохь берш буй, уьш бу-кх хьалабойла. Россияс хьабахкийтина. Хьуна цӀе молланаш массо а на зарплате Ӏаш буй хаьий уьш, Ӏедало зарплата луш. Цхьаъ вац хьуна царах зарплата луш, дӀахӀоттийча вац хьуна цигахь куьг ца таӀдича. Хьо цӀе 1600 маьждиг хьадиллина ду уьш, хьадойтуш ду уьш. Оцу ФСБ-с дойтуш ду, вай къам хила дӀа ца дахийта, вовшах чу ца дахийта, шу массаза бала деза хьагойтуш ма ду цига, Дугинс шаьш да переломили, как пчёл тӀом болуш, подготовиться дина, шаьш переломить муха дина бохуш, хьадуьйцуш ма ду цигахь, оцу дин бер уьш бохуш. А хӀинца хӀун дан дезаш ду бохуш ма ду цара. ХӀинца ахойша дуьйцуш ма бу, хӀинца вай тӀом бан безар бац. Уже нохчий бац, хьал хилларш хир болуш бац. Мы будем сидеть в сторонке и будем на них наблюдать за ними, уьш чуччохьаш. Кхин хӀун дийца дезаш та, шаьш хьадуьйцуш ма ду, хӀун дан дезий, муха дина шаьш, дерг хьадуьйцуш ма ду, шаьш корта болчу ладогӀа ма дезий цигахь. Жимма хьадойтуш ду иза. Тумсо мел подписчик ши цигара юхатохийта нохка дӀадуьйцуш, хӀун саг ву, хӀун адам ду. Церан беллал вуй дӀагойтуш. Цунна Навальный, ца Навальный, мел вара вай до руководитель парламента, цуьнца на связь буьйлуш. О, ели важи, цунна объявлять деш, хӀол цунах, ве кхайкхав еш иза. И палке деш ма буй уьш массо. Цигахь мел вег ву-кх цигахь цунна ара а бойла, мел варий, Шевченко, ца Шевченко, цунна связи буьлуш. Первый сам цунна связи ваьлларг мел варий до, по печати вай министр хилларг. Иза ма ву цуьнан цӀа а хиъна метте болтать деш Ӏийна. Потом мер парламентана гучуволуш ши ца меттехь цуьнца цхьа къамел деш, мичахь болх бина хьовсийша и саг, мичахь болх беш хилла. Вот и активная фаза йоьдучу хенахь, он прослушкой занимался, замначальника связи Грозном хилла ву иза, вай гӀаьлла тӀехь. Кху чу мысли вслух, определённая тема юьйцуш ду шу, интересно. Тема, шайга тема шу-кх, вай гал мичахь даьхна бохуш. Тема ю-кх кхузахь. Вай гал мичахь дохуш ду. Шамиль хьавеанчу хенахь гал даьхна, первый раз гал даьхна вай, дӀа а даьхна, вай дерг къам де, половина, больше половины къам де дейтана, меллаша шен калуги дӀа а вахана, царский наложница хилла, шен 15 тысяч рублей хьа а оьцуш, сидел там. Шен семья дӀа а. Нохчийчохь, собар де, собар де, дӀаалийта, Шамильс гал даьхна ду, дин тӀехь гал даьхна ду вай. Потом революция хилча, царский власть дӀаяьлча, цигахь гал даьккхина, цхьа молла хьа а веана, вай цхьа паччахь кхоллаваьча, цигахь молла хьа а веана, вай дин хӀотто деза аьлла, цига шолгӀа гал даьхна. Третий раз, первый тӀом дӀабаьлла дуьйна и мила ву иза? Идигови, Яндарбиевси, Конституция поменять дина статья. Вай выиграть бина болу тӀом бахьа а баьхна, аса гӀазкхашна кер дӀабелла-кх иза. Да, да, на нём опять на религии нас развели как лохов. Как лохов разводят нас каждый раз. И ду кхузахь дуьйцуш дерг. Массаза Европе хьан баьхкина, иза баьхна Сири чу кхин сайн бераш дешийта дезаш ма дара цаьрга. Мила ву Жириновский Думе чохь где-то в 10-м году ду мес дӀаяьккхина цара. Цо дӀа а хӀоьттина, цо къамел деш ладогӀийша цо аьлларг. Чеченцы 300 тысяч уехали в Европу. Сейчас они получат хорошее европейское образование, станут инженерами, докторами, потом у нас будут проблемы. Мы должны начать работать. И зелёный комиссараш тӀаьхьаяхийтина тӀаккха. И тумсикшиш, момсикшиш цигара яхийтина ю шуна. Федеральный судья ши кӀант, и цигахь бухахь хилла болчу, бухахь хилла болу и молланаш буй цига дӀабахана цигахь шариатский судья хилларг, Ниццера молли, мила вели, Басхан ю бохуш йолу. Вай нохчийн зудабераш, Ӏарбошка маре йогӀуш лелла йолу афганчиги турбалоьцуш ма елла. Вместо того, чтобы хьаэцна культурный центр хьаеллиш, цхьаъ муний, цхьаъ йиллиний, ца йиллина, хьайиллинчун йиш бутт бале цунах маьждиг дина. ХӀинца цхьаъ культурный центр ма яц, и зудабераш цхьана маре даха дезаш ма дуй. Яхьъян и хуьйс, капюшонаш тӀе а йохна, дӀаярхецан уьш хьийзабеш бу-кх массо. Почему хӀума ца дуьйцуш ду вай и хӀума кху чохь? И дийца дезаш ма дуй вай кху чохь? Вай хӀун дуьйцуш ду кхузахь? Хьо и ца кхетта вацахь, чу вахара, ладу вай, хьажа кхузахь. Маьжган ахча гулдеш вара кхин, маьжган ахча гулдеш. Культурный центр. Со вистхила меги? Вистхила, вистхила. Суна а буьйцуш берш ца бойза, тумсик шийца, уьш политик. Чуьра бойзар бу уьш, хьуна бойзар бац уьш. Аса хӀу аьлла бах, хӀинца дин ма дуй кху чохь, иштта дин, как бы, и дин, хӀинца дика ду тӀаккха, масалан, аса Ӏаддуьту иза. И дин кхузара хӀинца вай нохчий кегийрхойш тӀехь кхуьуш берш. Цара Ӏаддитчарна кхузахь дика дӀанислой вай. Деша бахийтахьа, дӀанислур ду, деша бахийтахьа, хьайн чохь хьайн семья, хьайн кӀант, хьайн берашка хьажахьа, и цӀахь цӀе луш да ца верташ. Ас заметить, хӀун ду хаьий хьуна кху меттигашкахь? Шен дин, шен, ну, ас бохург де, шен дин бохург ца хьуьллу, нахана хьехамаш беш бохург де, шен ламаз, марха ца а волуш, шен иштта а волуш, и нохчалла оцу адамигахь дукхох хилла иза. Чем дина а доцуш, цхьа европейский варианташ кегош берш бац. Цаьрга 14 тысяч Сирии муха бахана дийца? 14 тысяч Сирии муха. Дальше. Аш шу бехк бу-кх, шу баккхий берш бац, аш, короче, дон. Шу бехк бац, молланаш бу, пидораши бехк бу. Вайга дӀадуьйцучуьнга хьо ладугӀуш ваха, хьуна ца лаьа, и ладугӀу. Хьуна ца дина, аца молла кера дӀавелла. Молла бу, пидоразо лергаш деана да-нана балха долчуьра. ТӀаккха шайн балха а ца беш, шайн нана чу ийча, шайн нана. Да, кефире хачи чу дӀалечкъина бан, кефире хачи чуьра харчийша шу санна. Цунах гӀуллакх ца боху, бан беза ара а ваьлла нохчичо. Нохчичо бан беза, нохчи зудчо бан ца беза. Дера беза нохчи зудчо. Сан нана тахана 36 лет учитель болх беш ю, сан дас кхоьхьа бойтуш яхьийтина боху я учитель болх. Ца бан. ТӀаккха и хӀунда дуьйцуш ду, нохчи зудчо болх бан ца бе, мичара хезна шуна? Ас вана Европе нохчи зудчо болх. Нохчи зудчо любой чохь болх бан беза шен нохчи зуда хӀу тешам боцуш ма яц и? Ца бардин, ас и ца боху, ца ладугӀу. Нохчи зудчо балха яхча, да, сага нана балха дахча, и бераша хьуна хаа ма хаьа шуна, уьш муха хьалакхиа телефон. Иштта молланаш шега ладегӀаш, шийра дӀабалла-кх уьш тӀаккха. ТӀаккха молланаш совца ца мега цул? ТӀаккха хьайн молланаш шега дон, да, ла а ца дехича дон, да, хьайн нана Ӏуналла деш чу йитахь, хьайн хӀусам нана ю иза. Бусалба дини Аллахи дӀабошар бу кхулло. Эн цу тӀе лакхара. Учительш мичара хир бу вай, собар де, зударий ца хилча вай, учитель ца хилча, мичара бойла бу вайн цига учительш? Массо а балха нохчи хьуна кӀентий тоьар буй цигахь? Хьо Сири дӀаяхийча кӀентий бахьа а баьхна, Украине дӀа а бахана, цигахь байича, хьо мичара бойла бу уьш? Культурный центр ши цераш, аш хӀунда ца ял цхьа культурный центр? Собар де, аш хӀитам ца юьту, шу со аш хьаеллиш цхьа культурный центр, цунах маьждиг ду аш дӀахьо, тӀаьхьа хьа а бохий. Уьш бита, уьш гӀонаш бу, аш хьан хӀунда ца вел, шу дуккха ма ду. Оха веллар ю хьуна, и аьлча веллар ю оха, Дала ма, тхо-м яла гӀерташ ду, аш хьадийцаре, аш веллар яц, оха веллар ю, Дала ма. Аса ма бой, кегийрхошна альтернатива гойтар яра кхаша, ас хьайилаш. Цундела и елла, цу хӀуманна сагатдеш ду-кх тхо, а хӀунда ца йиллинера баьхча, ницкъаш бац, но веллар ю. Адам кхета мел кхета, веллар ю. Яла гӀерта, тахана вовшахкхетчаьрга дуьйцуш ву-кх со. ХӀинца со волу меттехь, Дала мукъ лахь, вай, хӀоккхул цхьа нах вовшахкхетча, кхуьйма дац, по 50 евро метта баттахь скидываться деш, Культурный центр дӀаелла хьовсур ду вай цхьанхьа помещение арендовать дина. Тахана сайца масийтта накъост хи цхьаъ хӀокху чохь вайзина со волче веана ву хӀокху чохь лор аьлла вазина волуш. ХӀокху канал чохь вай со волчу веана, хьошалгӀа веана со волчехь вуй. Цуьнга тахана кхин цхьа ши накъост веана Дала мукъалахь, хӀокху цхьана шарах, тӀедогӀу шарахь Дала мукъалахь 23 февралехь со волчу городехь нохчий тезет долуш кхетар Палестине гӀовш бетталуш хуьлу нохчий циго, хӀа, вай 23 февралехь кхузахь тӀедогӀу шарахь нохчий и тезет де хӀотто гӀовш ду хьажар ву со аьлла, но суна накъостий хила хир ца хилахь, дам дац. Но иштта вай дог лозуш нах гӀовш кхетий, аша хӀунда ца до баьхча, ца хаьа суна нийса цол. Басхано 400 тысяч евро маьждиг до гӀовш де, Басхано и ца бохуш, вай маьждигаш дош дар нохчий цхьа центр дӀайилла аьлча дика хир дара-кх цо. Аша хӀунда ца бохуш, вай цхьа нахана тӀехь дуй? Вай Басхано, шу царна цхьаъ муха до, если кху чохь аша Басхано леладеш долу дин, короче, шайна, короче, цунна вогӀу мача дийча Ӏаш хила, шу общий хӀун ду кхечу ма вац со. Нохчий хӀума дийца баккхо, нохчий хӀума дийцахь, нохчий волахь, нохчий хӀума дийцахь. Нохчий хӀума дуьйцуш хилча, новкъа хуьлу шу, да? Оха тхайн нохчий хӀума дуьйцу-кх. Новкъа дийца. И цӀахь бохург Дала мо дӀаелла гӀерташ со волу меттехь, сайга далуш дерг бахьанаш ас лелор ду, аш хӀунда ца дина баьхча? Нохчий центр сайга далуш дерг ас дийр ду, со деш ву. Ветеран. Жуьгтий хир бу эччо? Нохчий центр чу. Дела, вайн новкъа бац жуьгтий, букси. Жуьгтий буй. Суна цхьа хӀума хаьа, вай нохчаш лерабе, жуьгташ лерабе ма ца дина вай цаьрца. Я тӀом бан гӀерташ дала, вай дов дала, я тӀом бан беза вай цаьрца. Вай гӀаскхаш цаьрца ца дина хӀума. Но суна цхьа хӀума хаьа, вай нормально некъ дӀакховдабахь, куьг дӀакховдабахь, цара вай куьг хьакховдабо. Нохчий центр йолу чу жуьгтий хьийжи. Жуьгтий хир бу цигахь. Вай накъостий волу жуьгтий хир бу, афганчаш ду. Бачи Базиевш, Бачи Базиевш, бераш далаш, Ӏаш ду, афганчаш вежарий бохуш, лелаш ма ю шу придуркаш. Шу жуьгташ волча ма дац. Шуна царна юкъахь разница ю. Мо, шен абар де, жуьгти бита, жуьгти иццалц чам боч де, хьан бусалба вежарий хӀу лелаш ваьжа, афганчаш, Ӏарбой, шуна юкъахь разница хуьлу. Шуна юкъахь разница хуьлу. Хьан шина юкъахь? Хьуни жуьгти, сой жуьгти, сой жуьгти хӀу деш ву хаьа, Ӏарбой, гӀаскхий дӀабохуш ву кхойчу. Хьо хӀу деш ву? А? Со и. Хьо кӀел вуьйш, хьо Ӏарбошан я гӀаскхашан кӀел вуьйш вац, ле гӀаскхашан вуьйш вац, ле Ӏарбошан цхьана. Хьо Ӏарбой дин тӀехь хилча кӀелахь ца хуьлу? Итио. Шу цхьа дин долуш хилла, совет тӀай долу долча, цхьа дин долуш хилла шу. Собар ден, цхьа фатва хьадеана вайн. Хьадуьйла, короче, тӀом бан беза хаддуй. Ма хьадуьйла, эмес, дӀаваха веза йо цига? Совет тӀай долу долча, цхьа дин долуш лелла шу, хӀу дара шу цига? Финансовый, чӀогӀа дерг, ша дерг чӀагӀделла дарий шу? Ма хьадуьйла аьлча, дӀагӀур вуй тӀом бан, жихади? Хьо гӀур вуй? Дела воккхалур гӀур вац, пошёл он нахрен эр ду-кх ас. Ара а йолий, цӀа мукъан тӀом бе, пидар шаьш ма ярал аьлла. Нохчий центр Ӏайар бу, жуьгтий чу вахийш бала хьо. Тамашийна баш. Жуьгтий хилча хӀу ду цигахь? Цара вуй ша чу? Я, тхо-м дац жуьгтий балор бу бохуш, хьо ву-кх уьш буьйцуш дон. Ветеран бу дон, вай балор бу бу ветеран. Хьан бара чу буьтур бу-кх уьш, какая тебе там, муьлш балича, Ӏарбой балича гӀуллакх хетан цига. Цара суна сайн нохчий бен ца беза чохь. Вот тӀаккха хьо нохчех мас центр хьайиллина. Собар дин, цкъа хьайиллина яра, чу жуьгтий хьийжо гӀерташ ма ду шу. Собар дин, хьан хьайиллина хьан гайта, ахь цхьана хьайиллина гайта. Ва аша ма ца йиллина ма. Собар дин, аша хьайиллича юьтуш яц боху. Хьо сан болчара хьан боху, тӀаьхьа маьждиг до цигахь. Хьо сан болчара чу жуьгтий, гӀаскхий хьийжа бой, галдоккху ша дерг. ДӀавала гӀаскхий, жуьгтий чу. Мичахь гина? Мичахь гина хьуна, дийца, собар де, мичахь гина хьуна гӀаскхий балийна? ДӀавалий, схьавалий бохуш. Путин с Рамзаном царна балийна. Вара. Бариш, сигал басахь берш бу цара хьабалийна. Да, да, Рамзан. Сигал басахь болчарна юкъа хьийжина Ӏаш ду-кх вай, хӀура. Чу балийна гӀаскхашна реза ма вац. Сигал басахь берш, къобал берш, хьан юкъа хьийжина Ӏаш дац. Сигал басахь шу пайхамар хилла. Баскови, Звереви, уьш хьабалеш, сехнаш луш, по 100 тысяч чу балеш бу-кх уьш. Лехак. Хьо тенгар ву, Европера вуй? Хьан убаьл бусам тенгар вуй, мичара вуй хьо? Хьоьга хоьттуш дуй цхьаммо кхузахь? Хьо мичара вуй? Чу ваьлла шуьга хаттар дан йиш яц эфир гӀудина. Ты мне нафиг не сдался, хьо сан беш бац. Делан оьзда нах дац. Ва Кабула, о, алхьамдулиллахӀ, Афганистане. Ва эфир хӀунда латийна цхьа хаттар дан, иштта цхьа уьш йолуш эфир ю. Дера юха. Личный хӀумаш дуьйцуш дац кхузахь. Личный хӀумаш дац вай дуьйцург, хьо мичара ву боху? Хьан ву бала бу боху ас хьоьга? Цхьана вон тӀе валарчу ма вай сан. Да, дика ду далахь сан бала. Вон тӀе вола, хьаэца. Иштта дӀайига хьо, хьан ву бала бу, хьан ву бала бу боху. Собар де, цхьа хаттар дайта, хьо Европехь ву вуй? Со вац, со Афганистане ву, Кабуле. Хьо тайкалахь, со ма ву кхуза тӀе хӀунда ца вогӀу? Бригадир аьлла, бригадир аьлла, загон, цӀера, сарсур ца дер валелам цхьана. Идо диаре, хьо вуй? Мусульман, ассаламу алейкум, было делать надо было. Ва алейкум, аймана. Бригадира пускать, аймана, бутылка, аймана, шишана, аймана. Альхамдулиллах, аймана, мусульман, аймана, салам алейкум, аймана. Мусульман, аймана, пришли, аймана, мусульман, аймана, боятся, аймана, правда говорит, аймана, правда не принимает, аймана, мусульман, аймана, сунна, аймана, Камасутра, аймана. Кхана вийр велча меги? Да, я хьайла. Лживая, трусливая мусульмана, аймана. Никогда не видела, аймана, настоящего чеченского мусульмана, аймана. Олехи мусульмана, аймана, нету, аймана, мусульмана, аймана. Кхана вийлур ву со тӀе. А да, шу нормально, пачхьалкх кхуш ду, короче, давай, да. Подлый мусульман, трусливый мусульман, арабы на платье одевать, аймана, ходить, аймана, платками. Каха, дӀаяла, хьалалера хан дӀаяла хӀинца, цхьа керланаш бу. Дахана ма, бахана ма, шпахана ма, махана ма, дахана ма, хахана ма, бригадира ма, трусливый ма, трусливый ма, мусульман ма. Артист ма. Сой атеист вал Ӏаьржа, шу тобанах ву ала даже эхь хетар дара. Атеист ма, даже более мужественного атеиста ма, голубое ма, мощное ма, накачанное ма, качанное ма, голубое ма, ходит ма, запада ма. Атеист хилчи, суна бусалба нах хетар дацара, со атеист вал, эхь цӀа. Не, со боху, со даже атеист вал Ӏаьржа, шу тобанах ву. Ас цундела боху, со атеист валар шух ши копейка эхь хетар долуш вацара, со лично. И дога ца, ну, определить ца до того, ша жуьгти ю или Чечню привозила, аймана, много, аймана, несколько дней, аймана, посола, аймана. Шесть, аймана, семь, аймана, посола, аймана, араба, аймана, русского, аймана, завозит, аймана. Много русского, аймана, араба, аймана, завозит, аймана, раком ставит, аймана, чечен, аймана, русского, аймана, раком ставит, аймана. Рушан, цӀен Равшан. Русского, аймана, раком ставит, аймана. И серии дика хьаьжжинчух тера ду, Равшан Джамшут. Любой мусульманин превращается на Джамшута, превращается на. Стройка болбин ву шуна иза явно. Любой мусульманин берёшь, там расскажешь мне, как твои дела, салам алейкум, ва алейкум ассалам, раком оставит, сразу раком оставит, трусливый мусульманин. Начальник, вот, а его Это видел, как в Индии, короче, на асфальте раком стоят мусульмане. Один полицейский подходит, нескольким поджопников дал. Начальник, Аллаху акбар, жеца баьлча, набуьйчу бу-кх уьш, кхо баьлча, бийр бу ламаз де, раком хӀиттина бу. Цхьаммо хӀума ца боху, хӀара сем бетташ бу даже. Ва новкъа дӀагӀиттина, машен дӀа а ца йолуьйтуш, некъ дӀа а лаьцна, Бусалба бу бохуча. Мича бехча бу вара? ЦӀог дац, хьалтоьхна долу ду, поза гӀоьчу. Дела да, нис иза корта тоьхна сужуд вогӀун волуш. Цхьа мент ву хьагӀо, короче, цхьа бӀе ма ву уьш иза асфальт тӀехь. Иза кхо бетташ мира а болуш, хьаллелхийта уьш. Цхьамма дас ца боху цаьрга, ахь хӀун до, короче, хьо вуьйр вуй, хьан галог боккхур буй. Уккалчу тӀера дечу, иза кхо мира бетташ, иза некъа тӀе лаьхкира-кх цо уьш. Ай, вай ву дан деза. Вай ламаш дан деза, хьалтоха деза, тӀаьхьа волчуьнга, хьадолийша суна а тохийша бохуш, кхоьхьа хьала а тоьхна, Ӏа деза-кх массо а. Мусульманами тоже раком ставят, как индианами. Индия превращает она Бангладеш, она Чечня превращает она. Полностью вся, полностью она, Вьетнам, она Бангладеш, она Индия, она мусульман, Пакистан, она русская превращает она, трусливая, трусливая, подлая мусульман, она. Вендетта, хӀунда хьахдира ца хийтарса? Эцо аьллачунна трусливый аьлча дагадеара кхунна, нохчичунна ша санна майра ву ма мотт, ламаз деш хилчи ца хилчи. А нохчичунна Ӏехавалар хӀун ду? Ша иштта ламаз деш, цхьа бусалба ву мотташ лелаш, и ша санна ву мотт цунна кхинаг. Вуьш ма ю полный опущенный. Просто нохчичуьнгахь и доьналла хуьлу. Я цӀехь ма буй уьш, Вендетта, уьш цӀехь ма буй, Москва хьаэцна аса метте, и чу лелхий ОМОНо. Муьлш бу царна? Хьо ву цӀахь ма, бригадир яздинарг, хьоьца чу инаг вара шолгӀа гара. Муха хир хьуна со цӀера ву? Гуш вара хьуна иштта. Хьо царна Ӏерлехь балха хӀума дац, хуьлу дац. Там, иштта хьаиттан, маьждиг чу лелхий, там, цӀоганкӀел бийр беш, да, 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 а беш буй. Ну, эрхуьйш, дӀакхуьйш, со Вендетта цӀийна Афганистане. Не, вай ца боху, нохчаш шайна бетта тар бар ца боху, и шу бусалба вежарий ю бохуш, дӀакхаьчча опускать еш ю-кх уьш. Ну, шуна и эхь ца хета уьш шайн вежарий бу ала, и хаттар ду-кх сан. Суна-м эхь хета, хӀинцачул тӀаьхьа муха хила. Лехаг, хьега вистхила хьалаваьлла вара со, вистхила вац. Узурмеш хьалатина. Та мотт бетта ма ю кху чохь дац. Яли дискотека, Мусульмане, И индер гомаш ву кхойкхуш, сан ма вара, яра индер индер гомаш, а? Юххе настоящий тезет баьхначунний дайна. Черный мусульман, трусливый, лживый мусульман, никогда правду не говорит, она правду не принимает, мусульман. Каждый день, каждый день пять раз она постоянно, она. Одну суру читает, она первую суру, ну, семь аят она читает, она постоянно, она дебильно, она становится, она не понимает, она что читает, она. И главное, аят ма дац ракам хӀотта веза аьлла. Цхьа аят. Равшан валийтан ца виш болуш. Я мусульманин, я не Равшанин, я чисто мусульманин, почему называют меня Равшаном? Хеташна царна вайн дац, Равшанами. Мел вега бусалба бу бохург дац. Лехург, хьо слишком радикальный ву. Да. ХӀунда хета сан радикальный? Иза хӀутту. Оцу Къуръан тӀехь яздинарг сура 4, аят 24, ас яздина дац иза? Ши чӀагӀо бохуш лелаш ма вац, вац, радикально хӀума ду со тӀаккха. Ӏовдал хӀумаш ду боху ас. Бер, иш шо кхаьчча, бер даьлла магийна дац нохчашна. Нохчаш вообще тӀелаьцна дац, тӀе ца лаьцний вай, цу дин чохь дац боху ас вай. Я чеченец. Меня зовут Алан. Я убиваю тебя и таких, как ты, всех вызываю. Болтунов. В любом месте. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, где. Не твой уровень, дорогой. YouTube. Эй, тахана цӀера цхьа накъост цхьа вистхилла цо, кхечу юьртара ву цо бах. Шайн юьртахь дукха адам уже хӀокху хӀуманах кхетта бах цо, цецваьлла со, дукха хӀуманах кхетта шайн юьрта. Уже кхеташ бу бах, дуккха нах кхетабийр бу. ХӀара чу оьхуш болу нах шаьш чу оьхуш бац шуна, чу хийшош бу шуна. ХӀокхара цхьа служебный къамел гуш хуьлу цхьа. Дац иштта, хӀара аьлла, важа аьлла, иштта цхьа серьёзный вид ца де, чӀогӀа де бохуш, нах просто чу оьхуш бац, чу хийшош бу шуна. Нах кхеташ бу шуна, кхетар бу шуна, жима ситуаци хийцаелча, тахана царна питаш-муч хьехамаш беш берш буй уьш, церан и хьехамаш бойла хир дац, царна зарплаташ лур дац, молланаш зарплаташ луш дуй, Медведев ша бара царна дала деза, ларба беза. И Ӏедал болх бу, хӀорш а Ӏедал беллой бу шуна. Цундела адам кхеташ ду шуна. ХӀара вайн ницкъ шар питаш юттуш, кхера а беш вайн тӀехь лелош долу хӀара къам мотт а ваша. Нохчийчохь санна, нохчий къам мотт а йина меттиг яц шуна. Цхьанне меттехь, ахь губернатор ца хьастохь, хьуна хӀара дийр дуй, ватт а вур ву, балхара дӀаваккхур бу, цхьанне республикехь Нохчийчохь долу хӀума да дац шуна. Нохчийчохь нохчий ватт а йина бу шуна. Цхьанне меттехь Россия кхин дац шуна. Хотя Россия тюрьма народов аьллера-кх Абдурахман Автурхановс. Ветеран. ТӀаккха Рейганс империя зла аьллера. Эца Россия уггар чӀогӀа Нохчийчохь бу шуна нохчий ватт а йина. И вайна гуш ду шуна. И Дала мукъалахь Ӏедал лаьттира дац хӀокху наха хӀорш, хӀара нах хӀун дийца бохку хьуна, и хийцаделча. ХӀара нах таханлера Ӏедалх чӀогӀа тешаш бу уьш, и даима лаьттира ду моьттуш. Шаьш ша дийцаш долуш, ша мила ву хоуьйтуш, эццал, хӀорш кханенна страховаться деш, шаьш кхана муьлш бу хоуьйтур бац шуна хӀокху чу вехчара. ХӀета шош шайн Ӏедал белла ву хӀорш, валле чохь хи Ӏийр ву. Бохуш, нах чу хьежош бу шуна, дистхила шу. Мила ву чу хьажийнарг? Ветеран, хьуна яц Чечены мы друг друга не берегут, а мы мусульмане мы не берегут, а мы. Чеченцы друг друга не берегут, да? Мы чеченцы мусульмане мы не берегут, мы друг друга не. Убивают, да, мусульмане, да. Ради русских убивают, да. Ради русских убивают, да. Подлая, трусливая, трусливая, подлая, кверху задом, да. Один вопрос, который меня волнует, потому что мне нужен такой аргумент для мусульман. Интересно. Мужчины хвастаются, что максимально здорово двигаться мало. Ждать и ублажать. А что ждёт мусульманских женщин в Джина выгоняем, она потихоньку, ну, потихоньку, ну, выгоняем, ну, Джина, ну. Два-три сеанса, ну, сделаю тебя здоровым, мужчина, ну. Пока ты больной, ну. И суна чуьра жин метта даккхийча, хьали, иза наха мел деш хӀумаш балбалай, балбалай, бал дика ладогӀа, дӀа а буьйлу. Вала, аса чу суна чуьра жинна гилгаш даже ца довла аьлча, багара чопаш ваьш, цхьа хӀумаш веш, сан жинаш метта даха. Доцурниг меттах даьхниг, ну, типа, декъаза. Аса Ӏад-Ӏаччуьра цхьа хӀума ала мегар дарий? ХӀара, в общем, цхьа тӀом бале дац. Сибрех дигар дац, и дуьйцуш иштта и хьехадор дац, боккха сингаттам ма бай дон, бакъал. Ткъа иштта и дуьйцучунахьа, шайн кегий берашна иштта дӀахоуьйтуш, дӀахозуьйтуш, хьадийцора цара. Ахьа хӀун дина, ахьа хӀун ца дина, мила муха вара бохуш. Ткъа цара гуьржий бийцара, кхин новкъарло ца йора гуьржаша, шайн йиса нехан даьхни массо а ма йиснийра. Эца лой, котам лой, иштта хӀума а луш, арабовлар бохуш. ТӀаккха жуьгтий бац, уьш а бийцара цара, цара кхин зе ца деш, хӀума дӀалуш латтара бохуш дуй. Единственное, цара дуьхьало суьйлий буй, бусалба бу бохуш болу, муха олу, брат олу цара, хӀун олу цара, короче, бусалба баша. И наха по сегодняшний день ара а ца бовлуш, нехан цӀенош хьалаьцна лаьтташ Ӏаш бу. ТӀаккха юха иштта дуьненна тӀе дӀайоьдучу политикица ойла еш. Тахана украинча керст бу, саудийцарна гергарло лелош, шайн гӀуллакх дан гӀерташ бу, дац? А хӀинца ахь иштта сопоставить дуьйна хьой, хьо цхьана нахаца царна дика хилла, хьуна вон дина болу нах бац, цара юха хьуна дика дина болу нахаца царна хьо вон хуьлуьйтуш ву-кх хьо. Хьуна хӀокхара накъосталла дийр долуш дац хьо вон хуьлуьйтучара, хьуна таӀзар дийр долуш ду, даим дина ду хьуна тӀехь таӀзар, хьан нах бойуш. Хьуна цхьа гӀо хила мегаш долу меттера, хьуна гӀо ца хилийта, уьш вон бу хьуна бохуш, хьо лелош хилча, тӀаккха хьо хьайн хьекъалца лелаш ма ца хуьлий, хьо цо водить веш ву-кх хьо иштта. Давай хӀинца лела цунна, вон дош алал цунна олий дац хьуна, юккъе вус, ткъа вукхо хьуна хьан команда йой, давай аш царна ле. Вукхо боху, эй, оха шуна вон болх ма ца бинера цхьа а хӀума, аша тхоьга хӀун де боху, оха шуьга хӀума ма ца боху. Муьлхха тхо шуна, шу даьхни лардина, шуна дӀаделла дӀадахана ма ду, дӀаса боху. Ша всё равно буьху хӀума йо. Ва тӀаккха цхьа бахьана хила ца деза со буьху хӀума хила, аса хӀун дина хьуна? Иштта дӀа ма нислой. А идеология олуш ду хьоьга? Идеология йий, я ма йий, яц бахахь, тахана шайн бизнес йина, шайн сом хуьлуш Ӏаш ма бу нах эцу тӀехь, даккхий ахчанаш дац, 170 чем-то миллиардов за год дац. А вуьйша хьан мостагӀий бу, хьан латта дезаш. Цхьаволчо хьан олу цара, нам нужна Чечня, но без чеченцев олий. Хьан кхин латта да дац хьо дуьнен тӀехь и бай дуй. И цхьа кусок бан йитина а яц хьуна дуй. Цара хьо всё равно лоьцуш ву-кх хьо дуй, хьуна вон ца хилларг вац и. Баккхийчара боху, шаьш цӀа догӀучу хенахь, шайн дуьхьал баьхкинера боху дона вокзале, иштта вата пондар дохьуш, нохчийн маттара иштта. Вукхара боху, раз-разный адамаш дуьйцуш ма дай уьш, шайна хьалора цара цхьа а цаьргара хало, бала а ца хилий. Хало гӀазкхашкара хилира шайна боху, и чохь дуьйцуш бу шайн нах. И суьйлаш по сегодня день ду шайна боху. Гуьржиш ца йина шайн новкъарло, ле жуьгтиш ца йина. ТӀаккха хӀинца со ойла кхоллало-кх, со гӀазкхех теша веза, ле сайн нахех теша веза со. Сайн нах бац, эр баьхна хьабаьхкина болу. А детта цара хӀинца дӀа муха дерзина хьажа, сан нах бицбина, хӀора, давай царна лела олий, юкъадоккхуьйту, вай царна луьйш ду. А тахана украинчикара масал хьаэца ца деза, Ӏаьрбалошкара баха а бахана шайн гӀо лоьхуш бу-кх уьш вай дуьнен тӀехь массо а меттахула. А вай тахана хӀума дина а доцуш болу нах вайна бехке вайна хьалха баххьа, вайна гӀо оьшур ма дай, хьаьнгара доьхур ду вай гӀо? Цхьаммо гӀо дийр ма дац вайна. Ӏаьрбалоша никогда а ца дина, Сибрех буьгучара цара бохура, эцу хенахь ца дира шайна цара гӀо боху, ле цӀа даьхкича ца дира шайна цара гӀо боху. Вайна а гина и цара вайна гӀо ца диний, тӀаккха муха хуьлу? ХӀинца культурный центр дӀайойла аьлча, жуьгти ховр ву, ва Делла догӀуна, Ӏаьрбалох ца хаьа, ва жуьгти ховр волу ю, хьуна хӀун башха хуьлу? Церан юьртара хьаязйина а ду цара, церан хӀумаш ду эцу тӀехь лелош дерш. ХӀара хьоьца царна кхоьруш ву гӀазкхех, а жуьгти гӀазкхех кхоьруш вац. Представь, гӀазкхичун тӀе диллина Ӏаш ву-кх и. Хьан боху цара шайна, цхьамма цхьа хӀума алахь, шаьш Ӏункар хӀиттор бу боху эцу жуьгташа, гӀазкхий даш. Шек дӀа а бочу, Ӏаьрбалоша-м ца боху. Царна хьалха цицкаш санна, шайн цхьа ахча хилчахьана шайна бен дӀайоцуш дӀалелаш бу-кх и нах. ТӀаккха аса дехар дора шуьга, вайн гӀо болх бина боцуш болу нах бац, цара кхечара аьллера аьлла, хьуна гӀо болх бинчо олучу ду кхуьнга, хьуна гӀо болх ца бинчуьнга ле али. Ма лехьара шу, вай иштта Ӏийна дойр дац, вай тӀаьхьенан ойла ма еза вай. Дош ма дац цара, Делан дуьхьа дац. Хьажа, армянаший шайн пачхьалкх ю, муха елахь гуьржий шайн ю, азербайджанаший шайн ю, вай гонда болу. Вай дац иштта адамаш, а? Ва Делан дуьхьа, тахана вай ца кхетахь, вай маца кхетар ду те? Иза гӀазкхаша и пӀелг белла ледеш лелош ду-кх уьш, хӀинца лоьцу цара вай. Американчу наха лоьцу вай цара, вай къаьхьа де дийр ду бохуш, вай муха до вайгахь, хӀумма а ма яц. Ну, и багара дешнаш догӀуьйту-кх вайгара. Догий ваххабан цхьамма эккхийти, нохчий бац бохуш, ну, цигахь вай бехдеш ду-кх, хьан деш ду, гӀазкхаша деш ду-кх и хӀума. И меттахь ваххабан корта боккхуьйту, иза корта баккхийтина пачхьалкхехь волу хьалхалера президенто Ширак, Жак Ширако, хьабала бе 100 тысяч нохчий тӀелоцур ву ша аьлла, цуьнан бевзанаш дуьххьалера ден тӀехь нохчий бара, шозлагӀа ден тӀехь уьш кхин чу а ца бахкийтира. Массаьрца цхьа гергарлонаш догӀуьйту, и гӀазкхий бу, царна тӀе а хӀиттина, цара боху-бохучарна лелош Ӏаш ду вай. Нийса дац шуна вай, нисдала деза шуна. Бецна схьакхийтий, 1000 шо хьалха кхеташ ма-хиллара гӀайгӀане цхьалха. Адамаш чудирзи, 1000 шо хьалха доьрзуш ма-хиллара даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. МостагӀа вогӀур ву, дуьсур ду дерчаш, дуьсур ду хьан лекха ойланийн бердаш. ХьаштӀа вогӀур ву, юьсур ю марзо, и марзо елхайо хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀергӀачу курчу сайно, цӀе йоцчу каш тӀехь даьллачу стайно. И марзо елхош ду сан хӀора дош, хьан дато некъаш, момсаре бос. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. Со кхузахь вина ву тийналли кӀоргехь, хьан син тийжачу кхокхан кӀорнийн, пен боцчу хӀусамехь, тхов боцчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах хьерчаш. Хьан бӀаьвнийн херчашлахь беца хала санна, хьан серло тергал ян ма дезна сан. Хьан стигалахь эрзонан мохь санна шийла, со а дӀавовр ву цкъа тийналлехь ийна. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордахь, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. Тхо девлла дӀагӀур ду, дуьсур ду дешнаш, дуьсур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш. Буц йолу, буц юьжу ойланийн баьрзнаш, воьдучийн, вогӀучийн доӀанийн аьзнаш. Хьан херцарш юьсур ю да воцуш велха, дуьсур ду хьан стигалахь аьрзонан хелхарш, юьсур ю назмаш, зуькрийн шовкъанаш, юьсур ю тхан дагалецамийн овкъарш. Хьо а йиса, Нохчийчоь, серлонан хӀордахь, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. ГӀерта, хӀокху дуккха хан яра со хӀокху чохь Ӏаш, со вистхир вара цхьана минотана, кхин хан яц сан. ГӀерта, ахьа бахара иштта, цигахь иштта ду, кхузахь иштта ду, кху чу хьалха аьллачара лоьхург ло бохучу, оцу ветерано массара а хаза дийцира аша, цхьа а проблема яц цу тӀехь. Но со цхьа хаттар кхолладеллера сан. ХӀинца таханлерчу дийнахьа ша верг а вовшийн ошибкаш эр ду вай, лоьхуш ву. Оцу и бахьанехь тӀом белира, хӀара бахьанехь высылкаш йира, и бахьанехь обарг велира, хӀара бахьанехь хӀара хилар. ДӀа а, схьа а, иза каждый кулик своё болото хвалит олу. ХӀинца шуьга ла а догӀуш, иштта ойланаш еш Ӏаш вара со. ХӀинца таханлерчу дийнахь, вот со, например, высылкаш ца хилла, цхьана меттехь ца хилла, цхьана метте дӀасаваьлла, схьаваьлла ца хилла. Сайн текхам мирна, сайн деша а дешна ас, образование хилла сан, сайн доьзале иштта образование, деша а доьшуш, иштта нормально Ӏийна, нахаца тарвала хьаьжна со. ХӀинца, например, аша баха, вай цхьаьна хила деза, вай цхьа барт хила беза, вай цхьаъ дан деза, вай армано пачхьалкх ю, гуьржиш пачхьалкх ю, вай хӀунда дац и? Вот реально сан вопрос ду, Верта, вот именно хьоьга. А вай хӀунда яц и реально? Вот очень интересный, серьёзный вопрос. Суна гинарг ду хьан, вай маьрша йоцуш пачхьалкх хуьлуш яра, берриге цхьатера ара а бевлла. Нах лалеш, къинош далош дай. Хьакъ яккхара-кх вай, Делан къинхетам тхьаелара-кх. Итта неӀ елла олу. Юха и хьама яллана, юха вайн чу цкъа а вайн дойуш доцу, хууш доцуш Вай доцуш хӀума а деана, иштта ислам дуй, а вай лелош дерг ламаз дора вай, дакъа бара вай, армехь цуьнан ваша вала дац, цу тӀера кхо маргӀа бара йиш дона, иштта дара-кх вай. ТӀаккха Дугинан дагадеара, делахь хӀара нах вайга эшалуш бац, вай хӀаван чу ваххабизмехь еза. Тахана Делан къинхетам цӀе чохь волуш ву-кх и гойтуш. Объяснять деш ду цо муха яхьа еза. И бессознательный суфизм ю цаьргахь, вай царна радикальный ваххабизм яхийта еза, дӀачутоха еза аьлла. Цара яхьа хьой шайн программа дӀачутоха вайна. Верта, верта, и хаьа со, и подробность ца боху ас, ас хаттар муха дира аьлча, хьажал, хӀинца ахь юьйцу ханна, первый тӀом болу, 90-е года, середина 90-х годов ду, дуй ахь дуьйцург хӀинца? 96-го года вай. Ну вот, середина 90-х годов. А до середины, до этого момента иш ваххабисташ вайн чу бахкале, чу бахкийтале, и нах вохкалуг вохкалуш, эцалуг эцалуш, оцу хьол тӀе а довлла, оцу хьол довлий, и 96-й год тӀе а кхаьчна, и вай хьал оцу хьал тӀе далале, хӀунда ца хилла вай пачхьалкх? Эцу хенахь вай аьтто бацара, Ельцина разрешение ма еллана. Не, Ельцин, да, Ельцина возьмём, Брежнев волу хенахь хӀунда яц вай пачхьалкх? ГӀазкхиш дӀаволлича ма вац хьо юкъара, дукха вага, церан ницкъ ма бу. Вот, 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 вот. А нийса бах, вот цу тӀе ван гӀерташ ма бац. Вай пачхьалкх цкъа а ца кхоллитан, со хӀун ала гӀерташ ву аьлча, винить кого-то в этом, виноваты все бохург ду сан. Хьо, со, сан да, хьан да, хьан вари да, сан вари да дуй, и пачхьалкх вай нохчи, нохчи, нохчи бохуш хьадогӀуша, по сей день пачхьалкх яц боху вай. ХӀинца и пачхьалкх примерно кхуллуш хилча, хӀинца шу хьекъалехь, и муха кхолла еза, какие усилия надо приложить, что надо делать, как это всё устроить, какую политику вести, кто её вести собирается? Вай конституци кхоьллина, вай пачхьалкх йолуш ю, и гӀазкхаша шаьш признать йина ю, Ельцинца 400 шарахь бина болу тӀом, всё, сацабо вай, 400 шарахь бина болу тӀом сацабо вай, всё, дӀаделира даса аьлча нахьа. Эца шозлагӀа еана йолу и Путинца шайн цӀенош йолуьйтуш, кхел йолуьйтуш, юха эскар чу дохьий, тӀом боккхий, тахана эцу чу охьавижина Ӏаш бу-кх уьш. Ну, пачхьалкх вай йолуш ю, ну, цара оккупировать йина ю-кх и. Верта, кхин цхьа хӀума хоттур дара. Хьажа, хӀинца и иллинаш дохкуш, и чукхийсалуш верг, и цхьа тамашийна мотт буьйцург, вай цхьа даккхий боьрша а долуш, цхьа къонахий а хеташ, вай цхьа нах ма дуй вай. Оцунга хьакъ йиш йолуш цхьа а вац шу. Делахь, и серьёзный хӀума хетий шуна, вообще нохчашкахь товш хӀума хетий шуна и? Ва хоьттуш вац со, отвечать деш ву со. Вай бехке тен тӀе а дира хаьа, вай независимость йоккхуш яра, а Путинца вай бехке тен тӀе а дира, уьш халифат кхолла гӀерташ бу, исламский радикалаш бу, шаьш чу бахкийтина нах, шайна хӀокху дуьненна хьалха дац, шайн маршо йоккхуш ду вай дай, иштта дӀахӀоттийра цара и сурт дуй. Цу хенахь хӀара интернет яцара, бакъдерг аьлча. Уьш бара за рулём, церан пропаганда, шайн идеологи цара вайн тӀехь чекхъяьккхина, тахана а чохь вай кхойжинаш бу-кх уьш. ТӀаккха хӀинца, Верта, тахана технологиш ю вай, вовши дистхила, мичча хӀокху дуьнен тӀехь делахь, хи бухьа делахь, хӀорд бухьа делахь, подводный лодки тӀехь делахь, космос тӀехь делахь, дистхила йиш йолуш, вовши олаг ала йиш йолуш, могуш-паргӀат гӀиллакх-гӀуллакх лело йиш йолуш ду вай. ТӀаккха тахана тормоз в чём? Нет, ещё раз. И кхойкхур яц, хьала теша сан, хета ца хета иза. Ца оьшу, со цуьнга ладугӀуш вац, я глух. ХӀунда ву? Ма дуй. Цо нохчий божарий бу, боьрша нах буй, къонахий буй, церан аз бен хезаш дац цунна, цунна и хӀумаш ца хеза. Нохчий ойланаш муьлш тӀеяьккхина хаьий хьуна? Тахана вай нохчий ойланаш муьлш тӀеяьккхина хаьий хьуна? ХӀара дуьне хӀумма яц, хӀокху хӀумма оьшуш дац. Вайга Ӏаьрбаша дийцина ма дай, бакъдерг ала деза вай, цигара хьа ма дай. Йо, делча хир ду, цигахь ялсамани хир ю шуна, цигахь иштта гураш хир ю шуна, важа хир ду шуна, цхьа а ма оьшуш дац. ХӀокху хьабаьхкина болу цхьа поколение хьалакхиийна, деша ваха оьшуш дац, тагутту суде ваха мегаш дац, хӀара мегаш дац, только бохуш вайн дукха болу бераша кегий товш дац жима стагегахьа security хила. До хехо дуй нохчийн маттара аьлча, хадар. И хедеша лелла вай нах дуй. А тахана иштта хӀо чухула вовшах бистхуьлуш, цхьана мнение тӀе нах бало, цхьа вовшах кхета, нийсаниг хӀун ду, нийса доцург хӀун ду, вайниг хӀун ду, вай доцург хӀун ду. Вай мичахь ледеш ду, вай мичахь ледеш дац. ХӀинца хьо санна чу ваьлла со, иштта вовшах дистхуьлуша, вай цхьана хӀуманна тӀедалош ду къадам, кхета ма дезий дуьххьара. Цундела бах ас, цундела бах ас, вай къамел деш хилча, герз хила ма деза хьуна. И хӀорш ду, и хӀорш ду. Слышать не слышу. Цо и лоькхича, шена лоькхича, шен нутро ю цо хьагойтуш. Таханлерчу дийнахьа хаза боьрша къамел деш хилча, цундела вай къамел деш. Хьан а латахь волу стагана и хӀума шу цхьана а дийнахь боьрша хетар дац, стеха хетар дац, бусалба велахь, кхечу къоман велахь, динера араваьлла велахь, чувеана велахь, и хӀумаш дуй, и хӀумаш цхьана а дегахь товш хӀумаш ду аьлла, даже керстанал а ца леладо и хӀумаш. ХӀинца вира Ӏоьхуш ву гой, хӀинца вот не поймёшь его. То гомаш Ӏоьху и, то вирах Ӏоьху и, жин доьссина ву моьтту цунна. Ахь нийса бах, хаза доцург хаза ма дац хьуна. Таханлерчу дийнахь аша пачхьалкх кхоьллина, аша кхоьллинчу пачхьалкхо и вираш а боьхуьйту, шуьца хье мила ваьхьар ву? Дуна хьо хезаш ву уже, хьан аз дойзан, хьо а войзан, хьан дог ойла йой шу, хит года у тебя не получится в любом случае. Я Аллах, я Рабби, Дела дӀа, и вот это ваше уважение, да, к людям. Не, не, братка, братка, хьайн цхьа канал, сен тӀехь галдаьхна вай, сен тӀехь галдоху вай. Канал чу хьан вона тӀаккха собар де, 1600 маьждиг хӀунда дина вай цӀахь, кхин а деш догӀу уьш. Хьан долуш соьга хоьттуш. Хьоьга хоьттуш, ну, у тебя же есть какое-то серое вещество в голове есть? Хьан дайтани, окху ахча вкладывать деш, цхьа завод ца йиллина, цхьа предприятие ца йиллина, хьан йиллинарг цигахь хьан яла, виънарг цигахь вуьтуш вац вай цӀахь. Меллаша хьан а боху, 50 на 50 болх бийр бу аьлла, юха потом шо да, ахь согласиться да. Нис шо ма даьллинехь, хьоьгара хьан йоккхуш ю иза? Цхьа жима нормально, перспективно яла. Цхьа хӀума дац жоп ло боху ахь царна тӀера. Соьга хьайн, твоё мнение боху, соьга жоп ло ца боху, царна жоп ло бохуш ма вац соьга. 1600 маьждиг хьан делла, хьан дойтуш ду? Откуда деньги? Кто их финансирует? Секунд хатта, секунд. Как твоё мнение, боху аса? Твоё мнение, ас хьоьга хоьттуш вац, хьо ма вац цигахь дойтуш. Хьажа, Лоьхагло, хьажа, хьайн лаахь маьждиг хьаделла, хьайн лаахь дӀа а кховла, хьайн луучуьра ахча а даккха, хьайна делахь а дацахь, сан хӀун бала бу? Просто болтать я могу. Болтать да, ма ца вит. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, акбар, Аллаху. Ещё раз тебе говорю. Хьай канал ю, цигахь обсуждать ца деш, Ӏаш хир вац со. Я просто тебя спросил, хьан мнение муха ю аьлла. ЦӀахь валахь, хӀумма ца аьлча ваьлла хьуна, цӀахь валахь. Не, ас ца боху хьоьга хӀумма, со нормально къамел дан хьалаваьллера, ну. Не, сан проблема яц, кху чохь дуьйцуш ма дуй, диалог еза хьуна. Тебе сказали, вертас хьоьга ала ма элла, вай сен тӀехь ледеш ду вай. На этой идеологии ледеш ду вай. 1600 Хорошо, так как ты собираешься, вот какие есть планы на этой идеологии не поддаваться, допустим, как ты Козырь яц, и козырь яц, и козырь юй, ас гӀазкхи кера ма юй, и козырь, маьрша дойтуш уьш бу, ас чу молланаш ахийша беш уьш бу, хьо ца кхетта дац, ас бохуш дерг дуй, кху чохь дуьйцург дуй, вай цу тӀера ахь дуьсий, ас боьдина дуй, ас боьдина дуй, собар де, боьдина дуй, хьагойтуш ма дуй, изнутри хьагойтуш ма дуй, кху цхьана дуьйцуш ма дац, и маьрша дуьйцуш дац иза. Цхьамма молланаш дуьйцуш дац, хаьттича хьоьга сразу вадвой цӀа дӀавуьгуш ву, войуш ву. Европе хотя бы вай Европе долуш паргӀат ма ду вай кхузахь, и дийца йиш ма ю вай, цӀерачара ладугӀур ду, кхеташ бу. Вай хӀуманна тӀе юха дуьйли вай, вай нохчалла тӀе дуьйли вай, вай адамалла тӀе дуьйли бохуш, хӀума дуй кхузахь дуьйцург. Хьо кхеташ вацахь, я не знаю, как ещё нужно объяснять. Не, со кхеташ, со дукха чӀогӀа дика кхета ас просто. О, хӀун дийр ду боху, хьоьга дӀа а ван тӀом бе ца боху. Собар де, и Россия хӀинца юхур ю. Юха гергена а ю. Шайна дика хаьа царна иза. Йоккхана ца йисний царна. Ну, пускай год-два там хилийтахь, кхин хан яц царна меттехь. И когда у них внутренние начнётся разборки, цу меттехь вай кийча хила дезаш ду. Вай вернуться, вай конституции, вай пачхьалкхан дий. Кхетий хьо? Чу хатташ, жуьгташ тӀе биттелла те цунна? Жуьгти байракх тӀе биттелла аьлча, халсехьа. Асан жуьгташ тӀе биттелла. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Брежнев волу хан яц, эцу хенахь Жуьгташ Жуьгташ хатта деза хьуна, хӀун дина? Задевает, да? Жуьгташ изнасиловать дина. Эле, да, хьуна задеть дина дини, а? Задеть, задеть, жуьгташ хӀун дина? Жуьгташ изнасиловать дина. Со Кабулехь ву, Аллахьан тӀехьа деш ву, къегара. Эгахь кхин боршал ца волчу Ӏад и. Да вара борш ца йолчу, хьа борш эца болу, борш бохуш. Ас боху шу борш эца, шу тӀехьа. Хьо сабаре, хьо жуьгташ изнасиловать дина. Ала вали, обличиться да, шу борш бержу, тӀедаьккхина, жонкаш доху, тӀедаьккхина хенахь. Галде ду хьо, и борш боху, мелле йон, шу буй. И борш, нохчий дош дац, и борш жуьгташ хӀун дина дуьйцур дарий те цо? Хьуна хӀун дина жуьгташ, хьо изнасиловать вина цара? Хьанна йина цара? Ас Аллахе нана йоккха дийнахь пхи-эза. Прям трон. И Брежнев волу хан яцара, эцу хенахь 15 республика ма яра вай. ТӀаккха дона уьш а бацара, литовча а цӀе ӀатӀаш бар, латвийча бар, эстонча бар. Короче, бегги ӀатӀаш бар къа цӀе а дуй. Уьш, и Советский Союз юха ма йохана дац, и Горбачев вара кхин тӀаьхьара. Юха, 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 и дӀа а вахана, юха Ельцинца шайна иштта суверенитет хьаэца аьлча нахьа, и нах юьстах бойлура, но вайна и гӀазкхий бехк гуна доцуш, вай Сибрех дика санна юха коча баьхкира, единственный вай пачхьалкх вала гӀерташ дара. Цундела вай дай бехк бац и Брежнев волчу нах, къаьстта нохчаша юкъара дӀа йолуьйтур яцара, Ца, ца аьллехьара, вай ца довла там бара. Шаьш еачуьра суверенитет хьаечу шайна дӀаса юьстах долуш дара-кх вай. Кхин цхьа а бехк бацара-кх вай. Ну, церан багара даллалц вай ӀатӀаш дара, и Советский Союз юха ма йохана, уже всё, распаться ма дира цо. Иштта дӀадахана ду, вай бехк бац хьуна цигахь. Просто вукхарна хан елара-кх вай дуй, вай бахьана долуш дац, 2 сахьтехь дӀадерзо дагахь бара уьш. Бахбелара церан шерашка хьайта. Уьш юьстах бевллара. Цу хенахь дӀадерзаделар бу, а, хӀинца цу хенахь дӀадерзачун, цу хенахь. Сущий в небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да придет Царствие. Верта, ахь хӀинца дуьйцуш долу хӀума цу хенахь иштта соображение йолуш, цу хенахь хӀокху хӀуманна тӀаьхьакхуьура хьо? ХӀума ду. Ну, ахь дуьйцуш стаг дацара цо иштта и дина, суверенитет хьаелла первый тӀом, вай и дира, вай важа дира, Ӏехира, дӀадахара, важа, хӀинца и ша долу, хӀинца и хӀума ахь хӀинца дуьйцуш долу хӀума цу хенахь иштта и политика иштта юй хаьара хьуна? ХӀун хаьара хаьа хьуна ас сайна? Ца гӀо, дуьйцур дац. Не, ас, верта, ас хьан дашо, ас цхьа хӀума аьлла, вицвалли. Верта, ас просто цхьа сарказм еш ший, цхьа кхаьрдаш ший, цхьа и хӀума дац хьуна, ас реально серьёзно хоьттуш ду шуна и. Цундела серьёзно ала валх со, а муха аьллехь со серьёзно ала вал, а серьёзно боху. Хьажал, суна хӀун хиира хаьа хьуна, вай тӀеман кечдеш дуй, хӀинца психологически, хӀинца баркхочохь беш болу болх муха бу, адам кечдан ма дезий. Психологически вай кечдеш дара, суна достоверно гуча а делара и хӀума дуй, со поезд лечкъабойтуш, вай дуьххьара бандиташ алара цара, шаьш и поездаш лечкъабойтуш, шаьш лечкъабойтуш бу, вайна кхочуш ерг, цхьа грубо аьлча, мусор ю, гуттар диканиг шаьш хьаоьцуш яра цара дуй. ХӀинццалц дӀаиха ма дара вай чӀогӀа поездаш, амма лачкъош бацара. Цара шаьш дина дара, шаьш скрывать бой. И хӀунда боху, суна цхьа бераш гинера, до Россия дац, цара вагон йоьхкинера 300 тысяч долларов. Суна нохчашна кхочуш ерг цхьа дам тӀоьрмиг хьаоьций, шийкара тӀоьрмиг хьаоьций. Вокзалехь со цхьана Россия воьдучу хенахь, цхьа стаг нисвеллера суна, бакъ ма догӀу, 200 литров бочка дара Ӏаьржий долуш. Релаш тӀехула хьала ца даккхалора цуьнга. Хьан цхьа агӀо хьан тоццо, юха дӀататта а воллий, юха охьа дужу цуьнга. Стагана гӀо до ас. Стаге хотта ас. ХӀун ю олий? Шена-м ца хаьа боху ас, нохчи вуй. Шена-м ца хаьа, оцу чохь хӀун ю боху ас дуй. Иштта кечдина, юха бандиташ долчуьра тӀера шаьш Ӏаьрбалой хьа а бахкийтина, юха вай террористаш дира цара. Юха Аль-Каида ю элира цара вай чу. Иштта кечдеш, и суна гина ду-кх цара. Цу хенахь иштта кхетта ву-кх со хьажа. Массо а хӀуманна кечъя а дина, юха бомбанаш ю-кх цара. Юха шозлагӀа хӀун дира цара? Уьш халифате гӀерташ бу аьлла, шайна, цхьа мукъо цара кредит доверия яьккхина, юха тӀе бомбанаш хӀиттира-кх царна. И хӀара суна. И хӀун хаа дезаш дара суна? И хаар-кх суна дуй. Вай дайзиначу сийран, сайн хир ву аьлла хийтар, со хьуна гуна хезар, хьо кхечуьнга дӀахьежар, сан гелан кӀежаш лелар, хьан бӀаьргаш чу сан хьежар, сан хилла иза эрна, кина аса сайна, массо а кирла денна, хастам бу ас вай Далла, ахь шега еза Вукхара, боху, кӀорггера. И вай мохк цхьана агӀор цхьа имане балина, я цхьана нийса русла дӀахӀоттина, цхьана агӀора хӀинца са хьекъалехь хьадуьйцуш долу къамелаш ладоьгӀча верта, хӀинца цӀахь ахь боху цхьана шина шарахь иштта къаьстар долуш ду и, хӀинца шу Европехь ду, уьш Западехь бу, уьш северехь, югехь бу, иштта дӀасадекъаделла ду вай къам. ТӀаккха хӀинца таханлерчу дийнахьа, са хьекъалехьа, суна хьахуьйтуш долу суьртехьа, кхо тоба ю вовшахкхеташ. ХӀинца ахь юьйцинчу шу тоба эр ду вай, тӀаккха йолу тоба эр ду вай, тӀе кхин цхьа тоба, кхо тоба ю. ХӀинца и цхьана шина шарахь къаста а къаьстина, примерно, хӀинца и гӀуллакх дӀанислуш хилча, хӀинца шу кхо тобанна юкъахьа и мохк, оцу мохк да, оцу правительство хила, и муха бекъадоккху шу, и власть муха екъадоккху шу, кхо тобанна и власть муха екъар ю? Я бездомный сегодня. Я волк, я голоден, но честен. Воспеваю свободу, услышат меня небеса. Мне в привычку глядеть лишь в упор, в лицо даже смерти. Если буду сегодня другим, не простит мне Аллах. Лучше быть мне последним волчонком в строю, истекая кровью алой. Лучше видеть свободное небо и честь сохранять, чем вождём наречённым цениться у стаи шакалов. Или хуже того, на коленях мне, волку, стоять. Пусть погибну, пускай на земле меня больше не станет. Моё тело пускай разровняется с этой землёй. Душа рвётся из тела, но тело её не пускает. Значит, мне ещё биться, пока моя смерть за горой. Валлахь, ладугӀу, интерес долуш ладугӀу просто. Воспеваю свободу, услышат меня небеса. Мне в привычку глядеть лишь в упор, в лицо даже смерти. Если буду сегодня другим, не простит мне Аллах. Кхин хӀун хир хаьий суна? Верта, цхьана собаре, цхьана минота, и музыка йоккхучуьра вац, и министр культуры вогӀуш везар ву, и культурный центраш кхоьллича. Хьажал, до, тӀом бале ваьхна ву со, дуй, ткъа суна кхин хӀун хиира хаьий хьуна, цкъа а дуьйцуш хезна доцу хӀума дуй, цӀахь юкъаиккхина. Кху юккъехь зуда охьа а юьйлий дац, гӀопп-гӀоппане тӀе гӀажмаш еча, мохь хьоькхуьйту и зудчуьнга цхьа нана ма яй, кхалхан ма яй вайн. Воккха стаг охьа а вуьйлий, иза воккхачу стагана ла ма ца лой цуьнга, баккъал а аьлча, воккхачу стаге жимачуьнга санна, шен ца лало ма етталуш бохуш, цкъа а хезна дац и дуьйцуш. Хьанна и хӀума дӀадолийначохь, вайн юкъара гӀиллакх дӀадоккхуш, вайн юкъара яхь дӀайоккхуш дуй, и хӀума гучуделира суна дуй, и вай доций, и нийса доций хаар, хӀунда аьлча баккхийчара цкъа а дийцина дацара, хезна дацара и тайпа хӀума. Герзаш карахь долу нах буй, уьш Ӏеха а бина, оцу нахана тӀехь и хӀума леладойтуш, цхьа вон хӀума дуй хаарх суна вайна юкъа доккхуш. Вайна юкъара гӀиллакх дӀадоккхуш ду иза, вайна юкъара оьздангалла дӀайоккхуш ю, ойла юкъе охьадиллина адамана тӀе гӀаж еттар дац. И нана ю. Вай вовшах хьийда деш ду, гена дохуш ду. Вайна юкъара гӀиллакх а, гӀуллакх а, нохчашна юкъара гӀиллакх а, гӀуллакх а шайн жизнехь дуй, цхьана дерг дӀадаккхалур дац, дӀадаьккхина дац, дӀадоккхур ду аьлла меттиг бац, и гӀиллакх лелийча, и лоьру ца даьккхира. Первый тӀом дӀа ма даьлла, даьхка ма даьккхилий тӀа. Ца даьккхина, цхьа хӀума ца даьккхина. Хьоьгара дӀаделари? Хьоьгара дӀаделари? Собар де, собар де, хьан нах ида беш, хьан гелгарнаш ида беш, хӀумаш дацара цигахь лелеш. Йохкашнаш дохуш. Ма дийца, журналист ида беш хьабаьхкина болу, хьуна гӀо дан хьабаьхкина болу, Красный Крест. Хьуна собар де, хьуна хьабаьхкина болу, гӀо дан баьхна Красный Крест без границ, царна хӀун дира? Ӏадайтара иза. Деш берш нохчий ма барий цигахь, нохчийн мотт буьйцуш. Йо, Москва бой дӀа а бахана цигахь Ӏаш болуш. Нохчийн мотт мел буьйцург ша верг нохчи ма вац хьуна. Вай боху ас, метте вайна юкъа бахкийтина нах бу. Вайна юкъа бахкийтина шайн болх бойтуш, ас гӀазкхаш бойтуш. Болх бойтуш а хир бу, цхьа а проблема яц, и хӀума дан. Ас просто боху, кху ду таханлерчу дийнахь. Вай массера а олуш, таханлерчу дийнахь суна-м дага ца догӀу, сан гергара стаг цхьанна ас вагина я вуьйцу. Ас дино ца доккху боху. Ас дино гӀайша лелабан мегаш дуй? Ас дин тӀехтойжина деш ма дарий цара деш дерг дуй? Цхьацца болчара, назовём их, цхьа недалёкого ума люди. Ас дин тӀетойжина деш ма дарий иза? Цо ма деш ма дарий? Бохка мегаш дара, шайна юкъахь ца хилча, хьо чистый мусульманин вац бохуш, и деш ма барий цара? Вай нохчий ма и бирий цара цигахь? Журналисташна буьйцур бац, уьш и дийр. Йо, вайн телефон яхка, телефонный сотовой связи баьхкинарш, новозеландцаший, англичанаший, царна хӀун дира? А цара ма дирий, кортеш баьхна, ахьа бихкира, царна тӀе первый кхаьччаш, са а хилли, первый тӀе кхаьччаш муьлш бара цигахь? Российский журналисташ бара. Хьадайтан дарий тӀаккха? Кхета ма вези, в темноте ещё не видно ничего. Хуьйцу, Бакинский трассан юххе а дихкина, первый тӀе кхаьччаш царна российский журналисташ бу, муха кхаьччана уьш цаьрга? Мича хьаьллачаьрга цу меттехь бу иза? Кхета ма вези цунах. И шадерг и лелош дуй хиъча, хьалелош дуй хиъча, хьалеладойтуш ду хилча, ткъа и пачхьалкх, и упустить муха йина аша тӀаккха? Муха йина, те объясняю тебе, первый тӀом дӀабалли, чулити литература юй, Питере печатать еш, исламская литература юй, настоящий дин дуй, Москва печатать еш, Казанехь печатать еш, Махачкале печатать еш, и чу еара вайн литература, массо а меттехь раздавать еш елла иза. Юха хьан идеологаш хьабаьхкира, Ӏарбо хьабахкийтира гӀазкхийн мотт хууш. Патриса Лумумба университет чекхъяьккхинарш буй, Ӏарбо, уьш бара уьш. Вай хьан первый хьаваийтинарг Фатхи вара. Первый хьаваийтина, вай нохчийн мотт буьйцуш, шен ши ча ялийна, Иордания нохчи вара Фатхи. Цо хьавеана ма Ӏаддачу бохуш, хьуна дагадогӀу хир ду иза? Хан яц, атах воьдуш, кхечанхьа воьдуш маьждигехь. Вай Ӏаддачу хьал да, вайн Къуръанел хьал, Аллахье хьал дохуш ду бохуш. Цунна неӀ яхна, хьажа юккъе тапча тоха саг ца хилар, вайна ца хаьара цара хӀун юьйцу. Цо хӀун дуьйцу, хӀун кхеташ дацара вай. Вай цхьа мож дӀа а хецна, хьан Иорданера веана ву. Кхеташ хӀума дара, дӀа а ца даьхьара хӀума дара. Да, ца кхетар дукхал дерг, ца кхетар, цхьаъ вер вара цунна хьан юкъе тапча туху. Цхьа дийр дацар те, шен чемодан, чемодан дениг эцна хьавеана, долларш эцна хьавеана, сайга хьуьжарш хьайоьлла ша бохуш. Давай, хьайн кӀурбе хьоьца лаьцна берш муьлш пачхьалкхера бу? ХӀинца ма бахара, цу хенахьа, и цунна тапча тоха, и цунца къасто, цунца цхьа йист яккха, цхьа а вацар боху ахь тӀаккха. Цу хенахь и ца хаар боху аса, вацар ца боху, дин цо юьйцург хӀун ю ца кхетар воккха саг ву. Иорданера хьавеана нохчи ву, там цхьа кхетар, кхетар, ша дерг кхетар, но цо дуьйцург ца кхетар, ца кхетар. И ду суна интересно, тӀаккха таханлерчу дийнахь Ӏедало полицейскичо ламаз дечун мийра тоьхна. Иордане Ӏийна а ву, гӀазкхи мотт хууш ву, представить де, нохчи мотт Ӏийна а ца хиъна а ца Ӏаш. ГӀазкхи мотт хууш ву, Иордане хьавеана. Не, хьажа, лоьха, лоьха, лоьха. Я ещё тебе, ас хьо юьйцу ханна, и Ӏарбо йозаязйина кехат карийначу хенна меттехь цхьана конфет тӀера а деш, и цхьа деза а деш, я газета цхьа метте, Ӏарбо махкара газета дича, цхьа хӀума моьттуш, хьал ийдеш лелла ду вай. И Ӏуранас метте деша ца хууш, газета юкъе хуй, цӀен собаде гатан юкъе хьарча дой, а шифонер лаккхе хьалдуьйла лела, лелла ду вай, цхьа дин ду бохуш. Вай, цундела хьо саннарш, и хӀумаш лелийнарш тахана балехь бойла-кх вайн, тахана дин чуьра ара а бойла. ХӀун лелийнарш, собар де, хӀун лелийнарш бале бойла? Именно, ахь дуьйцуш долу и йозанаш хьалдихкина, вай тахана и дин чуьра ара а бойла. ТӀаккха оцу стагах хӀун хилар, и вуьйцуш волу стагах юха хӀун хилар, лоьхаг? Оцу стагах хӀун хилар юха? И стага цхьаммо оцу метте цуьнга ахчанаш дуй хууш, цунна юххе ваьлла лелачу дӀаваьккхина цунна тера ду-кх. Шен шиша ялийна хьавеана хилла вара хьуна иза. Ма цхьаммо хаьий вайна, цо шен шиша ялийна вуй? Оцу шен шиша, и велчий бен хаа ца гӀена шен шиша ялийна хилий цо. Цхьа боьха хилера, гӀазкхи мотт хууш, тӀехула тӀе представить де, гӀазкхи мотт хууш, агент яра-кх иза, хьаяйтина вайна. Аха. ВаллахӀи, хӀинца ахь и вийца ца вийцинехь, суна хӀинца и мила ву ма ца хаьара, шича цо яьллина, тем более ца хаьара суна хӀинца ахь ца аьлла. Ма, ма ца хиъна, ша ца боху, Иорданера хьавеана ву, нохчи ву бохуш. ХӀинца цунах лаьцна подробность, хӀинца ахь юьйцу подробность ма ца хиъара хьуна. Ма хӀинца суна хиъна, я мичара ву ма ца, когда копать начал, мичара ву и хӀун ду. Не, когда это, сколько лет назад это было примерно? А? Когда ты узнал о нём, что это и иштта вуй аьлла, сколько лет назад? Вот интернет появиться ма динехь, гучудала доладелла-кх иза дерг. Интернетом суна дагайогӀуш, с 2000-х, по-моему, годов ю. Интернет, 2000-х годов, вай долча, 2000-х годов, вай долча, 2000-х годов интернет яц. Не, вообще ас вообще бах цо. Не, ас вообще ма йийцан, вай долча интернет юьйцу вайна, яц. Цу хенахь телефон шуьш, телефон шуьш дукха бари, догӀу цхьа йоккха телефон оьций. Лелаш ду вай цу хенахь. Сотовый связь яц цу хенахь хьуна. Валлахь, суна-м ца, со кхета гӀерташ хӀун ду аьлча, хӀинца вай дуьйцуш долу хӀума, аша дуьйцуш долу хӀума примерно, иштта подробносташ юьйцу аша, и цу хенахь шуна хаа хууш, шу Ӏад хӀунда Ӏийна теша аьлла. Вот ца хиъна тхуна, ещё раз тебе говорю, хеташ вац. ХӀинца кхета со, хӀинца аса, я мысли вслух, я просто делюсь мыслями, хӀунда аьлча цу хенахь иштта и ду хууша, Ӏад муха Ӏийна шу аьлла ду, и вот это невольно создаётся, возникает такой вопрос просто. Вот, цхьацца оцу чохь хилла бу оцу, получается, цхьацца берш оцу тӀом боьдуш бу, шолгӀа тӀом боьдуш бу, цигахь хилла бу, цигахь кху юкъернаш бац вай, цу юкъахь хилла бу. Оцу тӀом беш. Лоьха, Лоьха, хьажа. Цу хенахь интернет яцара, хӀинца бен хаа ца хиъна, да, допустим, этот вариант. Но тахана долу хьал хууш, ца хууш, оцуьнца муха ду хӀинца? Кхетта-кх тхо меттехь, сен тӀе гал дӀа ма аьлла вега. Шамал волу заманехь и вайн дин чу дало долийначу хенахь, и цхьана вайн, собар де, собар, хӀинца, Цигара дуьйна генара дуьйна аьлча, двух словах дӀа олу. Шамал вайтинера вайна хьан? Ведда веана вацара, цхьа а ведда веана вацара, шен кӀант аса гӀазашка дӀа а велла. Аманатсточиг дӀа а велла. Цара хьавайтина вара. Девзар вайна. Да, хьавеана Шамал волчу галдехара вай. Дин тӀехь галда волделла, гӀовшах чу чӀагӀа дан волделла вай. Хьалха объединиться ца дой вай, хьан тӀекхечча, монголаш тӀекхечча, хромой Тимур виъча, но хӀу иза яра, Иран йолу меттиг яц, уьш баьхкинчу хенахь вай цаьрца тӀом бина дукха, Ӏарбой баьхкинчу цаьрца тӀом бина бу, и дин чу ца доуьйтуш кхуза. Вай тӀом беш, и цаьрца массаьрца летта ду-кх вай. И 40 асхабо хьавийна ву оцу меттехь, хӀу оцу Дагестанехь дӀавоьллина волу, Дербентехь дӀавоьллина волу, хьавийна ву уьш. ГӀовшах бен ма бац и цара, ва нохчаш бен бу-кх уьш. И дин чу ца доуьйтуш, вай валидаш тӀом бина цаьрца. И боьха дин чу ца доуьйтуш. Вай ледина смесь, хӀу иза, имам Газали бохуш, хӀу иза, Турция йолу меттиг яц цигахь, халифат церан йолуш хенахь. Цигара хьан чу деана ду вайна имам Газалис яздина смесь христианства и мусульманства. Цигара, о, шу динца, шу Ӏедалш царна догӀуш ду яра, шу деггахь, шу цхьа а хӀума дан, хӀун дан деза аьлча. А шахадат аьлла, ламаз дан а деза, эцу корта бетта а беза, получается, закат дала а деза, хьайн аьтту бала хьажцӀа вогӀа веза бохуш. И хӀумаш дийцина чу деана ду вайна, потихоньку, как змея, олий. Кхетар со, тӀаккха хьажа, кхин цхьа хӀума ала. Вай салафизм тӀаьхьа чу еана вайна, шолгӀа тӀом болчу, а суфизм яра вай долччохь хилларг. И смесь ю бохург яц, и дервиш хьакхоьхьуш молланаш буй хьайогӀуьйтуш, кумыкаши молланаши, аварчи молланаши вайна хьан чу а йогӀуьйтуш, при царской, начать ду и при царской России. Цхьа а бусулманций цхьа а тӀом бина бац, вай нохчаша тӀом бина бу цара беш хенахь. Потом вай революци хилча хенахь, вай паргӀатдовла меттиг аьтту ма баьллехь, цига а хьавеана, цигара Дагестане цхьа молла хьавеана, вай галдаьхна, цига къам галдаьккхина, вай хӀун меттехь шариат-мариат аьлла, цига болх дахийта вай, йо, советский власть. Йоху вай цӀера дегӀа. Йо, хьадаьхкина, вай хьадаьхкинчу хенахь первый тӀамехь вай цхьана а цу идеологи хӀун ю хууш дац вай цу хенахь. Хьуна ма хаьа цхьа идеологи хӀун ю вайна хиъна дац. Потом между первой и второй войной вайн чу тоьхна-кх иза, яхьа-яхьа. И литература чу тоьхна, и настоящий дин чу тоьхна, и жамаӀаташ организовать яйтина. Церан хьалха буйла хиларш жамаӀатехь первый йойда ма ю уьш, тӀом, шолгӀа тӀом чу а беана, первый на лыжи гӀиттинарш уьш ма буй. Они были ши ФСБшники, церан белой, Турция Ӏаш ю хьуна цигахь дукха ерш. Швеция ю хьуна уьш. ХӀинца вай кортеш, нохчий кортеш дала деза бохуш. Дин чохь волчу, шайн жамаӀатские цу ман тӀе Ӏаш ю хьуна уьш. Шайн белой. ХӀинца хьажа, комиссарш хьа бахкийтина, комиссарш хьа бахкийтина, деша мегар дац, бераш герда мегар дац, вай яйта, Индийцы, хезар суна, аш дуьйцуш хезар суна, по второму кругу дуьйцуш, хьажа, Леха, кхин цхьа хӀума ала, хӀинца хьо динехь вац, ламаз деш, марха кхобуш, иштта, оцу хӀуманна тӀехь Со муха? Делах тешаш ву, да, азан ладугӀа, со ламаз деш вац, ламаз цигахь хьахийна дац цхьана меттехь, сколько раз вам говорить, Къуръан тӀе хьагайтийша, цхьа дош ламаз аьлла яздина. Нету там такого, намаз нету там. Аша хӀун ламазаш дуьйцу? Со Делах тешаш ву, суна вийцина, суна чохь сан вийцина Дела вуй, муха ву, хӀун ду, къинхетаме ву, яра ду, Деле деха деза бохуш вийцина ву суна иза. Со тешам бу иза. ТӀаккха хьан чохь иза хьалха веанарш цхьа а ламаз деш ца хилли? Ва ламазаш деш хилла боху ас вега, тӀаьхьа а бовла, шайца царна хьажцӀа шаьш дерг оплатить йо, шайца волахьара бохуш лелла со, суна тӀаьхьа а бовла лелла. Не, а хьан чуьрнаш бахара, хьан да, деда, иштта царна динийла? Сан да цхьана маьждиге лелаш вацара, шен чохь ламаз деш вара, сан нана ламаз деш яра. Соьга де ца баьхна цара, кхано тӀехь жим институт яьккхина, дала иштта, гонда дуьйцуш, хьан дуьйцуш, и метте ламаз дан волавелла, ламаз деш буьйсанна хьала а вуьтуш дина и ламазаш. Кхано метте Мухьаммад-пайхамарс сурат чу тӀе Ӏамуд меттехь чуваьллачу хенахь цхьа диъ-пхиъ шо хьалха ду-кх и, получается, ну, пятый год ду-кх иза. Чуваьллачу хенахь кхуза иштта ладугӀуш, пхьармаца дин дуьйцуш. Чуваьлла со ладугӀуш хенахь, делахь цо дуьйцург, делахь муха ду, хила йиш ма яц и бохуш. Сура дӀаяздеш, аят дӀаяздеш, вист ца хуьлуш, кхаа баттахь Ӏийна со. Кхаам баттахь дӀаязъеш, проверять деш. Сайн книжкаш чохь ма юй сайн уьш, цӀа воьдуш, оьцуш хьаяхьаш, кхечанхьа тӀенисвелча хьаоьцуш, гӀазкхийн маттахь язйина ма ю, ега Бухари, ца Бухари. Ну, Ӏежа волуш цигахь яздина ду-кх, цу тӀехь дайг ду-кх цара яздина. Сура 4, аят 24, который разрешает шаьш тӀе а кхетан, цхьанна тӀом объявлять ца деш, а тӀом объявить дича мегаш дуй, там бо сахь туьйранаш дуй цигахь, цхьа а тӀом объявить дина дац. Сура 4, аят 24. Цигахь яздина ду, тӀелетта юьртан, Ӏуьйра са хуьлуш тӀелетта. Нах шайн ара больше балха, ну, цхьа лопаты, шайн корзинаш, шайн цхьа балхана ара болуш бу. И Мухьаммад пайхамар чу вогӀуш, и приветствовать веш ву юьрта чу вогӀуш. А йоккхий-меккхий меттигаш ма яц цигахь. Чу веана шайн царий вуьйш шуьга вийна, зударий хьа а балийна метте, сагарий дийна а болуш, вуьйш а тӀаккха хьал до этого шайн чӀогӀа лелаш, леллачунна тера бу уьш, тӀаккха марло цаьрга дийна хилча, шайна неудобно хир, Мухьаммад пайхамарна тӀе а бахана хаьттина. Ваш, иштта дийна бу ерш, тхоьга тӀехула ца лелхадала царна, хӀун де шаьш аьлла. Цо, говорит, магийна бу шуна уьш аьлла. ДӀадало, шайн гӀуллакх де аьлла, шайн жӀаьле болу де аьлла, дӀабахийтина уьш. Аллахьера доьссина ду аьлла, аят далийна. Уьш тӀехула лела, цхьа бераш, церан бахам хьа а эцаш, дӀаоьхуш, дӀаоьхуш, дӀа шайна буьтуш хилла цара иза. И бераш духкуш хилла, лайш беш хилла, Мухьаммад пайхамар вуй, суна хаза вийцина, гайти тӀулг бихкина лелла волу. Меца вуй ца хаийта бохуш волу. Цо добро луш, 25% шайн хьалаяьккхина хӀуманах Аллахьан юххе отделить деш хилла, 20%, 25 шена юьтуш хилла, а важа юкъахь ца Амма хенахь уьш нехан зударшна тӀехула лелаш буй. Со ас дин чуьра, со чохь ца хилла, оказывается, дин чохь. Ламаз доций ма хенахь, цу тӀехь цхьа а ламаз дош дац. Ас главная книга, самая святая, цу тӀехь хила дезаш дара первое время, первое чу даьзна хила дезаш дара и ламаз боху. Цхьа а хӀума дац цигахь, ламаз аьлла дош дац цигахь. И шайн ма хенахь со кхетта. Вай цхьа а нохчи вац дин чохь. По-настоящему, дин хууш, 99,9% нохчий. И хууш бац дин хӀун ду. Цхьа мер дара аса, хӀинца накъосто телефон тоьхна соьга, шен ваша дӀавигга аьлла. Ханкала виг бах хӀинца, селхана дуьйцуш дара дӀабигга аьлла. Вай дийца гой хьуна иза. ХӀара нах ахь ламаз дой, ца дой, хьо мунафикъ ву, хӀара вуй. Кхин коьрта чохь нехан хӀума а дац. ДӀавигна шен ваша бах. ЦӀа веанера, цӀера дӀаваьлла, дӀа ца вигийта, цӀера ваьлла вара, цӀа веанера шен ваша, дӀавигга бах, Ханкалахь ву бах. ХӀинца Украине хьажор ву. Украине хьажо нах беза-кх. Масийтта бӀе Нохчийчохь хьалахьийна бах. ХӀинца нохчий бераш ду вай цӀера дӀахьежош. ХӀара нах, хьо ламаз деш вуй, ахь Аллахьан хӀара бахарий, важа бахарий, сабар денаш. И нохчий дӀахьежо, бераш дӀахьежош болу нахана хӀун олу вай? Иза бац, хӀара хӀинца хӀара нах буй? И бехк боцуш, уьш хьийза а деш, кхера а беш, юха. Хьажа, ветеран, хӀара нах бохуш суна хӀума кхолла ма гӀерта, ас ламаз деш ву. Со хӀинца чу ваьлла, хьо хӀума хьо Аха, дика ду, дика ду, кхийттара ахь, со вуьйцу моьттуш бара у нас. Вац, со хӀинца чу ваьлла, мила ву ца, суна лоьхург чу ваьлла до, цхьамма накъосто телефон тоьхна, вистхила чу ваьлла ву со, ас хьо вуьйцуш вац. Ас хӀу бах, общий цхьа дуьйцуш ву со, вай цӀахь долу хьал лелош дерг. Суна хӀокху чохь гуш очкеш тӀедоьхча бен га ца го суна. Очкеш тӀедоьхча бен гуш дац суна, очкеш тӀедоьхьаш бен га ца го. Со хӀун ала гӀертара, вай нохчий сингаттам буьйцуш вара со, хӀинца телефон тоьхна как раз чуьра араваьлла вистхила, хӀокху чохь Ӏа ца велла. Иштта алий ас аьлла. И нохчий бераш ду уьш Украинехь, нохчий украинцашца дов дацара вай. Цхьаболу дара, уьш вай мостагӀий буй, хӀара буй, чу баьхкинерий, схьабаьхкинерий, жуьгташций вай дов дацара, вай жуьгташца тӀемаш бан ницкъаш бац дов далахь, цхьа хӀума шен долчо кхайкхор, украинцашца вай довнаш дацара, цига вай бераш хьежо а ца дезара. Тем более лууш воцуш, шен хала цӀа вена, цӀера а ваьлла лела, эцу Украине ца ваха кӀант цӀера волу юха, Росси йолу лела цуьнан меттиг яц, аьтто а ца хуьлу цунна. Цигахь белхаш бац, хӀума а дац. И кӀант цӀа вена хилча, и хьалаьцна, и кӀант дӀахьежо гӀертара. Вай Сире хьежийча, Украине дӀахьежош жихӀад вай къоман тӀехь лелош долу хӀума дац. И дийцча, эца юкъ йолу хьо ламаз деш ваьлча, хьо хӀара вуй, важа вуй, хьо цхьа кафир вуй, хӀун ду? Кхин хӀума нохчийн къоман хӀума да дац те? ХӀинца и кӀентий дӀахьежор бу-кх цига. Нехан сингаттам буй. Эца хӀара Ӏедалехь бу бохуш болу, вай маьждигаш деш болу нах, нехан бераш да, цхьа а ша цига йоьдуш вац шуна уьш. Уьш гӀур болуш бац. Майран къоман тӀехь долу-м сагатда дой вай, бац. Иштта и Сире ма пичча боьттина хьийжийра, хӀокхе ницкъаш хьезош бу. Дагестан чу пичча юттуш, вайна тӀедиллина ду шуна бохуш. ХӀара вай къоман тӀехь лелош долу-м, цхьа хӀокху къоман сагатда дой те вай, вай нохчий дуй те? Аьлла, цхьа коьрта чу хӀума доху-кх. Вай аккха хьайна запрос доху, со хӀун нохчи ву те, ле сайна а ду забрать, я ледара нохчи хила лаьа те суна доцу цхьа наха использовать веш, лела веш, цара дуьйцург дош хеташ, сайн коьрта чохь дерг дош ца хеташ, доцу цхьа наха дуьйцург дош хеташ, я лела лаьа и дера ца лаьа. ХӀинца кӀада хӀинца цунна те деллас бах, хьоьга хӀун эр ду ма ца хаьа суна. Но цхьа хӀума бац, цара хӀун вариант йийр ю? Цига кхо вариант ю. Царна оьшуш дерг первый Украине дӀахьажо нах беза цаьрга бац. ТӀаккха цундела дӀахьажо гӀерташ кхерамаш а туьйсур бу, кхерамаш муха туьйсур бу? Чувуллур ву, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш. Хьо реза ца хилахь, шолгӀа вариант ду, цара хӀун ду, ахча доккху хьуна цара. Хьо и цу хӀуманна тӀе чекх ца далахь, и ахча даьккхича выгода хуьлу царна, но первый царна дӀахьажо нах бу безаш. И хӀума шайн чекх ца далахь, ахча доккху, хӀунда аьлча дӀахьажо кхиниг лохур ву цара. ХӀара нохчийн бераш, представьте, Украине хьажа ца елча, ахча доккхуш дӀахоьцу нохчийн кӀант. И дӀахоьцуш верг нохчи ма ву. Цига дӀахьажош верг нохчи ву, и цига дӀа ца хьажнахь, цуьнгара сом доккхуш верг нохчи ву. Иштта нохчи хила лела лаьий вайна? Иштта и нохчалла лорий вай? Цига ца бан нохчийн бераш ара а дуьллуш, кхуза хьаоьхуш ду, дас-нанас цӀера дохуш. Иштта нохчи хила лаьий вайна? Реза дуй вай эца нохчаллина? ХӀа, шуьга и маьждигаш деш берш, и мел йолу лелош берш гӀазкхаша дойтуш, и цара шайна хьалхара ду, дӀахьежош ду-кх вай. Реза дуй вай эца нохчаллина? Со-м вац. Дистхила шу. ТӀаккха хӀинца вай реза ца хилча, хӀун дан деза тӀаккха? Цундела хӀара тахана вай кхин кара хӀума дац вай, цхьа маьрша долчу хӀума вай дан ца дира, вай эгӀадайтар тахана. Цхьа некъ хила беза маьршо. Шен цӀера ваккхалуш верг цӀера ваккха хьажа веза. Но хӀокху Европехь болчеран мукъане а до, цӀахь берш вахтӀайна балха, кхуза вай вахтӀайна а дара цо, цхьа дуй хаийта. Хаза сабар делла хӀара нохчийн кӀентий, тхо хӀокхахь ду аьлла, вай цхьа барт бо, шу мелча кхуза гуш хир дара. ЦӀахь берш кхуза барт балахьара, царна гуш хир дара. ГӀаьххьачун юхабойр бара. Цунна царна гуш ду вай барт бац, цу ма дац. Вай кхуза цӀахь къуьйсург нохчалла яц. Вай ма-аллара, Басхани коьрта чохь дерг маьждиг дар ду. Цунна маьждиг дичахьана, мегар ду цо цӀахь берг, дӀахьежош берг, цунна маьждиг дичахьана, нохчийн хӀума ца дуьйцу, цхьа хьан дуьйцуш дац. Тахана хӀун дийр ду баьхьа, суна цхьа а хӀун дийр ду, ас аьлча, ас аьлларг хир долуш ду. Шу Европехь ду, важа кхечанхьа ву, со кхечанхьа ву, примерно, со СНГ, Казахстанехь ву, примерно, там, да, или Киргизехь ву, примерно, да, таханлера ден тӀаккха. ХӀокху чу хӀинца хьалха-м оцу, мила вара и, Верта вара, Вертас лоьхург ло бохучу, цара а дуьйцуш дика ладуьйгӀира ас. Цара а элира, хьалха интернет яцара, информаци яцара, цхьа хӀума яцара, мила-мила ву а ца хаьара, хӀун дан деза а ца хаьара, Ӏехаделира боху. ХӀинца интернет хилча, информаци хилча, хӀинца ахьа а боху, иштта ду хьал, дӀаду, схьаду, иза важа аьлла. Да, опять же, это всё разговорами заканчивается. А предложение какое? Вай предложение цӀа схьа мел лира аьлла, ас боху дийр долуш мила ву. Со тахана чукхоьссина ву, цхьана яздина кафир вар ву аьлла, ас боху дийр долуш мила ву, ас дуьйцург дош. Вай нохчи дац. Не, дош хетарш хир бу, ца хетарш хир бу. И дац вай дуьйцург. Хьуна муха хета, ала лично хьо? Суна, хӀинца сайна хетарг хӀун дийр дара, Европехь вуй хьо, ламаз деш вуй, ваций ца бохуш, кхузахь Европехь болу нохчий кхуза дехаш ма ду вай, лаахь ца лаахь дехаш ма ду вай кхузахь. Нохчий гацигуш санна дӀасаделар суна неудобно, но тӀе даьлла сан дан хӀума дац. Хьо Европехь волу нохчий тахана вай кхузе муха даьхкина хи, цӀахь долу хьалхи. Кхузахь цӀа дӀанислой вай, кхузахь долу вай нисдей вай. Но цӀахь беш вахтайн, вай кхуза ма дац вахтайн цхьаммо. Цхьа нохчий хили, хьажа, хьажа, варти вай аьлла. Хьажа, хӀинца примерно, ас ма аьлла, шу Европехь ду, со Киргизехь ву примерно, да? ХӀинца ас ламаз деш ву аьлла хаьттича, оццул чӀогӀа новкъа деана, уже ялхолгӀа повторить де ахь и. Примерно, со ламаз деш волу сой, хӀинца ламаз ца деш волу хьой, примерно, хӀинца интерес цхьаъ хилча, примерно, сан ламаз бала буй хьан? Ас ахь ламаз деш вара аьлла, соьга ма боху, да, цхьа ламаз, хьан ламаз ду-кх ас. ХӀетта ас хьоьца сан мостагӀалла дац. Не, и боху ас тӀаккха, ас со ламаз деш хилча, со и деш ца хилча, и суна ма дуй, он, примерно, хьуна я цхьана ден сан ламазах долуш зе ца хилча. Вай и ца Ӏуьйш, ӀатӀича аккха вай дов хир дацара бац, хьайн нохчийн гӀиллакх хӀума деш, лело деш ду вай, эцу ма де. Хьайн чохь ламаз де, хӀума, со Ӏаддитахь бац. Суна Ӏарбой коч йоха а ма гӀерта, кхин а ма гӀерта. И суна Ӏарбой гӀиллакхаш коча дохка а ма гӀерта, сан гӀуллакхаш дита а дитийта. Хьайн чохь ламаз даха, ас хӀума ца бах. И ма боху ас, и ма боху ас. Бехк ма билаш, цхьа хӀума эр дара ас. Со ламаз, дай ламаз. Нийса бах, коч дон, цунна коч дон оьшуш дац, брат, и нийса бах. Бехк къинтӀера довлаш со юха яьккхина, цхьа дош эр дара ас. Вендетта чохь ву йо. Вендетта. سمع الله لمن حمده. الله. Хеш ву йо? Суна хеш ву, кхечаьрца. Вендетта, хьайн хала дацахь. Иза со къамел делли маршалла хуьлу, шу догӀийла марша. Хьайн хала дацахь, и ас къамел деш йолу и видео яра чукхоьссина хьайн, и чуьра удалить и видео, я со отрезать вай цу чуьра, дӀаяхча чӀогӀа дика хир дара. Ас бакъдерг доцург, нийса дерг, ас цу чохь хӀума аьлла дацара, удалить дича, доккха гӀуллакх дора. Ас сайга хаьттича, дӀаяккха аьлча, сайга цхьа нохчичо ас йоккхур яра, гӀазкхичо аьлча а хаза вистхир, ас дийр дерг бац, хӀунда аьлча. ХӀу видео Иза сан сурт тӀехь долуш, ас хьуьлла иза Францехь Ӏийнарг, иза террористический акт нийса ца дина бохуш, къамел деш ву-кх со цу тӀехь. Хотя ас цига нийса дерг бен ас бохуш хӀума дац. Бусалба вежарш нийса ца аьлла-м ца боху. Цара нийса ца аьлла боху ас, иза цхьаммо цу чохь деш ерг, иза нийса дац, иза вай къоман, короче, зене таг ву бах ас, и цуьнан профиль дӀасахьаьттина, мичахь ву хьаала аьлла, иза каравахь, короче, срочно хьаала аьлла дуй. Но цо дехар деш хилча хаза, аьлла хилча, вай нохчийн ларам хӀуманна, вай гӀиллакх хӀуманна аьлча, ас дӀайоккхура, дӀаяккха. Хьовсал, ас боху хӀун ду хаьий шуна, вай представительш массара митингаш еш ара а девлла. Действительно, вай Ичкери къонахаш, вай Ичкери къомано цкъа а лелийна хӀума дац иза, вай признать дина а дац иза, вай реза а дац цунна. Вай хьийган долу къа, вай кхузара представительш по правам человека массара лелийнарг, и къа ма дай боху ас, хӀара къотӀалгӀайн хӀуманаш чу а йолий дуй, хӀара дуй, важа дуй, нийса дина бохуш дуй, хӀорш шайн юьхь гайта а ца еш. ХӀинца, например, ас Гилаевн сурт дӀахӀоттийна, ас и сурт дӀа а хӀоттийна, со мичахь ву, хӀун ду, мила ву, сан цӀе шайга а хоуьйтуш. Вот, иза террорист ву боху, тӀаккха со а лара мегар ду шуна. Цунна хуьлуш йолу проблема. Сан къонах вара, сан и ву аьлла сан къоман за терроризм проблема хуьлуш хилахь, суна а хир ю аьлла, со мичахь ву, хӀун ду хоуьйтуш, со гуча а вохуш. Иштта цо ша гуча а вохуш, къамел деш делахьара, ещё его можно было понять, дуй, это хечи, короче. А иза шен юьхь къайла яьккхина, эцу чу а ваьлла, и цхьа пайда боцу хӀуманаш йийцина дуй, шен къам подставить еш ву иза. А вай цхьаммо признать дина а дац, вай отрицать деш хӀума ду иза. Террористический акт, террорист, вай къонахий юкъахь хила бац террорист. Вайн безаш бац, вай против бу, цундела. И сан видео удалить де хала дац, мегаш дуй вайн де? Не, вайн де, цхьа проблема, цхьа проблема. Вай иштта вай юкъаметтиг ца лахахь, хьайна цу чу цхьа нах бабой, и шен Ӏедал белла вай цара хӀун до хаьий шуна? ХӀинца суна сайна бац, иза ветеран сар бар олий, цара хӀун до хьоьца цхьа хӀума алийта, хӀума до церан заготовка. ТӀаккха ахь аьлла долу хӀума дарий, сразу шен передача йоккхуш бу хӀара. ХӀинца ахь цхьа эгӀа а велла, цхьа нийса хӀума ца аьлла, и передача хӀинца со, ас деш долу къамел окей, и тикток чохь чукхоьссина ду ас. Халиф, шуна дӀа а дайтар хӀинца. Ахь цхьа аьлла долу хӀума дуй, гулдой, и чу кхуьссуш нах хӀокху чу бохий, хӀара Ӏедал беллой чу бохий, цхьа прокуратурехь, прокурору судехь санна вопрос задавать деш шайн цхьа дежурный и цхьа хӀума даккха, хӀокху наха вай цхьа нормаль кхетам болуш, ас сайга дерг бац, ламаз деш ву нохчи ма ца бах, шен дагахь дан ламаз деш ву аьлла, воллуш ву и таг. Хетий шу, ас хӀума ца бах, хьайн ламаз де, но со Ӏад дуьту, сан нохчи хӀуманна тӀе ма гӀерта. Хьайн ламаз деш Ӏад е. Со Сирия ваха веза а ма бах, суна тӀедиллина а ма бах, кхечанхьа ваха веза, Дагестан чу эхка веза а ма бах. Нийса ду, нийса ду. Франция ваха Межиев, Украинехь джихад ду ма бах, нохчий тӀехь эмаш хӀара ма леладе бац. Нохчий гӀиллакхаш Ӏаддита бах, нохчий шайн маьршо шаьш къастор ю. Но суна цхьа тага, вай, Нохчийн къам, и хӀумаш дац важный, вайн жихӀад дан деза боху сабар дел. И таг саца ца вахьа, цара нах эгӀа беш дӀа цхьаммо тӀе ца лоцу и хӀума. Цундела чу а веана хаза къамел деш волу таг, провокаторш чу а лела Ӏедал белло, вай хӀинца задавать дой, питана дой, хӀара вайга диалог ца хуьлуьйту. Цундела иштта нах отключить бина, цаьрга питанаш ца туьйсуьйтуш. Европехь, со Германехь ву, са цхьаьнца Вай къоман новкъарло лелаш ма ду. Нийса, ну. Вай къоман новкъарло лелаш ма ду цара, юкъера ваккха, бехк ма билла, ветеран. Да, хӀун бан дац, вистхила массара. Вай къоман хӀуьттара лелаш хӀума ду, шен юьхь гойтуш деллахь, шен къоман проблема хила. Лелаш хӀума ду, шен юьхь гойтуш деллахь, шен къоман проблема хилахь, суна дуй, хӀара къамел еш, короче, цхьа иштта хӀуманаш ю-кх уьш, дуй, цхьа декъаза хӀуманаш ю-кх уьш, дуй. Ас лично сурт чу а кхоьссина, со террорист ву аьлла, кхин аьлла, ас сайн данныйш дӀаэлла массерга, проблема хуьлуш хилахь, вай нохчий террорист ца вуй. Уггар хьалха суна тӀера дӀадуьйла лулаш аьлла, ас Александр Новик. Сурт бахьанехь, къонахий бахьанехь вай. Ичкери, и террорист ву баха, суна тӀера дӀадуьйла лулаш, сан номер хӀара ю, адрес хӀара ю, хӀокху Ӏаш ву аьлла, дуй. Иштта. Дара суна, цӀахь Ӏаш волуш коьрта берет тиллина, и нана доккха дехьа дина медальш йоьхкина, цхьа нохчийн кӀант дӀахьажо. Деллахь хетар дара суна, Украине цхьа кӀант дӀахьажо. Деш хӀума доцуш Сире бераш дӀахьежо, эхь хетар ма дара суна. ХӀунда аьлча со араваьлла лелча, ас цхьа повториться до шуна, хӀинца, окху шолгӀа тӀем тӀехь гӀали чуьра бераш арадолий, 20 бер ду соьца. Ну, тахана буьйсанна арадовла аьлча, 15, 16 кӀант дӀавойтина ас, центре дӀаво, тӀаккха иза позицеш дӀаелла йиш яц, сайца кхо кӀант витина ас. Кхо кӀант. Юха и штурм хир ю хууш, штурм чу етташ ю тхуна, чу етташ ю. Хийцадала кхин бераш даьхкина тхуна тӀе. Хийцадала бераш, кхин бераш. Цхьа, например, хан яккхар. И кхо кӀант дӀавойтина сайца юьртара волу. ХӀунда аьлча чу етташ нагрузка хила, со дӀавогӀур ву шуна, дӀаву аьлла. Тхуна даьхкина долу бераш, виъ кӀант, Шелара виъ кӀант тӀе веана тхуна. Ас и хьалха дийцина. Дала гечдойла церан хьалхаваьлла полковник позывной йолуш. Юха и лазийча, хӀара Ӏелим-паша Закаев ву шуна, свидетель цунна уллера. И кӀант лазийча, Ӏелим-паша, ас раци чу тхуна штурм еш ю, гӀо дӀара хӀара вег лазийна хӀинца, тӀаккха нагрузка сайна тӀехь йо, важа молодой кхо кӀант ву, кхера хьалхаваьлларг лазийна ву, лакха кхетта. Раци чу бац тхуна, гӀо дахьара, гӀо дан йиш йолуш верг, гӀо дан вахьара, штурм еш ю тхуна. Ӏелим-паша веана юхадовла аьлла. ТӀаккха юха ваьлла, дац приказ аьлча, хьабаха Хамбиевс бах, делла шу дей. Шу юхадовла, цкъа дуьххьара 15 дӀахьажийна ас, юха сайца волу кхоъ дӀахьажийна, юха хӀара, хӀорш бераш суна девзаш дац. Юха хӀара дӀатакхаве, шу гена довллалц, шу совцийр бу шуна аьлла. И гӀазкхий совцийнаш юха эца води, коре води, гена болу ца болу хьажа. Юха гена болу, юха сецош ву со, юха гена боллалц сецийна ас, юха до вукху агӀор с торца обходить дан гӀертачийнахьа, хӀинца уже дӀа ца вадахь, со вер вац аьлла, сай огнемёт, масийтта муха а етта, дӀавеца. ХӀинца ас ойла йо сайца, соьца бераш дӀахьежош. Со цӀахь хиъ Ӏийр вацара медальш йоьхкина. Сайца дус чӀогӀа таг ву ца вац. Нийса бах, нийса бах. И бераш дуй, нохчий бераш дӀахьежош цӀахь. Тхо цхьаьна яздинарг Ахмат сила, Россия мощь. ТӀом бийр бу бохуш, цӀахь нохчий бераш дӀахьежош, къонахой медальш ду бохуш дӀа а йоьхкина, нохчий иштта ца хилла шуна. Нохчий медальш, ас дустамми тӀе ухуш ю, вай нохчий къам леш ду, вай кӀентий бисна бац а практически, цара байина, Украине дӀахьежийна. Ма-дарра дича, хӀоррара шен мнение ю, со вай Украинехь болу вежарий, Дала аьтту бойла церан, ас поддерживать беш бу, Закаев лично ас поддерживать веш ву, цигахь болу вай Россин дуьхьало еш, хӀоррара шен мнение ю, ас сайн мнение ю, ас поддерживать бу уьш. Единственное. Поддерживать. Уьш ас бо, хӀунда аьлча со цига ваха ваьртина ву, цига гӀуллакх ца хилла. Цига ваха ца гӀоьттина со, гӀур волуш вац, ваха ца гӀоьттина со, могушалла яц цига ваха, со мокх сай цхьа проблема йолуш, лечение еш, сай восстанавливаться деш, са бала бац, ас уьш просто поддерживать бо бах ас, вай Ичкери защищать мел еш. Единственное, шайн юьхь ца гойтуш, хьан чу а довлий, цхьа къамел дой, хӀара цо нийса дини, хӀара дини, вай и ФСБ-с, и Кадыровш, и ас трюк я яйтан, це, и хӀунда йоьйчу иза, цхьа террористический акташ хӀунда йоьйчу, это одна и та же подпись. Цара хьуьлла Масхадов эцваханчу хенахь, цара динарг а байитан англичан шадиг хууш ма ду вайн. Кхузара депортировать байта, хӀунда аьлча вай цӀа а биган, Украина, да, тӀе ца лацийта, депортировать дайтан. Да, да, да. Юха Украине дӀахьажо нах беса, дуккха а ду цигахь, дуй, специально дайтан. А хӀорш шен къоман Европехь, ша Турци цхьанна урх охьахиъна, Европера вежаршна, дуй, кӀел ког тосуш ву хӀара, шен юьхь ца гойтуш. Шен юьхь хьа а гойтуш, хӀа, царна тасахь суна тасалаш хӀара, со хӀокху меттехь ву шуна аьлла, къамел деш хьулари, цхьа йиша, шен мостагӀа а даже лара ло. Агентурный вал вуй, агентурный вал кӀело еш ву, ичкеришна кӀело еш ву, хӀара настоящий шнайр ю, хӀара ас массан дӀасавайтан, хьалагӀлаш хӀара террорист аьлла дуй, хӀара дӀасавайтан ву хӀара. Резам тешна вацара сан цу дешна. Вай представительш Францера мел чӀогӀа къахьийган митингаш еш. Хьуна хаьа, ветеран, Европехь митингаш еш. Тхо реза дац, оха дайтан дац, тхо вообще ни при чём ду. Тхан цӀа къонахий, нохчий оха лелийна хӀума дац иза бохуш, митингаш еш. Вай представительш мел хьийгина ду, къан хӀокху шнайро чу а ял, дай мо дойла. Ши дош аьлла. Вай учитывать хӀун дан дезара, цхьа вай моьтту, цхьа вайгара ваьш лелаш долуш санна, спецслужбаш ю гӀазкхий, ФСБ, болх беш, ГРУ, болх беш, вай, хӀара нах вай цхьа моьттар бу, цхьа шайгара лелаш санна хета-кх, бер бац. И нах болх беш ма бу. ЧӀогӀа бу. ФСБ, ГРУ болх беш ма ю. Дика ду, бехк ма билаш, со дӀа шу ара волу, Дела реза хуьлда ваша. Кхо дӀайоккхур ю хьуна, Вендетта, мух дала хӀара шен, цу хӀуманна тӀехь хӀокхунна дан-нан бохуш нах буй, а кхара сихо бу. Со реза вац шуна, аз накъостан, цо дуьйцучу нах ни в какую, со наоборот, против террористов и террористаш беш айса хьалуьйцар болуш ву, вай нохчиш юкъа, вай къонахиш юкъа цӀа хила бац террористаш. Цундела я против терроризма. Гила сурт тоха деза, кхечара вай къонахой сардаш детта деза до, Кадыров сардаш детташ делчул. ХӀунда аьлча, да, хьастола ца ба Гила, первый тӀем тӀехь, шолгӀа тӀем тӀехь, иштта цхьа дукха ца гина, иштта моменташ хилла-кх цунна. Гила къамел дина цуьнца масуьттаза. Гила къонах кӀант, цӀена нохчий кӀант, делахь, хӀара ма къонах ву аьлла, цхьа хета кхунна цхьа гагуш, лела, лела, цхьа признавать ву-кх, и стаг вац, признавать ву-кх ас. Но Кадыров ву нийсо лелийна цара. Нийсо лелийна. Сурт леладе, сурт леладе. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Мегаш ду, Дала аьтто бойла. Массари. Ветеран, хатта, рагӀ ца кхочуш Ӏара со, и Турцехь ву бохуш, со чохь Ӏаш ву боху, вуьйцург и мила вара теша, мила ву теша? Ца хаьа, со чу валлий хила къамел хир дуй со, ца хаьа хьуна со, мила вара ца хаьа, бакъдерг ца хаьа хьуна со. Цхьа загадками дуьйцуш, цундела со Турцехь. Уьш шайн бистхуьлуш Ӏаш болуш, цу чохь цара дӀайоьдуш тема яра, иза Францехь корта баьккхина хьакха яц, кӀело ямартхой, Анзоров Будулай. И вуьйцуш бара хӀорш шайн чохь, хӀинца вай муха ду дистхуьлуш Ӏаш, цо динарг нийса дац, террористаш нохчий хилла бац, и нохчийн хӀума дац бохуш. ХӀорш бистхуьлуш Ӏаш болчу чу а ваьккхий, у, шу нах яц, короче, и къонах вара, и, короче, муджахид ду, хӀун аьлла, шу типа бусалба дац, шу нах яц аьлла, дӀаволалера важа. Это герой уммы вара аьлла. ХӀокхо послать винера иза, хӀокху хӀинца чу веанчо. Вендетта, хӀинца хӀара чу веана, аьлчи, так, Гилаев сурт йохуш волу кӀант, ишттачуьнга хьо ламаз деш ву ма бац, ламаз деш волу ма дац, хаза нохчийн цӀена кхетам болуш кӀант ву. Ламаз деш шена деш ву. Цхьанне распространять деш, хьуна тӀедиллиний, схьадиллиний, Украине, Сире ван веза бохуш вац шен, ламаз деш ву и стаг кхин, цхьанне новкъа а воцуш, цунна кума а вай бохийла дац. Ветеран, ас аьлла, оцу Лохаг бохучуьнга ас и хаттар дина аьлла, ахь сох календарь ма йи, со-м вац цхьана да, цхьа кхойкхуш хӀума деш, ас со-м вац цхьаьнгге хӀума хоьттуш. Вообще хьахийла вац, ма дисла, ма дисла. Хьахийна, и кху чохь, и хаьттинарг со бен суна хезна вац, суна хьо вообще дагахь ахь аьлла, цхьа хӀума даже и хаа ца хаьа суна ахь аьллера аьлла. Дац, валлахи, ламаз деш волчун ду. Инца вайшинна и хила ца хилла къамел, вайшинна тӀехь и ахь аьлла аьлла, са вообще коьрташ дац, даг бер бац. Кхийтар, кхийтар, вон, са балам бац, ламаз дечу дийр ду, ца дечу дийр дац. Ахь аьлла аьлла, вообще хӀинца коьрташ дац суна. Гам дац. Шен ламаз дочун гой хӀума ас ца бахьа хӀума, кхечо бахьа, ламаз де. Но только цхьа къоман хӀуманна тӀе ма гӀертахьа бах, цхьа ламаз де, но цхьа къоман хӀума дохо дӀадаккха ма гӀерта бах ас. Валлахи, ветеран, цӀахь ма бара, суна цхьана агӀор цхьа жима новкъа ду, таханлерчу дийнахь я Ӏарбой духар лелош, я Ӏарбой духарх вешаш, я и хӀумаш ас сайн жизнехь лела ца дина, хӀунда аьлча ас сайн нохчийн духар леладо, ламаз тӀе хуьлуш цхьа духар ду сан, важа цхьа духар, нахана юкъа волуш цхьа духар ду сан, таханлерчу дийнахь и хӀумаш ас бина, ну, цара и лелош хилча, и церан гӀиллакх, и церан традицеш ма ю, таханлерчу дийнахь коьртахь йовлакх лелари, еха коч лелари боьрша стагехь, и суна цхьана агӀор, са а хила къийсамаш, са понятие кхечу агӀор елахь, я сен агӀор елахь, цхьацца долу хӀуманаш тӀехь, и таханлерчу дийнахь цхьацца болу нах, хӀинца суна оьгӀаз хӀунда боьлху аьлча, хӀинца, ой, хьо оцу хӀуманна тӀехь реза ма вара, соьца, хӀокху хӀуманна тӀехь соьца реза хӀунда вац олий, соьга-м хӀокху чу а аьлла, хӀара стрим ас кхоьллинчарна дуьйна дара, аккаунт кхоьллинчарна дуьйна дара. Ламаз деш волу, и ца боху, ветеран, дӀаалийта соьца волу. ХӀинца, например, сан хӀара эфир кхоьллина, хӀара аккаунт кхоьллина, сан Ӏаш стрим еш, дӀа а еш, соьга хийла СМС яздина, бусалба наха а яздина, нохчаша а яздина, суна реза боцуш а яздина, реза болчара а яздина, хӀинца таханлерчу дийнахь со хьоьца цхьана хӀуманна тӀехь реза ву примерно, а вукху хӀуманна тӀехь со хьоьца реза вац, тӀаккха вайшин мнение кхечу хӀуманна тӀехь расходиться дича, ахь хьо хьа а гӀой, со шавиг аннулировать вой, пайда боцуш ма ваккха, ас таханлерчу дийнахь. Твоё мнение, твоё мнение, моё мнение, моё мнение. Оцу стрим ас боху, суна даже хьо оцу жуьгташка чӀогӀа доттагӀа ма ву бохуш, суна сарказм читдеш, подколаш еш, хӀумаш нисделла. Цундела я это всё вижу, слышу и абсолютно дуй, воспринимаю это как должное, аьлча санна дуй. И цундела таханлерчу дийнахь ас сай леладо, кхечу хӀума ваша шенаг леладо. Нравится ему он то делает. Ну, ахьа ма-аллара, аса массаьрга олуш дерг хӀун ду? Хьо велахь, кхинаг велахь, кхинаг велахь, ас олу, хьай хӀумаш суна, со санна болчарна, сан доьзална, сан чохь навязывать ца деш, айхьа лелош дерг хьайна леладе, айса лелош дерг суна дита, Далла хьалха, эхартахь, дуьненахь со жоп дала дезаш Далла хьалха ву, цундела ахь хьайн жоп лур ду, ас сайн жоп лур ду, олу ас. ТӀаккха цхьацца верг реза а ца хуьлу. Кхетий, тӀаккха всем не угодишь, понимаешь, в этом мире. Со делха тешаш ву, баккха хьо муьлхачу делха тешаш ву, хьан кинчик мичахь юй? Не, со цхьанний отчет дела езаш вац. Сан кинчик мича ю, суна хӀун яйтиний? Хьайн кинчике хьо тешаш ву, но цхьаъ бац. Ахьа дай, нохчийн къам ма до, цхьанах кӀел а ма кхисса. Вайн тӀедиллина дуй сан. Нохчийн гӀиллакхаш тӀе а ма гӀерта, нохчашна Ӏарбой коч тӀе юха а ма гӀерта. И бац. Хьайн нохчийн гӀиллакх, хӀунда аьлча вайшинна хьо ламаз деш вара аьлла, сам дац соьца до, хьо нохчи ву. Вай иштта дойнаш дахьа, вайн цӀа меттадогӀур доцуш, и дойнаш деш лета а леташ, вовшийн дайина дӀадойр дай. ХӀара вайн юкъа хӀара тесна питана дуй. Хьо ламаз деш хӀунда вуй, ваций бохуш, вай и хӀума хьалаьцна дийли. Но вайн юкъе хӀара даьржош, цӀера маьждигаш мел долу ма эца гӀазкхаш къахьоьгуш хӀунда деш ду хууш. Эцу хӀуманна ойла ян еза-кх вай. Ас любой старик. Даггара тешаш дӀа, со ву-кх тешаш делахь. Но со хьо тешачунна хӀунда ца теший? Ахь хӀара хӀунда ца леладой? Ахь вай дов хуьлу-кх. И мел йолу меттехь ду-кх и дов цундела. Цундела ма баха ас хӀора мо шийшина таханлерчу дийнахь, например, российский регионехь велахь, Казахстанехь велахь, примерно, гӀазкхаш керстан юкъахь Ӏаш ву примерно вуй, тӀаккха оцу керстан юкъахь Ӏаш хилча, уьш бац ламаз деш таханлерчу дийнахь. Сайца дика хилчунца дика хуьлу со, сайца вон волчунца ас Ӏад тергал а ца во, цуьнца вон а ца хилла со, я цунна вониг дан а ца гӀиртина со. Я просто оставляю этого человека в покое, и всё. А сайца хьалелочу гергарло, хьалелочу, ас дӀалеладо и примерно. Ну, улле подпускать ца во, гена ваьлла аьлла, адаман юкъана гена ваьлла аьлла, гена ца волу, но гергарло шен-шен ступень ма ю, гергарло. Цундела чувало везарг, чувало ца везарг, кетӀахь латто везарг, хьайна хӀу муха хила веза, хьайна ган ма го адаме, говр боларца йовза олу, цунна дайна лошадь, коня видно по походке олу. Цунна дайна походка хьаьжча ма хаьа хьайнца лело. Хьаьнга ладогӀа деза хууш вацахь стаг, хӀинца Межиевс дуьйцург суна дош хетар дац, Межиев Ӏедал белло ву. Цо дин дийцчи, хӀуъ дийцчи, нохчийн хӀума дийцчи, со Межиевх, цунна гонахьа шахида цхьаннех тӀе Ӏедал белло, Ӏедал бохка бе. Спецслужбаш беллой бу уьш. Сире дӀахьежош хилла нохчий, царех со тешар вац. Уьш безответственный нах. Вай Дагестанчу дала деза бохуш болу нахех со ца тешна. ХӀунда аьлча и нах муьлш бара хаьа. Первый тӀом боьдучу и нах вообще карахь автомат хилла нах бац. Аккха схьаболчеран сабар де, хӀара автомат хьан де тӀом дӀабелла хӀунда эцна? Ша цхьа АллахӀ дуьхьа ара ваьлла, сабар де. Хьо хӀинца хьан аравала веш вац, автомат ахь хи ца яццера. Вай маьршо яьккхинера. Хьо вара, Нохчийчохь ца бина болу Дагестан чу тӀом бан хӀунда вахара? Чу ахь Нохчийчу, гӀазкхи чу веанчийн ца бина волу хӀинца Дагестан чу хӀунда йоьдуш ву цига? ХӀан, ша ца маьршо бусулба бина даш. И нах бац, и шок лоькхуш хьалха бен бохка а бина. Эца нахе яр къам шайн ден мерх доцуш, цундела хӀинца тӀе цо бах шен ваша хьалаьцна. Ас хьоьга хӀун эр ду ца хаьа сан. ХӀунда аьлча сан хьоьга даже дов ма дац, хьоьга хӀун эр ду ца хаьа сан бах сан. Пожелать. Дала къахетам бойла ца алахь, кхин дисина хӀума а дац. ХӀара къам тӀехь лелош дерг вай цхьа ойла ца яхь, хӀара вайн тӀехь иштта дӀалелор долуш ма ду хӀара. ХӀара ФСБ, ГРУ учитывать ян езаш иш болх беш буй. Валлахь, ца хаьа суна муха. Вопрос. Цхьацца интересный хӀокху ситуаци ара муха вала веза аьлла хаьттича, конкретно цунах жоп луш цхьа а вац. Ша верг дуьйцуш ву, ша верг вовшийн кхето гӀерташ ву. Цхьаммо цхьаъ дуьйцу, вукхунна важа дуьйцу, цхьаммо цхьаъ леладо, вукхунна важа леладо. Вовшийн дойнаш дуьйр, вовшийн ден-ненан адрес хьало, хьан юьхь гайта, хьан кач гайта, хечи айла гайта, дӀа, схьа, юьхь, хӀинца таханлерчу дийнахь примерно, сом сагатдоцу. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. ХӀинца солон. Цхьа нехан кӀант дӀахьежа, хӀинца хьоьга хьайн адрес схьадац, хӀинца хьоьца цхьа майралла къийсаш муха хир, вообще мел осаллам хир дара хаьий сан хьоьца, хӀинца хьо мича ву дийца аса. Вай цхьа нехан нах дӀахьежош бу, цхьа кхин коьрта чу ма дац, хӀинца хьоьца йист даьккхича цхьа таг хуьлуш ву-кх соьх. Хьо нохчи ву, хьо вахьа а таӀийна, хьо пайда боцуш ваьккхича таг хуьлуш ву-кх соьх. Представьте, цхьа нохчи, со санна нохчи вахьа а таӀийна. ХӀара вайн юкъе тесна питана ду шуна. ХӀара вай карах вай лелош ву ма, вай тесна леладоцуш, вай карах цхьа моьттур ду, вай ле дац. Хьо вахьа таӀийча суна эхь ду-кх, или ахь со вахьа таӀийча хьуна ду-кх эхь. И тӀе даьккхина-кх вай. Вай цхьа нах дӀахьежош, бойуш, кӀелкхуьйсуш бу, вайшиъ ву-кх, хьан волахь, хьан мича ву, сайта дӀавоху хьуна, аса хӀара дийр ду. Мел осаллам ду хаьий ша. Нохчи иштта Ӏийна ма бац. И хӀун ду, и хӀара нохчалла дӀаяьллар? Ӏарбой Ӏеман тӀемаш беш. И мадриш ши бохуш долу хӀумам, дешам, со а ма вац, ас просто боху, таханлерчу дийнахьа, юьхь дӀалачкъар боху. Например, лично сайх эр ду ас, со юьхь лачкъина вац, я куьг, ког лачкъина вац, таханлерчу дийнахь сан юьхь ган лууш верг а, я соьга вистхила лууш верг а, цхьа заман йохур вовшийн тӀекхо хӀинца таханлера зама, ветеран, хьуна хьайна гуш ю, хьуна лиъчу хенахь хьайн билет эцна дӀаваха аьтту болуш положение ма яц хьуна тахана. ТӀаккха и положение муха ю хууш, муха эр ду тагиг, хьан волу цигахь вовшах кхетар ву ваши, хӀун яхьа дина Казахстане хьан волу, я Ростове хьан волу, Москва хьан волу аьлла. ХӀинца примерно, хӀинца ас боху, со Киргизехь ву, примерно боху ас, да? ТӀаккха таханлерчу дийнахь возможность дӀа а схьа а, мне кажется, эти люди учитывают это, то, что и так вогӀур ву, чтоб цунна хӀума кхоллий ду. ХӀинца таханлерчу дийнахь, Саммаш цхьана метте лела дӀа а схьа а. Нагахь санна заман йохур вовшах кхета воьдуш вогӀуш. Цхьа а проблема яц, сан юьхь гур ю хьуна, сан куьг, ког гур ду хьуна, со а гур ву хьуна, сан гӀиллакх-гӀуллакх, со мила ву гур ву хьуна. Со мур вац, Дела гӀур вац, со мур воций хаьа, хӀунда аьлча иштта лелча кхин мел долу дистина, цхьаьнца разборкаш ян нохчийчунца, ва суна эхь дуьйцу, цхьаболчарна ца хета хир дуй, суна эхь хета, цундела са коьрта чохь это нету. И общий долу хӀума дуй, къоман хьал го-кх суна. ХӀинца цхьа таг хьан хаьржина, кхин мостагӀалла доцуш, и тагца мостагӀалла лаьцна лелара, цхьа таг харжа а хаьржина. Вай кхин коьрта чу ма дац те, вай вовшийн летар, разборкаш яр, а? Ветеран, хӀинца хьажахь, примерно, хӀинца вайшиъ, хӀинца кху чохь вистхуьлуш вуй, хӀинца вайшиъ вистхуьлуш. ХӀинца примерно сан хьоьга цхьа вопрос делахь, я цхьа претензия елахь, я хаттар делахь. В общем, у меня какая-то проблема, допустим, да, или не проблема вообще, хьоьца примерно. ХӀинца таханлерчу дийнахь хӀокху чу а хиъна, ветеран, хьан юьхь хьагайтахь бохуш, со вахьа хиъна хиъча, хӀинца ахь юьхь хьагайтча, цунах хӀинца ас хьуна гайтча, хӀинца цунах хӀун хийцало вайшинна примерно? Болчара хӀун дийр ду хаьа, ахь юьхь гайтахь, хьан юьхь нахала йоккхур ю-кх. Вот, вот, вот. Маситтанга иштта ас аьлла, суна сан юьхь гайта проблема яц цунна, вистхила проблема яц цунна. Но таханлерчу дийнахь цхьанхьа дӀасай а оьхуш, тхьовге хӀокхуза чохь сан стрим ю, хӀокхуза сан стрим чу хьан а волий, вайшимма, любойчу кепара хьоьца къамел дан хьан вола, стрим чу хьан вола, эфире хьан вола, примерно аьлча, Оцу хӀуманна реза бац, именно хӀинца они, понимаешь, они в этом видят, цхьа слиться дина, хьо цхьа кхеравелла санна, или цхьа рычаг давления, понимаешь, они типа думают, что они обнаружили цхьа рычаг давления, хӀинца хьо цхьа унизить во вахтахь ва нахана хьалха. Примерно, хӀокху чохь нормально къамел деш ду. Дов далахь, дов долар вайшинна, гергарло хилахь, гергарло хилар вайшинна. Дов далахь, гергарло хир ду-кх вайшинна. И дов далахь, цул тӀаьхьа гергарло хир ду-кх вайшинна. Делан дуьхьа, ветеран, соьга маситта мо аьлла, хьан юьхь хьагайта аьлла. Ас боху, хьо сан юьхьца къамел дан воллу, соьца къамел дан воллу. Хьан соьца къамел делахь, эццахь стрим чу хьан волахь, ас, Агенташ болх муха бо хаьий, сайца лелийнарг эр ду. Со чу веанчу иштта дуьхьара, кху-кхеран хӀумаш кхета ма кхара хӀун до? ХӀара Ӏедал беллош деш дерг дуьйцур ду. Цо хьоьца или лички чу ваьлла, лички чу ваьлла видео олу цо иша. Окхара до цхьаболу эгӀина долу бераш тӀехь динарг дуьйцу шуна вай. КхидӀа ладугӀучарна шуна а ду шуна шайн эцна, и ма дайталаш. Уьш беллой бу шуна, уьш цхьа а ворош вац шуна. Уьш хӀокху чу вахо шайн болх беш нах бу шуна. Войчу хилчи цхьа Ӏедало сом делла цхьа таг лоха а леха дийр дара, но и къамелаш де, цара соь хӀун до? Лички чу вала, дӀаязйо цхьа оьзда мел доцу. ТӀаккха ас яз а хӀумма язъеш ма вац олу цхьа Ӏовдал воцуш. Ас цунна яз ца йо. Юха мел йолу агӀор лички чу яьлла, хӀара иза ахь цуьнан хӀун дагахь ду хӀинца? Лички чу а ваьлла, сан видео, и со вистхуьлуш, сан сохранить дайина, Ӏедал белло ма вай. ТӀаккха цунна, суна даннанна баьхна цхьа мел долу шен хаьа царна хӀун ала деза тӀаккха таг. Цхьа вик эхо цара. ТӀаккха хӀинца ас и къамел дечу хенахь, соьгара даха а даьхна, сохранить дина вай цӀахь чохь болчаьрга передача йохуш, Ӏаш ма байш. Гой шуна, хӀара боьха хӀума. Бохуш дац, юха хьоьхь передача а яьккхина, и шаьш йийцина йолу къамел дӀа а даьккхина, хьайниг сохранить дина, хьуна и хӀума дан гӀерташ хӀара Ӏедал белло иштта беш, цундела со чу ца волуш, селхана ду, томар даьккхина соьгара. Цхьа даннан уже хӀунда аьлча и болх беш. Ас цундела иштта нах хӀокху чуьра арабахийша, хӀунда аьлча вай шайн бохкуш бу хӀара къахьоьгуш нах. Хьоьгара и даккха а даьккхина, хьоьхь юха хьо бехвеш, гой шуна хӀара аьлла дац. И хӀумаш лелош бу хӀара нах. ХӀорш хӀокху чохь чу оьхуш болу нах шайгара маьрша бац шуна, уьш чу хийшийна бу, уьш цхьа хьан бохур болуш бац шуна, хьоьга юьхь гайтчи. Уьш шайн болх беш бу шуна, уьш котамаш ю чу хаош, тойна хаош котамаш санна. Шайн кадалахь цхьаъ карийча цхьаъ вуьйтур ву шуна цара, хӀокху чохь хьан вола, дӀа вола юьхь гайта бохучара дийр долуш, цундела царна дуьхьал хӀума а ма ала, видео а ма дийла. И сайца лелийнарг дуьйцу шуна ас. ХӀунда аьлча хӀинца соьгара иштта цхьа хӀума гой шуна хӀара боьха вуьшта соьхьа йохуш Ӏаш болу, хӀинца ас и дуьйцуш хилча, даннан соьгара ша баха а баьхна, соьга дуьхьал а боьлча, хӀинца цхьаболчарна тӀехь го-кх до, Мовсар Эскерханов метта хӀоккхуш, кхин иштта метта бохуш, и передача юха царах бела а буьллуш, тикток чу кхуьйсуш, нохчий бу бохуш, наха лелош хӀума ду. Шен позици юй, позици, тагга и тӀехь воллуш волу тагга пайда боцучу ваьлла, и пайда боцучу ваккха ярта ца веза. Сан сайн позици хӀунда аьлча со сайн къоман хӀума ас хьалха даьккхина. До цхьаболчара кхиниг а даьккхина, и нах кӀел кхиссина гина вайна. Хьо визанчеран хьуна сом а ца луш, хьоьга даккхий къамелаш а дина. Хьуна патарма а ца луш, дуй, гина ду хӀара хӀумаш дац. И нах. КхидӀа хӀара леладойтийла яц. Цундела цхьаьнце видеообращение ма е эца нахаца. Уьш Ӏедал беллой ю шуна. Уьш хӀума дийр долу хӀумаш яц. Дистхила шу, дика дийций аса. Ветеран, тӀаккха хӀинца ахь дуьйцучунах со кхетар муха ду аьлча, хӀинца примерно соьга иштта и хӀума, хьан юьхь гайтий, встреча хьан волий, на нейтральной полосе вовшахкхетий, цигахь видео тӀехь хьан юьхь снимать деш къамел дийр ду вай ший, ша иштта реза ву бохуш волу. И стаг муха ву аьлла хета. Стаг тешаме вац, хӀунда аьлча цуьнца вообще ма лело дӀавай, если игнорировать, цо хӀу яздича ответ ма ло, хӀумма ма деца. Ца делла ответаш. Ца делла. Ма ло, мигир дац шуна. И нах теш бехк ямартло, царна эхь я яц, яц, эхь яхь йолу таг юмаш ца леладо. Ма де, ца оьшу мигир дац хьуна. ХӀунда вайшинна хьал къамел деш ву, вайша ладугӀучарна, цхьаболчарна масал хир ду. Вай хӀара лама хӀара боьху, не, не. Ламаз деш волу са хьо чу вена, хьуна деш ву ас бохур дац. Ас со Ӏад витахь бах, со ма вац хьо. Суна тӀе Ӏарбой коч юха а бан гӀерта. Суна цхьа Ӏумар веза ву ма баха. Вац суна Ӏумар, суна мила ву цхьа Ӏумар, цхьа приближённый особа хилла. Вац, суна вац. Суна сайн нохчийн къоман бала болуш дуккха нах бу. Суна уьш хета сан къоман бала хилла ара а болу лела нах, уьш бу-кх суна. Сан къоман чохь дика лар волх. Деша а деш, лечить беш нах, иза а ву-кх суна сан къоман таг. Суна цхьа седьмой векера нах безий а болуш, кхин цхьа а ван а воцуш, суна тахана дуккха нохчий бу-кх суна къоман бала болуш. И лор маллара неӀ буьллуш верг уборщица елха. Цхьа хьуна хержа а хержа, хӀара нах хьуна навязывать беш, хӀорш цхьа беза бу хьуна, хӀорш, ва суна сайн къоман хӀума го-кх суна хьалха даьккхина. Цхьаммо Ӏарбочо, туркочо, нохчо хӀума хьалха даьккхина, шайн хӀума ду-кх церан интересаш. ХӀинца Суданехь, Саудовская Аравия, Арабские Эмираты, вовший, тӀом ши бусалба пачхьалкх ю, вуно дукха ахча даш ду шуна. Суданехь нах бойуш бу церан вовший, тӀемаш, и пекарш. Уьш шинне агӀор беш, джихад бохуш бу, вовший бойуш. Эцу шин пачхьалкхо шайн бахам дуй цигара нефть, газ, хӀумаш ю церан. Деши ду цигахь. И дешевле скупать деш, уьш тӀе хийла Ӏаш Судане. Эцу бусалба нахана, наоборот, церан барт бина, хӀума дан дезаш бола, Арабские Эмираты ши интерес защищать деш ю, Саудовская ши интерес защищать. Вай а иштта использовать дина, ма дайти вай баккха вай. Цхьаммо Ӏарбочо, цхьа Ӏарбой хьалхавала ца веза нохчашна хьалха. Цхьа Хаттаб ца веза, кхиниг ца веза, вай къонахой бош бу. Вайн цхьа кхиниш, имам Шамил ваккха ца веза. Ветеран, хӀинца хьажа, тӀаккха хӀинца Нохчичу шортик майки яхна лелаш волу воккха бу нохчи божарий, а цара хӀун эр дара ахь? Иза нохчий гӀиллакхехь ца хьан дохуш оьзда доцу ма ду. Вай нохчий иштта лелла ма бац. Хьажа, ветеран. Нохчий ма дац. Хьажа, ветеран, ас цхьа хӀума эр ду хьуна хӀинца. Массарна хезар ду ас боху. Со ламаз деш ву, марха ду, сайн дин лелош ву, цхьана дайн новкъа а вац, сайга далуш долу гӀо а до, суна бала а бац, хьаъа ма хӀуъа лелича, соьца нормально гӀиллакх-гӀуллакх долуш адам и дуй, сан цуьнан ламазца бала бац, сан цуьнан мархашца бала бац, ахь хӀунда ца кхоба, хӀунда кхоба ца олу, сайга хаьттича хотта жоп ло ас, ахь и хӀунда до, ахь иштта муха до аьлча, в общем, цунна тӀехь динца гергарло дохуш ву со. ТӀаккха хьажалахь, таханлерчу дийнахьа сан маситтанций, маситта нохчи буй, нохчи, ахьа-м и баха, под 60 лет, 50 с лишним лет долу нохчи ву бохучуьнца, маситтанца дуй, дов даьлла сан, например, дов даьлла боху ду ас, замечание йина. Таханлерчу дийнахьа, хӀинца представь себе, да, хьайн хӀусамненца, хьайн йоӀ, цхьаъ-шиъ йоӀ тӀаьхьа а хӀоттийна, туькана вахана, ваханий примерно. Цу чохьа шортики, футболки а йоьхна, коьрта кепка а тиллина иштта. Нормально, короткий такой, ну, нормально, маж йолуша, стаг волавелла, нохчийн мотт буьйцуш, цуьнан зуда, цуьнан зуда бераш а ду уллехь. ТӀаккха и санна волу стаг ахь тӀе а вахана, хьо нохчийн мотт буьйцуш ма ву, хьо нохчи вуй ву, тӀаккха хьайна тӀе хи хӀунда ца юху аьлча, Ӏаврат гуш ма дац, шортик мегаш ю, ниже колена, выше пупка хилча, боху цо. Ткъа ас боху, суна и нийса ца хета, и Ӏаврат бохучу хӀуманца суна хаьа, и муха ду боху ас. Ну, ала йолчу кепара, зуда а, берашна а нахана хьалха гӀала юккъехула вола а велла, примерно, за пределами Ӏаш велахь, керстанна юкъахь велахь, примерно, шортик, футболка йоьхна, лела ца везийла, ца хаьал жима-м вац хьо ас аьлча, тхойшинна непонятка яла. ТӀаккха цхьаъ ву, иштта шортик, майка йоьхна, уже кхечу гӀалахь ву и. Коьрта йовлакх тиллина, мандама ю вай, хӀун яра оцунна, оцу цхьа модный даьлла цхьа йовлакх ду, керстанна оцара лелош. И а тиллина, со нохчи ву, хӀунех динарг, минех динарг бохуш лелаш ву. ТӀаккха и санна долу хӀума шайн замечание йича, и харцахь хӀунда кхета теша и нах, и мегаш ду? Цигахь ситуация муха ю хаьий хьуна, вай цӀахь бусулба дин дуьйцу, нохчийн ца дуьйцу. Ас олу кхин, два на два, нохчийн дуьйцуш, Нохчийчохь юьртахь цхьа йина меттиг елара. Хьовсал, нохчийн гӀиллакхехь иштта ду шуна. ХӀара вайн мегаш дац шуна, эхь ду шуна бохуш, и цхьа яхье бохуш, и нах. Тахана цхьа орам тӀера хадийна-кх вай. Цхьа дуй орам тӀера хадийна, и гӀазкхийн план, и мел йолу план вай, и нохчийн орам тӀера, бух тӀера хадийна цара вай. Цундела гой хьуна хӀинца хьо тӀе а вахча, и стаг хьоьх кхетар вац, цунна уже гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлла, цунна нормально ду аьлла. И хьехам беш, чохь ца дуьйцу хӀинца, чохь бер хьуьжаре дӀа а лой, и да цхьаьна гӀолавелла лелаш хуьлу. Хьуьжарехь хьан беран нохчийн гӀиллакх хьоьхур дац. Цигахь шайн болх бу церан бийр бу. Цига волу учитель ву, иза шен болх беш ву. Цунна Ӏедало луш зарплата ду, Ӏедало луш ду царна зарплата, госучреждение. Но хьан бер цо нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх чохь хьеха дезаш дерг дуй, и цо хьоьхур дац. И хьан бер ду. Аха, цигахь мел ду, цигахь бусул билча, дӀалу ахь кхин ойла а ца еш. И бер дӀалела-кх. Нохчийн хӀума ца хаьа. Два на два, нохчийн гӀиллакх хьоьхуш меттиг яц. Цхьаболчара нохчийн хӀума вообще дӀатоьттуш ду, кафиралла юй, мунафикалла юй, ничего не. Эцу нахе цхьаммо саца а ца во, цхьабар хӀумаш ма дийцал, ца олу цхьаммо цаьрга, кхетий, уьш блогерш хилла, цаьрга ладугӀуш, цхьанне АллахӀ реза хила хьуна бохуш, цаьрга ладугӀуш Ӏаш бу нах, ахь цунна ша дуьйцург цхьа хӀума ду моьтту шена, АллахӀ реза хила бохуш, цхьа хӀумаш яздича. Ас дуьйцург сан бац, я хьуьжаре оьхуш, я маьждиге оьхуш, ламаз хӀун ду хууш а бацара уьш, ас буьйцуш берш, и суна дуьхьал кхаьчна ши-кхоъ вац. Цара нохчий ю ма ца хаьа цара. ТӀаккха нохчи ду боху ас бохуш, леладам шайн луъург леладахьара ас, ну, со нохчи ву ма бахийша аьлла ас цаьрга, со нохчи ву ца бохуш. Любой ву хьо ала, индус ву ала, хьо жӀаьла ду ала, нохчи ву бохуш ма лела иштта аьлча. Церан бац цунна ламаз ца бала бац, я цхьана хӀуманна ца бала бац, я дин ца гӀиллакх ца, Ӏадаташ ца бала бац церан. Шайн кхолларг кхолла цара, шайн юург юу цара, кереанарг новкъа йоккху цара, иштта лелаш нах бу уьш, суна хьахӀоьттина сурт и ду. Бош бу, бош бу, нисбаха дош ду. И новкъа ма дай вайн иза. Вай тахана и къоман хьал иштта дош новкъа ма ду. ХӀинца хьалха нохчий миччанхьа лоруш, армехь нохчий хьавеанарш, шена дӀавига гӀерташ, чеченец, нохчий аьлла, офицер нохчий олий. Россия нохчий олий. Цхьа ларам, цхьа шен гӀиллакхаш, цхьа ларам бара-кх вайца. ХӀинца вайна юккъехь йолу меттиг, мел эхь долуш меттиг ю хӀара. Вай юккъехь, представьте, вай ларам мичара, вай мича кхача гӀерташ ду, и вай иштта юкъаметтиг йоха а йоьху. Ас бахьа, вайн тӀаьхьа хьоьгуш къа ду, если мы начнём это учитывать. А, сабар делла, вайн тӀаьхьа хьоьгуш къа ду. Сан хьоьца дов дац, сан аьккхочу, сан кхоллалг питанта, сабар делла, ахь тхойшинна юкъа питанта ма тийсал. Аьлла, и Ӏедал дуй вайн тӀехь къахьоьгуш долу, хӀара барт бохош ду. Цхьа жим Ветеран, ветеран, собар де цхьана минутан. Оцу шуьга бусалба дин дӀадаккхалур дац кафирш боху. Валлахи, со-м вац цхьа а бусалба дин цхьана ден дӀадаккха гӀерташ, я и дала гӀерташ, я сан ницкъ ма бац хьуна, со бусалба ву, Дала мукъ лахь, сайн ламаз, марха ду, массаьрца тарлуш, чекхвала гӀерташ, тарлуш, тарвала гӀерташ лелаш ву, нийсачу новкъа лела гӀерташ ву, лелаш ву, Дала мукъ лахь. Сайн хиг. Вай цуьнга ламаз ма де-м ца бах цо бахахь, дӀадаккха гӀерташ ду хӀара, хьоьга ламаз ма де бохуш стаг вац, яздинчуьнга суна ца го, хӀун яздина суна. Ца го, и шен ламаз деш, Ӏадде бах вай цуьнга. Суна, валлахи, суна бусалба дин дӀадаккха, и бусалба дин хилча, наоборот, может быть, и левый, правый долу, и сов долу хӀумаш а доцуш, вай нормально и дин дӀалелича, вай бертахь долуш Ӏелур ду аьлла хетара суна, например, таханлера. Хьо ламаз деш хӀунда ву бохур дац вай. И суна со волчу чу вор вуй хаьа суна. Шайн гӀуллакх чекхдалахь. И вор. Ну, например, соьга хотту хьо ламаз деш ву олу ас примерно. Цхьаьна дой вайшимма олу, тӀаккха ас сан хаттар ламаз деш ву дера, хӀунда бахара аьлча, цхьаьна ламаз дай вайша олу, суна-м, например, дуккха а дин лелош, дуккха а бусалба дин лелош, дуккха а нормально гӀиллакх-гӀуллакх долуш, ша нохчи, нохчи вуй хууш, хаза оьзда законно бусалба кӀентий нохчи бойзу, божарий, зударий, иштта воьдуш, вогӀуш гуш бу, динехь бу уьш, Делаца ву, ламаз, мархаца ду, шайн нормально лелаш бу уьш, тӀаккха таханлерчу дийнахь суна и дин бехке ду аьлла ца хета суна, ветеран, и адамаш ду бехке аьлла хета суна. Ас цхьамма а дара. Да, вистхила, да, вистхила. Братка, ас цхьамма а алуг. Со вон бусалба, со зикар деш вон хьажи мурд ву. Ахлу сунна вал жамаӀа бохуш нах буй, цара вешаш вац. Со да хьуна хьажи де хьуна сунна дуй, цунна тӀехь ву. Тахана да хьуна дац, примерно да хьуна, цхьа хӀу, хьан хӀу а волий, суна да хьуна окхара кху чу да хьуна ладугӀуш ву со. Тахана дуккха ала хӀума дара сан, ну, дукха дерг окхара ветерано лоьхург ву дӀаэлира тӀаккха. Со хӀун ала гӀерта шу аьлча, ламаз, бусалба дин бехке де аьлла хета суна. ТӀаккха бусалба дин де хьуна тахана ас боху хӀинца, ахлу сунна хьоьга а боху ас. Къематдийнахь де хьуна хьажи, сан хьажи вий, сан кунта-хьажа. Пайхамарца гӀоттург ву, хетий? Хьажи мурдаш де хьуна Дала тӀемаш а делла, гӀоьттина лелаш хир бу Делан лаамца. Шайн нах де хьуна жоьжахатера хьалабохуш, уьш де хьуна ялсамане дӀакхоьхьуш. Цунах хьо тешаш вий? Со тешаш ву хьуна, иза со жима волчу ден цхьа, ас сайгара бохуш дац иза, хьажийн некъ бу ас буьйцуш. Со цу хьажийн некъа тӀехь ву, суна окхара дуьйцуш дерг абсолютно новкъа дац, ерш нохчийн хӀума дуьйцуш бу, нохчалла суна дезаш ду. Нохчалла ца дезаш верг де хьуна суна оьшуш вац. Кхетий, нахаца сан бала а бац, нехан шорташца сан бала бац. Цхьана дегга тӀе а вахана, хьан ламаз хӀунда ца до ас эр дац. Кхетий, сайга хьан тӀевеана аьлча дуьйна, ас ала дезар адда любойчуьнга а. Но окхара дуьйцуш дерг суна чӀогӀа деза. Я группа дуьйна суна чӀогӀа а еза. ТӀаккха Дала дукха баха бойла ерш, аьлла хета хьуна суна. ТӀаккха кху чу а волуш цхьацца болу нах буй, хьан дерзаш шу программа хӀун ю, шу хӀун дер, хӀун планировать деш, хӀун иза ди цхьа и къамел деш волу саг вуй, кощунство ю иза, цхьа гнус ю аьлла хета суна иза волу саг. Тахана да, вай да хӀуна, натиск ю вайна тӀе лаьтташ ду, дац нохчашна. Иштта къамел дан оьшуш дац вай, вай мискаш ду вай ду, тахана миска дай хьуна. Халла дай хьуна дац, иштта цхьа дош ала гӀерташ. Дохкуш ду вай дуй, чу а лелхаш, цхьа высокомерный къамел дан дай хьуна, кощунство ю, оху юкъе, оху группа юкъе. Кху группа юкъе дай хьуна, къин вай дай, вовший дай хьуна, къин хеташ, къинхетам болуш, вовший дай хьуна, дай чисто нохчалла лелош, нохчийн хӀума да лело деза, кхин дӀаерш йий цхьа. Со встретимся, где шкурки сдают. Видите, аьлча, даьлла и. Со встретиться дан гӀерташ вуй, вуй, ву. Вот, хьалла тӀера кожа сдать меттиг дагадогӀу, йовзий хьуна, цига встретиться дийр ду вай. Кхетий, аьлча, даьлла цаьрга. Со пенсионер ву, уже за 60 лет вуй. Шу воккха ву со дай хьуна. Кхетий, сан нохчалла суна и диссина дай хьуна, элементарный нохчалла ме суна диссина хӀума дац. Массо а хӀума дӀадаьккхина сугара дуй. Со кхуза Европехь ву дай хьуна дац. Цундела вай вовший кхета деза, вовший дай хьуна ӀуьйгӀаза хила ца деза. ӀуьйгӀаза ваг, ӀуьйгӀаза волчунга ӀуьйгӀаза хир ду вай Дала мукъалахь. Кхетий, вай цхьа а хӀума дуьтур дац цхьана дена дуй, вайга харцо юьйцуьйтур яц. Хьуна харцо юьйцу хьо гӀерташ валахь, харцо юьйцур ю вай ду. Хьуна луучу тайпана дуй, ала дезаш ду ду. Хьо лата волле волла, Делан возало дӀадехьа аьлла ду хьуна дац, боле дӀадехьа аьлла, воллаза летар ву-кх вай. Аьлча даьлла цу нахаца. Кхетий, цара лелор дош дац. Я цара лелош ду хьуна власть оху сахьт дӀаягге оху метте дуй. Дуккха ца йисна царна. Власть всё меняется дуй. Нохчий шен нохчий хила веза. Аьлла хета суна. Кхетий шу? Иштта хӀума цхьа гнусный хӀуманаш ца дуьйцуш. КхуьйгӀи цхьаъ шиъ кхоъ велар цхьа гнус, иза дий, важа дий бохуш, цхьа хӀуманаш юьйцуш дац. Шайна эхь ца хета дац. Шу хӀун деш ду, шу хӀун дер, хьан дийциш хӀинца аш хӀун боху, цхьа хӀуманаш юьйцу дац. Цхьа гнус ю дуй, къамел деш ву. Вайна ладугӀу, нохчалла ма ду хаза. Цхьа дац, дешнаш цхьа дош ала, цхьа вовший кхета а гӀерташ, цхьа бохкуш нах бу кху чохь дуй. Кхетий, вай кхета деза вай вовший ду, дац. Нохчий хилахь боху, кхин цхьа хӀума ца боху хӀокху чохь. Хилахь цхьа кӀезиг нохчий ду, вай цхьа хӀума бохуш хӀума дац боху хӀокху чохь. Со иштта кхета кхаьра. Кхетий, иштта хӀуманаш ду. Со вон бусалба, ламаз деш вон со. Абсолютно ду хьуна. ХӀокхара дуьйцучунна, хӀокхара сан бала бац дуй. Кхара цхьана пайхамарна хӀун олий, меня абсолютно не волнует. Со нохчи ву первый. В первую очередь. Иштта ала гӀерташ вара со, бехк ма беллаш суна. ХӀума дац, ну, сайх эр дара ас юха а тӀаккха, хӀунда аьлча нехан нах бийца суна ца лаьа, ас муха эр дара. ХӀинца бусалба динна суна абсолютно сайн нохчалла леладан, сайн гӀиллакх-гӀуллакх леладан, сайн вари-дас лелийнарг дуй, ша йолу и гӀиллакх-гӀуллакх, и юкъаметтигаш, и соблюдать деш. Мне ислам в этом, сан дин, ас лелош долу дин, суна абсолютно суна новкъарло еш дац таханлерчу дийнахь. ТӀаккха суна единственное новкъа догӀуш дерг хӀун ду таханлерчу дийнахь? Да, бусалба дин лелочарна, бусалба нахана юкъахьа нечестивцаш олу вай, примерно, и санна болу нах бу. Но со хӀун ала гӀерта аьлча, сан хьекъалехь, бусалба дин бехк бу аьлла ца хета суна, и адамийн бехк бу, и бусалба дин лелочара, бусалба бу бохучара, бац бохучара, хӀоранна шен бехк бу аьлла хета суна. ТӀаккха хӀинца суна, например, бусалба бу, ламаз-марха долуш наха хийла прелюбодейство, важа лелош, сайн шина бӀаьргана дуй, иштта ган а гуш дуй, царна дов деш мегаш дац, зударий бахкина нах ма бу шу, мегаш дац шуна ас аьлча, сох бела а буьлуш, хьо могуш вуй хьо боху, сох бела а буьлуш, и нах лелаш хилча, и санна болу нах и сайна гуш хилча, делахь, шу дин дика дин дац, дӀадовлаш дӀа аьлла, динера ара а ваьлла, дӀа сом ца вахана примерно, я царна луьйш ца Ӏийна, я динан луьйш ца Ӏийна. Ну, делает он так. Ну, Цунна шена ду и таханлерчу дийнахь, суна цунна хуьлуш зе а дац, моё дело один раз сказать. Но если, например, суна, ас ма-аллара, цхьа жима новкъа догӀуш дерг, хьо таханлерчу дийнахь оцу динан реза а вацахь, оцу дин лелочарна реза а вацахь, хьо динехь а вацахь, араваьлла велахь, хьо бусалба динехь а вацахь, любой кхечанхьа, цхьана а динехь а хьо вацахь. Ас просто боху хӀун ду, олуш дерг, цхьа избирательно, целенаправленно, именно оцу стагана дуй олуш хилчам ша дацаре, массо а бусалба адам, хьажа, оцу бусалба нахана юкъахь, вежарий, ас дӀабоху шуьга, шуна а хаьа и, оцу бусалба нахана юкъахь зударий а бу, баккхий а, кегий а, вай наной а, вай ненан наной а, вай дай, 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 тӀаккха вай йижарий а, примерно нохчий, нохчий зудабераш, нохчий зударий, хаза сий а долуш, хаза законно дуй, боьрша стагехь цхьацца болчохь доцуш долу къонахалла долуш вайна юкъахь нохчий зударий а бу, бусалба а болуш. ТӀаккха церан сий тӀе кхийдар санна а хета суна и, например, бусалба дин, шу бусалба олуш хилча. Цхьа избирательно олуш хилча, реза вара со, но цхьа обобщённо шу бусалба нах, шу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуша, цхьа иштта цхьа дуьйцуш хилча, и цхьа нийса ца хета суна, цхьа жима, хӀунда аьлча, тем более эфираш чу. Но эццун цхьа хӀума эр дара аса, хӀинца Турцехь цхьа нохчий дӀахьежош хилла болу нах, уьш бусалба дин довза а ду, уьш бусалба динехь ду бохуш, уьш бусалба дин лелош дац, шу галдевлла ду, дин цӀена ду, шу ду галдевллаш аьлча, до Дагестан чу кхисниш буй до, Ӏарбой, цара хьалха бойла, до цигара царна гӀо деш хиллаш, бусалба дин цӀена ду, шу боьха хӀумаш ю. Аьлча цаьрга муха хир ду, и нах бац, уьш дин хьоьхуш берш буй. ХӀинца шу бусалба дино аьлла бахьана бу вай нах Сири, или бусалба дино ца бохушехь, эцу наха дӀахьежийна бу, вот эцу хӀума определить муха дийр ду вай, хӀинца хьажалахь. Эцу наха бусалба дино тӀедиллина ду бохуш дӀахьежийна, хӀинца вай бохку. И нах церан дино ца бохушехь дӀахьежийна бу и нохчий, Дагестан чу кхуьйсуш, аккха до Сирехь ежийнарш, межелаш бусалба дино ца бохушехь, Украинехь джихад ду бохуш. Аккха цхьа определить дан деза-кх вай, бусалба дино ца бах, хӀокхара бах. Аккха эцаьрга аша и ца боху хӀунда дуьйцу, бусалба дин цӀена ду, ала деза-кх вай, Сирехь ежийна, Дагестан чу бан цхьа определиться дан дезаш хӀума хуьлу-кх вай. А цара бусалба дино бах бохуш хьежош ма бу уьш, бохнаш а балош. ХӀокхо аят ду хӀара бах, хӀокху хьадисо хӀара бах бохуш дуьйцуш ма ду цара. Шайгара дуьйцуш ма дац. Хьажа, ветеран. Хьажа, ветеран. ХӀинца со цӀахь волуш хенахь, цӀахь волуш боху ду, именно вай гӀалахь боху ду хьуна со, иштта за пределами Ӏаш ву, хӀу йолу. Цу хенахь, оцу цхьана дворе Ӏаш вара со. Цигахь временно квартира, временно аьлча, сайн болх, некъ цигахь атта долу дела, сайн семья царна цигахь квартира лаьцна, квартире Ӏаш. ТӀаккха оцу дворе ара волура, нах бовзара, со вовзийтара, иштта къамел деш, иза а важа, тӀаккха оцу хӀинца кхоъ бер ду сан примерно, да, цу хенахь. Оцу кхаа берана, аса окху чуьра хӀусамнанаса, оха шима рагӀ яьллачу, хӀинца хӀусамнана чохь шен гӀуллакх деш ю, хӀума юьтуш елахь, яа хӀума еш елахь, там. А со коре а воьду, оцу балкон коре а воьду, оцу лакхара третий этаж елахь, четвёртый этаж, цу тӀера чу а хьоьжуш, оцу берашна Ӏуналла дора ас. ТӀаккха цу хенахь телефон хӀума ма яц хьуна, мохь тухура ас иштта, Ӏа тӀе гӀо ма лела, харцдерг ма де, иза важа олу. Ну, постоянно контролировать бора ас уьш. Со дац, суна замечание ша буьйлабелара, чохь зуда яц цхьа, иза важа а дворе араваьлча. Ас боху, чохь зуда ю сан, но и зуда шен зудчун гӀуллакх деш ю бах ас. Со товш дац цунна боху боьрша стага иштта беран Ӏун хьажал бах ас, аьллачунна тӀе вагӀерчу хьуна со. Тахана со да хиларе терра, ас оцу сайн доьзална Ӏуьналла ца дой, сайн дас дан дезаш долу. И кхана-м цуьнан Ӏуьналла дан, сан тепло елахь, сан де безам белахь, сан де йовхо елахь, соьгара со да волуша, соьгара цаьргара и хӀума ца хилча, кхана-м хьо ван а веана, дӀа а хӀоьттина, ахь сан доьзал Ӏехор бу, мичча метте дӀа а буьгур бу, хӀунда аьлча ты дашь моему ребёнку то, что он от меня не получает, потому что ты с какой-то целью подходишь это. А цундела оцу сан доьзална и шадерг дуй, нехан хьаште ца кхачийти, нехан нахана тӀехь цхьана метте вона, харцахь новкъа ца валийта, цундела иштта сайн Ӏуналла деш ву хьуна со, муха хета. А хӀинца ахь дуьйцучунна тӀе дуьйна, ветеран, хьажалахь, и нах Ӏеха муха ло? Таханлерчу дийнахь чохь шен дас-нанас жима волуш дуьйна дан векхаш аганчуьра дуьйна дан, и шайн дӀакховдо дезаш долу нанас шен кховдо дезаш дерг, дас ша кховдо дезаш дерг. И дӀа ца кховдича, найдётся человек на улице, который даст им то, что ты дома не дал своим детям. Вот так и идёт всё. Цигахь хӀун хуьлу аьлча, тахана вопрос хӀутту цигахь, и цхьа нохчичо шен къоман сагатдеш волчунна, цунна цхьа гладкий нисдойла дац и. Цо цхьа лаахь ца лаахь, бакъдерг ала дезаш меттиг хӀутту цуьнан. ТӀаккха вай хӀун ала дезаш? Турцехь берш сабар дел, Турцехь берш. Аша Далла бохург ца боху. Шу шайгара дохкуш ду ала дезаш хуьлу. Межиев, шу цӀахь долу молланаш шу маьрша дац, шу Далла бохург, АллахӀ бохург деш дац. Шу до гӀазкхи Ӏедало бохург деш ду ала дезаш ма хуьлу вай цаьрга дӀахьежа, ваьш кӀелкхуьйсуш, биччучаш ма. Шу Ӏедал белла ду вайна хууш ду. Цаьрга Турцехь болчаьрга ала дезаш хуьлу вай. Цхьа хӀуллакх, цхьа хӀуман, хьо, цхьа нийсо, цхьа точкан тӀе ван гӀерташ ву. ТӀаккха и бусулба дина цхьа обходить дича-м цхьаболчаьрга гладко ду, но и сан нислур дац. ТӀаккха цигахь бусулба динехь иштта мегаш ду аьлла язйира хуьлу сан нохчийн гӀиллакхехь. Мегаш ас олу сабар дел. Суна хӀара бусулба дино магош йолу хӀара боьхалла ца мега суна олу ас. Цигахь мегаш ду и. ХӀунда аьлча со нохчи ву, сан гӀиллакхехь ца ду. ТӀаккха цига хӀун олу, цхьаббу хьо боьха хӀума кафир. Не, не. Ахь аьлча хуьлуш вац, хӀунда аьлча и сайн нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хьоьхучу хир ю хӀара соьх боьха хӀума. Хетий, со цундела ца вогӀу гӀерташ, хьан вогӀу. Цундела вай определиться дан дезаш хуьлу. Долчаьрга а ала деза вай, хӀокхаьрга а ала деза вай. Сабар дел, шу бусулба дин цӀена ду, но шу боьха хӀумаш ю. Ветеран. Ша уьш ша дӀабаьхча, бусулба нах мичахь бу? И ма ду вай дуьйцург таханлерчу дийнахь. Хьайн доьзал царна тӀехь хӀоттал, оцу хьол тӀе валлал дуй, ручник озийна ца Ӏаш. Хьан дегӀанаш дуьйна дан, цара а кхечам бу, аса а, ахьа а алий, чохь ахьа ала дезаш ду цаьрга и, изначально. ТӀаккха ахь чохь дӀакховдийнарг дуй, ахь чохь дӀакховдийнарг, что такое хорошо, что такое плохо. Вот это всё с детства, если ты будешь говорить своему ребёнку, нам будет казаться поначалу, что этот ребёнок тебя не слушает, аьлларг дийр дац, воккхачу хӀун хир ю ца хаьа бохуш, не опуская руки, наше родительское дело, наш родительский долг, это всё время шен возрастной группе хьаьжжина, ши шо кхаьчча беран дан дезаш долу хьекъал дала деза, пхи шо кхаьчча вуй, пхи шо кхаьччун, цуьнан возрасте догӀуш долу хьекъал дала деза. Иштта шен ступенькаш долу, иштта хьавиъ тӀаккха, я Турцира, я Мурцира, я цхьана а меттира, цхьа а да хьан кӀантана хьан доьзална тӀе а веана, хьан ваьлла аьлла, хьан кӀант Ӏехалур вац, хьан йоӀ бу Ӏехалур яц, вай и дӀакховдийча. Но Ӏехабала кийчберш уьш-м Ӏехало дас-нанас боху ца деш. Но факт в том, что ахь постоянно дуьйцуш хилча, валлахӀи, и доьзал баккхий хилча, делахь сан дас-нанас хӀара дийцинарг ду хьуна хӀара аьлла, и Ӏехавала кийча хир вац, и цхьана тӀехь дӀаваьлла гӀур вац, цуьнан шен корта хир бу. Уггар первый вай ду и чохь дийца дезаш дерг. Нохчийчохь нохчалла дийца йиш йолуш хила дезаш ду вай, бакъо хила езарий вай Нохчийчохь, нохчийн къам ма дай вай дуй. Нохчалла дийца меттиг яц, нохчалла дуьйцуш признать дан деза вай. ХӀунда аьлча вай ма-дарра ца йинца вай шиъ къамел деш ву, ойхьаза ца юьлуш. ХӀунда аьлча хьоьца ойхьаза йоьлур суна дика хӀума дац, гӀиллакхехь дац, ледара, хӀунда аьлча хьо цхьа хьан хаьржина, хьоьца цхьа мостагӀа. Хьан дац, хӀунда аьлча хьо ламаз деш ву ваций, со хӀинца бусулба дин ас ма-дарра бац, со эцу хӀумашна реза вац. Но хьо ламаз деш волу, хьо хьайн ламаз деш ву, хьан хӀума дуй. Но со хьо чу а веана, хьо боьха хӀума юй, хӀара дуй, важа ас хьоьга бохур дац, хьо нохчи ву. ХӀунда аьлча суьйличуьнга ма ца бац ван, ламаз деш вара, цхьа суьйли канал чу шу я Ӏарбошка, и церан хӀума дуй, хьан хӀума, но сан хӀума дуй, сан нохчийн хӀума, Ӏаддитан бац. Аса цхьа а олу, схьажалло, нохчийн цӀераш дӀаюьллу вай, вай муха яьхна? Бусулба цӀераш ю, еза цӀераш ю, ялсаманехь хир йолу цӀераш ю. Абу-Бакар, Ӏумар, хьалха церан Ӏарбойн хилла цӀераш ю уьш. Иштта юха гӀиллакхаш дӀадуьйлуш, уьш хьоьгара потихоньку, хьайн юха хьо лууче да хьажа, са хьажа, со реза вац баха. Суна сайн нохчийн цӀе, суна цхьа Ӏарбой къонахой бу бохуш, цхьа нохчичо ма дича тӀе а Ӏарбойн нашид, цхьа суна цхьа Ӏарбойн нашид хӀотто ца лаьа. Нохчи Ӏадвитахь, и нохчи ву. И нохчи махкахь лело. До Сирия вахана волу нохчи вуй, Сирия ваханчунна тӀе а нашид хӀоттае су ма ца баха. Нохчи чохь хилла волу кӀант дуй цунна, и Ӏарбойнаш сайта, и нохчи маттахь, и нохчи вуй хоуьйтуш, нохчи чохь диний хоуьйтуш, и нохчи хьаста а веш, нохчи маттахь, нохчи мотт ма буй. И нохчи хӀума дӀа а тоьттуш, ца деш дуй, до Сирия ваханчунна шайн нашид хӀоттаде, хӀу хӀоттаде. Нохчи цӀе Ӏаддита бац, питаш ючу еза цӀераш юй бохуш, обыкновенный Ӏарбой хилла цӀераш юй, уьш бусулба юй, хӀа, уьш бусулба дин дале хилла цӀераш обыкновенный Ӏарбой. Ӏарбой гӀиллакхаш бусулба гӀиллакхаш ду бохуш, навязывать ца деш тхуна. Хетий, нохчалла Ӏаддитахь, хьайн ламаз деш вуй, но нохчи гӀиллакхаш леладе бац, хьо нохчи ву. А гӀиллакхаш лелош вац, хьо нохчи ца волу. Хетий ас боху, хьайн ламаз чохь дера, но И хӀумаш дуй, до, церан хӀумаш дуй, хӀокху даржо ма гӀерта бац. Церан гӀиллакхаш дуй, хӀокху нохчийчу ца даржа Ӏаш. Зударий кучамаш а ма йо, нохчичуьнга хьайн нохчийн маттах маршалла баккха со нохчи валахь. ХӀунда аьлча нохчий шайн маршалла долуш, шайн мотт болуш, шайн цхьа гӀиллакхаш долуш къам ма ду. И хӀумаш вай дӀадовлахь, вай дӀадовлуш ду баккха вай. И вайгара дӀадаккха, эцу Ӏедало хьоьгуш къа а ду баккха, Медведев ша президент волчу хенахь, молланаш зарплаташ дала деза, ларда деза, мел дерг дуьйцуш вай ладугӀуш Ӏаш дай вай, Ӏодал дац и. Суна Ӏедало, хаьсска Ӏедало зарплата луш волу молла вуй, суна Ӏедал белло вуй хаьа. Хьуьжехь зарплата луш Ӏедало, хьуьжехь вал, Ӏедало белло вуй хаьа суна гӀазкхи Ӏедал. Суна цара дуьйцург дош ца хета. Валлай, болх беш верг, зарплата луш болх беш верг миччахь ву хьуна, къонах соьга хаьттича, муьлххачу къомахь, даже гӀазкхаш юкъахь, белорус велахь, циган велахь, румын велахь дуй, къонах волчу любойчу къоман юкъахь къонахий болуш бу. И ца хила йиш яц, но хӀоранна шен таханлерчу дийнахьа къонахалла долчуьнгара и къонахалла даккхалур дац, доцучунна далам хьажа гӀорта а мегар ду, но дӀаэцахь, ца эцахь, это уже бухарчу ша тӀелоцур ду, и таханлерчу дийнахьа гӀиллакхца, гӀуллакхца, вай нохчий гӀиллакхца, гӀуллакхца со чӀогӀа реза а ву. Ну, динана аса дӀо цхьа кӀоргге ца кхийдахь, таханлерчу дийнахь сайн тоъала, сайн дин дойзу суна, сайн тоъала, сайн доьзална а, хӀусамнанна а хаьттича, хаттар дан, хаттарна жоп дала дин дойзу суна таханлерчу дийнахь. Цхьана а дийнахь я отрицательный, я положительный хӀума навязывать сайн муххале а ца дина аса сайн жизнехь. Но дӀа ма аьлла, хаьттачу хаттарна жоп а делла ас, шена луъург букъ баьрзинчул тӀаьхьа дӀавахчарна, шена лахьал дора цо, шена ца лахьал ца дора. Сайга хаьттича, ахь санна примерно хаьттича. Ну, хьо настаивать, убеждать, хьо оскорблять, важа, оскорблять вай вийр вац, хӀунда аьлча хӀинца цхьаболчара, чохь болчара хьоьца жима грубо дийр дара со, хӀунда аьлча ца вайша нохчи ву уьш. Ас реза, цуман реза вац, ас эр дац кхуьй, хӀунда аьлча вайша нохчий къамел деш ву. ХӀунда аьлча вайшимма гӀиллакх ваха, сразу вайшимма кхин къамел дийр ду, аккха нахана гуш хир ду, суна ца лаьа. Хотя люди вынуждают, цхьаберш юкъа язъеш бохкуш, тӀе шайн къахьоьгуш бу нах. Вайшан дуьйцуш долу нохчий хӀуманна церан бала, и Делах тешаш бац цо. Дера бац, буш иш Ӏедал белло, буш цхьа хьан тешаш бац. Кресташ йоьхкина Ӏаш бу и нах, кресташ юй гӀазкхаш еллера. И кресташ хӀунда йоьхкина хаьий, нохчий байина йоьхкина кресташ. Тахана цхьа бусулба маьждигашкахь бу уьш, представьте, нохчий бай бан кресташ йоьхкина, нах вай цӀахь бу-кх. Хьуна ара а бойла ца йоьхкина, но церан сарташ ду-кх кресташ йоьхкина. И мел белла хьалха берш кресташ ю-кх царна елла. Но хьуна суна гойтур яц церан. Эцна дуй, и гӀа деш хьадохьуш. Хета? Дош лур дарий аша цхьа минота? Мегар ду, вистхила. КъинтӀера довлалаш со вистхилар. Ну, со хӀун ала гӀертарий, хӀора адамийн шен-шен хӀума ду. Дин чуьра аравала мегаш ду, дин чу ван мегаш ду, шен луъург свободно маьрша ву-кх массо а адам, дарий. Амма богохульство яц, иза Европехьа, массо а меттехьа мегаш дац и хӀума дан, законом, дарий. Суна ца дезарг хӀун ду? Дин чуьра аравалахь, хьан лаахь атеист хилахь, массо а хилахь, со а ву грешник, дарий, инзарический. Просто богохульство яц, и мегаш дац. Например, со хӀинца вайн массарна хаьа, хӀинца Ӏийса пайхамар вац, Иисус. Цунна бусалбачу наха цкъа а гӀо хӀума ца олу, хӀунда аьлча и пайхамар волу дела. Вайна хета-кх и ву аьлла вай, уверен ду-кх вай цунна. ТӀаккха хӀинца вайна гуш буддизм яц, религия, дин буддизм дац, куколин ламазаш деш бу-кх, например, Инди ю цуьнан ламазаш деш, Китай ю. И до того гӀо хӀума дуй хаьа. Но всё равно я не смею, да, цунна цхьа гӀо хӀума ала, да, цо материться дарий, цхьа матерные слова цунга ала дарий. Кхетий? Цундела особо Вендеттига дехар ду сан, массаьрга дехар ду, боьхамаш ма дийца делан дарий. Аллахьана, Мухьаммад пайхамарна боьхамаш ма дийца. Критикуйте, дарий, как хотите, критикуйте, дац. И шийте, дарий, правда, дац, тӀаьхьа долу шен луъург де, бакъ дац а, кхидерг а, ну, боьхамаш алар дац, и дика дац. И даже хӀокху законо Германия, хӀинца, хӀокху Вендеттана моьттур ду, хӀинца хӀокху Германехь ша хилча, ша деллина хӀун ву ала мега дарий. Мегаш дац, кхузахь законехь мегаш дац и хӀума. Нельзя говорить, дарий, матерные слова, богохульство олу цунах. И дехар дара-кх сан, дарий. Шайн луъург кхета, шайн луъург де, шайн лаахь дац, массо а хӀума тӀаьхьа а долу, кега а де, но богохульстве дац, и ма хилийтийша, вежарий. Сайн хӀинца, аьлла шуна, вистхила. Сайн хӀинца дара ас, хьан верза, братка, хьо, хӀинца къамел дина шу шиъ дан. Просто шуна хала ма хийта, ас хӀун ала аьлча. Вай шу дац, бусалба дин недавно юкъадаьхкина долчух тера ду шу, поэтому вы так воспринимаете это дело. Со да хьуна бусалба дин 50 лет назад бусалба дин тӀеэцна ву со, 10 шо хьайра сан цу хенахь примерно. 11 шо хьа дуй, суна лаахь а ца лаахь а, ламаз Ӏамийра суна тадас. ТӀаккха 40 лет назад Къуръан дийшаш волавелла со, это 85-й, 86-й год. Хьажалахь. ТӀаккха тахана богохульство олу, хьажалахь. Тахана суна равносильно ду хьуна пайхамарна хӀама олар, я ду хьуна нохчалли, хӀун дера нохчалла, мунафикъалла дан бохург вуй и хӀама. И пайхамарна лийра, и нохчалла мунафикъалла бохург дуй, иза цхьатера хета хьуна суна. Цундела суга хаьттича, и нохчалли, махчалли я, и хӀуманаш юьйцуш юкъабевлла нах, иштта совцо беза. ТӀаккха пайхамарна цхьа хӀума дац цхьанна ас. Иштта хета суна, я так думаю. Кхетий? Цундела вай ала дезар хӀун ду? Нохчалла дита. Нохчий бита ала деза вай. Массаьрга а дуй, нохчий цара бутий, цхьа хӀума ца олуш. Цара пайхамарна цхьа хӀума дац. Я АллахӀана хӀума дац аьлла хета суна, кхетий? Кхетий, иштта, цхьа дац цхьа, со 10, 11 шо долуш, со ламаз дечу хенахь, школе вахча. Тхан юьртахь молодой, цу хенахь цхьаъ-шиъ валахь, кхин ламаз деш стаг вацара. Цу хенахь, сайн хенахь берашна юкъе, сох бийлара, яра ламаз вакат деш ву олий дуй. Я это тоже прошёл дац. Цу хенахь ламаз деш бацара вообще цхьа а да. Редко было тогда. Это тоже я протерпел. Тахана хӀокхара дуьйцуш дара дий, я тоже потерплю, значит. Кхара юкъадаьккхина хӀуманаш дац, шичина мара ма кхетий, хӀун дера, нус чу а хьайна базариг мегар яций, нохчалла мунафикъалла дуй, боху, и къамелаш дуй. Иза суна равносильно ду, хӀуна пайхамарна алар иза цхьатера хеташ ду. Значит, нохчалла аша дутий, аша бохург ду вообще. Ваххабисташ, и шайка яц, и сброд. Нохчалла дита, нохчий бита. Нохчий ӀатаӀлур дац. Нохчаш хребет сломают, дуй, любому. Нохчаш ду хьуна, прикол ду хьуна, любой хӀуманна прикол тухуш нах бу. Дела воза шу нохчий ца бовза, истори дӀахьажахь. Нохчаш ду хьуна, любой, милла а валахь ду хьуна, прикол тухуш йолуш буй, кхетий. Цундела тахана хьажал, мича де даьлла вай гӀуллакх. Нохчалла ду хьуна, вы тронули нохчий. Нохчий тронуть бан ца безара. Я пайхамар вуьйцур вацара, я АллахӀ вуьйцург вацара дуй. Со суьйха бусалба ву хьуна, со зикр деш ву хьуна. Со ахӀлу сунна вал жамаӀа вац, иза зиндикъаш бу уьш. Со зикр деш ду, дац, хьажий мурд ду. Кунта-Хьажа, Киши. Видите? Суна уьш зиндикъаш бу аьлла хета хьуна. Оха дуьнен цхьанна метте безаш бац уьш, и ваххабисташ. Видите? Иштта и ала гӀерташ вара со, бехк ма беллаш. Нис бах, вай эс дин коча гӀиртина а дац, вай циге дахана а дац, нохчийн къам шен махкахь Ӏаш дара. Но вай ӀатӀарха, цхьаннахьа Ӏе ца Ӏийна, дагестанчий санна вай къомо шена яьккхина маьрша. Церан хьехамашка ладоьгӀча бераш эгӀийна ца. Цунах вайн сингаттам. Цхьаннахьа эгӀа а бина, вай Ӏа йиш йолуш дац бохуш, эца ФСБ юй, цара Нохчийчохь и шайна реза йоцуш йолу молодёжь юй, иза динца ара а яьккхина. ХӀунда аьлча проблемаш. Кадыровна выгодно дара, хӀунда аьлча и молодёжь чохь реза йоцуш. Хаьа. Эца гӀазкхашца и молодёжь Нохчийчуьра ара а яьккхина, Сирия дӀахьовсий. Сирия, и Турция хойшина Ӏаш болу нах буй. Циге дӀахьовсийча, дӀакхаьчча шен моьттиг доций хиъча, и бераш юха ца долуш, доьзалш тудийр ца хууш, и доьзал юханехьа ара муха боккхур бу, Сирера ца хууш, ара ца болуьйтуш, чу дӀабахийто аьлла, эца къоман тешнабехкаш беш. Тахана со цӀахь волчу Ӏуьйранна маьждиге тӀедиллина дара, маьждиге вогӀуш воцург балхара дӀавоккхур сабар дехьа. А хӀунда воккху цхьа Россия? Балхара маьждиге ца вогӀу дӀавоккхуш ву, хӀун ду аша лело нохчича? Хьо нохчий коча гӀерташ. А хьан лело ди, и дин ду нохчий коча гӀерташ, нохчий бац. Аккха нохчий шен хӀуманна тӀегӀерташ хилча, нохчий дуьхьал ву. Цо сабар делла, хӀара боьхалла шен ца йогӀу бац, юкъехь цӀена доцу хӀуманаш ду, ца догӀу. И Магомед лелийнарш ца догӀу сан хӀуманца, сан гӀиллакхаш-гӀуллакхаш ца догӀу. Цо и цӀена къахьоьгуш вара, хьанал ахча доккхуш вара бохуш, цхьа бух хила беза, даьхни кхобуш Ӏаш вара, хӀара лелош вара, хӀан-хӀа, вац, кхара шаьш а бах, 80 поход дина, хӀокху тӀе леташ вара схьа, нехан нах бухкуш, оьцуш, зудабераш духкуш, кегий бераш духкуш лелла волу таг, суна навязывать ма веш, ас и къобал ца во бах, хӀан-хӀа, хьан корта баккха беза, боху. Суна навязывать ма ве и таг бах. Хьайн тешаш вуй, хьайн чохь ламаз дехьа. Но къоман тӀехь и ницкъаш даржо ма гӀерта бах. Вайна питашца мел хӀуманца даржийна тахана ницкъаш даржош ду вай. Чу етташ, расходаш. Хьо маьждиге ца ваха, дӀавоккхур вуй, хӀара вуй, кафир вуй, мунафикъ, и хӀу, и мичара девлла, маца девлла вайна и къамелаш? И къамелаш деш Ӏийна ду вай? А? Ветеран, маца девлла хьовсийша? Ветеран, ас кхин цхьа хӀума эр дара, хӀинца со жима волчу хенахь, цу хенахь дуьйна дӀа, суна муха хӀун ду ала ца хаьа, таханлерчу дийнахь. Сайн жизнехь я дас, нанас лаахь а ца лаахь а ламаз де а ца беана соьга, лаахь а ца лаахь а дин леладе а ца беана суна, соьга. Со жима волуш дуьйна дӀа ду, я как узнал, вообще дуьйцуш, баккхийчара дуьйцуш, кетӀахь лулахь, кулахь аьлла. Ламаз, марха аьлла хьахийча, я понятия не имел, что это такое. Ас дегненга хаьттича, и ламаз, марха бохуш дерг хӀун ду? Марха цӀе юйла хаьара суна, адамийн цӀе ю тӀаккха. Но в моём понятии я ещё ребёнок был. Школе а вахале. И ас хаьттича, соьга объяснить дира дас, нанас, хӀун ду, ламаз муха ду, важа, ижа. И всё, и вот это у меня запечаталось, вот этот интерес к этому. Таханлерчу дийнахь хьалакхиъна даккхий нах ду вай, доьзал а болуш, доьзале доьзал а болуш дуй. Таханлерчу дийнахь, хӀинца сан даг чохь, вот, скажем так, в моей душе, в моём сердце абсолютно дуй, абсолютно. И дин дуй, оцу бусалба дин, суна цхьана а кепара суна еш помех яц. Наоборот, со нахаца дика а ву, со, ас ма-аллара, сайн чохь, сайн хӀусамненца, сайн доьзалца, сайн ма-хуьллу дуй, иштта нормальном русле, иштта хьан таханлерчу дийнахь. Ас цундела ас боху, хӀун ду, массо а хӀокху тӀе соьга нуьцкъала а ца баьхна, я ас сайн доьзалга а ца боху. Цхьана у нас в семье это всё, вот что у меня в родительской семье, что сейчас в моей семье, что у внуков. Вот никогда в жизни на религиозной почве, дан деза коьртах буй а бетташ дуй, я иза бохуш, важа бохуш, никогда в жизни тхан семьяш юкъахь хила. Все к этому приходят сами, абсолютно по собственному желанию. Цхьана дена новкъа дац тхо. Оха дӀабохуш хӀума дац. Хьуьжарш яра, маьждигаш дара, иза кхетий, хьоьга-соьга хоьттуш деш ма дац, цхьа а са ахча ма дац. Иза цхьа программаца деш ма дац. Вайшинна хӀумма ца хила. Но хӀинца хьажал, хьайн хӀумма ца хила, хьайн таделла бахьа, аккха са таделла хуьлуьйту вайшимма. Хьалоцу вайшимма, Сирия баханаш, кхиниш хьалоьцу, вайшиъ ца вуьйцу вай. Сирияхь баханчеран, кхечанхьа болчеран, тӀем тӀе кӀел кхиссанчеран схьа вайна Ӏитта лумаш кхаьчча, хетий, вай къам использовать, динца использовать, и вай дуьйцу, вай къам использовать. Суна со эца дин ва цӀена винера, та винера бахарх, вайша дийцара частный случай, вай общий, вайн тӀехь лелош долу хӀума ду, хьайниг, сайниг дац. Цу бахка хетий? Вай иштта и хӀума дийца волавелча, аккха ца хуьлий, цӀена ца хуьлий. И больной вопрос дийца ца ваьхьа, ца дуьйцу наха. Иштта хаза вайшимма ца хетий, хӀунда аьлча ладугӀуш нах бу вайшинна ойхьаза ца вала, хӀунда аьлча со цунна реза вац, и дин, ма-дарра бац ас. Но хьайн реза волу леладехьа, со Ӏадвитахь, сан къам Ӏадитахь, сан къомамаш маьршо тӀе а ма гӀерта, соьга вахтий а ма баха, со Ӏаьрби махка ваха веза а ма баха, кхиниг а ма баха, сан цӀе Ӏаьрбо цӀе хила еза а ма баха. Нет, не надо, сан къонахчалле ма гӀертахь бах, со вац Ӏарби махка дозане тӀом беш вахана, уьш бу вайна хьабаьхкинарш. Хетий, юрт юккъера цӀенош дӀа а дохуш, маьждигаш дан бан гӀертахь. ТӀаккха хьуьжарш еш цигахь, Ӏарбойн мотт, нохчийн мотт ца Ӏамош, и беза буй, хӀара ду, и хӀумаш ма дийцахь бах ас, ма дийцахь, и гӀазкхийн программа цара. И дин ма дара дийца, но Ӏедало финансировать деш ма леладе бах вай. Хетий? Ас, например, хьайн теша бах, шен лаахь кхечунах тешара. Хьайн чохь хьо буддист волх, кришнаит волх, мила волх, хьайн чуьра а варе, хьайн нохчийн гӀиллакх гӀуллакх, хӀунда аьлча со нохчи ву, соьца нохчийн хьайн гӀиллакх гира. Со ма бу, хьо чу хьо волчу вена, ахь хӀун ламаз дирий, мас дирий, хӀун ракаӀат дарий, ас бохур дац. ХӀунда аьлча хьо хьай волуш, но араваьлча хьайн нохчийн гӀиллакх гӀуллакх. ХӀунда аьлча хьоьца гергарло дезаш, я цхьацца, я зуда яло езаш, я яхийта езаш. Цхьа нохчийн шен цхьа юкъаметтигаш ма яй. И лело дезар ма ду, а хьо бусулба баьхча ду, Ӏарбоша лелош дерг вай леладойла яц. Сан нохчалле ма гӀерта бах ас. Хетий? Ветеран, со кхета, ахь именно соьга бохуш ма дац, хӀунда аьлча со цхьана дерг хӀума бохуш ма вац. Общий цаьрга вайшиъ, просто хьоьца бахьа деш цхьа гӀуллакх вай цхьа. Кхета, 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 бегаш беш бара. Ну, таханлерчу дийнахьа, хӀинца вайшимма ма дийццара, абсолютно. Суна единственное, ас аьлла, новкъа догӀу хӀун ду, хӀинца таханлерчу дийнахьа бусалба динехь боцуш, бусалба боцуш, цхьана а динехь боцуш, атеисташ, натуралисташ гуш ма буй вайн гонтӀехь, таханлерчу дийнахьа цхьана а динехь боцуш болчу наха еш преступленеш ю, изнасилованеш ю, важа ю, шен чуьра нана хьийзина, йоӀ хьийзина, йижарий хьийзина, да хьийзина меттигаш бу, массарна а юкъа. ТӀаккха таханлерчу дийнахь ас боху, цхьа избирательно вот на это, как цхьа демонизация олу, типа этого. Да, есть бусалба нах, бусалба нах, бусалба дин лелош бу бохуша, ламаз-марха долчу къаьркъа молуш а гина суна, ламаз-марха долуша, хӀинца Ӏийна, час назад он сидел с алкашами, бухал, он стоит, пхьуьйра ламаз деш лаьтта, чу техка-техкаш. Такие вещи я тоже видел. Ну, таханлерчу дийнахь, цхьа ахьа ма-аллара, обобщён, да, вай нохчийн гӀиллакх ду, вай нохчийн гӀуллакх ду, вай иза а ду, хаза гӀиллакхаш ду, хаза дин лелочу дин леладо, ну, таханлерчу дийнахьа, мне лично кажется, вот я опять по себе и по суна бовзуш дукха болу нахана, и дин лелочу нахаца ас судить дича таханлерчу дийнахь, я нохчийн гӀиллакхан, гӀуллакхан, я нохчийн дин лелочун, я ца лелочун таханлерчу дийнахь абсолютно новкъа боцуш нах живут своей жизнью, работают, учатся, балхахь верг балхахь ву, цӀахь верг цӀахь ву. Таханлерчу дийнахь насчёт женской работы олуш, кху чохь хезара суна, ладугӀуш вара со. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хьан зуданаг санна балха йоьдуш елахь, балха ахь йохуьйтуш елахь, и мегаш делахь, мегаш дацахь, хьуна и мегаш делахь таханлерчу дийнахь, суна и хӀунда ца мегаш ду, ну, са чохь, например, соьга хӀусамнана ю, доьзал бу таханлерчу дийнахь, суна, например, необходимость йоцуш, и хӀусамнана елахь, хӀокху берийн нана елахь, цхьа необходимость йоцуш таханлера балха лелийта суна ца лаьа. ТӀаккха в каком смысле ца лаьа, ахча совдаьлла, иза-важа бохург дац. Достаток есть, алхьамдулиллахӀ, меца а дац, шийла а дац, тӀехь когахь а ю, таханлерчу дийнахь обычный, средний елахь, ниже среднего елахь, достаток ю. Цундела тахана сан хӀусамнана балха яха абсолютно необходимость яц. ТӀаккха необходимость ца хилча, и балха хӀун хьал тӀеоьцуш ю? ХӀинца хьан чохь юй необходимость? Я цунна лаьий? Цхьа хӀума ала со, братка, хьажал. Вай юьрташка Ӏаш долу нах бара кхетий. ТӀаккха хьан доьзалш, у тебя, может, повезло, хьай цхьаъ болх беш, хьан доьзалш кхобуш. ТӀаккха юьртахь Ӏаш болу нах де муха бара, бераш, бежанаш яй жош, буц яккха, йол яккха безаш дӀасакъоастар, балхахь хуьлура, зуда балхахь яра, да балхахь вара, тӀаккха суьйранна вовшах кхеташ бацара, кхетий? Иштта хала бохкуш бара нах де, кхетий? Цундела зуда чу яьлла, чу а йоьллина, зуда свободный зуда ю, зуда де хьуна, цунах цхьа ревновать деш, ревновать деш елахь иза зуда яц, зуда балха яхийта еза, хьайна хаа деза, нехан чу де хьуна, нехан биташ дӀабахийта, йохийта ма яц ахь и зуда. Обычно йоьдуш елахь, Ӏедал болх балахь, учитель елахь, кхин елахь, Цхьа балха я поле тӀе, колхоз поле тӀе балхаш деш бара зударий цу хенахь, хийтий. ТӀаккха вайна массарна хууш ма ду, основной народ бала у нас Нохчийчохь. И хӀуманаш дай хьуна, иштта хилла ду, хьал хьаькамаш болх беш, конечно, церан зударий шайн чу Ӏийча царна проблема яцара, шайн хьан шортта катош, Ӏедал ахча лачкъош туда-сюда, хӀинца а бу уьш. Царна проблема яц, иштта юьртахь Ӏаш болу нах зударий болх бан безаш вариант я, хӀинца а ю. Ас болх ма бе ма ца бо, ас цундела акцентированно ала ма элира сан ваша, волуш хенахь, необходимость шен йолчу бича, суна цхьа а проблема ца хилла, даже дине хьан бусалба дине а магийна ду, вот тут необходимость, а, дуьйцу со кхетар, ну, кхин цхьа хӀума ада ас хьоьга хьалехь. Ӏа боху дин хьажалахь, ас осознанно. Я говорю, вполне осознанно. 10 лет хьуна ламаз Ӏамийна ас. Тахана хьажалахь, осознанно ас принять динарг ву догӀу хьажалахь. Сога де хьуна, ас ниет фарз, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат, Делан дуьхьа Далла Аллаху акбар, иштта олуш Ӏамийна со сан дас. ХӀинца ваххабисташ окхара хӀун боху? ХӀан-хӀа, ас ниет ду Аллахь дуьхьа Аллахьан ала деза, Делан дуьхьа ала ца деза боху. ТӀаккха ас боху хӀинца, хьажалахь, осознанно, я осознанно говорю, хӀан-хӀа, ас Аллахь дуьхьа Аллахьан ца олу. Ас де хьуна Делан дуьхьа Далла Аллаху акбар ада боху ас. Кхийтий? Принципиально. Сан дас иштта Ӏамийна ву со. Со нохчи ву, кхийтий? Со сан дас иштта Ӏамийна, иштта чекхваьлла волуш ву дуй, ламаз деш ву со дуй. Ну, нохчалла тӀера со дӀатеӀош, дӀаваккха гӀерташ волу саг вац. ХӀан-хӀа, со нохчалла тӀера дӀаваккха вац. Иштта хила веза нохчи аьлла хета суна. Ас, например, цхьа хӀума эр ду, таханлерчу дийнахь ахь сайн Делан дуьхьа аьлча, я ас сайн Аллахь дуьхьа аьлча, я хьоьгара, я соьгара нохчалла дӀадолуш ду аьлла ца хета суна, я вай ши нохчи волчуьра дуй, эфиоп хир ву аьлла ца хета суна таханлерчу дийнахь. Ну, хӀинца ахь боху принципиально. Вот ас, например, принципиально цхьа хӀума ца леладо. Вот мне, например, удобно говорить Дела, говорю Дела. Например, тебе удобно Аллах сказать? Ты считаешь так правильным? Пожалуйста, говори. Сан цхьа а претензи яц хьоьга абсолютно, хӀунда аьлча хӀоранна шен-шен каш ма ду, хӀоранна шен-шен ответственность ма ю, таханлерчу дийнахь, Аллах, ас, например, Сома Ӏамара, аса, например, Аллах дуьхьа олу. Ну, в быту, в жизни у меня бывают такие моменты, я использую Аллах Дела вуй олий, Аллах Дала магийтахь олий. Иштта олу ас в быту. Но ламаз деш, нигат деш ас Аллах олу, потому что меня так же, ахь ма бахара, так же меня научили. Сан нана со жима волуш дуьйна, дӀа массо а хенахь сан ненан багара долуш долу дош: Аллах, Аллах, Аллах вуй, Аллах дуьхьа. Первый раз в жизни со 6 шо кхаьччу хенахь сан нанас иншааллах олуш хезна суна. Я понятия не имел, что это такое. Сайн нениг хаьттича, Дала мукъалахь ду боху аьлла, сан нанас, представь, цу хенахь, я в таком возрасте это было. Да, таханлерчу дийнахь, я эти вещи в детстве слышал, но я не понимал, что это такое. Я лично не слышал это, иншаллах. Да, валлахи, валлахи, слышал. Сан нанас олуш хезна суна сайн жизни первый раз, цхьана ахчанца, бохчанца цхьа лула-кула жа тӀехь долуш хенахь, иштта цхьа нохчи бара вай лулахь, царна цхьа непонятка яьллачу хенахь, и то ли наш баран к ним убежал, не вернулся, то ли ихний якобы к нам попал, бохуш, цхьа непонятка йолчу хенахь, тхан нанас, иншааллах, оцу Аллах Дела кера дӀадила ас шу аьлла, тхан нанас первый раз олуш, ас тӀаккха хаьттина цуьнга, и боху хӀун ду аьлла, мама, аьлла, цо Дала мукъалахь боху ду и аьлла. Валлахи, сан тоьшалла дан йиш ма ю шуна. Со жима волуш школе оьхуш вацара со, суна и хезначу хенахь, первый раз. Ас, хьан иштта олу, ну, ас принципиально дагӀуна, Дала мукъалахь олу, принципиально Делан дуьхьа олу дац. Иштта принципиально олуш ду ас, сан аьлча кхийта. Ас ма боху, у меня тоже часто бывает в быту и вообще. Кхин цхьа хӀума ду, хьайла. Юкъадаьлла, тахана и нохчалла дӀадаккха гӀерташ, ас хьоьга дӀабоху, ла илаха иллаллах бохучу зикр юккъехь ду-кх и, хӀун зикр деш. И дан ла илаха иллаллах цхьацца йолу тобанаш ю хӀинца юкъаяьлла. Ла илаха иллаллах дӀа а даьккхина, марша вогӀийла, хьажий хьо олуш. Даже иштта тобанаш яьлла хьуна вайна юккъе. Хьажал ахь, нохчалла дӀадаккха гӀертарх бесполезно ду. И нохчалла дӀадаккха гӀерташ волу саг лично сан мостагӀа ву дац. Суна мостагӀа хета нохчийн къоман. Нохчалла дӀадолахь, вай цхьа а ма яц. Дитий? Нохчалла дӀадаккха йиш яц. Ма даккха. Даккхалур дац. Со уверен ву, кхетий, даккхалур дац аьлла. Цкъа дийцина хӀуманаш дац уьш, дуй. ХӀан-хӀа, АллахӀ дуьхьа, АллахӀана ала бохуш дуй, суна хилли, дуьйцина хӀуманаш. ХӀан-хӀа, ас ца олу. Со сан дас дуьхьа Делан дуьхьа, Далла, Аллаху акбар. 75-м году. Иштта Ӏамийна ламазна. Иштта хӀуманаш ду, у каждого свои проблемы, у каждого есть свой ум. Тахана вай дан дезар хӀун ду? Нагахь санна пайхамарша хӀуманаш дуьйцуш буй нах, вай ала деза цу нахе, хьажал, метте нохчалла, нохчалла хӀун ю бохуш хӀуманаш, и цаьрга ала деза, хьажал, нохчалла трогать ма де. Нохчий бита, ала деза вай цаьрга а, дуй? Пайхамарна хӀуманаш дуьйцуш, цара дуьйцур дац шуна, вай нохчалла трогать ца дахь. Шичина ма эккха, шичина иза ма де, нус дона, машен чу хайн базаре гиш яц, хӀун дера, ваша чохь ву, цӀахь воцуш, наси, нус, ваша волчу керт ваха мегаш дац, бу, и хӀуманаш ма йийца. Кхетий, нохчашна юкъе догӀуш дац хӀуманаш. Иштта дона, вай иштта чекхдовла деза вай нохчий далахь. Дац, къовсам хир болуш бу цигахь. ШолгӀа элар ахь, и бакъдерг бакъ хила деза таханлерчу дийнахь. Зударшна марветталар баха ахь таханлерчу дийнахь. Даже божарий маракхетачу хенахь, цхьа жимма, цхьа дика ца хета суна, ас, я предпочитаю, вот, ассаламу алейкум аьлла, салам делле ахь, салам лучунга, хьаоьцучунга. ДӀа салам делле ахь, куьг дӀа а кхойда, дӀасадина, куьг, руку пожал, по плечу похлопал, вот это, марбетталар, со сайн нанна а кхетамар, сайн доьзална а кхетамар, сайн. Хьо да, хьо иштта ву тӀаккха, суна тахана сан денаш я, ненаш я, ненаш я, я денаш я, тахана со маракхеташ хьажа, и со дӀаэзалуш волчу суна, наоборот, халахетар дара. Вана яра хӀун ду аьлла дац. Со-м кхетарг ву, ас сайна вовзаш ву массаьрга а адда, маракхетар дан, маракхета веза, тӀаккха цхьаццаболу нахана ма моттара, вай йижарий ма бац Ӏовдал мила малхачаьрга марабетташ, уьш ма бац, кхетий. И маракхеташ елахь, и маракхеташ елахь, и хьан йиша ю, кхетий, это твоя сестра. Хьан йиша ю иза, хьан девешин йоӀ ю иза, дуй? Хьан девешин йоӀ ю и, дуй? Маракхета а веза, хьан йиша ю иза, и бахьана долуш хьо вала а веза. Кхетий? Иштта ду нохчашна юкъе. Ма ца боху, таханлерчу дийнахь, я понимаю, вот хьажа ас боху, сайн дай-наний, сайн йиша-ваший, сайн доьзалий, сайн вежарий, йижарий доьзалий, и сайн хӀусамнанний, примерно, да, тӀаккха къайлаха там генара вогӀуш вуьйцу цхьана хьавеача, маракхетарий, это я воспринимаю. Девешин йоӀ елахь, важа елахь, я понимаю, когда ты, например, там генахь вахана, цхьа хан яьлла, газдик хан яьлла, я хьошалла дӀа а схьа иштта маракхетар, и ша ду, никаких проблем. Ну, лулахь, через дом ты живёшь, вот отсюда, вот на одной улице живёшь или на другой улице живёшь. Кхузара дийнахь иттоза вогӀу со хьан керта, дийнахь иттоза марветтавала веза со. Суна-м эхь хета, например, не от того, что я там цхьа дагадари, изи, важи бохуш, цхьа Да, я понимаю, цхьа хан яьлла, да, сан арми вахана хьо, я цхьана лаьттачара цӀа веана хьо, я кхечу юьртара, кхечу гӀалара баттахь цхьа оза вогӀуш ву хьо. Это допустимые вещи. Но каждый день ты видишь этих людей, через день, каждый день, неделю один раз. Суна Дела дӀа боху, дуй ма бу шуна, таханлерчу дийнахь суна и зударш марветтавалар хӀунда ца деза хаьий шуна? Хьажа, хьан родной йиша елахь, муха елахь, уже йоккха елахь, примерно, шен дегӀ, куц, кеп хьаэцна, зуда ма ю, примерно, 18 шо кхаьччалахь, я 20 шо кхаьччалахь, 40 лет кхаьччалахь. Маракхетачу хенахь, примерно, ас хӀара сайн куьг дац, наизнанку иштта вывернуть до, иштта просто белш гӀорта, хӀунда аьлча, тӀехь шен зударий бюстгальтер хуьлу цунна тӀехь, важа а хуьлу, примерно. Цара хьаха ца вала и сайн цӀахь ю, яц ца хаийта, суна зударш марветтавала просто эхь хета. Хьан а мухӀу а бахахь дуй, суна и лаахь со марветталур ву, ну, со просто, суна эхь хета, понимаешь? Я считаю, что женский пол — это женский пол. Но не от того, что и сан родной йиш ю, я сан шича ю, со и ялу там, тӀеэхна олуш там бац, кийча боху ма дац и. Просто мне неприятно самому, как человеку, вот взрослой женщине, допустим, или кхиъна йогӀуш йолу йоӀ елахь, примерно, марваьтта волу. Суна эхь хета просто. Вот в моём понимании. Так, ну, и мар кхетачуьнга мар ма кхета ца боху ас, я бохур дац, хӀоранна шен-шен коьрта да ша ма вуьйна, хӀоранна шен-шен хьекъал ду, хӀоранна шен корта бу, хӀоранна шен интеллект, этик, эстетик эр ду вай примерно. И тӀаккха цундела, пожалуйста, есть выбор, АллахӀ Дала любой стагана выбор ма елла хьуна, хьайн луъург леладе. Иза нохчий, и Ӏама боху дон, цхьа марветталуш, и да а ма дац и нохчий. Просто белш туху, и всё, белш тоьхча Ӏама даьлла иза. Ну, опять же, да, иза, мы знаем, мар муха кхийта деза вайна ховш ма дий. Валлахи, цара юкъадаьккхина иза, да. Бер са суна хьагуш долу, даже оцу TikTok чохь, оцу хьагуш бу он, иш лаьхнаш растала мар хьорчаш, суна ца гина, и муха. Нана, я понимаю, хьайн нана мар йоллар, хьайн да мар воллар. Но йиш елахь, шича елахь, нус елахь, милла елахь, хӀоппина мар юхкуш, суна-м нийса ца хета. Я понимаю, берш хьакхел, и там, это другое дело. Но дуппина мар юхкуш, хьала а еш, зуда дуй, нус елахь, милла елахь, зуда хьала а еш, мар муха юхкур ю? Ат чохь гуш бу? Не, цхьацбарш иштта оьхьаза бу, но это самое главное хӀун ду, хьан корта чу дуй, цхьа Ӏарбошна лелош долу хӀума дац, и ца дийча хьайна иза, а мар кхийтар, иза. Вай всю жизнь хилла ду-кх иза, цхьацбарш иштта хилла, цхьацбарш иштта хилла, ну, и дӀадаккха ма гӀерта бах ас. Хьуна эхь хета, кхечарна ца хета. Ну, вай ду-кх и ду, хӀун дийр ду вай ду? Нохчий хилла-кх. Суна эхь хеташ, со ца кхеташ хилча, тӀаккха со, о, хьо хӀунех динчарах ву, хьо минех динчарах ву бохуш, суна цӀе кхолла а ца гӀерташ, важа а ца гӀерташ. Таханлерчу дийнахь, примерно, хьо сигарка узуш ву, суна и сигарка ца еза, суна ца лаьа и уза. ТӀаккха, о, хӀара вайчарах вацара, вай бригада, вай 11-й бригада ю, хӀокхунна шестой бригада ю бохуш, къаьстамаш, узуш берш цхьаьна бу, молуш берш цхьаьна бу, лачкъош берш цхьаьна бу, лелаш берш цхьаьна бу, зинаш, прелюбодействош деш, зударш, чохь зударий а болуш, дӀо марусаш царний де, сакъоьруш лелаш, цхьа тоба ю. А хьо цхьа а оцу тобанна юкъахь ца хилча, примерно, ты уже чужой, понимаешь? ХӀума лачкъочунца шена уллехь ша санна хӀума лачкъош верг веза, молчун молуш верг веза, ца молуш верг со санна верг улле вахьа а вена, вахьа а хиъна, сакъамераш церан самукъадер дац, у них своя бригада. И бах. Ас кхин цхьа хӀума, цхьа мудрый дош а дара оха. Если ты будешь всю жизнь говорить правду, ты должен готовиться одиночеству. Вот что ас кху цунна дайна. Конечно, это всё будет, ну, да, всегда. Ваш Дела реза хуьлда, реза хуьлда, хӀунда ахьа хӀинца аьлларг дуй, со первый классехь волчу хенахь, со цхьана кӀантана тӀе а хӀоьттина, цуьнан и обижать вечу хенахь, и сол воккха вара, тхол баккхийна школьникаш, и обижать вечу хенахь, цкъа шозза сайн гина дела, и цунна тӀе а хӀоьттина, но суна тӀе биш кхийтара, конечно, баккхийчара тхо шиъ лара ца велара, бӀаьрга кӀел хӀума кхетта, иштта синехь хӀума яцара, но заметно было, дуй, тӀаккха чу веача сайн шийла хи Ӏоккхуш дӀа а схьа а аьлла, тӀаккха тхан нанна а гина и положение. ТӀаккха тхан нанас соьга хаьттича, и хӀун ду ахь аьлла, бакъдерг дийца дӀа аьлла, тӀаккха бакъдерг ас дӀадийцина, иштта, иштта аьлла, вот хӀинца ахь бохург дуй, сан нанас со первый классехь волуш хенахь аьлла хьуна соьга. Хьо чересчур справедливый хир волуш, чунах тера хета, чунна ша вина ма вуй хьо аьлла, хьуна по жизни хьуна хала хир ду хьуна, иштта бакъдерг дуьйцуш берш, нийса дезаш берш, обществос принимать беш бац хьуна аьлла, со жима волуш сан нана аьлла, я с этим живу, ты понимаешь, а нийса элира хьуна сан ваша. Вот и долуш ду хьуна, и то, что я говорю, не всем нравится, не все это принимают, хотя многие там, допустим, или некоторые согласны, но они принципиально не воспринимают эти, ас со хьесташ вац шуна, кӀентий, къинтӀера довлаш, ас со хьоьсташ, ас со бохуш, со цхьа къонах хеташ деш къамел дац шуна ас. Валлахи, дац. Иза кхин цхьа хӀума ду, вай нохчий, баккхий нах къонахий, къонах, действительно къонах саг вуй, он всегда был одинок, кхетий. ХӀунда аьлча иза одинокий хӀунда хилла, и слишком, да, он оьгӀаз ца волуш. Цхьанна сагаца оьгӀаз ца волуш, и къонах долуш хилла, он должен был всегда оставаться самим собой. Цундела къонахий, они всегда оставались баккхий мел хуьлу, да, он одиночестве, кхетий. Шай, да, он, шай дагардар, шай шайн дона лазам, шайн кхидерг дӀа ца олуш, шайн къонахчалла, шайн къонахчалла дуй ларъеш, иштта дона дуй, вай дай иштта дона дӀабевлла, шайн лазар хилча, шайн лазар дойла а ца хоуьйтуш, иштта дӀабевлла вай боху. Так что и нам это не чуждо, да, одиночество. Иштта цхьана компани нисбелла со вай санна иштта къамел деш Ӏаш. ТӀаккха оцу юккъахь хӀинца вай санна къонахаллий, дош дерг, дош доцург къонахаллий аьлла иштта къамел даьлча, ас бах оцу юкъахь: Делахь, къонах боху жимург дуьйна дӀа, и къонах, къонах, къонах аьлла ца дац, дина накъостий чу баьхкинчу хенахь со цу хӀуман бер ду, цара къонах хилла иза важа аьлча, и къонах боху дош хӀун ду аьлла сан дега ас хаьттича, цо иштта, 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 иштта ду аьлла объяснить дича, с тех пор желание яра сан бах ас къонах хила. И къонах бохуш долу дош вай ойхьаздаккхарх наха иштта цхьа просто дуй, иштта дӀааларх, суна, например, и къонах бохуш цхьа такой высший титул хета нохчичунна ас аьлча, цхьаммо боху соьга цхьа иштта цхьа немножко ехидно. И къонах хила-м къахьега ма деза хьуна, къонах иштта ву аьлла, ас сайн дас соьга дийцинарг а, иштта сайн по жизни ас определить дина къонахий статус ас дӀадийца со ваьлча, цхьаммо боху соьга, массарна а хьалха боху хьуна и, жима вац хьуна вай хенара. Хьо къонах хетий хьуна тӀаккха боху соьга. Он, наверное, ожидал, что я щас, да, в грудь там пяткой буду стучать, дера ву ахь хӀун дуьйцу, со сан къонах ву а вац аьлла. Ас бах, валлахӀи, ца хета бах ас суна со къонах. Но и къонах хила гӀерташ хӀокху хенан ваьлла со бах, суна бахархьа бах ас. ХӀан, хӀума ца бахара ша-м иза важа аьлла. Понимаешь, я его просто оставил без слов. Ас реально дерг ма аьлла, суна со къонах ца хета, но и хила гӀерташ, къахьоьгуш хӀокху хенан ваьлла со, например. Дийцаш кхачалур долуш хӀумаш дац уьш, вайна юкъахь шорта непоняткаш ю таханлерчу дийнахь, бусалба верг а, бусалба воцург а иштта къаьстамаш дуй, иштта шай-шай бакъ хеташ, шай-шай кхинарг харц хеташ, иштта декъаделла положение ю вайна таханлерчу дийнахь. Цхьа нормально, вовшийн кхета а кхеташ, дин лелочу шен дин лелош, ца лелочу шен бегӀа дерг лелош. Но вовшийн ахь хьо нийса ваций, хӀара нийса ваций. Ну, один раз сказал, как говорится, с привычки он, например. Цхьа оза дӀааьллий, я хаттар диний, жоп деллий, а хьайна хетачу агӀор. Нахана там бан а ца гӀерташ, долчу агӀор дӀааьлча, а там пусть человек сам решает. Но тӀаккха сох а юха а мостагӀа ма вехьа. А, хьажа, и иштта ву хьуна, и вайчарах вац хьуна, вай амалехь вац хьуна, и ламаз деш ву хьуна, цо и боху хьуна, бохуша, тӀаккха суна тӀехьа ле ма хи хьо, например, со харц а хьуна хетахь, сан дин хьуна харц хетахь, букъ берзанчул тӀаьхьа суна ле а луьйш, суна нах соьца мостагӀалла лелош, суна цхьа хьайн дагахь цхьа тӀулг лелош эр ду, за пазухой камень, кисан буйнаш бохкий, ма лела, если ты считаешь, что ты на правильном пути, но ты не в исламе, допустим, да? Но хьо нийса ву аьлла хетий, хьо нийса велахь, и нийсаниг леладе ахь. Буйнаш кисан бохкий, суна буйнаш беш хьайн момент яьлча, коьрта суна хӀума тоха а ца гӀерташ, ас ламаз деш ву, или с твоим мнением не согласен, аьлла дуй, и хӀумаш ма леладе боху ас. Хьо нийсо лело гӀерташ вуй, хьо динехь велахь, хьо милла велахь, хьо атеист, хьо пофигист, фигурист, каратист хьо велахь, хьайнаг дӀалеладе, но этому человеку не вреди. И не старайся навредить, очернить его, допустим. Хьайнаг леладе, цхьа а проблема яц цунна. Хьо нийса ву бохуш, хьо лелаш велахь. А то ты считаешь меня как мусульманина неправильным и мою религию неправильным, но сам ты поступаешь дважды неправильно. Вообще, цхьана а динехь, цхьана а атеисташ ца лелош дерг, язычникаш ца лелош долу хӀума леладо ахь, примерно. Не, сама дерг хьалха атеисташ, ямаш да дацара. Бусалба дин да хьуна, динехь нохчийн къам подавляющий да хьуна, большинство нохчийн къам цу хенахь дацара бусалба дин чохь, я хӀинца а дац. Просто хӀинца шаьш думоттийташ дуй, лицемераш бу дуй. Иштта аьлла хета, я сай анализ ас юьйцур, я давно в этом, цу юкъе да хьуна, со стороны я смотрю. ХӀинца лицемераш юкъе аьлла дац. Цу хенахь, цу хенахь массо а ламаз деш вообще редко вара. Так и было. Кхетий? Дин чохь ламаз ца деш вара, дин чохь вац ма олий. Ткъа хӀинца и ламаз деш бу бохуш, можимаш хецна дӀаса иштта лелаш, в основном молодёжь иштта. А любой цхьаъ хьа а лаьцна, хьо целый день хьо цунна тӀехьаьжча, цхьа дин чохь лелаш вац и, дуй? Сразу видно. Это мода пошла просто. Сейчас. Момент, цхьа проблема яц. Иштта момент ю, иштта лелаш нах бу, вуьш нах бу, таханлерчу дийнахь со в процентном соотношении, допустим, или ша верг лицемер ву, дин ца лелош верг, ша верг лицемер ву, дин лелош верг лицемер ву аьлла, цхьа обобщённо и статус обозначить ян со ваьхьар вац цкъа делахь, хӀунда аьлча я ала, я ша верг ву иштта аьлла, зударш муха олу, божарий ша берш цхьатерра бу, я вай олу, зударий ша берш цхьатерра бу, бац, цхьа а вац цхьатерра. Нанас дена вина, шала вина, ши ваша а разный хуьлуш хилча, две личности хуьлуш хилча, цхьатерра цхьа а вац, Дала цхьатерра цхьа а ца кхоьллина. Цундела таханлерчу дийнахьа и хӀумаш соьга хаьттича, примерно, дуй, соьга самый первый хьайн даг чуьра, хьайн дегӀера, хьайн ойланашкара полностью хьо хьан цӀанвелча мусор юй, мусор. То, что тебе не нравится в людях, знай, что в тебе тоже кому-то это не понравится. Хьайна ца дезарг нахана ца дезийла хаьа, хьайна дезарг нахана дезийла хаьа, гергарло дезачун гергарло, ца дезачун Ӏад вит примерно дуй, диъ хиъна лелар ма вац хьуна. ТӀаккха хӀора периоде вай дайша, вай дедайша, вай деддедайша, вай варидайша, хӀорана шен период времени хилла. ХӀора шен периоде хьаьжжина хӀумаш лелийна наха, ламазаш деш хан а хилла, ламаз ца деш дукха а хилла, кӀезга а хилла, къайлаха деш а хилла, вообще ца деш а хилла, но суна хӀинца дагайогӀу хенаш эр ду вай, сан да, деда цу хенахьа, сан дас ламаз деш гина суна, но бакъдерг дийцича, тхан семьяхь суна цхьанне бен ца гинера и, постоянно цхьана дегӀ чу а воьди, коьрта пес туьллуш бора суна цо, цо ламаз оьцуш ца гора суна, хӀунда аьлча къайлаха дора цо и, даже бераш ца хоуьйтуш. Раз олий, дегӀ чу дӀавоьдура и, уединялла сан. ТӀаккха суна интерес кхетта, Дела, постоянно оцу чу хӀун дан оьху теша аьлла. Я увидел, ламаз деш лаьтташ вара и. Сайн деда а гина суна ламаз деш, Дала гечдойла цунна. Дала хьан баккха пурмала массо а бусалба нахана Дала гечдойла. ТӀаккха таханлерчу дийнахь сайна гина хӀумаш ду дуьйцуш дерш, таханлерчу дийнахь суна-м ца хаьа, хӀоранна шен-шен ма ду юна, но если ты с моим мнением не согласен, это не говорит о том, что ты должен быть моим врагом или я твоим. И хӀумаш дӀадаха деза, вот этот мусор внутри надо убрать, тӀаккха вайна дин лелочуьнца цо шенаг леладо, ца лелочо цо шена, хӀоранна Дела ва ма ву юна, каждому своё баьхначу. Не, иза-м ду, это я понимаю. Ас боху, кхуза цу хенахь баккхий нах бац. Цара дора ламаз. А основной вукхара ца дора. Это было в истории постоянно. Вай историяхь, вай керст хилла меттигаш кхийтира. Вай бусалба дин чу ца дойтуш, лийтина вай дац, летта дон дац. Вай десятки, дон, я не знаю, сотни лет. Постоянно тӀемаш деш хилла вай дац. Цундела и ламазаш хӀинца примерно да хьуна, маьждигаш дина, юрт юкъе цӀенош дӀа а хьокхуш, маьждигаш хьадо лично со-м реза вац, бакъдар деза. Не цӀенош дӀа а хьокхуш, маьждигаш хьан деш ду. Зачем такой маьждиг нужен? Маьждиг доцуш цу хенахь. В 75-м году я, в 80-м Зикри юкъа волавелла, 15 лет мне было. Цхьа маьждиг дац, цхьа хӀума яцара дац, цига дӀа а уьттий ламазаш дора, зикар дора. Всё, это хватало. Диц, хьан деши кхин со ваша диц дале, хьажа таханлерчу дийнахь маьждиг бохург хӀун ду аьлча, соьга кхаьчча. Маьждиг цхьа хӀума именно определённо лаахь а, ца лаахь а, цхьа здание е бохуш дерг ма дац, но ахьа ма-аллара, маьждиг доцуш хьалха Казахстанехь болчу хенахь, шабашки оьхучу хенахь, гӀум тӀе, простыня делахь, гӀум постелить той, барханаш юкъе дӀа а хӀуттий, примерно, ламазаш деш гина суна, примерно, нохчий, примерно, шабашкехь хилча, Казахстане Ӏачара жа тӀехь лелачара, хӀоранна шен-шен хӀума гина ма дуй, ма, цундела таханлерчу дийнахьа со хӀун ала гӀерта аьлча, ахьа ма-аллара, маьждиг деш хилча а, цхьа нийсачу агӀор, цхьа нахана а, цхьана а дена зене а, зуламе а доцуш, халахетар а доцуш, вас йоцуш, цхьана а бӀаьрг ца белхабеш, иштта цхьа определённый шен-шен стратеги, вариант, шен-шен правилаш ма ю таханлерчу дийнахь. Но кто как их выполняет, это да, это вопрос второй. Но таханлерчу дийнахь маьждиг бохург, сан понятие иштта цхьацца болчара дешна нахе иштта хаьттича, со жима волуш хаьттича, маьждиг — это место для поклонения боху хӀума ду. А оно не обязательно строение должно быть. Хьо уьйтӀахь дӀа а хӀоьттина, ламаз деш вуй хьо, вот и меттигехь ламаз деш йолу меттиг хьан маьждиг ду. Это твоя мечеть. Мечеть — это ламаз деш йолу меттиг ю. Именно, а в нашем понятии это обязательно строение. Да, строение тоже считается мечеть, маьждиг лоруш ю. Но, а даже урам новкъа дӀа а хӀоьттина, ламаз деш волу и территория, и кусок маьждиг лоруш ю примерно. Вот оцу хӀуманна иштта ду, сан хьекъалехь ду и, нахе хаьттича, масийтта нахаца подтверждение карийна суна этому, даже исторический цхьацца факташ карийна суна, иштта подтверждение этим словам. И я это принял. Цундела маьждиг, ахь ламаз деччахьа маьждиг ду хьуна примерно. Исторический факт хьалаайча, цу тӀе кхаьчча со, например. Ца суна массо а йоккхачу юьрташкахь даьлла, центре даьлла, нехан цӀенош дӀахьокхуш дац. Маьждигаш тӀе баха, и ара бигина, баракаш йина яц, баракаш чу Ӏахуш йина Кадыровс, баракаш чу нехан. Шайн цӀенош, шаьш дина цӀенош, шайн хьацарца шаьш дина цӀенош дуй? Цу чуьра даьлла, уьш дӀа а хьаькхна, цига маьждиг дина, уьш дӀа а бигина, цига даьлла, юьрт йисте цхьана баракаш йина, цу чу Ӏахуш йина. Ткъа суна хӀан еза и маьждиг вообще дац. Цхьа а марзо, цхьа а маза, уже ты к этим баракам ты не привыкнешь никогда. Ӏайха дина цӀенош санна дуй, и ду ас дуьйцург. Бухахь цхьаъ ву яздеш, Реузи аьлла, ю теша ник суна иностранный маттахь дика деша ца хаьа. Эцу исламан дино боху кафирш халкъ бе, уьш байа, и кифирш ца боху и. Ара хьуна кифирш хӀун боху, цхьана дас хӀун боху ца хаьа, хьадийцарехь. Кифирш бусалба нах бойуш, шайн керста нах байа а бош, цӀераш тӀехь бага а беш лелла бу. ХӀара кифирш, важа кифирш, лелаш верг лела хьуна, воьдучо воьду хьуна, куьг хьокхучо куьг хьокху хьуна, сагӀа лучо сагӀина хӀума ло хьуна, ша верг, цхьа хӀума дара цунга, хьажа, братка, цхьа хӀума ала ас, цунга боху ас. Тахана да хьуна, шу хӀун дерий, вай второй тӀом баллахь, дага ца ду, вайна дага ма догӀу. Шу иш, и вуйш, и нахана Ӏаба гӀаж етташ, шарӀ суьзуш дӀайолаелира. Да, нохчаш, это не вы, не, шу иштта дуй, значит, мы сделаем так, аьлла, Кадыровс, да, меллаша хьала гӀаскхаш дӀа тӀехийтира массарна, яхийтирий, и хӀун дара? И де дара, да, хьуна, в любом случае. Кефираш, мефираш яжа дӀадоладелаш ду, и нохчаш хӀун ду? Керста нахана тӀе, керста нах кхиваг, кхиваг хьалоций, тухий дӀайохийта, и кефираш йохуш, бохуш болу нах буй уьш. И цунах гӀуллакх хир дац. Шу тхо кефираш ду бохехь, тӀаккха хуур ду-кх вайна, кто кого дац. Алиш ма ду, нохчий ма ду вай дуй. Цундела дегга а дан вай анализировать дан ма деза массо а ма. Как это началось всё? Ерш Ӏад Ӏийна балахьара дуй, цхьа а проблема яцара. Ерш Ӏад ца Ӏийра. Цундела Кадыров взял, да, он помощь от русских и трампанул всех, дуй. Анализировать дан а деза, тӀаьхьа-кхиа хьажа а веза, нийсо харцо муха ю, мичахь ю хьажа веза, цхьа а проблема яц цу тӀехь, и ма де ма ца боху, но таханлерчу дийнахьа ша верг хӀоранна хьуьнца, хьуна ма хаьара, вай шиъ жима а вац, ахь хьайн возраст элар, хьажа оццул хан яьккхина волу дуьнен чохь сол воккха а ву, хьажа таханлерчу дийнахьа, что такое хорошо, что такое плохо, ца хаьал, корта боцуш цхьа а ма вац. Вот сейчас любого ребёнка даже спроси, вот интернет чу дӀа а схьа а царна ца хууш хӀума дац. А диканиг хӀун ду, вониг хӀун ду, ца хаьал ма вац, хьуна кхидолу массо а хӀума цунна хууш хилча, и хӀуманах ца кхетал ма вац, хьуна воккханиг тем более вац? Вац. Ткъа таханлерчу дийнахь хӀоранна ша-ша бакъ хета, хӀоранна ша лелош дерг нийса хета, хӀоранна ша дуьйцуш дерг бен бакъ ца хета. Каждый человек так генетически устроен. Но если ты считаешь, что ты прав, ты на правильном пути, пожалуйста, флаг тебе в руки. Но со, ас лелош дерг нийса дац а бохуша, хьайнаг дуй суна тӀедилла ма гӀертахь, примерно, со ламаз деш ву, хьуна и дина ца деза, ахь ца до ламаз, примерно, да, ахь кхечу агӀор до я. Ну, тӀаккха ахьа хьо мостагӀа ву боху соьга, я ас хьоьга олу и, примерно. Нет. Цундела ма боху, каждому своё. Каждому своё. Брат, хьажахь, со дикка хан ю кху чу волу со кхара, къамел до аса кхара. Никогда суна кхара цхьа а ма ца аьлла, аса кхара ден, со ламаз деш ву аьлла, со ден зикр деш ву аьлла, суна лично кхара, окху чуьра наха дий, цхьа дас цхьа хӀума ца аьлла кхана аьлча. Со, суна окхара йийцуш ерг, суна шаьш отвечать дийр ду кхара. И сами ответят. Суна разница яц, цара хӀун йийцахь дац. Ахьсан, любой эфир чу волу со примерно, чу ваьлча, ас сайн позици, сайн хӀума дӀадийца ваьлча, хӀара бусалба дин лелош ву олий, цхьацца болу нохчаша цхьа буьйха атака йо. Просто цхьа жёстко дуй, оскорблять веш. Динах зацепить ван гӀерташ, таханлерчу дийнахь со бусалба велахь, со бусалба дин лелош велахь, например, ахь хӀуъа а аларх, хьо АллахӀан луьйш велахь, хьо пайхамарш луьйш велахь, хьо суна луьйш велахь, хьанна а луьйш велахь, суна цунах хуьлуш зен ма дац хьуна. Я сан хьуна дан хӀума ма дац хьуна, эфир чу а хиъна, хьоьца къамел деш, ахь хьо левелча, эфир чу а хиъна, Ӏаш волу по ту сторону монитора Ӏаш волу стагица, хьуна ден-нанна дечу адрес хьало а бохуша, оццул Ӏовдал ма вац хьуна со, хӀунда вац, потому что ты по ту сторону монитора, хьайн луъург дийца хьайн коьрта да ма вуй хьо. Но на это вестись деша хьоьца, хьо сан буьйха а цӀена, къаьста а ца деша, дӀовш дӀадетта. Я не готов к этому. Я буду разговаривать с людьми так, как я сейчас разговариваю. Ахь суна ву буьйха а цӀена а алахь, сайн тон ца хуьйцуша, сайн речь юй, сайн багах долуш долу дош, оьзда доцу дош ю, буьйха дош ю ца долуьйтуш, даже против того, кто кроет пятиэтажным, эр ду вай. Я буду в своём русле, потому что это я, это моя голова, это моё соображение, это моё я. Но вот эти моменты я тоже не понимаю. Таханлерчу эфираш чу а хиъна, вай бусалба разный ма бу, бусалба дин лелош берш разный ма бу, ца лелош берш разный ма бу, но ахьа ма-аллара, мести всех в одну категорию, в одну бочку всех солить, вай помидорш неш ма яц хьуна, йоккха а, жима а, тӀекъал а, да. И хӀумаш, ас, например, вот некоторые, скажем так, динца гергарло доцуш, бусалба дин, бусалба нах ца безаш болчара, цхьа и хӀумаш дуьйцуш хилча, они считают, что примерно я на это как-то отрицательно отреагирую, я со дог детӀар ду, нервничать дийр ду, я со хьеравер ву аьлла хета. Да не, это абсолютно не так. Мне это не вредит. Это вредит тому, хӀунда аьлча я считаю так, что хьан чохь дерг дуй, хьан кийрахь дерг. Вот. Художник, например, рисует, как говорят, вот, да, вайн историю, ну, науку массара доказать дина, генетически хӀума ду бохуш, дуьйцуш хӀума ду, что и художник рисует свою душу, шен дагахь дерг шен, вот он рисует вот это, свою душу, как бы из души это у него идёт. То же самое у каждого человека, цуьнан багах долуш дерг, цуьнан поведение, это идёт у него изнутри. И лелош велахь, дин лелош вацахь а, и муха лелош, его поступки — это его нутро. Багахь цхьаъ, дагахь цхьаъ, лелош кхеза, дуьйцуш важа. И такие люди есть, но и мы их видим, они вокруг нас, мы среди них, мы с ними общаемся, работаем вместе, учимся вместе, ежедневно вовшах встречаться деш ма ду вай. Но, тем не менее, выделять себя, говорить, что я лучший из лучших, или тот, суна ца хаьа, я это не могу понять, мой разум просто отказывается это принимать. Ца леладой ахь, ма леладе ахь. лелош дерг лело витахь, я ца лелош верг хьо лелош ваций, ма леладе, сан хьоьца хӀун бала бу? Я тебе раз сказал, мы с тобой пообщались, а дальше твои проблемы, делай, что хочешь. Но хьо со хӀокху эфир чуьра ара ма ваьлла, дехьа эфир чу а хиъна, иштта цхьа братка вара кху чохь, цо и бара, хьажа ма эсун хилла иза важа бохуша, ахь соьца цхьа хӀумаш лелича, тӀаккха уже, я считаю, это тебе минус, это не мне. Я от этого ничего не теряю, и мне от этого вреда нет, от того, что ты про меня что-то плохое говоришь. Дела, со-м, в принципе, цхьаннега хӀума бохуш вац. Ну, суна Не, цхьа вообще я имел в виду. Суна цхьа ма имам Шамал яхаш йолу цхьа пейдар, гол къастам дӀа эхь далехь. Цо дона цхьа суьйле баьхьна долуш, целый нохчийн юрт дӀахьаькхна. Кхетий, история яздина ду боху, дӀаяздина. Ради одного своего наиба целый нохчийн юрт йийна-кх цо, эггара зударий, бераш тӀехь дуй. ТӀаккха тахана суна иза йоккха газа ю-кх, я цуьнца лелаш йолу массо а нохчий гезар ю-кх. Суьйле баьхьна долуш дуй, нохчий байина-кх цо. Иза суна тоуш ду. Суна цо чу йина дин ца еза, я иза ца еза, я цунна тӀаьхьа лаьттина нах ца еза. Тахана дуй. Иштта хӀума ду. Тахана Кадыров, и дона, цо, он свой-чужой на дороге не стой дуй, гӀазкхашна, цо кӀур дӀабахийтина массарех. И дерриг хӀун ду? Оцу ваххабисташа дона дац, вайна юкъа даьккхина хӀума дара, кхетий. Уьш хилла бацара, и Кадыров хир вацара. Кхетий, деррига а цара дона кегийна палма бу и дона. Нах лечкъош, нахана гӀажмаш етташ, нахана тоьпаш етташ, цара лелийна хьуна ца гира. Доккха ма дара цара динарг. И что получился? Нохчий бара-кх дона. Кадыров хьалхавелар, нохчий дӀатӀехьахӀиттара. Егга дӀахьаькхира-кх цара дона. Воьдург, вогӀург. ГӀазкхашна свой-чужой на дороге не стой. Всё. Бехк берг, воцург. Всё, дуй, кӀур дӀабахийтара цо. И чё получилось? Палма бу цара, хӀун кефираш, мефираш. Вай нохчий къарлур ма бац. Нохчий къарбелла меттиг ма яц. Где в истории дона нохчий къарбина история цхьа меттиг хьагайташ? Я ма яц. Лаьмнашка чу, хьо, лаьмнашка хьала бахана. Цу лаьмнашка гӀаланаш цига Ӏийна-кх нохчий. И даим доцуш. И то къар ца белла нохчий дуй. Тахана Дала мукъ къарлур бац. Ламаз деш барш бу, ламаз ца деш барш бу. Разный нах бу вайна юкъе дуй. Хьал первый тӀаме вайна гуш ма дара. Наркоманаш, къаркъа муш барш, кхин барш дӀа ара белла, тӀом хьаькхар ду, гӀазкхи ара кхийсар. Цхьа а де ламаз деш, и шаьрӀий ма цхьа а дуьйцуш бац цхьа а да. Вай деза, вай нохчий хила деза. Это первое. Цул тӀаьхьа бусулба, бусулба хилийта, шена ца лаьа бусулба дин ма леладайта. Это его дело. Суна нохчалла лелош вуй, суна бий дац-кх. Хьо вала ламаз дой, ца лой, иза ас хеттар дац де. Суна абсолютно разница яц-кх. Нохчи вуй, суца гӀиллакх леладо, ас два раза гӀиллакх леладо цуьнца. Милла валахь нохчи лела. Нохчи ву ас. Суна иштта хета, я вот так, в принципе. Оцу бухара чу яздина оцу нохчийн маттахь, ислам дин цхьаъ дуй, и цхьаъ делахь, гуш вуй хьо, сан ваша, и СМС гӀо ден суна цхьа жима. И цхьаъ делахь, цу ислам боху шай воцург ша верг хӀаллакве. Хьо-м цхьа дика стаг хила мега. Дела, цхьа хӀума ала хьажал. Цхьа хӀума, вот просто вот подумай сам. Кадыровцаш буй, Кадыров шаьш бусулба баха. Ваххабисташ шаьш бусулба баха. Европерчара шаьш бусулба баха. Турцерчара шаьш бусулба баха. Берг нохчий бу уьш. Берг вовшийн безаш бац. И в итоге, да, сам подумай. Массо бусулба ду вай, вовшийн де дойуш ду вай, вовшийн дезаш дац вай. Вот, хьажа, тӀаккха бусалба дин бехк ма бац хьуна, адамийн бехк ма буй. Бусалба дин тут при чём? Бусалба дино ма ца боху, Турцера нохчий, хӀунда нохчий, уьно вовшийн мостагӀалла леладе ма ца боху бусалба дино. Бусалба дин тут бехк ма бац. ХӀинца вай воздух ду, вай, вот мы дышим воздухом, да, кислородом. Таханлерчу дийнахь цхьаммо ма-аллара, Ленин велла боху бакъ дац, чун просто кислород дӀадаьлла цунна бах цхьаммо. Цунна дайна кислород дӀадаьлча, я легаш Ӏойдина ца дукъ дича, стаг вала ма ле, он, если человек перестанет дышать, он же может умереть, правильно? Но если человек перестаёт дышать, умышленно это он или по какой-то причине, хетел, и садеар оцу стаго дича и леш хилча, не воздух же виноват, что он перестал дышать. Воздух, он для всех. Ты дышишь им. В воздухе кислород бехк ма бац, если ты батта или петлю на голову накинул себе и кислород себе перекрыл. Не кислород же виноват. Вот. Оцу хӀуманна понятиш нахана цхьа размышлять ца деш, цхьа оцу хӀуманна тӀехкхиа ца гӀерташ. Если тебе что-то непонятно, пожалуйста, в наш век технологий, в век информации, шорта информация ю хьуна, только умей различать её. Кхин цхьа хӀума ала ас, хьажалахь, бусалба дин, бусалба динах гӀоьртина цхьа хӀума ду, хьажалахь. Пайхамар дӀаваьлла, Дала гечдойла цунна. Пайхамар дӀаваьлча, цуьнан зудий Ӏайшат. Цунна тӀаьхьабевлла цхьаъ. Цхьаъ Ӏелина тӀаьхьабевлла, пайхамар йишича. Пайхамар зудчунна тӀаьхьа иттинарш, цунна шича Ӏелина тӀаьхьа иттинарш вовшах летта. Вовшах летта байина цара. И мила ву цига догӀун? Кто виноват? Бусалба дин или люди сами? Люди виноваты. Разделились, и вовшах адам бехке хета суна, ну, моя логика. Адам, Ӏайшат, хьажалахь, Ӏайшат, тахана Ӏайшат дуьйцун долу сунна ду. Ӏайшат аьлла къамел, Ӏайшат дийцина къамел дуй, иза признавать ца деш верг бусалба вац тахана. Хезна суна, я немножко от Айшата идёт. Сунна, это, а признавать ца дой, а бусалба вац. Представь себе. Соьга лично и хӀума аьлла нах бу, соьга лично, ас таханлерчу дийнахь, соьга кхин а муха аьлла хаьа хьуна. Ас и Ӏарбо духар, и Ӏарбо кучамаш, иза суна нохчашкахь цхьа товш ца хета, но хӀоранна шен корта бу, и товш ца хета суна аьлча, соьга прямым открытым текстом цо хӀун элира хаьа хьуна? Хьо Мухьаммад-пайхамарна реза вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ас боху, хьан верзахь, ас Мухьаммад-пайхамарна реза воцуш цхьа хӀума ца аьлла, бах ас. Мухьаммад-пайхамар шен духар хилла, шен среда обитания хилла, шен традицеш хилла, Ӏарбоша шен ма юьйна, бах ас, таханлерчу дийнахь со нохчичуьнгахь и коч товш ца хета суна аьлча, со пайхамарна дуьхьал хӀунда воккхуш ву ахь, бах ас, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вот иштта понятеш йолуш нах бу, просто хьалха совет Ӏедал долуш хенахь, со армехь волуш хенахь, тхан прапорщик вара цхьа шутник, мацалерчун оцу Кавказский пленница, оцу ма аллара. Вы знаете, почему женщин в армию не берут, элира цо, Советский Союз йолчу хенахь зударий арми буьгуш ма ца хилла хьуна. Почему, аьлча, они команду «ложись» неправильно понимают, аьллера цо. Цунна дайна и неправильно понимать деш болу нах буй, таханлерчу дийнахь. ТӀаккха ас цуьнга хӀун олу, ас боху, дика ду делла, ахь и боху, нагахь санна хӀинца кочшна, божарца лелош волу кучана со реза вац, нохчичо лело аьлча. Ахь хьо пайхамарна реза вац боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Со реза ца хила йиш ма яц хьуна, реза ву бах ас. Но пайхамар эмкал тӀехь лелла, хьо иномарка тӀехь хӀунда лела бах ас цуьнга? Эмкал эцна, эмкал тӀехь хӀунда ца лела хьо? ТӀаккха цуьнан ала хӀума доцуш виса и, и заманаш дӀа ма евлла боху. Ну, ас хьоьга хӀумма а ца боху. Ас хьоьга хӀумма а ца боху. Вай вари дайша виранаш тӀехь лелла, хьо виран тӀехь хӀунда вац? И коч товш яц бах ас. Хьо никогда в жизни, никогда в жизни йоӀ йолчу ирахь а, вир ворди тӀе а хиъна, я эмкал ворди, я говр ворди тӀе а хиъна, хьо ирахь а, современный йоӀ йолчу гӀур вуй хьо? Вац. Цундела дуьйцуш ду кху чу. Вот хьажа, цундела дуьйцуш ду кху чу. Нохчалла лела деза. Вай нохчалла тӀера дӀа ца довлий, и кочамаш лелош болуш бац, уьш Нохчийчуьра бовдур бу, шайн кочамаш царна. Я нохчашна юкъе нохчий хила Ӏен беза царна, или де хьуна шайн кочамаш царна дӀабаха беза церан. Суна лично сомнение муха юй, Саваш. Суна бусалба дин деза, суна бусалба дин дика дин хета, нийса дин хета. Суна бусалба дино еш цхьа а проблема яц. Я керстан юкъахь Ӏаш волу со, бусалба дин ахь леладо аьлла, суна проблема еш берш, суна гондахь Ӏаш болу керста бац. Единственное что, да, реально, бусалба вуй хиъча, уже цхьа взглядаш, важа цхьа прямым текстом хӀумма ца бахахь, балхахь, некъахь иштта отношения жимма кхинарг хуьлу, но по известной причине. Но опять же, мне это как бы не мешает, со динехь ву аьлла, сох леташ бац уьш, суна етташ бац уьш. Хьажал, хьуна иштта хетий, хьажал. Парадокс в том, что суна по-другому хета, хьажал. Суна иза бусалба валахь, абсолютно суна бен дӀа ца хета, цо нохчалла леладой, суна хазахета. Цо сайца гӀиллакх оттича, ас шозза гӀиллакх отто интерес хуьлу сан. Сан цунна царна барт хир бу, нохчалла ца лелий, суна иштта хета, хьажал, нохчалла. Нохчалла хилча, суна чӀогӀа дика хета. Так, бусалба бен меня абсолютно не волнует цунна. Иза къаркъа болуш валахь, иза сигарка вуш валахь, цо ламаз ца, суна бен дӀа дац. На любой меттехь вай нохчалла лелош дий, ду, во, дӀавала, да, вежарий ду-кх вай, ду. И всё, цхьаъш ду-кх вай, дуй. Хьажал, даже молуш волу стаг вуй, хӀинца вайшиъ хӀокхуза Ӏаш ву, хӀун аьлла дина, Ӏимран, например, олу вай, хьаоьцу вай, да? Хьажа, вайшиъ Ӏаш ву, ас олу хьоьга, хьажа, Ӏимран молуш ву, уш ву. Хьажа, уже бусалба динехь, и уже гӀийбат лоруш ду, и уже сплетни лоруш ю, и мегаш дац. Ткъа оцу дино соьга и ма леладе, ма ле цунна боху, хьайнаг санна и малар цуьнан вред делахь цунна, цуьнан доьзална, цунна, цуьнан могушална цо зе деш делахь, и хьайга сацалахь, и мерза хаза а алий, и дитийта ала боху. Соьга сан дино. Нахе оцу дино хӀун боху-м ца хаьа суна, нахана и хӀумаш мичара карадо. Таханлерчу дийнахь и цуьнан доьзална, хьажа, молуш волу стага шен доьзална чохь и ахча-бохча оцу къаьркъана, оцу цигаьркашна цо дӀадохуьйтуш долу, и Дала шена хьаделла рицкъ, цо и шен чохь дуьтуш хилахьара, молуш дацахьара, цуьнан доьзална, примерно, ши боьрка булка дийнахь оьцуш волу и, цо йиъ оьцур яра. Цо кийла жижиг оьцучу меттана эцахь наг санна цо. Цо кхо кийла оьцур яра, и примерно дуй, шен доьзална са хир ма яра, шен доьзална, зудана, зудчунна пайдехь хир вара и. Но мне ислам запрещает относиться к нему плохо, наоборот, хьайга и нийсо ваккхалахь, ваккха хьажа боху соьга. И что тут такого плохого? Ну, от того, что он пьёт, курит, меня от него не отталкивает это. Я постараюсь сделать то, что я смогу, но илла-билла и шечун тӀера волуш вацахь, сан цунна дан хӀума дац хьуна сай абсолютно. Ну, сай салам-Ӏалам, дӀа-схьа гергара могуш-барт хьалелур ду, но кхин сов даьлла хӀума сан цуьнца уже леладойла дац. Цуьнан доьзална сагӀина хӀума елла, я сайга далуш долу гӀо дан, когаш мача эцна, сайга далуш долу гӀо аса хӀусамнанас дийр ду, дан а дина, дан а дина. Но кхин сов даьлла сан цунна кхин дан хӀума дац хьуна. Суна муха хета хьуна, хьажал. Къаркъа молуш вара, суна бийда дац, ца наьрча. Единственное, да, хьуна цу общество, юртахь ву, улицехь вала. Нахана цо новкъа ца йичхьана, и къаркъа мел. Остальное дерг бийда, суна бийда ца хета. Цара шаьш шай саг сацо гу хета. Нахана новкъа ма мелш дӀа а вахана, церан нахага дӀаала деза, хьажал. ХӀара стаг мала мел цхьа палке гуш. Наха сацо гу шайн стаг. Суна абсолютно да хьуна новкъа дац цо молуш долу къаркъа кхидерг. Ца сацалаш беш бу, но хьалкхийна со. Да, цундела хьажа аса буха волчу, перец аьлла яздина, но перец ала ма мега, меги? А, мега де, перец цу со. Хьажа перец, аса бухахьа, цхьаммо яздина, хьан ойла дика хир ю, но ислам дин иштта дац. Хьажа, цунна ислам дина иштта ца го. Суна дикачу агӀор го и, хӀунда аьлча вай адам муха ду хӀинца? Перец, хьо ву пример, вайшиъ къамел деш ву, вот, ветеран вара кху чохь къамел деш. Таханлерчу дийнахьа суна хьоьца гергарло дезахь, хьоьца гергарло лело лаахь, я буду искать в тебе положительные черты. А ца лаахьа, опять же, муха ду, хьуна хьайх тера саг каро гу, суна сайх тера саг каро гу. Вот. Ну, вай дерригаш нохчий ду. Вот, хьажа, таханлерчу дийнахьа Омар Хайями цхьа чӀогӀа хаза, суна хеташ цхьа стихотворение ю. В одно окно смотрели двое, один увидел дождь и грязь, другой листвы зелёный вязь. И ду вай адаман юкъахь. Цхьана куре хьоьжуш волу масийтта стаг. Каждый по-своему видит этот мир. Вай дона отточенный дуй, отточенный вай Ӏедал ду, Ӏадаташ боцу. Каждый наш, ну, вай Ӏадат дуй, отточенный ду. Вай дайша Ӏаделла дуй. Цхьа другой нам невозможно. Кхидолу хӀума вай тӀетоха доладелча или тӀера даккха, тӀаккха цунах пал хуьлу. Вай гӀиллакх-гӀуллакх, вай дан гӀиллакх латтош, гӀиллакх Ӏа леладой, хьоца гӀиллакх лело ду. Лай вуй, лай. Лайца хьоца гӀиллакх лело дац. Ӏа гӀиллакх лело ду цуьнца, ну, хьоца, ну, цо гӀиллакх лело дац, и лай ву. Нийса ду, валлахӀи, боху, дуй ма боху, таханлерчу дийнахь. Дукха моменташ нисъелла сан жизнехь, сан доьзале баккхий хилча. Дика мел хуьлу хьо дуй, хьо гӀиллакхца, гӀуллакхца, хьо динца, хьо дика мел хуьлу, тебя просто за лоха считали, кхетий хьо? ТӀаккха и лелича, и лело, шен дӀалелош долу гӀиллакх а, гӀуллакх а дина кхета а кхеташ, хьоьца дуьхьал хьалелош болу нах а шорта бу, дуккха а бу. Ца лелош берш а бу. ХӀинца хӀорш сов буй, уьш кӀезиг буй, уьш кӀезиг бу, хӀорш сов буй аьлла, суна и статистика сан яц, но то, что я в жизни прошёл, хӀинца таханлерчу дийнахь, суна и бусалба дин хӀунда деза аьлча, сайн даго къобал ца деш дерг, суна нийса ца хеташ дерг, ас тӀедуьтуш дац примерно. Навязывать деш долу хӀумаш, если я считаю, что это мне на данный момент не подходит мне это, я этого не делаю. ХӀунда аьлча и дин шен-шен жизненный ситуаци хьаьжжина леррина ваӀдиллина ма ду юна, но кто как это принимает, и, например, вот примерно хӀинца хьеший кхайкхина ас чу. Деа, мала, жижиг, гал, разный блюдаш, торташ, ца торташ, пепси-колаш, примерно, минералкаш, кран бухара хи, дезачу на весь выбор, на каждому угодить дан гӀерташ, стол накрыть дина, хьакхайкхина ас, чу кхайкхина примерно. ХӀинца таханлерчу дийнахь ас хьуна хьалха йиллина яа хӀума, ялта, рицкъ, жижиг-гале диллина ас. ХӀан, 10 стаг ву вай Ӏаш. БархӀанна и жижиг-гала бархӀ стагана чӀогӀа томехь хетта, чӀогӀа чам кхетта, шинна дика ца хетта, примерно. Ну, что-то они нашли не то, как ожидали. Таханлерчу дийнахь и массарна, хьажа, а тем не менее, это блюдо приготовил я в одном котле, на одном огне, из одного мяса. Но видишь, восьмерым понравилось, двоим не понравилось. Это хьо кхета ма кхета, ас бохучунна кхетий, перец? Иштта ду оцу динца дерг, иштта ду. Кто-то его понимает, кто-то не понимает, кто-то недопонимает, кто-то чересчур понимает и использует других. Кто-то даже не старается понять, кто-то просто живёт чужим мнением. Шен мнение оцо хьааьлла, эццахь яздина ду, перевод дела, важела хьаэца, шена и деша ца хууш я и перевод, масийтта ма юьйна уьш яздина, хьалоций, нехан мнение хьалоций, иштта лелаш болуш нах бу. Есть, которые реально каждую букву, вот такие, как я, каждую букву, ну и каждую букву разбирают. Шен пока стопроцентно оцунах шен кхетам хиллалц дуй, цхьа хӀума утверждать. Но есть ещё другие варианты. Таханлерчу дийнахь, обязательно таханлерчу дийнахь по ситуации лело дан хьуна фарз 100% тӀедиллина ду аьлла хӀумаш дац цигахь. Есть для определённого промежутка времени, для определённой ситуации, я это так понял примерно, хьан необходимости хьаьжжина, хьан хьаште хьаьжжина, хьан ситуация хьаьжжина, семейный елахь, бытовой елахь, внешний, внутренний елахь, дуй, массо а хӀуманна. Я считаю лично, что человек должен над этим думать и размышлять, как и понимать, понять вот это, между строк читать, эр ду вай, и тайпа. Но Цхьа ма ала соьга, со ваша, со кхийтира хьох, со кхетта хьох, цхьа ма ала соьга, хьажалахь. Со нохчалла дезаш ву, нохчий ву, на сегодняшний день ламаз деш, зикр деш ву. Если придёт время когда-нибудь, бусалба динехь иштта ду, бусалба динехь вуьшта ду, бусалба динехь вай и дан деза аьлла, цхьа бусалба дин дӀа а хӀоьттина. Цхьа движение хуьлу-кх вай цӀахь. Со дай хьуна, я пойду за нохчалла. Видите? Видите? Со нохчалла тӀехь гӀург ву да. Бусалба динахь ярий, важий, со гӀур вац. Кхетий? Со нохчалла тӀехь дӀагӀург ву. Нохчалла хӀун ду? Сайн къоман. Я пойду туда, в ту сторону. Я этому готов уже, да. Значит, я в жизни много чего видел. Перец, примерно, кхидерг нохчалла, хьоьга нохчалла дин ма леладе боху. Хьажал, бусалба дин цхьаццара иштта вуьшта кхета, иштта вуьшта кхета, примерно, вай, суна разница а яц. Ас нохчийн Ӏедалехь сайн гӀиллакх оттор ду, остальное да хьуна, как они понимают, не понимают, суна, меня не волнует, ас сан нохчо волу дела, сайн нохчий гӀиллакх оттор ду, отту ма дезара. Если кто-то никак не поймёт, сан бала бац. Нагахь санна разный бу, бусалба разный ма бу. Бусалба дин лелош болуш разный. Разный, ша верг ву, реально разный. Не то, что бусалба, любой. Вай нохчий, нохчалла дуй, вай нохчий хуьлий, вай барт хир бу. Нохчалла ца хуьлий, иштта вовшийн оьгӀаз а ухуш, иштта цхьа дӀалелар ду-кх вай. Хьажа, сан ваша, хӀинца хьан нохчалла бусалба дин ма леладе боху хьоьга. Не, бусалба дин ма лела ца боху, ас хьоьга цундела боху, тахана власть бусалба дин дӀаотту цӀахь тахана. ДӀаоьттучул тӀаьхьа вай дан хьуна, бусалба дино цига хӀун дер дан деза, ер дан деза, важа дан деза, бусалба дино боху аьлла. Олу-кх, паччахь валахь ву аьлла. Нохчалла тӀехь и догӀуш дацахь, со цу агӀор нохчий, нохчалла дуй, в сторону нохчалла я пойду. Видите? Я туда не пойду, цхьаммо аьлла, цхьа хӀун дер. Тахана дан хьуна гуш ма ду, Украине жихад ду бохуш, цига велларг цӀена дан хьуна шахӀид ву бохуш, хьан дуьйцуш ма ду. Со реза вац цунна, примерно. Иштта дан, и бусалба дине иштта, и пал ма бу дуй. Ӏайшат цхьана вара, со, например, нах. Со, например, сан ваша. Любой хӀума дуй, любой хӀума, которые, скажем так, приносят горе людям, тӀом бела, хоккей ела, хӀуъа ела дуй, адаман, бусалба адамана, вообще адамана, зе, зулам, вас, ну, неудобство доставлять деш долу. Я вообще противник насилия в любом его проявлении. Насилие человека над человеком и в любом проявлении. Но есть одно но. Заслуженно это или не заслуженно? Таханлерчу дийнахь вай беран, харцахьлерчу там подзатыльник ло примерно бан ас. Если ахь от удовольствия просто или цхьанна реза воцуш чу а веана, хьайн беран ахь подзатыльник луш хилча, я зудчух кхочуш вуьтуш хилча, это незаслуженно. Даже если это заслуженно, то делать это, я считаю, не нужно. Цкъа хьалха хьуна Дала белла мотт ма бу хьуна, хьайн багахь мотт, хьайн матца бан ма беза хьуна уггар первый ахь беш болу болх. Не во вред себе и людям, эр ду вай иштта. Я имею в виду крайность, вай цхьа и ма ца дуьйцу вай, вай крайность дуьйцу, крайность. Давай, надо туда идти. Бусалба, вай бусалба, вай цигахь дан деза. А я посмотрю, нохчалла тӀехь мила ву. Иштта кӀезиг белахь, муха делахь, нохчалла вуй, со цу тӀехь гӀур ву. Вот крайность, вот надо разделиться. Или нохчалла, или бусалба. Я за нохчалла пойду. Цхьа цӀазам, бӀаьрг цӀацам ца тухуш дуй. Я это знаю, ну, например, мне ни то, ни другое не мешает, лишь бы было всё в рамках дозволенного. Таханлерчу дийнахь. Ну, мне тоже не мешает, но когда придётся выбрать, я выберу нохчалла. Бас. Ну, иза нийса ду, хӀунда аьлча хьо а нийса ву, хӀунда вуй, у тебя своё мнение. Хьо а нийса ву, со а нийса ву, вай ший нийса ма ву. Хьайн выбор и, сан сай выбор и тӀаккха. Тахана на данный момент однозначно ответ далур дац. Бусалба тӀехь дӀавахана, сан бала бац, хьо обсуждать ду. Да. Иштта примерно бала. Со, например, вот цкъа аьллачун дала жоп дац на данный момент, потому что я на данный момент в этом времени не нахожусь. Если это время придёт, и в зависимости от ситуации, хьан хуттуш долу суьрте хьаьжжина, положение хьаьжжина, лелочуьнга хьалхаваьлларг мила ву, тӀаьхьахӀоьттинарг мила ву, хьалхаваьллачо хӀун леладо, тӀаьхьахӀоьттинчара хӀун леладо, нийсо, харцо, хьекъалехь, ца хьекъалехь аьлла, это всё за и против надо взвесить для того, чтобы определиться. Цундела сейчас сложно об этом говорить, но нийса хӀуманна тӀехь суна проблема яц, нийсачу хӀуманна тӀехь хӀотта. Иштта ду хьуна. Валлахь, ца дика хилча дика дара. Вай нохчий хуьлий, нахчий хуьлий вай? Вай нийса хир ду хьуна, нохчаш ду хьуна, цкъа а ду хьуна. Харцахьа барш бу разные, но нохчий Ӏедал дуй, нохчий Ӏадат, иза цӀена ду. Это отточено десятитысячелетиями дац. Перец, отточить законный закон ду. Цхьа хӀума ала, хӀинца оскорблять деш болу нах буй, бусалба вела, керста вела, цхьа а вацахь адам. Нах унижать беш, оскорблять беш, иштта цхьа в таком виде выставлять беш волу стаг, и нийса ву аьлла хетий хьуна, и милла а вела? Дела, конечно, ца хета де, юьхь-дуьхьал ду хьуна, оскорбить веш, сайга далур ас де, шен далур цо де ду. Ну, иштта оскорблять беш и, Не, вообще, юьхь-дуьхьал, примерно, хьо дин лелош ву, со, например, хьуна реза вац, со ламаз деш вац, со ма деш вац, но нохчи ву со, но я не согласен с тобой. ТӀаккха хьуна ден-нанна детта, хьо унижать во, хьо чохь вахьа хила, оскорблять во. Это нормально? Иза хьажал, зикр деш барш бац. Иштта хьуна дӀайойла хӀуманаш и, иш педофил ву оцунах, педерасташ и, дӀаолуш ядарахь, иштта хьуна проституткашал боьха хӀуманаш и бохуш, уже дуьйцуш ду-кх иза. Зикр деш болу нах буй, иш вообще Дела ян, Дела бевлла нах бу бохуш, кхетий? Суна и гал, суна проблема яц. Шайн лог дийцийта, юьхь-дуьхьал дуьйцу. Цара хьааьлча, сайга далур ас дийр ду. Ну, не, дийр дерг дац вайшимма дуьйцуш дерг. И алар, иштта дийцар, и хьуна алахь, суна алахь, вукхунна алахь, и нийса дуй вообще, с любой стороны. Хьажал, иза примерно, хӀинца, примерно суна хьажал. Нохчалла хӀума олий, нохчалла, мунафикъалла, хӀун дера. Пайхамарна хӀума аьлча санна хета-кх суна, примерно. Суна чӀогӀа хала хета-кх. Пайхамарна хӀума аьлча хьуна хала хетий? Суна хета-кх, нохчалла хӀума аьлча. Иштта ду-кх и примерно. Если нагахь, если нохчалла цара дутий, я вина детта ерш совцур бу аьлла хета суна. Нохчашна тама ца дуьйцуш дуй, нохчалла истий, нохчий вуштий, боьза нохчалла Ӏадаташ дӀадаха дийзий, важа дан дийзий бохуш, хьехамаш беш. Мне кажется, иштта совцахь, ерш совцур бу аьлла хета-кх суна. Иштта муха дай? Суна-м ца хета, суна хӀун хета хаьий хьуна, саца цхьа а сотар вац, саца маца, саца там бу, но я имею в виду вот это противостояние, оно ещё долго будет длиться до определённого момента. Но и момент тӀееача, может, осознание придёт, может, прозрение и у тех, и у этих примерно дуй. Таханлерчу дийнахь соьга хаьттича, хьо динехь велахь, хьо динехь вацахь, хьо динера араваьлла велахь, хьо нохчи велахь примерно, хьо цхьа диканиг хила лууш велахь, нохчи ша верг цхьаъ цхьа барт болуш хила. ХӀинца суна, например, да, суна, например, таханлерчу дийнахь, хӀинца вай нохчи примерно, представь такой момент. Вот миллион нас человек, да, примерно. ХӀинца вай цхьана пачхьалкхехь ду, вай, всё у нас есть, как у армян, грузин, там, страна своя есть, паччахь есть. В нашей стране, допустим, бусалба дин лелош берш бу, цхьа дин ца лелош берш бу, атеисташ, фигуристаш бу примерно. Но эти люди друг другу абсолютно не вредят, абсолютно не делают ничего плохого. Каждый живёт своей жизнью. ГӀо эшначу хенахь, как один хьала а гӀуш, вовшийн гӀо до цара, важа до. Цхьа раздели. Но каждый живёт своей верой. Кто-то в исламе, кто-то не в исламе, кто-то где-то бродит. Но все как одна семья и не вредят, не сплетничают, вовшах ле ца луьй, денан ца де, хьо бусалба, шу педофил, шу хӀунех боху дац. ГӀо оьшучохь гӀо до, диканехь дика бу, гӀо оьшучохь гӀо чохь ву, тезет баха беза, и ду, важа ду, хӀо хӀинца, например, хьо бусалба ву, зикарш деш ву, со бусалба ву, зикарш деш вац, важа динехь вац, важа и вац. Таханлерчу дийнахь вай лулахочунна тезет делла. Вай вийа разный категори ю вай вовшахкхетта. Цхьана хьа а веана оцу стагана, массо а оцу цуьнан деана, керта деанчунна улле дӀа а хӀоьттина, латта а леттина, шадерг дан а дина, сагӀина хӀума лучунна иштта, гӀо дечу иштта, хьайга далуш дерг дан а дина, вай виъ, один христианин, один атеист, один мусульманин, один зикарш деш ву, но все мы чеченцы. Мы пришли, сделали, ушли. И никому никто ничего не говорит. Хьо иштта ву, хьо вуьшта ву аьлла. Живём. Вот эта ситуация. Как ты видишь эту ситуацию? Ситуация, да, дац, вай пачхьалкх дӀаоьттина, и вай выиграть дина. У нас есть пачхьалкх. Мы выиграли. Так, вай конституция, вай дин дуй, пачхьалкх, конституция яц. Цу юкъе ца гӀерташ, вай Ӏад Ӏай, цхьа проблема яц. Нагахь санна конституция дела хийца гӀерташ, дин юкъе дахийта гӀерташ, цхьамаш леладо, барт хир бац. Конституция отдельно, дин отдельно. Цхьа проблема яц аьлла хета суна. Вай жуьгтий, керста нах, армянаш, гӀалахь цхьаьна Ӏийна ма ду вай, цхьа проблема йоцуш. Видите? Вот, тӀаккха хӀинца отсюда мой вопрос, который я приготовил. Вопрос аьлча нийса хир дац, постоянно хьоьга хаттарш деш. Просто сайн мнение ала волар со, суна хетарехь муха хилла иза. ХӀорш совцар бу, вуьш совцар бу элира ахь примерно. Вуьш совцуш хӀорш совцар бу, хӀорш совцуш вуьш совцар бу аьлла. А таханлерчу дийнахьа хьан хуьттуш долу сурт тӀехьаьжча, саца гӀерташ цхьа а вац. Цундела всё ещё наоборот усугубляется. Оскорбленеш иза, важа, ненан сий тӀе, йижарий, зударий, вообще, вовшийн божарий тӀе, сийнаш тӀе кхийдаш, вообще ойхьаздаьлла хӀара хӀума. Цундела таханлерчу дийнахьа соьга хаьттича, и милла а велахь, со велахь, хьо велахь, кхинаг велахь, реально барт беш, реально цхьана хӀуманна тӀе дог-ойла а йолуш болу нах буй, таханлерчу дийнахь вовшийн иштта мостагӀа лелор ду аьлла ца хета суна. Люди, наоборот, будут стараться. ХӀинца вай муха олу? Вот возьми, у кого-то дом загорелся, примерно, пожар. Вай ша верг шега далуш дерг гӀо дан, и цӀе дӀаяйа, оцара гӀо дан гӀерта. Бер тӀехь дуй, даже животные там бегут там. Это всё понятно. Цхьа хӀума ала суна, хьажал. На сегодняшний день это смута, это власть делает. Если власть отойдёт, нах догӀна шаьш вовшийн цхьа проблема йоцуш совцур бу. Хьажа, вот. Это власть делает. Аллах бац. Цара лелош хӀума ду иза. Чтобы нохчо дӀаяккха дуй. ТӀаккха дин бехке ду хӀунда боху тӀаккха? Дин ду цара ваххабизм чу етташ я. Хьуна тахана дин довза ца довза. Вот из твоих слов я понял, что кто-то использует религию в своих целях. Но религия тут ни при чём. Вот у меня ложка на столе, боккхий жимий, ши Ӏайги, маре буса стоьл тӀехь Ӏуьллуш. Какой инструмент, прибор я возьму и использую? Вот кто-то яичницу пожарит, хӀоаш. Кхарза а кхаьрзина, Ӏайгца хӀоаш дууш нах гина суна примерно. Да нет, и вообще куьйгашца даа мегаш ду, цхьа проблема яц. Ну, в этом не проблема. На сегодняшний день вот этот инструмент. Власть, власть. Да, да, вот кто этот инструмент? ХӀинца Ӏайгца ас хӀоъ диъча, оцу Ӏайг бехк ма бац хьуна, и хьаэцна хӀокху куьйго, со ма ву и лелош, я использую этот инструмент. То же самое используют и людей, и я тебя так понял. И что и? Вай нохчалла тӀедерзий, массо а хӀума дӀадерза, рассеется всё. Вай нохчалла тӀера дӀадаха гӀерташ лелош хӀума ду и. Кхетий? Бакъдерг бакъ хила деза суна, на сегодняшний день динца долу гергарло суна дӀадаккха ца лаьа ни в коем случае. Почему? Потому что со по-другому просто Ӏалур вац таханлерчу дийнахь. Я уже бохуш саг ма вац, эй. Дин дӀадаккха волу саг. Цхьацца берш бу, цхьацца болу нохчий суна нисбелла стримаш бу. 70, Дела бац, 75-й год, первый раз ламаз дина ас. 10 лет мне было. Суна даже школехь дан дац, со ламаз деш ву аьлча. Бераш, хьажа, массо а бийлар сох дац. Яра ламазо катдеш ву бохуш дац, школе, я вырос в селе. Кхетий? Там смеялись надо мной даже. Кхетий? Даже вот и хӀама ас терпеть дина дуй. Коран я читать начал 85-й, 6-й год. Кхетий? Ну, возможно. Мол вацар со. Я не мол. Я просто читал Коран, и есть, Коран есть, я знаю читать. Но переводить не умею. Хьажа, Злата, а как ты считаешь, не может быть такое, возможно такой вариант, что те, которые в детстве над тобой смеялись, ламаз деш ву бохуш, ламазик бохуш, хьох кхаьрдинарш, тахана баккхий хилла, иштта хьох кхаьрдаш Ӏаш бу аьлла, возможность допускать йой ахь? Бац, цхьацца бараш вообще йоккхий мармаш йолчу баккхий молларчий хилла дӀабаханарш бу. Вот видишь? Суна бий дӀа ца хета дац. Да, я это к тому, да, я это к тому, что и поколение цхьацца шен в крови олу гӀазкхаша, цунна дайши, цӀийца дӀалетта бу уьш, кегий болуш дуьйна да. Вот они в детстве над тобой смеялись, а дин лело ду, ламаз до бохуш. Они и выросли точно так, они и щас над тобой будут. Хьо нийса ваций, хьо иза вуй, хьо важа вуй, хьан пайхамар бохуш, иштта хьуна луьйш Ӏаш, хӀинца а бу уьш Ӏаш луьйш. Факт в том, что с малых лет ламаз деш чекхваьлла ма вац со. Я и бросал ламаз, и къаркъа муьйлуш лелла со сайн цхьана хенахь дац. По-разному было в моей жизни, дуй. Да, я знаю, бывает. Бакъ хила деза, суна дийца ца лаьа. Такой короткий промежуток, у меня тоже был такой момент, пиво можешь, да, нохчол дуй, нохчий дуй, нохчол дуй. Цунна ревностно я отношусь именно к нохчол. Бусалба дин ас деш, ца деш дӀалелар ву со. Нохчол дӀадолий, суна оьшуш яц я дуьне, я цхьа а ма. Вот, я, например, тахана деш со ламаз ца дича, примерно, дуй, Ӏуьйранна хьалагӀаьтта, буьйра ламаз делахь, важа делахь, тахана ламаз ца дича, я просто не представляю, как я буду жить, хотя ламаз ца деш лела намного атта ма ду, хан ларъя а ца еза, хьалуучу хенахь дӀа а виш хьалагӀатта, сатасале хьалагӀатта а ца веза, тахӀажжуд ламазана хьалагӀитта а ца веза, хьайн бовха маьнги чохь, хьайн бовха меттехь, наьзаниг дӀа а дууш, хьайн телефон чохь Ӏаш хӀинца, вайшимма Ӏар дуй, вай ма Ӏар, хьа Ӏаш, хьайн дӀакхехьча ма ваьлла хьуна. Но мне, я не могу так. Вот хӀинца вайши къамел деш вуй, сайн хам тӀе ма кхаьчча, ламаз дан дӀавоьду со. Потому что, ну, я не могу по-иному, понимаешь? Для меня это как кислород. И это для меня хорошо на меня влияет. Я добрый, я стараюсь. У тебя ещё всё впереди. А я этот цикл, который сейчас ты, я это уже прошёл давно. Так мне же тоже 50 лет в любом случае, жимма вац хьо. Ну, в любом случае, ты где-то лет 12 даражт, 11, жимма со. Ну да, ас цундела ма боху, ну, им хӀума дацар Дала мукъ лахь, алхьамдулиллахӀ. Ничего страшного, возрастной категория. Самое главное, хьайн ламаз деш хьо чекхваьлча, цхьанне юкъе ца гӀерташ. Ламаз ца деш верг ер вуй, важа вуй. Вай нохчалла чекхволий, цхьа а проблема яц. Суна бийда дац. Ламаз деш верг нохчалла хилча, суна нохчи ву иза. Иза, согласен. Но а что ты скажешь тем, которые и ламаз деш боцуш, динехь боцуш, хьажийша оцу буьйху, нир оьху бусалбачу нахе бохуш, царна луьйчаьрга хӀун эр дара ахь? Юьхь-дуьхьал аьлча, конечно, ас Не-не-не, юьхь-дуьхьал ца бо, не, хьуна ца бо, вообще нахана, хӀинца суна уллехь примерно, иштта, или хӀокху чохь, например, стримаш чохь, иштта луьйш, тӀаккха уьш нийса бу аьлла хетий хьуна? Да, там можно было просто коротко и ясно, знаешь. Да, волчу эхь дара. Жопе не дали слово аьлча даьлла-кх иза. Задницей цунна слово ца делла, давай иди отсюда аьлча даьлла-кх. Да, не, кхета, кхета, кхета. Я знаю, что вот я хочу услышать. Прав этот человек или не прав? Имеет ли он право так делать или не имеет? Ну, конечно, в любом случае, вообще, да, лезть куда-то, конечно, не имеет права никуда. Вот, алхьамдулиллах, молодец, и нийса ответ делар ахь. Честно. Сан хӀун бала бу, сан бала ма бац цхьанна деца дуй, сан хӀун бала бу? Сайн чохь ду, порядок яьлла. Суна сан бала ма бац. Не ламаз, не хӀума. И вацахь, и хьуна, хьан чуьрчарна, хьуна зене, зуламе вацахь, шена луъург леладехьа цо. Это его проблема. Ну, ламаз деш шу, бусалба дин лелош шу, шу дин изий, шу дин важий, изий важий бохуш, суна ле, примерно, таханлерчу дийнахь, соьга кхаьчча, хьо велахь, со велахь, суна хьуна луьйш волу стаг вуй, а ламаз дахь хьуна луьйш, хьо дацахь хьуна луьйш волу стаг, мне кажется, что этот человек должен быть чище тебя, лучше тебя, превосходить тебя во всех смыслах этого слова, дуй? Чтобы он должен быть для тебя примером, чтобы ты посмотрел на него и сказал: «Дела, ас лелош берг ма пал бу», аьлла, дуй? Но когда ты ведёшь совсем по-другому, но говоришь, что я такой-сякой, а сам ты ведёшь 10 раз хуже, чем я, но, извини меня, я этих людей не понимаю абсолютно. Дерг хӀун ду хаьий хьуна? Ламаз деш валахь, вацахь. Слишком нагибаться — это не гӀиллакх. Это уже дац, цхьа слишком нагибаться дан гӀерташ волу, примерно хуьлий так? Это уже рабство, понимаешь? Цхьа слишком де хьо бусалба дин лелош, хьо слишком де хьо нахаца добрый волуш, хьо слишком цхьа чӀогӀа де хьо нахаца кӀеда волуш, хьо дӀаволавелча, это уже ты автоматически, ты уже как раб. Видите? Не, иштта-м Дала мукъ лахь, цу хьолехь ца даьлла ша, ас суна строго сай границаш, сайцул границаш, сай нахацул границаш определить. В этом случае вай нохчалла дуй, цу гӀарчӀ латто таг дуй, хьайн нохчалла царна чекхволо, хьан нохчалла де хьуна законно отточенный закон ду дуй, хьайн нохчалла тӀетевжича хьайн дуй, и все вопросы находишь там. Иштта хета суна. Хьажа, Перец, кхин цхьа хӀума ду хьуна, вот стримаш чу гӀур со хӀинца тахана санна. Иштта чу ваьлча хӀинца суна, ас лелочунна реза боцуш нах нисло. Со-м нохчийн аз хезча, любойчунна чу а воьду, салам лой. Иза важа олий, тӀаккха в ходе беседы уже салам ма деллехь, эццахь шадерг на свои места становится. Бухарнаш дӀаэцахь, дӀаоьцур, ца эцахь, сразу отрицательное отношение, вот уже даже воздух содрогаться начинает в этот момент. Но самое интересное, хӀун ду хаьий хьуна, куда бы я ни заходил, да, вот всё время стараются, когда узнают, что я исповедую ислам, всё время стараются вызвать меня на негатив, чтобы с моих уст, вот, ветерану ма аллара кху чохь, спровоцировать вай, с моих уст дин тӀе а кхойда, массо а хӀуманна тӀе а кхойда, сасий тӀе а кхойда, дӀа а, схьа а олу. Ну, я не позволяю себе матершину, вот это, вот это. Но они этого ожидают, тянут с меня это. ТӀаккха соьгара и ца даьлча, меллаша чуьра аракхуссу. Аракхоьссинчул тӀаьхьа кхин а суна тӀе цӀе а хуьлу кхета хьо, шайн аудитори хьалха, чтобы в грязь лицом не ударить, они меня ещё обвиняют абсолютно сан коьрта чохь. Сайн жизнехь ца хилла долу хӀума дуй, хӀума а кхуллий, тӀехьаш луьй. Как ты к этому относишься? Это правильно? Дац. Просто пройти и всё. Цхьа дуй гӀиллакх-гӀуллакх ма дац хӀинца дукхахчаьрга. Да пошли вы, лавахча, Даьллахь. Ну да, ас аьлла, хаза ма хезара, ма хезари? А, хезар. Цундела, вот и негатив, 99,9% и негатив лоцу ас по отношению к себе. Это, ну, конечно, это неприятно, это дуккха хӀуманаш ма дий цу юкъахь. Ну, я имею в виду, Ну, что интересно, это мне важно, да, для твоей жизни это не важно, как я. Да, этот формат общения, этот формат общения предлагают мне те, которые говорят, что ислам нехорош. И ду самое интересное, вы понимаете? Ислам — это ислам, а люди — это вот что. Знаю, ислам разный, ислам разный ма ду. 70 хӀун дер, 72, 33 течения хӀун дер. Каждый свое течение, каждый по-своему верит. Да, да, и ма ду, цундела ма баха аса, хьай волна ю, хьай волна. Таханлерчу дийнахь аса, например, очень тщательно, избирательно и с большими размышлениями подходить должен к любому религиозному вопросу. Если даже имам велахь, дешна стаг велахь, я динера араваьлларг велахь, цара суна любой довод, любой доказательство цара суна приводить яхь, пока я сам достоверно, пока сам я каждую букву не расшифрую, пока я сам в это не вникну, сам тӀе ца лоцу ала суна ца лаьа, пока до этого сам не дойду, чужие мнения, чужие соображалки и чужие утверждения я не исключаю, но нахожу подтверждение этому самостоятельно. Я не следую слепо, там кто-то сказал, кто-то передал. Это так, это потому что суна дукха разный хӀумаш хезна. Я даже слышал вещи такие, которые вай пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, цо иштта аьлла, иштта хила деза аьлла. Ой, а потом у меня в голове такое, ну, так не может он поступать, он не может так сказать, аьлла, цхьацца ойла йогӀу, потом начинаешь искать ответы. И ответы находишь, и уже ты понимаешь, что этот человек либо он прав, либо он не прав. Цундела ас очень тонко разбирать деш темы, религиозные темы. Ну, религиозная тема, хьажал. Я много чего знаю, и много чего хадисы грязные всякие, дукха дедас чудо. Но на сегодняшний день, как вендетта, я не готов это говорить прямо. Ну, именно и вела, важа вела, я слышал от многих, ала ца лаьа суна, малых, ала ца лаьа суна, от людей слышал вот этот негатив, который реально вот просто берут там с воздуха, да, вот есть времена, доисламский период, период там невежества, динехь боцуш, харцахьа лелаш, ойхьаза лелаш, зударшца, божаршца, цхьа периодаш хилла. Цу хенахь дийцина хӀумаш хилла, цу хенахь из уст-уста передавать. Ещё постоянно хилла, это не значит, что нохчий Ӏадаташ, нохчий Ӏедал, нохчий Ӏадаташ ду. Нохчий Ӏадаташ юкъе догӀуш дац бехамаш. Да, это не то, что время, брать это за основу и говорить, что вот в исламе, это не в исламе было, это до ислама было, это времена невежества были. И хьажал, сам олу, тахана вендетта вуй. На сегодняшний день Зелимхан, вовза-кх вай массарна герой Зелимхан. Цу хенахь тахана санна люди были цхьа под натиском, дац. Зелимхан шен нохчалла, нохчалла царна шен нохчалла дуй, чекхваьлла саг ву. Цундела да он герой. Тахана вендетта. Он рискует всё, но он прямо говорит. Цо пича буьйцуш бац, цо, я слежу за ним, цо мел дуьйцуш долу хьадисаш, цу чу долуш ду хӀинца. Я это вижу, и все это видят. Но все молчат. Видите? Ас следить ду полностью, аьлла хьадис ас дийш. Ну, суна всё лежит здесь. КхозлагӀа гуш вац, я только третий раз. Ас опровергать цхьа а ма ца олу, я не готов. Со готов вац тахана дац. А он готов, он говорит прямо. Я его не могу осудить. Видите? Цо пича буьйций, къамел дац, хьан верза, а пича буьйцу ас дӀаэр ду. Видите? Иштта хьадис ду, туда-сюда цо олу-кх. Я прослежу, я посмотрю, хьажал, оцу хьадис юкъа и дац аьлла, ас эр ду цунга. Ну, пока я не нашёл. Микрофон дӀа а ца юьйш, ара а ца кхуш, олий те вега? Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц. Видишь, к тебе у них другой подход. Видимо, вы уже давно общаетесь, да? Ну, например, я подхожу нохчалла. Сайн нохчалла дуй? Не, хьажал, хӀин, например, тахана я, например, сан виндетица, стычка цкъа хилла яц, я не знаю, я говорю, третий раз только у него здесь, и оскорбление хеза суна, но ас цхьа хӀума эр ду, таханлерчу дийнахьа, если я, вот я для него вообще незнакомый, посторонний человек, я думаю, утверждать ца до, но думаю, что хӀинца цо цхьа хьадис, цхьа иштта, цхьа довод привести йича примерно, если я поищу, покопаюсь и посчитаю, что это он не прав, и я ему это начну говорить, я уверен в большинстве своём, что они меня будут оскорблять, унижать, микрофон отключать и выкинуть. 100%. Ну, он иштта хуьлу, например. Не, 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 выскажи. Я не знаю, как он себя Проблема яц, а цунна питаш гучу бохий? Цхьа проблема яц. А ну, ветте, а питаш витта ала. Законно, спокойно, например, скажите. Если он какой-то хадис там или что-то приведёт, а я скажу, что нет, это не так, это вот так, и ты думаешь, он согласится с этим? Согласится, если ты это действительно, цо питаш витта ала, гучудоккху. Ну, хьажа, тут ещё вон такой, я с ним не сталкивался. Я щас говорю за других, с кем я стал. Например, когда им берёшь вот так, даже Къуръанний, хадисший, там, тафсирший, уьш дуьйцур дац вай. Даже когда я им предлагаю загуглить, они говорят: Википедии, Гугли, ChatGPT, Дисквики, Синикитти бохуш, цхьа и шорта ю и приложенеш, которые вот эти информацию выдают, да? ХӀинца и аьлча, они даже, вот два человека, с кем я разговаривал, они даже: «О, дӀавала, ахьа юьйцург Википедия ю, и аьшпаш бу, хьажал со хьожуш шега, хӀара юн, кху чохь иштта ду бохуш». Они же и эту информацию не принимают, которую источник ты достаёшь из, допустим, соцсетей, там, источник. Надо взять источник, откуда надо. Именно арабский, шай сайташ ма ю, оно и, видите? И книги есть. Цундела ма бац, цундела. Купи. Ну, смотри, смотри. Почему он утверждает, что то, что он в интернете нашёл информацию, она достоверная, а то, что я нашёл, допустим, она недостоверная? Как он может определять? Потому что ему это так подходит. Он не хочет моё воспринимать, и он не примет никогда в жизни это. Он тысячу путей найдёт, лишь бы не признать правоту. Хьажа. Знаешь, я тебе что скажу? У меня именно Вендетта чу ваьлла ма ца деза. Любой дона канал чу ваьлла, дӀааьлча даьлла ма ду, хьажал Вендетта хӀара баха, кхузахь хӀара ду. Аьлла дуй, дӀааьлча хьайна, и люди поймут. Да, да, иза вариант ю, я это учту. Кхин цхьа вариант ю. Хьажа, хӀинца сан стримаш ю. Я иногда делаю стримы и приглашаю вот людей, например, вот тебя, допустим, или Вендетта скажу. Иштта со церан оцу чохь ву, кхеран стрим чохь. Ну, скинули меня. У меня был, вот все, кто меня скидывает, даже жуткий керста стримаш, гӀазкхий хуьлу цу чохь, кхин къом, массо а Германера, Францера стримерш хуьлу, которые христианство преподают, там, протестантство, католицизм, хӀоранна шайра ма ю подразделенеш. И даже вовшийн цхьа наггахь стычкаш йолу церан вовшийн, пасторш бу цу чохь, священникаш бу цу чохь. Даже цаьрца иштта дебатировать дина ас. Они тоже про ислам там что-то говорят, цхьаммо цхьа аьлларг цхьа волну поймал. Антитеррор вовзю, антитеррор ладоьгӀна. Ну да, бывал я у него. Антитеррор. Почему никто его не опровергает? Интересно. Нет, это я тебе сейчас объясню. АллахӀ Дала ас дуьйцург хозуьйтийла цунна. Вот, я тебе сейчас скажу. Опровергать ца во бохург, опровергать цигахь дан а ца дан а хӀума а дац соьга хаьттича, например. На сегодняшний день опровергать, я цуьнца дебатировать муха дийр ду ахь, примерно, когда ты к нему заходишь, Он тебе не даёт ни говорить, микрофон даю, а цо ваха. Подожди, ну, не, подожди, смотри. Ты цо олуш даг дуй, хьадис далахь, цо олуш даг любой дон, дац. Ты говори другой канал, кхечу канале, и он тебе обязательно ответит. Хьажа, хьажа, слушай, вот я тебе щас скажу, ас боху, вай хезаш волчу хӀара къамел записать дина, цуьнга дӀакхачадо аьлла, хьажа, аса сан в личку переписка ю хьуна цуьнан, дукха хан йоцуш йолийна. Ну, месяц нет. Хьал ИбрахӀим бохуш, цхьа дехьа, церан оцу, хӀара мила ву кхузахь, давай без бла-бла-бла. ХӀу без бла-бла-бла? ХӀу, что ты хочешь этим сказать? Бла-бла, хьо ву, вот ты именно пишешь бла-бла-бла. Сан багах даьлла дош дац хьуна. ХӀу без бла-бла-бла? Тебе если что-то не нравится, перец ма алла, прокатывай. Тебя здесь никто не держит. Ас дерг дуьйцу, ца дуьйцу ала, нагахь санна, ас харц дерг дуьйцу ала, и бла-бла бохуш верг хӀинца перец вайшимма вуьйцуш верг хила там бу хьуна. Ну, давай, дело не в этом, никаких проблем. И ИбрахӀим волчохь со волчу хенахь, давай по существу опровергай, что я тебе должен. Если ты хочешь со мной поговорить, зайди ко мне в стрим, день назначим, я тебе там всё скажу. Цхьа а проблема яц хьуна. Никаких проблем. Со харц ца луьй. В каком смысле со харц луьй? В каком смысле со харц луьй? ХӀун харц дерг дуьйцу ас? Вот из всего того, что я здесь говорил или говорю, что здесь харц? Вот перец хӀара ду хьуна вайшимма дийцинарг. Если наши мнения расходятся, и мы расходимся в понятиях, значит, со харц луьй, он себя правым считает. Понимаешь, в чём дело? Вот об этом я и говорил. Ты не привёл ни одного довода, бо я здесь доводы приводить деш тема яц тхан. Мы не про доводы здесь сейчас разговариваем, мы разговариваем про общую суету, можно так сказать. Это и кхузахь доводаш яц юьйцуш. Мы здесь ничего не цитируем, мы здесь ничего не разбираем, у тебя свой вымышленный ислам. Да, пусть будет так, он мне нравится, я в нём живу. По крайней мере, я себя человеком чувствую. Понимаете? Сан гӀиллакх ду, сан гӀуллакх ду. Нахаца тарвала гӀерта. Сайн тӀаьхьа куса, если тебе нужно носки одеть, у тебя нет носок, носки дырявые, я тебе дам свои новые. Хьуна любойчу кепара хӀума дийр ду ас сайга далуш дерг. Но доцург паччахь эшна баха, цунна дайна. Так что не надо здесь крылом бить. Да, иш бита, цхьа хӀума ала ас хьоьга, хьажалахь. Всегда Я здесь опровергни. Да кого мне опровергать? Я тебе скажу, ас лично цуьнца, да, можешь ему передать мои слова. Я его к себе в стрим приглашаю уже почти месяц, а он мне предлагает на нейтральной стороне, вовшах кхетийта вайша бохуш. Со муха кхета на нейтральной стороне? Я где нахожусь? Какими методами мне нужно куда-то на нейтральную сторону попадать? Это вообще в наше время невозможный вариант, по крайней мере, пока. Хочешь пообщаться, пусть заходит ко мне в стрим, ас цунна любой хӀума дуй, и харц волчу ас харц ву аьлла опровергнуть ван, и бакъ волчу ас бакъ ву олун. Отвечаю за свои слова. Если он в чём прав, я скажу, как ты прав. И цхьана кепара дуй, харцо ца юьйцуш. Нужно опровергнуть, я его опровергну. Пусть зайдёт ко мне в стрим, день назначит, Дуан, когда у меня сейчас работа, там то всё, кое-какие дела, я ему тоже об этом сказал. Я тебе сообщу день моего стрима, а чу ваьлла къамел дийр ду вайша. Братка, хьан веза, цхьа хӀума алийта. Хьуна дин довзий, вообще дешна вуй? Собар де, прослушать дира ас, я зачитался здесь, дуьйш. Ас бах, дин довзуш вуй, ты дин довзуш вуй, дешна вуй? Ну, дешна ву аьлла, я только Къуръан деша, Ӏарбо йоза, алфавит только Ӏамош ву со, но Ас цхьа хӀума лугу, хьажалахь, ас 100% дӀабаху. Если ты даже в своём канале чётко и ясно цо дуьйцу, цо аьлла хӀуманаш опровергнуть дой, 100% ло хьуна, он тебе ответит. Цо ответ лур ду хьуна, цхьа а проблема йоцуш. Прямо шен эфирехь дуй. Хьажал, и таг суна и бохуш ву, ас хӀокху меттехь я доводаш. Он тебе ответит, цхьа проблема яц. Не, тӀаккха хӀинца со волчу син чу веана, иштта цо со вахьа кхуссур вац, цхьа а хӀума, у него не будет на меня влияния. Мы будем с ним сидеть и разговаривать, вот этот хоть марафон сделаем, да? Нет. Почему он отказывается? Хьо иза волчу стрим чу хӀунда ца воьду тӀаккха, примерно? Хьо иза волчу чу вахча, цу чуьра тӀобиан цициг санна цара ара кхуссу. Ца кхуссу хьуна, если он... Вовшах ца кхуссу. Вот ты сейчас говоришь, хьажа, со ара кхоьссина, цаьрца и тема дӀа а ца яхалуш, ара кхиссинарг, цара ара кхиссинарг. Цо ара кхуссуш ву, цо ара кхуссуш ву. Цхьа а деш, цхьа а дешна а воцуш, цхьа а от себя цхьа хӀуманаш дуьйцуш ара кхуссу цара. Если конкретно хьо дешна валахь, цхьа а проблема яц цуьнца къамел дан. Не, ну, хьажа, не, конкретно дешна ца хилча, со хӀинца Ӏарбо мотт буьйцуш, къематде Къуръанаш доьшуш, шадолу хӀума наизусть хууш, со вацахь таханлерчу дийнахьа, ну, кое в чём я тоже соображаю, у меня же голова на плечах тоже есть. Ладно, цо аьлла цхьа хӀума дуй, цо аьлла хӀума деш, ты можешь даже здесь высказать. Цо меттехь харц дерг аьлла. Ала йиш ю-кх тахана а дуй, цхьа а проблема яц. Цхьа а проблема яц, проблема яц. Эр ду хӀун проблема. Цуьнан эфир чу вала, хьавала, дӀавала, схьавала. Но это же как бы и дебаташ еш хилча, цхьа ас ма-аллара, цхьа выходной нисдина, цхьа хӀума нисдина, цхьа, чтоб у него было время, чтоб у меня было время хоть сутки сидеть, допустим. Вот я могу примерно сегодня утром с 10 часов до завтрашнего утра 10 часов с тобой сидеть, дебатировать, хьо велахь бах ас примерно. Цхьа и хан подобрать тӀе ма еза хьуна. Если ты примерно согласен на это, ас хьуна цхьа хан определить дича, примерно скажу, хьажа, хӀинца 20 мая иштта и хан яьлча, вистхили вайша аьлла. На нормальной волне, я имею в виду, со спорить, да, со летий, дени, нанни детта гӀерташ ма вац хьуна цхьана а дена. Просто у меня есть к нему вопросы. Цунна, видишь, я как заметил, цунна интерес яц цхьа любой сагаца дебатировать. Хьо конкретно деш стаг валахь, цо йийр аьлла хета суна, цхьа а проблема яц. Нет, ну какая ему разница, кто я? Он, понимаешь, деш велахь, вацахь. Я готов с ним на это. Ему какая разница? Разница большая, цо несколько вопросов задаст, а ты не сможешь ответить. Ну, так цунна хӀун хуьлу? Пускай будет так, ему это плюс наоборот. А то суна дош ца хета примерно, дуй, на нейтральной стороне вайша вовшах гайти, та цигахь хӀунех динарг, цигахь минех динарг, там поговорим, только твоё лицо, чтобы я на камеру мог снять. Зачем тебе моё лицо? Ты с моим лицом, что ли, собираешься разговаривать? Тем более в наше время, ас ма-аллара, хьуна хьайна муха хета, я живу вон цхьана агӀор дуьне тӀехь, чтобы мне куда-то на нейтральную, ещё неизвестно, какую нейтралку он там предложит. Не, просто, знаешь что, я сколько, где-то полгода, год почти, цо хьадуьйцуш дара дац, цифраш дӀа а язъеш, я проверял, я не мог найти там причину, чем противопоставить что-то. И после этого я это бросил и просто слушаю его, всё. Хьажа, Перец, цхьа хӀума ала, самый простой, вот я тебе сейчас вопрос задам. На мой взгляд, простой хета суна. Гагарин космосе вахана ракета дагайогӀу? Так ца йогӀу. Ну, ты... Меня тогда не было. Не, ну ты суьрташ тӀехь иштта, я тоже тогда не был. Ну тогда, да, конечно. Оккха само яздина, позовите Пхьармата аьлла. Позови. Только ко мне в стрим, никаких проблем. Суна хӀун интерес ю аьлча, суна таханлерча хӀун интерес? У меня есть к нему вопросы. Ответит, ответит, не ответит, ну, что поделать. Со цуьнца я не заинтересован, чтобы победить там в споре, там, победить в дебатах, вообще там в чём-то побеждать. Нет. Есть непонятные вопросы у меня, на которые мне хочется услышать ответ. Я считаю, что вот тут-то, тут-то примерно он не прав, тут-то, тут-то он гонит. Я хочу... Я своё мнение могу сказать тебе. Да. Суна уникальный стаг ву аьлла хета. Вай Нохчийчохь история дац. Именно нохчий вахтанийн заманчохь иштта пхьармат кхиваг иштта цхьацца нах бовлуш хилла кхуьнан. Дац, чтобы успокоиться, и нах, людям он много кому дац, то, что он говорит, дукха, что он, суна Ӏеман дац. То, что он говорит, я смотрел, цо хьан мел дуьйцуш долу хӀума, дӀа а яздой, хьожуш вара-кх со дац. У меня книги есть, всё есть. Я в Коране, да, читал то, что он... И всё подходило, цо ма-аллара хуьлура-кх дац. ХӀун ду, примерно, цхьаъ мукъане ала? И ду-кх цара хьадуьйцуш долу, и хьадис, и шаьц, хӀун оцу хӀума. Хьадис Къуръан чохь ма дац. Хьадис ца бац, и шаьц хӀун. Сура аят. Тахана дийцина-кх и дац. И сураш, и цара хьадуьйцуш долу. У меня есть и немецкий перевод, и русский перевод есть. Пожалуйста, Кораны у меня лежат здесь, дац. Цо хьан ма дийцира, дакх цу тӀе язйина. Да, я читал лично. Ну, в одно окно смотрели, вдвое Бог. И мы думаем, например, я некоторые вещи по-другому понимаю. И, например, церан трактовка, важа, я с другой стороны к этому подхожу, с другим пониманием. У тебя своё понимание, у него своё понимание. Но цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду, таханлерчу дийнахь, вот здесь в комментариях некоторые как-то агрессивно воспринимают это. У меня нет против него агрессии, у меня нет против него какой-то неприязни или там враждебности, нет. Просто я говорю, у меня, я хочу с ним поговорить, у меня есть вопросы. На некоторые вещи, которые он говорит, я могу высказать своё, в чём он не прав, в чём прав, там, третьего. Но мне не обязательно быть там учёным, алимом там или ещё кем-то, понимаешь? Они тоже все люди разные. Может, кто-то может... Это как в школе, муха доьшу вай. В первом классе, втором, 10-м там школу заканчиваю. Один учитель, а ученики... Ты не в окно смотришь, ты в шорох и смотришь туда, куда потянут уздечку. Хьуна дика ма хаьа, куда я смотрю. Ас шорташ сайн жизни, а шорташ юьйцуш хьо велахь, я не знаю, ты или ошибку допустил, или что. Ас шорташ школехь ца лелийна, даже физкультуре, дуй? Я единственный ученик был в первом классе, которому позволили в спортивных брюках ходить на физкультуру, потому что я отказывался наотрез одевать шорты. Так что, если ты про шорты говоришь, ты влип, очкарик. ХӀокху хеш вуй, перец? Шу. Вот, вот, там мой один брат был. Давай сюда вопрос, я за него. Не, вопросы у меня будут к нему и в моём стриме. И к тебе, если хочешь, зайди, ас цхьа день назначить дина, объявление хӀума кхуссар ю, цхьа а проблема яц цунна. Но ас сразу дӀабоху шуьга, кӀентий. Если вы агрессивно настроены, если вы оскорбительно, унизительно будете вести себя недолжным образом, вай цхьа а къамел хир дац шуна. Я настроен на позитив. Мне нужен нормальный конструктивный диалог или дебаты. Суна оскорбление, взаимные. Я не хочу свой уклад своего жизненного пути, своё кредо, скажем так, да, своё хобби там менять из-за вас. Шун со спровоцировать ву, шу гӀерташ делахь, со спровоцировать шуьга валур вац шуна. Я отношусь к этим вопросам очень серьёзно и, с другой стороны, скептически. Потому что меня тяжело вывести на эмоции, но возможно. Не отрицаю, возможно, потому что я человек. Я тоже могу не всё негативное вывести. Цундела, но постараться, конечно, придётся. Ас цундела боху шуьга. Любой, кто хочет со мной поговорить в моём стриме, на любую тему, цхьа а проблема яц шуна, но в пределах разумного. Вот. Цундела ас шуьга сразу дӀабоху шуна. Негатив йолуш со волчу стрим чу дахка ца оьшу шуна. Или там спор ради спора, там, или спор ради там ещё каких-то этих непонятных движух, только чисто, как говорится, ты мне, я тебе. А кхин йолу хӀумаш ас принимать ца до шуна. Оскорбленеш, униженеш, матершина, сий тӀекхийдарий, любой стаг, зуда а, бен дӀа а дац шуна дин делахь, сий тӀекхийдарий, и хӀумаш дуй. Хьажа хӀокхуза яздеш ду. Вот видишь, вот в чём ваша, ты, походу, хочешь хайпануть. Валлахи, не хочу. Я просто хочу говорить с человеком, с любым, чтобы мне микрофон не отключали, и чтобы меня не скидывали, и чтобы потом мне в спину там кучу прекрасных слов не говорили. Хайпануть, суна хайпануть боху хӀун ду ца хаьа хьуна. Но кто хайпует, тот поймёт, конечно. Хайпануть. Мне нужен просто конструктивный диалог. У меня есть вопросы к любому, так же, как и ко мне. Но цундела, ребята, вы что-то попутали. А здесь что тебе мешает? Боху, колокольчик, а уже технично на личности переходят колокольчики. Ты о себе позаботься, пускай, чтобы они, главное, тебе не мешали. Ну, раз нет вопросов, это прекрасно. Брат, сура 4:24, как относиться к чеченцам? Как относиться? Надо разобрать эту суру. Какие проблемы? Цхьа а проблема яц.